dan hadirat jamaah yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk mengefisienkan waktu, marilah kita mendengarkan ceramah agama yang akan disampaikan oleh Gurutta Muhammad Yusuf, S.Sos.I, Ketua Tanfiziyah Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang. Kepadanya dengan hormat kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabupaten Sidenreng Rappang. Alhamdulillahirabbil alamin. Kepadanya dengan hormat kami persilakan. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Assalamualaikum sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tabibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat maghrib yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ri lalenna iya wettu cinampae, pallawangenna mangaribi issae, ipakkegunai untuk ta'lim. Mudah-mudahan, iya wettu cinampae, kedua tellu paddissengeng weddingngi lolongeng, yang bisa weddingngi pake. Utamanya kan iya ko to mabbicara amalia, nasaba bulan ini adalah bulan Zulqa'dah, untuk iyattamai bulan Zulhijjah. Iyami masaworo lai rampe sitongenna adalah masalah kurban, masalah karoba. Naiyakia sitongenna ko to mabbicara karoba, iya masalaewe tau-tau sitongenna ijama. Jadi iyaro karobae amalan yarega siddi pakkasiwiang nassuro Puang Allah Ta'ala. Satu. Satu. Jadi, iya karobaewe pakkasiwiang tau-tau ijama. Cuma memang sitongenna ko pahala, degaga tau panrita mulle tetapkangngi secara mutlak makkeda iyaro parahalana karobae sekoe. Naiyakia engka haddese rampei, walaupun matu na, de nasamaturu maneng tau panrita makkeda haddese essa, engka haddese rampei makkeda iyaro pahalana karobae itu sejumlah bulu binatang yang kita kurbankan. Iya ku yale akkalebarakeng iyaro berarti iya masalah de kaka degaga tau mulle bilang iya tu bulu-bulunna olokolo nakkarobangi, tidak mungkin. Jadi bettuangenna engka tau panrita makkeda, sitongenna pahalanya kurban itu tidak bisa dihitung. Nah, iyaro. Tapi iyana haddesa e nala to dasar tauwe makkeda iya idi tau mampue. Makanja ko mega i saping igere. Ko makkarobaki, ya ko bembe, makanja ko mega i bembe. Jadi nasaba iya tu karobae standar minimalna mi ipau, degaga standar maksimalna. Jadi ero ko agamata makkedami iya ko saping pitu tau wedding tama, tujuh kepala keluarga yang bisa masuk. Iya ko bembe siddimi, tapi de nakkeda ciddi tau, makkeda tujuh nama. Jadi itu standar minimal. Iya ko tulle tanggungngi siddi saping, siddi keluarga, siddi tau, bisa. Makanya alena pangulutta Nabi Ibrahim itu makkaroba, 1000 bembe, 100 unta. Sisemmi nagere ero, sisemmi wettu. Iya, kan de to pagatokko Pangkajene makkaroba 1000 bembe di. Iya, de to. De to pagaga. Iya, iyanaro ampai alena pangulutta Nabi Ibrahim yasengngi tau malabo, tau mabessa. Iya, salah satu alasannya itu. Jadi, iyatu ya ampai biasa urampe makkeda, iya ko engka tau namelo melli saping, iya liwa e solina, engka tu saping makkokkoe makkeda ta 300 juta, na siddi mi yelli. Makkedaka iya ko iya rogiki, mestinna iya ko sapi balika kaminang masoli 25 juta. Iya ko iyanaro na 100 juta ellinna sapi nganggolo'e misalna siddi, iya ko sapi bali tellikang eppani na tuju. Weddinni tabage, makkeda ko desa ko ciddi tasuro gere, ko ciddi tagere. Kega mega bulu-bulunna eppae sapi ne ciddi. Ka pasti mega eppae to. Dena mungkin. Nah, iyanaro makkeda, iya ko to maddeke pahala, makkuiro. Jadi namotu beribadah sitongenna, engka to tau panrita ko menghitung-hitung. Kemudian yang kedua, perlu kusampaikan makkeda, sitongenna itu karobae engka kedudukanna nancaji wajib. Tapi dasar hukum mutlakna, dasar hukum awalnya itu adalah sunnah. Makanya makkeda sunnah udiyah, yasengnge sunnah udiyah, sunnah yang dilaksanakan di waktu duha. Itu ampai penyembelihan kurban itu di waktu duha. Ampai makkeda sunnah udiyah. Tapi iya karobaewe dasar hukum awalna sunnah mi. Tapi wedding berubah mancaji wajib. Kega? Narekko mancaji nasar i. Tinja. Na engka tau panrita, iyana penting usampaikan. Nasaba ini yang masaworo. Engka tau panrita makkeda, iya ko engka tau makkeda, siselleki makkaroba, iya taungnge iya asekku tama, tau pemeng asenna lakkainna, tau pemenna si asenna benena, engka patamai iyaro nasar. Termasuk kurban, aga jero asenna, arisang, arisang kurban di uleng-uleng. Engka patamai nasar iya tu. Ada ulama yang menganggap itu nasar. Engka baca ko kita, napatamai nasar iya tu narekko bulanan. Makkedami di mangarisa karoba. Nah, kemudian, iyaro na karobae, Abu Hanifah mitu makkeda wajib, nasaba ka iyaro Nabitta engka haddesa na makkeda nanigi-nigi tau mampu makkaroba, nadapi wettu akkaroba, na de nakkaroba, poda banni ajana naddepperi bolana Puang Allah Ta'ala. Lam yaqrabanna musallana, suroni ajana namacawe pole masigi. Pada ko engka tau makkeda, iya ko bahasa kassara'na ero, aka bahasa halusu'na ero. Iya ko bahasa kassara'na tau makkeda, nengka tau mampu makkaroba, na de nakkaroba, poda banni ajana nalo masigi. Iyanaro bahasa kassara'na ro. Iya. Jadi, parelluki matika. Cuma makkeda Ustaz, kega naje yaseng tau mampu? Saba maddupa-dupa toje. Makkie. Iyaro yasengnge mampu, tannia ukurang pakkita mata bawang nawedding yaseng mampu tauwe. Engka tau pattellu tingka bola batunna, engka otona, tapi degaga duina. Engka. Jaji aja takkeda tau pagaiyero mabbola batu engka otona de nakkaroba, de, degaga di nasitujuangngi, degaga di nakatenni. Iye. Nasaba dena napada biasa te mappiara sapi maneng. Iyo, moto-mototta riolo passapi maneng, sapina nagere, joppa makkokkoe ka de. Iya engka tu tau ko itai bolana biasa-biasa. De to gagana tapi mega dina ko bangnge. Pekkoni. Iya. Jadi sebenarnya engka nanala tau panrita kaidah sederhana. Iyana riakkatenni makkeda iya nengka modi mugenna muakkarobang. Na de'to namakkinrakko untuk melli anre makanan pokok untuk keluarga dan dirimu, maka itu dimaksudkan orang yang mampu. Iya. Jadi engka di genna tapake makkaroba, na iyaro di ko takkarobangi de'to natinreng anre untuk tapanreangengngi anakta sibawa keluargata. Jadi iyatu PNS, marejji-rejji tu sitongenna, Pak. Na de'je nasogi iyatu PNS, tasakkamai tau sogi. De, ya, de, iyatu PNS, Pak. Na manessa je tu gajinna. Na kongkanana tellu massikola. Apalagi ko pura toni mala karedi okko bangnge. Meloi waja uleng-uleng. De tu tasakkamai makkeda PNS-nya tu ampa ya. Biasa upa-upa makkeda, iya tu sakka pittara, iya tu sakka e. Wedding iya tu PNS malolong sakka. Narekko keadaannya miskin, walaupun dia PNS. Aja na tu mabela. Ada petugas, Pak, podanga. Mabbicara langsung sibawa iya. Makkeda iyaro tabung 3 kilogram ya, Pak Ustaz. Di PNS itu tidak boleh. Dena wedding nalli sitongenna iyatu. Na ko melo rekeng, tapi iyatu penjual batagor e wedding. Wedding nalli iyatu tabung 3 kilogram e. Na iyaro penjual batagor e, narekko nabalu iya anunna na 300 sebbu. Tarala siesso, berarti kali 30, 9 juta. Namo nama kere, na siami gajinna. 2 juta lebih, ko PNS. Itu kere. Namo nama kere. Ini yang orang kadang tidak pahami, Pak Bu. Sehingga tuli nanggai makkeda, PNS itu mako-mako, onro tona PNS itu lima peddi ulu. Pak tuli yasengngi tau sogi. Dena namelo te bantu nasa PNS mo. Engka pa maladde bali bolana tuli lao to pemminreng okkoro. Itu kere. Nama-nama kere. Jadi keadaan ekonomi ini harus memang ditahu, Pak. Iyo pui di Pak bisnis ya kan magampang. Iyaro dalle teka mappole-pole ammo. Iya PNS de ga yaseng. Ya, manessa gajinna. Makkiro. Kecuali yang memang tinggi kan. Iya, ko engka PNS aja mau tersinggung. Iya. Ini yang harus saya sampaikan. Jadi aja takkeda masa PNS de nakkaroba. Iya, ko de metto gaga. Aja. Iya, aja. Ko de metto, Pak, mega to tu tau teppettiti nasa idi mi paggalung-galungnge namake, na poleangnge tu paggalungnge aja na. Aja na. Ko malongi galunna. Iya, deh. Jadi aja takkeda masa akko de, tidak boleh. Jadi iyaro yasengnge mampu, engka di wedding genne tapake makkaroba, na iyaro anrena keluargata makanan pokokna, bahkan pakkamaja sikolana anakta de to tinrangengngi kongka, na iya nanti asa tau mampu. Tapi iya ko de, namo mattingka bolana, na de ni anre bola. Ya, makkiro. Ini yang harus saya sampaikan. Iya, nasaba mega tau kasi masyarakat itu de napaham. Iya. Kemudian, Abu Hanifah natu makkada, waji iya tu karoba. Nasaba iya naro na dasar makkada wena iya tu le mabbere jama ko masigi na waji iya tu. Na iya ko yatteni te maddeppiri masigi ko de ko mampui makkaroba na de nakkaroba berarti anu waji iya karoba he. Apalagi inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Ayat tu rampi, iyana menurut alena Pangulutta Abu Hanifah. Iyanna mua ulama leangnge de sepakat Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hanbal. Ina makkeda manengngi ha sunnah. Iya. Iyanaro Nabitta ko makkarobai, dua bembe nagere. Jadi ko makkedaki sapi ke nagere Nabitta ko makkarobai, tania, bembe mi. Bembe nagere, tapi taddua. Ciddi nagere untuk alena sibawa makkedai, kambing ini saya kurbankan untuk diriku, haza min Muhammad wa ali Muhammad. Itu jadi, ini saya kurbankan untuk diriku, istri, dan juga anak. Siaga ni tau tama ko makkiro? Siaga bainena Nabitta? Tambah anakna siaga? Jadi iyanatu nakkeda iya ko to makkaroba, weddingngi paccio keluargae. Carana deni teppu asenna. Makkedami, iya karobaku e uniakangngi ampalanna untuk aleku, istri dan anak-anakku. Jadi iyaro idi tamai asatta lolongengngi sunnah kifayah, sunnah ainiyah asenna. Iyaro beneta sibawa anakta ipaccio e namanya sunnah kifayah. Jadi idi nalolongeng sunnah ainiyah. Jadi namotu sunnah e dua to, engka yaseng sunnah ainiyah, sunnah kifayah. Wajib makoto, engka fardu kifayah, ada fardu ain. Nah, jadi makkiro, jadi tapaccioni beneta. Tapi iya ko mampuki genna dua aseng, tapatamai dua aseng. Iyami ko ciddi lakkaita na tapatama. Apa engka pendapat, tapi pendapat lao tungke. Makkeda iya ko makkarobai makkunrai na alena tama, tania senna lakkainna tapatama, karobane tu untuk alena mi. Iya ko lakkainna, wedding napaccio benena sibawa anakna. Iya. Iya ko makkedaki na iya mi massapadi, Ustaz, namo idi massapadi tette toki baine de taberubah mancaji lakkai. Iya. Kita paham ya. Jadi, apa mega to tu maega alasanna. Jadi itu anunya, kuncinya. Jadi usahakan. Kecuali nasar, tinja, nattengi pangulutta Imam Syafi'i, iya tu tau makkarobai mengambil bagian. Termasuk Ahmad bin Hambal wita. De napalabai. Jadi, iya natengka tau makkaroba natinja, tabbagian maneng, tassidekka maneng ni dagingna untuk bagiatta iyaro. Iyanna moko iyaro pitue tau makkaroba engka malengngi daging okoro, apa tabbagian maneng idi dagitta, de namarigaga nasaba kita mendapatkan sedekah daging. Tapi de napole okoro bagiatta. Paja ko to makkaroba, Pak, ibagi pitu jolo sapingnge. Nappa iyaro siddi bagiangngi bagi tellu si. Iyako nasar de, bagi pitu bammi, iyaro nasar, iyaro nasi de, iyaro tau ko manas, nasedekah maneng. Makkiro. Tapi tausahakan inang katala cedde ko tania nasar. Untuk berkahnya kata Rasulullah. Jadi, tale cedde, iyako makkeda ade tau poji dagingnge, namo sitengnga kilo mi tala anakta tona taleng. Supaya nalai barakka'na karobana. Ya, oke. Jadi, itu untuk kurbannya. Iya. Apa mega mo jamaahna masjid aga je seni Uju Macinna ya. Nurul Ittihad Uju Macinna. Okko gi masigi makkaroba. Okko pakaranganna masigi. Di luar, Pak, di? Oh, iya. Oh, palempureng ya. Engka tu pendapat makkeda iya nengka tanah wakaf masjid ditempati berkurban itu tidak sah. Cicapi upakkoli. Engka tu pendapat polokko pangulutta Imam Syafi'i makkeda iya nengka tanah wakaf masjid naionroi makkaroba, de nassa karobana. Iyampai wakkutanang. Iya. Jadi, makkeda iya ko iyaro tanae nawakkafakan mi te khusus untuk masjid, Monroi makkaroba, maka kurbannya tidak sah. Itu bahaya itu, Bapak. Loh, itu. Napanna kapang tangkalinga? Iya tona tu susah, na ko tuli to mala paccarama. Olo de na masussa, masussa si tau. Iye. Alasanna magai, iya tona tu nengka makkada namutu ko pakaranganna masigi, de tona wedding mabbalu-balu tauwe. Karena tanah itu adalah tanah wakaf yang memang peruntukannya untuk masjid. Iya, pendapat Imam Syafi'i itu termasuk bongkaranna jendelana aganna ko mai engka AC-na de na dipake, kipas anginna, ambalana, de maneng nawakkapa untuk masjid, tidak boleh diambil. Iya ko de muanu lemma bawani ko tu. Aja mupake. Karena kenapa? Karena orang yang sudah mewakafkan itu ketika engkau mengalihkan tanpa minta persetujuan kepada orang yang mewakafkan itu muwakifnya, maka kau akan bertanggung jawab. Ah, iyanatu, tapi iyanatu gunana pikkie, Pak. Tapi engka tau panrita makkeda, "De je nakkoro katana." Iya ko purani nawakapa, kata kan na bereng. Kan gitu. Anu pura na mabbereng, dimanfaatkan untuk masjid. Iya ko dena nipake masigi, daripada masola bawang. Palette loko masigi laingnge. Dipindahkan ke yang menggunakan. Menurut pendapat sebagian ulama. Makanya, iya ko makkiro kan manfaatna ni daripada masola bawang. Iya tona tu dasar, makkeda namo iya tu bulu-bulunna, aga nasenna, balulanna, balula sapingnge. Ipake makkaroba, de nawedding dibalu iya tu, diharamkan itu. Lai balu maneng idi to? Nakenna maneng ni laleng. Makie. Iya tu ampai, Pak, karoba sibawa akika, iya tu balulanna, termasuk akika, itu akika, iya tu balulanna sapingnge, iya tu ipake bukkurengngi bukunna. Kalau akika. Jadi iya tu bembe ipake mahakeka, akeka bicara, tenna jo karoba. Iya tu bembe ipake mahakeka, daginna miala. Iyaro bukunna aja nipolo, laipaccureng bawang mi okoro tujunna padduppanna maneng. Pertemuan tulang, ipaccurengngi. Nappa iala daginna, bukunna itaroi, naibukku, yabbukkurenni iyaro balulanna, nappa ilemme, itu yang sunnah. Megani, megani mapeddi ulu. Engka penjelasan uruntu makkeda narekko engka anana ihakekai, na de to gaga polo bukunna iyatu anana, bukunna iyatu olokolo ipake mahakeka, de gaga polo bukunna tu anakmu matu nalisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Kemudian magi iyaro balulangnge, balulanna ipake ya hakekangnge ro olokolo ipake mahakeka nibukkureng supaya anakmu itu tidak kena penyakit kulit. De nakennai lasa oli. De. Tapi makkeda pekkoni di Ustaz, naikonro apoha? Iye, de namarigaga. Demi onna talai hikmana iyahe. Jadi kan engka yaseng ilmu ada hasil manfaat dari perintah. Iya ko hasil manfaat dari perintah, makkeda tauwe hikmah. Makanya ko makkeda ilmu hikmah, berarti paddissengeng iya engkae mubba polokko parentana agamae. Pada bawie, laiharamkangngi. Itu hukum haram daging babi. Tapi ketika ditemukan, maka ternyata daging babi itu mengandung cacing pita, itulah yang disebut dengan hikmah. Makkeda, oh, magi niatte bawie nasaba ternyata engka bahayana. Makkiro. Jadi terpaham ya? Jadi yang hasil manfaat dari larangan dan perintah itulah yang disebut dengan ilmu hikmah. Makanya ilmu hikmah itu susah. Nasaba anu de napita melo lai bicara. Paham ya? Anu tidak kasat. Nasaba isa'nami parenta, pada dottoro e to, mana tulle nasuro massika gigi supaya aja nakenna ko peddisi. Misalkan begitu. Jadi itu manfaat. Berapa upo itu? Kenapa wanita dilarang kalau makan itu membuka bibirnya? Supaya suaminya pengantin baru setiap malam. Makkiro ko makkeme tu makkunrai iya te buka timunna, suruh pasirapakangi. Jadi makkomi tu. Iya. Supaya, ya, pa iya tu makkunrai narapa mo timunna, iya se ko manre, namo tu timu riawa narapa to. Makkitu maknana. Itu hikmah. Ya riasa hikmah. Ilmu itu tidak akan didapat kecuali para ulama-ulama yang telah menggeluti ilmu begitu lama dan mengamalkan. Iyanatu ampai maka tu ega pa okko kitta e biasa iruntu makkeda, siapa yang membaca ini sekian kali, maka dia akan mendapatkan ini. Itu hikmah itu. Iyaro parenta isuromi massikkiri. Tidak ada penjelasan dalam hadis siapa yang membaca 100 kali, maka ada, degaga. Tapi kenapa ada yang menyampaikan itu? Karena dia sudah amalkan dan mendapatkan hasilnya. Sehingga itu yang diajarkan ke murid-muridnya. Iya namega napasala tauwe nasaba haddesa mi nasappa. Ini yang harus saya luruskan dulu. Iyanatu namega tau makkokkoe nasaba mappasileppomi, tumpu kulumi nasengnge guru Kali Sidenreng. Mabbaca haddesa mi, nappa napasileppo. Nasa de je ga haddesana, de metto ga haddesana makkeda ko mubaca kasiratu makkoe, iya parentana haddesa e makkeda, ini zikir diamalkan. Nasuromi bacai. Naka ulama baca 100 kali, makkua nalolongengnge. Iya bacangngi 1000, makkua nalolongengnge. Itulah yang diceritakan ke murid-muridnya. Jadi, iya ko engka tau pasale tu makkeda kibaca laqad ja'akum misalnya kasiratu, makkua ilolongeng napasalai makkeda de gaga haddesa. Cocok ni. De'ga haddesana, tapi membaca laqad ja'akum itu ada hadisnya. Demiga passuroanna kada baca kasiratu, de'gaga. Tapi engka tau baca kasiratu, nalolongeng. Kan begitu. Jadi ulama kita dari dulu begitu caranya. Jaji itu tau panrita riolo makkeda baca kaseko e, nasaba alena makkeda, engka tau makkutana, "Makoka iya, nakenna ka alasako de, iya salawa mubaca kasiratu." De'gaga haddesana itu. Tidak ada hadisnya. Namo maccenneki sappai makkeda ko mubaca salawat tibbil qulub, de'gaga makkeda siapa yang membaca salawat tibbil qulub 100 kali akan disembuhkan penyakitnya, de'gaga. Namo pekko bateta sappa haddesana. Tapi kenapa ulama menyampaikan? Karena pernah dia mengamalkan, kemudian dia dapat hasilnya. Dan dari penelitian banyak ulama, itu kejadian, sehingga dia mengambil kesimpulan. Pada ro podangi makkeda nigi-nigi baca Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, ko massempajang sunna subuh. Paja mapeddi uttu tu, paja mapeddi lekka. Iya ko haddesana tasappa mappangewangi matteru. Tapi karena ulama kita mengamalkan itu turun-temurun dan mengajarkan kepada murid-muridnya, dan itu terbukti. Jadi, makanya ulama itu mengatakan hanya induknya yang dilihat. Iya, pada mui je passeri didi e. Iya ko ciddi mi passeri, ciddi mi didi. Aga gunana, paling apa lagate doccili mi. Tapi iya ko genne i 100, ya alai passeri. Iya ko genne i 1000, weddingi dangka passeri. Ini kan begitu. Ini kan begitu. Jadi semua itu begitu. Amalan-amalan dalam agama begitu. Jadi, aja ne tappai pasileppu iya gagae we. Makana kegi hadesana. Iya. Karena amalan-amalan itu dilakukan para ulama. Iya no nako keke makoro, iya na tunang ke hadis tapaula. Makkeda nigi-nigi tau mahakeka na mapasse na sunna ko na nasu akikana anakna, makkedai toli makere-kere tu temmitai. Iyanatu nakkeda iya ko engka tau mahakeka suroi tambaiwi pabbumbunna tu golla, na macenni-cenni pabbumbunna, supaya tuli manyameng kininnawa tauwe mita wija-wijanna. Itu tapaul itu. Iya. Aja tatarima passolo supaya jama-jamangnge tajeng wija-wijatta. Ko to mahakeka. Idi sidakkai tauwe supaya anakta depa nasalasai nengka jama-jamang tajeng. Iya to ko mahakeka kita tarima passolo namui waja ko tu desa karakinri mettama. Itu semua adalah hikmah. Iya. Itu hasil penelitian ulama. Iya. Ajana kan di dalam agama itu ada tingkatan, Pak. Masing-masing tingkatan itu punya jalur. Tapi bagi yang belum sampai ke situ kan pasti tidak bisa. Upaseng. Dan ini saya harus wasiat pesankan. Karena nanti yang punya wirid, karena saya tahu jamaah-jamaah kita di sini, ada yang dari masjid ke masjid dan ada yang punya wirid-wirid khusus. Upasengi, orang yang baru pertama kali baca Suratul Waqiah antara Maghrib Isya atau Suratul Mulk, itu bisa waktu yang dia butuhkan sekitar 25 menit untuk membaca Suratul Mulk. Bagi yang pertama membaca. Tapi ketika orang mewiridkan ini surah, dia baca setiap hari, iya nagenna 40 essona, tabaca, dena tu nagenna 25 menit tabaca. Nulle 10 menit, 5 menit na selesai. Kan biasa begitu. Pada mitu tuli mangaji e, iya ko idi mangaji bia, mangajiki, malessi matoro ya sa bate, makko mani bate, balai, mangajiki, sitengnga jang atau sijang nappa selesai siddi geso, asera lampa. Tapi iya to tuli mangaji e, mangaji, mangaji matteru, sampai 1 bulan, 2 bulan, dena nagenna sitengnga jang nalettu siddi geso. Padahal pada-pada mati batena mangaji. Iya matoro wettu napake, tapi kenapa bisa cepat sampai? Itu keistimewaan yang diberikan oleh Allah. Makanya engka tu naseng pattareka e makkeda atwalul waqti. Engka wettu iko mola tennia nolai tauwe. Okko mopi linoi. Iya idi pawirid e pasti. Isseng. Ko biasaki engka wirid, engka sikiri, taki baca la ilaha illallah. Biya ko tauwe biasa bacai. Lettu ni aja idi 100. Ledding de payya na lettu nangka mopi jero lebe te de pa nalettu e. Kenapa? Tannia lalengnge to laenola tauwe. Engka laleng natarongi Puang Allah Ta'ala. Dimensi-dimensi waktu itulah yang ada di dunia dan itulah ulama kita masuk ke situ. Jaji de nawedding to herang tu makkeda engka tau nulle patemma korangnge katellu siesso. Makkedaki idi, ai dega tau kapau-pau mi tu ko katellu napatemma korangnge siesso, siganrusuki lagi bacai jiceng. Iya cocok ni tenne iya molae pakkapala korangnge tanai ni gare. Kasiaga temma korang. Ngere. Memang beda, Pak. Termasuk sikkiri. Iya ko tillaumu iya tu sikkiri, lettu iya tu. Kemudian yang kedua, aja na to mabela, iya ko engka PNS pegawai, mappagguru ko Pangkajene rara lai mutasi lo pitu riase. Iya ko bunga mammotoro itu mapeddi ulu. Naganna sitengnga uleng ko tu mammulani macawe nasedding. Makkomotu gaganna sitaung narasakan, ah, macawe mi aje. Kenapa? Karena dikasih khususia. Tania wettue irubah. Perasaangnge engka memettui polaiang ileang. Inilah yang nanti di hari kemudian juga dipakai. Engka tau loko suri monri lo tama suruga, macawe mi lalengnge nola. Iyatu ampai makkeda pada billa takkajue, padahal iya matoro nola tau leangnge iya matoro yola idi. Makkiro. Karena jalurnya engka lorong nola alena, padahal di dunia ini. Iya ko tabukka iyaro tissengngi taruntu iyatu napake to panrita itu. Iyanatu nangka makkeda wedding siruntu walaupun jarak jauh. Aja na je to mabela, iya ko to mannipi to matinro to katulu-tuluki. To pole Juppandang malao lisu, na 5 mi menne matinro. Ire. Padahal ita lewe lokkoro. Itu ada waktu. Tapi aja no bahas ladda iyaro, memang papahangiki, makkeda engka tu aga-aga tennia iyaro yola nola tauwe. Tapi bagi yang mengamalkan terus zikir amalan, pasti taruntu matu itu. Iya, ya ko tapannennungemmu taruntu, ya mi ko leppangi, de taruntu itu. Nah, maka itu. Makanya Bapak Ibu sekalian yang punya wirid, lakukan terus. Tapatterui. Iyaro tuli massikkiri baca la ilaha illallah ke 100, tapatennennungengi. Cedde'mi tu wettu tapake nalettu. Iyatu baca qul huwallahu. Iyami tu ko pammulangi namarejji. Baca qul huwallahu ke 1000 nasabbai tapaga. 1000 ibaca Muhammad e. Namialo sitengnga, lebbi sitengnga jange nappa lettu. Makkomotu ta amalkan, ya ko nadapini 40 essona titangngi jang, weh, cinampe mani. Selesai ini. Nah, itu. Pada-pada mopi ko lino he. Engka laleng tola tu de naolai tauwe. Iya. Iyanatu nabiasa waccara maneng ka ko komentari ko Facebook e. Engka tau panrita ko Jawa, laowi Mekkah, mancaji guru pangaji ko Mekkah. Walli namanya Syekh Mahfud Termas. Napatemma korangnge 30 geso, pallawangennami mangaribi issa. Jadi pas pura massempajang sunna issa, massempajang sunna mangaribi, monrinna mangaribi, natutu ulunna sarubeng sibawa imanna Masjidil Haram, nabacai Fatihah lettu Qul a'udzu birabbin nas, nalegga sarubenna pas bang issa tauwe. Iya ko akkalami pakeangngi to makkeda de na mungkin itu. Engka ga tau iya tu nasijanne tu. Na 30 geso e. Ah, itu namanya atwalul waqti. Engka ipolaiyangngi wettu tennia ro tola. Iya. Itu jadi tapahangi, papahangi ki. Makanya amalan itu perlu ditelatenkan. Iya, iya di mangkai sikiri, tasikiri. Engka tu biasa paggurung makkeda baca salawat Jibril ke 1000. Iya ko bunga ibaca iya tu, Pak Bu. Me 15 menne iya tu nappa genna tu 1000. Kato tu dapi 20 menne nappa dapi 1000. Iya ko tabaca, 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 makko matu nara 10 meni 1 menne. Makko mo tabaca, tabaca, 7 meni menne. Na selesai tu 1000. Iya ko mane makkeda mana ke 7 mi menne ubaca. Karena memang ada jalur yang kita dikasih. Iya. De nulle rasakannya tu tepa ko tania ahli zikir. Nah, ini jadi utamanya tomatoa-tomatoakku yang kayak hadir kue. Nana toi ni ceramah. Tuh. Iya, oh, maccenni ni ko Pangkajene pengajian luar biasa. Jadi makanya upasangi. Kemudian saya kembali, makkedaka onna, iyaronna makkeda de nawedding makkaroba Ko masigi iyaro lahan masjid itu memang hanya wakaf untuk masjid, tidak boleh ditempati berkurban, tidak sah. Itu pendapatnya Imam Syafi'i. Ulama lain membolehkan, bisa dimanfaatkan. Jadi nengka kama matu paccarama makkeda namotu mabbalu-balu ko pekaranganna masigi de to nawedding. Ah, kada ho pendapat Imam Syafi'i. Iya. Namoje ti ya masigi tapa ko pendapatnya Imam Syafi'i mutlak melo ipake bahaya toe. Apa iyaro ka batu cella, batu apa sih, batu bata ya? Iyaro ka batu bata pole ko tanae. Na iyaro tanae kasi campur najisi e. Na iya ko engka tana sicampuru najisi, mutanajisi asenna. Na iya mutanajisi de nawedding onri massempajang. Magani. Na masigi tana batu cella na ipake we. Jaji de na nawedding onri massempajang. Nalai deceng nengka pendapatna Abu Hanifah, makkeda iya ko engka najisi na pura itunu paje manci najisi. Nalai deceng na itunu batu cella e nappa ipadekke. Itu kere. Iya, itu kere. Jadi itulah fikih. Magi lao bahas iye, supaya maloang masakkai pahatta makkeda, oh, iyaro pe okko agamae engka dua tellu pendapat dan ini alasannya. Yang membolehkan ini, yang tidak membolehkan ini, magi nengka palabai. Jaji, iya ko engka pendapat, tangkalinga jamo tappa makkeda, wah, Nabitta naro makkeda, makkeda, jolo, jolo, pakanjaki moi. Gitu. Aja na teppa marajaewa, maega tu makko apa, makkokkoe. Apalagi tu tau baru magguru e. Makkeda metti je guru Kali Sidenreng almarhum, ko engka tau cede minessa tu magala mappasala. Apa iyana de napada nisseng tata napasala. Gitu. Makkiro. Jadi usahakan ya, onna iya karobae we, iya ko iya ka, yale rippana, makkoe. Iya ko manessaki memang karoba. Ianjurkan itu tauwe aja nattoba. Iya. Aja to nakkellu. Fungsinna aga? Supaya sininna iyaro watakkalewe nasaksikangngi karobana. Iya nagagae, Pak, kui tafsirkangngi haddesa ini, nigettang lao saliweng bettuanganna de nako makkarobai taro. Ina makaha. Maka lo, istilahnya pemaknaanna, makkeda, berarti ero watakkalewe ko to memang kasiwiang mancaji sabbi. Itu ero makkeda Nabitta, orang yang mau berkurban itu jangan memotong, dianjurkan untuk tidak bercukur. Aja muakkellu. Namada manrasapo ni atu idi ko malampe ceppi na magele. Ko mai janggo e, ko mai tau de na mabiasa. Wah, kalelle apa tu stase? Kanuku loro cia apa aja. Bekoni. Makanya tu nakada dianjurkan berarti sunnah. Iya ko de ni pigau berarti makruh. Kakkabalikanna sunnah itu, Pak, makruh. Pada ko tamaki masigi na je atau tetap pala yolo sunnah. Tapi ko je biota, makruh. De tamadosa. Demi natollolongang appalang untuk persoalan ibadah itu. Iya na mega makkokkoe ko tania sunnah bid'ah. Magani. Iya ko makkedai makruh, de natama neraka, de namadosa. Demi nalolongeng appalang koro perbuatangnge. Tapi iya ko makkedai bid'ah, tama neraka. Nah, iyanatu namega ladde tau makkokko tama neraka. Iya, oh, makaega. Baca tahlilangi tama neraka, mayasinangi tama neraka. Karena yang dia tidak pakai makruh, bukan hukum dia pakai, tapi kaidah, makna bami. Sunnah bid'ah. Ah, iya namega. Iko engka gaga aja tapodang, aja takkada. Aga poda bali, aga hukumna. Iya ko makkeda de wissengngi, selesai na tu pale. Ko de to missengngi. Iya ko makkeda bid'ah, bukan hukum. Bid'ah itu bukan hukum. Tania hukum, yasengnge bid'ah, yasengnge hukum, wajib, haram, makruh, mubah, sunnah. Lima mi. Jadi engka tau mamparang ni, ko engka gaga tajama, tatanai banni, aga hukumna? Iya ko makkeda bid'ah, kada, guru ko jolo, tania hukum ya tu bid'ah itu. Nah, itu yang perlu dikasih tahu. Iya ko makkedai sunnah, ya alhamdulillah. Iya ko makkedai makruh, de to tu pe umadosa. De mulolongeng appala. Selesai kan? Ya makkiro. Pada ko puraki matu massempajang issa na de tassempajang sunnah. Makruh itu apa, sunnahnya itu sholat empat rakaat sesudah isya. Kan sunnah. Neko sunnah de dipigau berarti makruh. Manreki lima abiota tapake. De tamadosa, demi talolongeng appala sunnah menggunakan tangan kanan. De tamadosa. Jadi, iya tu na mega tau naruntu te manre lima biura napake tappa makkeda masuk neraka. Wah, tappa neraka samanna alena mappunnai. Degere. Ini yang saya harus luruskan ini. Sebab magampang ladde tauwe makkokkoe mabbicara neraka, bicara surga, bicara hukum masuk neraka, berdosa. Padahal dia tidak melihat hukum. Iya. Nah, sisale, Pak. Jadi, itu pasengnge. Engka to pendapat makkeda, de, tannia je tau meloe makkaroba yatte mattoba makkellu, iyaro sapi melo yakkaroba yattengi kellu. Nangka ga tau makkellu sapi. Ya, ga gitu. Iya, re. Itu. Nangka pendapat makkoro to, iya, dia ditoba. Tapi iya ko domba ka cocok ni kan ke bulu-bulunna to. Ah, makkiro. Jadi itu anunya. Jadi dua rupa tu. Iyana tu na, kemudian, penting tu sampaikangi. Makkeda, iya ko makkarobaki. Iyaro iya maderri patakkajenna ka makkeda, idi paggere makanja ladde je tu ko idi gere sapitta yang masuk bagian di situ. Agguruiwi maggere sapingnge napada motu. To? Cuma memang kan igabung idi, tamani saya. Itambah-tambahi mai cedde. Idi tu makkeda. Tapi saya sampaikan, untuk sholat Isya sitongenna, dena marigaga tu igetteng lao monri wettunna cedde. Engka nengka Nabitta, ini hadis sahih, Bapak. Engka nengka Nabitta, tennia awal waktu Isya naonroi massempajang. Tette-tette asera liwe' nappa massempajang Isya. Nappa giling Nabitta purana mabbere selleng, napodangi sahabat, niga ko monrinna? Abu Bakar, Umar, sibawa Sayyidina Ali bin Abbas. Eppa. Makkedai Nabitta, "Sahabatku, bikine de wakkitaurengngi ko memberatkan lokko ummakku, iya sempajang Isyae makanjai ko makkoi naijama." Nabitta ro rampe. Jadi, iya ko engka kegiatan, Pak, de tu namarigaga Isyae igetteng lao monri cedde. Iyami ko mangaribi meta getteng lao monri tu labarangi. De, Isyaemi. Iya. Iya. Jadi, masero lebbi itu. Ko ipasoroi, ko engka kegiatan. Magai. Namatanre-tanre appalanna. Nasaba matanre ti tantanganna. Iya namalala wenni sempajang Isyae, mammulani melo tabbawa tu. Pa megani melo manre, melo matinro, matakkoni magani, mengkalalo nasa matinro-tinro na jolo, mepi subuh matu onto mata, wa, massempajang tahajud tona, sitongenna wedding sa, wedding. De na sala iya tu, Pak. Parellumi matika ala barakkai. Nah, makkiro wedding sa. De ga iya tu makkeda purani labani Isyae. Iya wettunna Isyae lettu cappa'na waktu, aga senna? Nadapi wettu pajaru kasif. Apa de tu pajarangnge dua, engka pajaru kasif, engka pajaru sadik. Yasengnge sadik, titi makkoe. Lappa, iya ko kasif, tettong, engka tu mallaure makkoe, biasa tellu. Iya tu pajaru kasif asenna. Gangkami iya tu Isyae tu. Iya naliweng iya tu, tamani subuh e. Itu. Iya mala iya ko engka tau moto massempajang Isya tette 2 wenni. De na marigaga. De, assa issane tu. Pada meko massempajang loroki sitengana tellu. Assa. Tanniami pammula wettu yonroi. Tapi assa engka lalo haddese'na Nabitta makkeda, "Iyako sempa mopo roko nappa battauwe wettu sempajangnge, iyamo nasempa moko malai sirakang, pada ko massempajang mopi to ko wettunna." Apa magai, engka mopi ulunna ko wettue, wono mo ikko nattamani ko assara. Ka makkiro, tapi tetap dihukumi sholat pada waktunya. Engka lalo ko fikih ubaca, Pak. Kitab fikih, penjelasan tau panrita. Iya ko meki mabbere jama siba beneta. Majjenne ki idi, selesaini majjenne, namatangnga makkunrai majjenne. Makkeda iya ko utajeng iyaro makkunrai majjenne, lebareng wettu. Mestinna tu makkunraie napodang memanni lakkainna, mabbere jamaki matu sempajang. Suroni massempajang la yolo. Massabbopi benena, itu dihukumi istrinya tetap ikut karena sudah dia minta tadi untuk ikut. Oke. Tapi aja tosi tamacapa toli malai makkoaro. De, upapahangimi hukumna fikkie. Iya. Apa mega tu tau tappattama wettu, "He, he, he, pajeni, pajeni, bani teh, papisoni." Begitu. Padahal itu hukum fikih. Jadi ini penting ya. Kemudian, engka tu karobae makkeda tadi nawedding pabbenni. Bisa engka memang to haddese'na Nabitta. De nande wedding naliweng tellumpenni tu kumonro ko bolae. Tapi imonri mane tu napalaba si Nabitta. Iya wettunna cedde tau makkaroba de napalabai Nabitta ipabbenni daging karoba. Megani tau makkaroba, megani selleng, megani madeceng, megani karoba, nabolehkan Nabitta. Yang penting bagiatta wedding monro, namo monro sitaung. Iya miko makurangi tau makkaroba ko tu kampong na cedde daging, aja tapabbenniwi, tabbagian. Karena itu fungsinya kurban. Apa iya tu karoba ya, Pak, makurang-kurang itu tu tau wedding jamai. Iya natania tau makanja to ngeteppa namagai. Dita yelliangeng. Idi melli sapi, purai gere, yabberengngi. Nama-namai gere. Iyo, poko tau mappabbotting, alena melli, nappa nagere, alena mato manre. Iya karobae, idi melli, nappa purai gere, yabberengngi. Jadi metto tau de namalappa atinna. Iya, makana engka tau cia makkaroba tau sekke iya tu. Iya. Iya. Jadi tagangkuleangengngi pae di tau anu ya, tau mampu-mampu e makkaroba. Iya. Apalagi ko nappelo ni dua buku siesso, kennani laleng itu. Iya. No? Tapi engka to tu maladde, pada engka sapi de nakkaroba, gimpe to iya tu. No. Iya. Iya. Iya, nangka pada engka sapi de nakkaroba, pada engka gimpe iya tu. Iya, manang kemana makko. Iya. Iya, ta? Iya. Ta usahakan ya, usahakan ya. Iya. Itu kuncinya, Bapak sekalian. Penutup terakhir, aja idi pagere, Pu Imang pasangi, aja tappitangi kasi sapinge tagere ko sibawanna. Nattella datu Nabitta. Itu akhlak penyembelihan. Maka ega tau napatatto-tatto sapinge nappa naripung okoro nappa najeje ku lona sibanna lala matana sapinge mite sibanna makko. Aja. Iyanatu naseng Nabitta, jangan engkau membunuh dua kali binatang. De metto tu namettenna sapinge ko purani nita sibanna gere. De namelo. Dari situlah para ulama makkeda, iya ko de mulle siserrippungi, alengngi karoro murenringeng. Telliki appe terpala, tagetta bawanni iyaro, tatutukengngi narekko meki maggere, tapammulo pole misalna. Upomi akko ke pesantrengnge, dewa gere ko de napura rippu maneng. Poda metto kada peliureng maneng asapinge. De ugere ko de napura rippu maneng. Supaya de gaga sibanna mita iyaro, sibanna gere. Sebenarnya lebih utama. Iya, nappa ni de tu nawedding, iya le tawa paggere, diharamkan penyembelih itu mendapatkan upah sembelihan. De nawedding. Iya. Mapeddi ulu ni Pu Imang. Tapahangi ya? Lettu bicaranna, lettu bicaranna hukum, lettu bicaranna makkeda itu diharamkan mengambil upah dari penyembelihan kurban. Tapahang ya? Jaji de nawedding mala saro okko gerena. Artinya, yako makkedaki talengngi tawana paggere'e, berarti itu upah. Jadi carana ko ciaki mancaji upah, akkeda bani, talengngi daging passidekka Pu Imang. Selesai. Boleh, namo apanna talengngi, majenang katululunna mi alengngi mange. Atau je tu tau mabbere maka kunru. Iya. Na de gaga ise'na tu kulunna. Itette pole yolo buku, itette pole ase tanru, pole banre banginna, pole yawa isi. Na de gaga bu ise'na iya tu. Jadi iya tu te toli malengi Pu Imang ulunna tau sekke ben iya tu. Aja na juku khasna talengi Pu Imang. Iya, tapi aja takkada saro gerena, akkadaki sedekah atau hadiah. Ah, de nawedding ko makkedaki upah, nasaba iya ko upah gajinna, itu ndak boleh. Tapahang ya? Seko ni ro kapa di? Iya, pamagi-magi na pabara. Lam yakrabanna musallana. Suroni aja na macawe pole masigi. Iya. Jadi parelluki matika. Makkeda ustaz, kega lagi yaseng tau mampu. Saba maddupa-dupa toje. Makkie. Iyaro yasengnge mampu, tania ukurang pakkita mata bawang nawedding yaseng mampu tau. Mewakili segenap panitia mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada Gurutta. Semoga apa yang nantinya disampaikan oleh beliau itu dapat berberkah dan dapat kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Amin ya rabbal alamin. Hadirin dan hadirat jamaah yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk mengefisienkan waktu, marilah kita mendengarkan ceramah agama yang akan disampaikan oleh Gurutta Muhammad Yusuf, S.Sos.I, Ketua Tanfiziyah Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang. Kepadanya dengan hormat kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat maghrib yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ri lalenna iya wettu cinampae, pallawangenna mangaribi issae, ipakkegunai untuk ta'lim. Mudah-mudahan iya wettu cinampae, kedua tellu paddissengeng weddingngi lolongeng, yang bisa weddingngi pake. Utamanya kan iya ko to mabbicara amalia, nasaba bulan ini adalah bulan Zulqa'dah, untuk iyattamai bulan Zulhijjah. Iyami masaworo lai rampe sitongenna adalah masalah kurban, masalah karoba. Naiyakia sitongenna ko to mabbicara karoba, iya masalaewe tau-tau sitongenna ijama. Jadi iyaro karobae amalan yarega siddi pakkasiwiang nassuro Puang Allah Ta'ala. Satu. Satu. Jadi, iya karobaewe pakkasiwiang tau-tau ijama. Cuma memang sitongenna ko pahala, degaga tau panrita mulle tetapkangngi secara mutlak makkeda iyaro pahalana karobae sekoe. Naiyakia engka haddese rampei, walaupun matu na de nasamaturu maneng tau panrita makkeda haddese essa, engka haddese rampei makkeda iyaro pahalana karobae itu sejumlah bulu binatang yang kita kurbankan. Iya ku yale akkalebarakeng iyaro berarti iya masalah de kaka degaga tau mulle bilang iya tu bulu-bulunna olokolo nakkarobangi, tidak mungkin. Jadi bettuangenna engka tau panrita makkeda, sitongenna pahalanya kurban itu tidak bisa dihitung. Nah, iya. Tapi iyana haddesa e nala to dasar tauwe makkeda iya idi tau mampue. Makanja ko megai saping igere. Ko makkarobaki, ya ko bembe, makanja ko megai bembe. Jadi nasaba iya tu karobae standar minimalna mi ipau, degaga standar maksimalna. Jadi ero ko agamata makkedami iya ko saping pitu tau wedding tama, tujuh kepala keluarga yang bisa masuk. Iya ko bembe siddimi, tapi de nakkeda ciddi tau, makkeda tujuh nama. Jadi itu standar minimal. Iya ko tulle tanggungngi siddi saping, siddi keluarga, siddi tau, bisa. Makanya alena pangulutta Nabi Ibrahim itu makkaroba 1000 bembe, 100 unta. Sisemmi nagere ro, sisemmi wettu. Iya, kan de to paga tokko Pangkajene makkaroba 1000 bembe di. Iya, de to. De to pagaga. Iya, iyanaro ampai alena pangulutta Nabi Ibrahim yasengngi tau malabo, tau mabessa. Iya, salah satu alasannya itu. Jadi, iya tu ya ampai biasa urampe makkeda iya ko engka tau namelo melli saping, iya liwa e solina, engka tu saping makkokko makkeda ta 300 juta, nasiddi mi yelli. Makkedaka iya ko iya rogiki, mestinna iya ko sapi balika kaminang masoli 25 juta. Iya ko iyanaro na 100 juta ellinna saping anggolo e misalna siddi, iya ko sapi bali tellikang eppani na tuju. Weddinni tabage, makkeda ko desa ko ciddi tasuro gere, ko ciddi tagere. Kega mega bulu-bulunna eppa e sapi ne ciddi. Kan pasti mega eppa e to. Dena mungkin. Nah, iyanaro makkeda, iya ko to maddeke pahala, makkuiro. Jadi namotu beribadah sitongenna, engka to tau panrita ko menghitung-hitung. Kemudian yang kedua, perlu kusampaikan makkeda, sitongenna itu karobae engka kedudukanna nancaji wajib. Tapi dasar hukum mutlakna, dasar hukum awalnya itu adalah sunnah. Makanya makkeda sunnah udiyah, yasengnge sunnah udiyah, sunnah yang dilaksanakan di waktu duha. Itu ampai penyembelihan kurban itu di waktu duha. Ampai makkeda sunnah udiyah. Tapi iya karobaewe dasar hukum awalna sunnah mi. Tapi wedding berubah mancaji wajib. Kega? Narekko mancaji nasar i. Tinja. Na engka tau panrita, iyana penting usampaikan. Nasaba ini yang masaworo. Engka tau panrita makkeda, iya ko engka tau makkeda siselleki makkaroba, Iya taungnge iya asekku tama, tau pemeng asenna lakkainna. Tau pemenna si asenna benena. Engka patamai iyaro nasar. Termasuk kurban, aga jero asenna, arisang, arisang kurban di uleng-uleng. Engka patamai nasar iya tu. Ada ulama yang menganggap itu nasar. Engka baca ko kitta napatamai nasar iya tu narekko bulanan. Makkedami di mangarisa karoba. Nah, kemudian, iyaro na karobae, Abu Hanifah mitu makkeda waji, nasaba ka iyaro Nabitta engka haddesa na makkeda nanigi-nigi tau mampu makkaroba, nadapi wettu akkaroba na de nakkaroba, poda banni ajana naddepperi bolana Puang Allah Ta'ala. Lam yakrabanna musallana. Suroni ajana namacawe pole masigi. Pada ko engka tau makkeda, iya ko bahasa kassara nero, aka bahasa halusu nero. Iya ko bahasa kassara na tau makkeda nengka tau mampu makkaroba na de nakkaroba poda banni ajana nalo masigi. Iyanaro bahasa kassara naro. Iya. Jadi parelluki matika. Cuma makkeda Ustaz, kega naji yaseng tau mampu? Saba maddupa-dupa toje. Makkie. Iyaro yasengnge mampu, tannia ukurang pakkita mata bawang nawedding yaseng mampu tauwe. Engka tau pattellu tingka bola batunna, engka otona, tapi degaga duina. Engka. Jaji aja takkeda tau pagaiyaro mabbola batu engka otona de nakkaroba, de, degaga di nasitujuangngi, degaga di nakatenni. Iye. Nasaba dena napada biasa te mappiara sapi maneng. Iyo, moto-moto tariolo passapi maneng, sapina nagere, yopo makkokkoe kade. Iya engka tu tau ko ite bolana biasa-biasa. De to gagana tapi mega dina ko bangnge. Pekkoni. Ah, iya. Jadi sebenarnya engka nanala tau panrita kaidah sederhana. Iyana riakkatenni makkeda iya nengka modi mugenna muakkarobang. Na de'to namakkinrekko untuk melli anre makanan pokok untuk keluarga dan dirimu, maka itu dimaksudkan orang yang mampu. Iya. Jadi engka di genna tapake makkaroba, na iyaro di ko takkarobangi de'to natinreng anre untuk tapanreangengngi anakta sibawa keluargata. Jadi iyatu PNS, marejji-rejji tu sitongenna, Pak. Na deje nasogi iyatu PNS, tasakkamai tau sogi. De, ya, de, iyatu PNS, Pak. Na manessa je tu gajinna. Na kongkanana tellu massikola. Apalagi ko pura toni mala karedi okko bangnge. Meloi waja uleng-uleng. De tu tasakkamai makkeda PNS-nya tu ampa ya. Biasa upa-upa makkeda, iya tu sakka pittara, iya tu sakka e. Wedding iya tu PNS malolong sakka. Narekko keadaannya miskin, walaupun dia PNS. Aja na tu mabela. Ada petugas, Pak, podanga. Mabbicara langsung sibawa iya. Makkeda iyaro tabung 3 kilogram ya, Pak Ustaz. Di PNS itu tidak boleh. Dena wedding nalli sitongenna iyatu. Nako melo rekeng, tapi iyatu penjual batagor e wedding. Wedding nalli iyatu tabung 3 kilogram e. Na iyaro penjual batagor e, narekko nabalu iya anunna na 300 sebbu. Tarala siesso, berarti kali 30, 9 juta. Namo namegere, nasiami gajinna. 2 juta lebih, ko PNS. Itu kata, namo namegere. Ini yang orang kadang tidak pahami, Pak Bu. Sehingga toli nanggai makkeda, PNS tu mako-makoe, onro tona PNS tu lima peddi ulu. Pak toli yasengngi tau sogi. Dena namelo ta bantu nasa PNS mo. Engka pa maladde bali bolana tuli lao to pemminreng okkoro. Itu kan. Nama-nama kira. Jadi keadaan ekonomi ini harus memang ditahu, Pak. Iyo, bu, di Pak bisnis ya kan magampang. Iyaro dalle teka mappole-pole ammo. Iya PNS de ga yaseng. Ya, manessa gajinna. Makkiro. Kecuali yang memang tinggi kan. Iya, ko engka PNS aja mau tersinggung. Iya. Ini yang harus saya sampaikan. Jadi aja takkada masa PNS de nakkaroba. Iya, ko de metto gaga. Aja. Iya, aja. Ko de metto, Pak, mega to tu tau teppettiti nasa idimi paggalung-galungnge namake, na poleangnge tu paggalungnge aja na. Aja na. Ko malongi galunna. Iya deh. Jadi aja takkada masa ako de, tidak boleh. Jadi iyaro yasengnge mampu engka di wedding genne tapake makkaroba, na iyaro anrena keluargata makanang pokokna, bahkan pakkamaja sikolana anakta de to tinrangengngi kongka, na iya nanti asa tau mampu. Tapi iyako de, namo mattingka bolana, na de ni anre bola. Ya, makkiro. Ini yang harus saya sampaikan. Iya, nasaba mega tau kasi masyarakat itu de napaham. Iya. Kemudian, Abu Hanifah natu makkada, waji iya tu karoba. Nasaba iya naro na dasar makkada wena iya tu le mabbere jama ko masigi na waji iya tu. Na iya ko yattenni te maddeppiri masigi ko de ko mampui makkaroba na de nakkaroba berarti anu waji iya karoba he. Apalagi inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Ayat tu rampi, iyana menurut alena Pangulutta Abu Hanifah. Iyanna mua ulama laingnge de sapaka Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hanbal. Ina makkeda manengngi ha sunnah. Iya. Iyaniro Nabitta ko makkarobai, dua bembe nagere. Jadi ko makkedaki sapi ke nagere Nabitta ko makkarobai tania bembe mi. Bembe nagere tapi tak dua. Ciddi nagere untuk alena sibawa makkedai, kambing ini saya kurbankan untuk diriku, haza min Muhammad wa ali Muhammad. Toh, jadi ini saya kurbankan untuk diriku, istri, dan juga anak. Siaga ni tau tama ko makkiro? Siaga bainena Nabitta? Tambah anakna siaga? Jadi iyanatu nakkeda iya ko to makkaroba, weddingngi paccio keluargae. Carana deni teppu asenna. Makkedami, iya karobakue uniakangngi appalanna untuk aleku, istri dan anak-anakku. Jadi iyaro idi tamai asatta lolongengngi sunnah kifayah, sunnah ainiyah asenna. Iyaro beneta sibawa anakta ipaccioe namanya sunnah kifayah. Jadi idi nalolongeng sunnah ainiyah. Jadi namotu sunnah dua to, engka yaseng sunnah ainiyah, sunnah kifayah. Wajib makoto, engka fardu kifayah, ada fardu ain. Nah, jadi makkiro, jadi tapaccuni beneta. Tapi ya ko mampuki genna dua asa, tapatamai dua asa. Iyami ko ciddi lakkaita na tapatama. Apa engka pendapat, tapi pendapat lao tungke. Makkeda iya ko makkarobai makkunrai na alena tama, tania senna lakkainna tapatama, karobane tu untuk alena mi. Nah, iya ko lakkainna, weddinna paccio benena sibawa anakna. Iya. Iya, ko makkedaki na iya mi massapadi, Ustaz, namo idi massapadi tette toki baine de taberubah mancaji lakkai. Iya. Kita paham ya. Jadi, apa mega to tu maega alasanna. Jadi itu anunya kuncinya. Jadi usahakan. Kecuali nasar, tinja, nattengngi pangulutta Imam Syafi'i, iyatu tau makkarobae mengambil bagian. Termasuk Ahmad bin Hambal wita. De' napalabai. Jadi, iyana tengka tau makkaroba natinja, tabbagiang maneng, tassidekka manenni daginna untuk bagiatta iyaro. Iyanna moko iyaro pitue tau makkaroba engka malengngi daging okoro, apa tabbagiang maneng idi dagitta, de' namarigaga nasaba kita mendapatkan sedekah daging. Tapi de' napole okkoro bagiatta. Paja ko to makkaroba, Pak, ibagi pitu jolo sapingnge. Nappa iyaro siddi bagiangngi bagi tellu si. Iyako nasar de', bagi pitu bammi, iyaro nasar, iyaro nasi de' ro tau ko mannas, nasedekah maneng. Akhir. Tapi tausahakan nengka tala cedde ko tania nasar. Untuk berkahnya kata Rasulullah. Jadi, tala cedde, iyako makkeda ade tau poji dagingnge, namo sitengnga kilo mi tala anakta tona taleng. Supaya nalai barakka'na karobana. Ya, oke. Jadi, itu untuk kurbannya. Iya. Apa mega mo jamaahna masjid aga je seni Ujung Macinna ya. Nurul Ittihad Ujung Macinna. Okko gi masigi makkaroba. Okko pakaranganna masigi. Di luar, Pak, di? Oh, iya. Oh, pallempureng ya. Engka tu pendapat makkeda iya nengka tanah wakaf masjid ditempati berkurban itu tidak sah. Cicapi upakkoli, engka tu pendapat polokko pangulutta Imam Syafi'i, makkeda iya nengka tanah wakaf masjid naionroi makkaroba, de' nassa karobana. Iyampai wakkutanang. Iya. Jadi, makkeda iya ko iyaro tanae nawakkafakami te khusus untuk masjid, monroi makkaroba, maka kurbannya tidak sah. Itu bahaya itu, Bapak. Nah, itu. Nappa nakapa tangkalinga? Iya tona tu susah na ko tuli to mala paccarama. Olo de na masussa, masussa si tau. Iya. Alasanna magai, iya tona tu nengka makkada namutu ko pakaranganna masigi, de tona wedding mabbalu-balu tauwe. Karena tanah itu adalah tanah wakaf yang memang peruntukannya untuk masjid. Iya, pendapat mana Syafi'i itu? Termasuk bongkaranna, jendelana, aganna ko mai engka AC-na de na dipake, kipas anginna, ambala'na, de mana nawakkapa untuk masjid, tidak boleh diambil. Iya ko de muanu lemma bawani ko tu. Aja mupake. Karena kenapa? Karena orang yang sudah mewakafkan itu ketika engkau mengalihkan tanpa minta persetujuan kepada orang yang mewakafkan itu muwakifnya, maka kau akan bertanggung jawab. Nah, iyanatu, tapi iyanatu gunana pikki, Pak. Tapi engka tau panrita makkeda, "De je nakkoro katana." Iya ko purani nawakapa, kate kan una bereng. Kan gitu. Anu purana mabbereng, dimanfaatkan untuk masjid. Iya ko dena nipake masigi, daripada masola bawang. Palette loko masigi laingnge. Dipindahkan ke yang menggunakan. Menurut pendapat sebagian ulama. Makanya, iya ko makkero kan manfaatna ni daripada masola bawang. Iya tona tu dasar, makkeda namo iya tu bulu-bulunna, aga nasanna, balulanna, balula sapingnge. Ipake makkaroba, de nawedding dibalu iya tu, diharamkan itu. Lai balu maneng idi to? Makanna maneng ni laleng. Iya. Iya tu ampai, Pak, karoba sibawa akika, iya tu balulanna, termasuk akika, itu akika, iya tu balulanna sapingnge, iya tu ipake bukkurengngi bukunna. Kalau akika. Jadi iya tu bembe ipake mahakeka, akeka bicara, tenna jo karoba. Iya tu bembe ipake mahakeka, daginna miala. Iyaro bukunna aja nipolo, laipaccure bawang mi okoro tujunna padduppanna maneng. Pertemuan tulang, ipeccurengngi, nappa iala daginna, bukunna itaroi, naibukku, yabbukkurenni iyaro balulanna, nappa ilemme, itu yang sunnah. Megani, megani mapeddi ulu. Engka penjelasan uruntu makkeda narekko engka anana ihakekai, na de'to gaga polo bukunna iyatu anana, bukunna iyatu olokolo ipake mahakeka, de gaga polo bukunna tu anakmu matu nalisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Kemudian magi iyaro balulangnge, balulanna ipake ya hakekangnge ro olokolo ipake mahakeka nibukkureng supaya anakmu itu tidak kena penyakit kulit. De nakennai lasa oli. De. Tapi makkeda pekkoni di Ustaz, naikonro apoha? Iya, de namarigaga. Demi onna talai hikmana iya he. Jadi kan engka yaseng ilmu ada hasil manfaat dari perintah. Iyako hasil manfaat dari perintah, makkeda tauwe hikmah. Makanya ko makkeda ilmu hikmah, berarti paddissengeng iya engkae mubba polokko parentana agamae. Pada bawie, laiharamkangngi. Itu hukum haram daging babi. Tapi ketika ditemukan, maka ternyata daging babi itu mengandung cacing pita, itulah yang disebut dengan hikmah. Makkeda, oh, magini attea bawie nasaba ternyata engka bahayana. Makkiro. Jadi tapaham ya? Jadi yang hasil manfaat dari larangan dan perintah itulah yang disebut dengan ilmu hikmah. Makanya ilmu hikmah itu susah. Nasaba anu de napita melo lai bicara. Paham ya? Anu tidak kasat. Nasaba isa'nami parenta, pada dottoro'e to, mana tulle nasuro massika gigi supaya nakenna ko peddisi. Misalkan begitu. Jadi, itu manfaat. Berapa upo itu? Kenapa wanita dilarang kalau makan itu membuka bibirnya? Supaya suaminya pengantin baru setiap malam. Makkiro ko makkeme tu makkunrai ya te buka timunna, suruh pasirapakangi. Jadi makkomi tu. Iya. Supaya, ya, pa iya tu makkunrai narapa mo timunna kiase ko manre, namo tu timu riawa narapa to. Makkitu maknana. Itu hikmah. Ya riasa hikmah. Ilmu itu tidak akan didapat kecuali para ulama-ulama yang telah menggeluti ilmu begitu lama dan mengamalkan. Iyanatu ampai maka tu ega pa okko kitta e biasa iruntu makkeda, siapa yang membaca ini sekian kali, maka dia akan mendapatkan ini. Itu hikmah itu. Iyaro parenta isuromi massikkiri. Tidak ada penjelasan dalam hadis siapa yang membaca 100 kali, maka ada, de gaga. Tapi kenapa ada yang menyampaikan itu? Karena dia sudah amalkan dan mendapatkan hasilnya. Sehingga itu yang diajarkan ke murid-muridnya. Iya namega napasala tauwe nasaba haddesa mi nasappa. Ini yang harus saya luruskan dulu. Iyanatu namega tau makkokkoe nasaba mappasileppomi, tumpu kulumi nasengnge gurutta Kali Sidenreng. Mabbaca haddesa mi, nappa napasileppo. Nasaba de jaga haddesana, de metto ga haddesana makkeda ko mubaca kasiratu makkoe, iya parentana haddesa makkeda, ini zikir diamalkan. Nasuromi bacai. Naka ulama baca 100 kali, makkuana lolongangnge. Iya bacangngi 1000, makkuana lolongangnge. Itulah yang diceritakan ke murid-muridnya. Jadi, iya ko engka tau pasala tu makkeda kibaca laqad ja'akum misalnya kasiratu, makkoa ilolongeng napasalai makkeda de gaga haddesa. Cocok ni. Dega haddesana, tapi membaca laqad ja'akum itu ada hadisnya. Demiga passuroanna kada baca kasiratu, degaga. Tapi engka tau baca kasiratu, nalolongeng. Kan begitu. Jadi ulama kita dari dulu begitu caranya. Jaji itu tau panrita riolo makkeda baca kasekoe, nasaba alena makkeda, engka tau makkutana, "Makokai anakanna ka lasako de, iya salawa mubaca kasirat." Degaga haddesana itu. Tidak ada hadisnya. Namo maccenneki sappai makkeda ko mubaca salawat tibbil qulub, degaga makkeda siapa yang membaca salawat tibbil qulub 100 kali akan disembuhkan penyakitnya, degaga. Namo pekko bateta sappa haddesana. Tapi kenapa ulama menyampaikan? Karena pernah dia mengamalkan, kemudian dia dapat hasilnya. Dan dari penelitian banyak ulama, itu kejadian, sehingga dia mengambil kesimpulan. Pada ro podangi makkeda nigi-nigi baca Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, ko massempajang sunna subuh. Paja mapeddi uttu tu, paja mapeddi lekka. Iya ko haddesana tasappa mappangewangi matteru. Tapi karena ulama kita mengamalkan itu turun temurun dan mengajarkan kepada murid-muridnya, dan itu terbukti. Jadi, makanya ulama itu mengatakan hanya induknya yang dilihat. Iya, pada muji passeri didi. Iya ko ciddimi passeri, ciddimi didi. Aga gunana, paling apa lagate doccili mi. Tapi iya ko gennai 100, ya alai passeri. Iya ko gennai 1000, weddingi dangka passeri. Iya makkiro. Ini kan begitu. Jadi semua itu begitu. Amalan-amalan dalam agama begitu. Jadi, aja ni tappai pasileppo iya gagae be. Makkeda kegi haddesana. Iya. Karena amalan-amalan itu dilakukan para ulama. Iya nona ko keke makkoro, iya na tunang ke hadis tapaula. Makkeda nigi-nigi tau mahakeka na mapasse na sunna ko na nasu akikana anakna, makkedai toli makere-kere tu tennitai. Iyanatu nakkeda iya ko engka tau mahakeka suroi tambaiwi pabbumbunna tu golla, na macenni-cenni pabbumbunna, supaya tuli manyameng kininnawai tauwe mita wija-wijanna. Itu tapaul itu. Iya. Aja tatarima passolo supaya jama-jamangnge tajeng wija-wijatta. Ko to mahakeka. Idi sidakkai tauwe supaya anakta depa nasalasai nengka jama-jamang tajeng. Iya toko mahakeka kita tarima passolo namui waja ko tu desa kalakinri mettama. Itu semua adalah hikmah. Iya. Itu hasil penelitian ulama. Iya. Ajana kan di dalam agama itu ada tingkatan, Pak. Masing-masing tingkatan itu punya jalur. Tapi bagi yang belum sampai ke situ kan pasti tidak bisa. Upaseng. Dan ini saya harus wasiat pesankan. Karena nanti yang punya wirid, karena saya tahu jamaah-jamaah kita di sini, ada yang dari masjid ke masjid dan ada yang punya wirid-wirid khusus. Upasengi, orang yang baru pertama kali baca suratul Waqiah, antara maghrib isya atau suratul mulk, itu bisa waktu yang dia butuhkan sekitar 25 menit untuk membaca suratul mulk. Bagi yang pertama membaca. Tapi ketika orang mewiridkan ini surah, dia baca setiap hari, iya nagenna 40 essona, tabaca, dena tu nagenna 25 menit tabaca. Nulle 10 menit, 5 menit na selesai. Kan biasa begitu. Pada mitu tuli mangaji e. Iya ko idi mangaji bia, mangajiki, malessi matoro ya sa batewe, makko mani bate, balai, mangajiki, sitengnga jang atau sijang nappa selesai siddi geso, asera lampa. Tapi iya to tuli mangaji e, mangaji, mangaji matteru, sampai 1 bulan, 2 bulan, dena nagenna sitengnga jang nalettu siddi geso. Padahal pada-pada mati batena mangaji. Iya matoro wettu napake, tapi kenapa bisa cepat sampai? Itu keistimewaan yang diberikan oleh Allah. Makanya engka tu naseng pattareka e makkeda atwalul waqti. Engka wettu iko mola tennia nolai tauwe. Okko mopi linoi. Iya idi pawirid e pasti tisseng. Ko biasaki engka wirid, engka sikiri, taki baca la ilaha illallah. Biya ko tauwe biasa bacai. Lettu ni aja di siratu. Ledding de payya na lettu nangka mopi jero leme te de pa na lettu. Kenapa? Tannia lalengnge to laenola tauwe. Engka laleng natarongi Puang Allah Ta'ala. Dimensi-dimensi waktu itulah yang ada di dunia dan itulah ulama kita masuk ke situ. Jaji de nawedding to herangnge tu makkeda engka tau nulle patemma korangnge katellu siesso. Makkedaki idi, ai dega tau kapau-pau mi tu ko katellu napatemma korangnge siesso, siganrusuki lagi bacai jijang. Iya cocok ni tenne iya molae pakkapala korangnge tanai ni gare. Kasiaga temma korang. Ngere. Memang beda, Pak. Termasuk sikiri. Iya ko tillaumu iya tu sikiri, lettu iya tu. Kemudian yang kedua, aja na to mabela, iya ko engka PNS pegawai, mappagguru ko Pangkajene rara lai mutasi lo pitu riase. Iya ko bunga mammotoro itu mapeddi ulu. Nagenna sitengnga uleng ko tu mammulani macawe nasedding. Makkomo tu gagenna sitaung narasakan, ah, macawe meji. Kenapa? Karena dikasih khususia. Tania wettue irubah. Perasaangnge engka memettui polaiang ileang. Inilah yang nanti di hari kemudian juga dipakai. Engka tau loko suri monri lo tama suruga, macawe mi lalengnge nola. Iyatu ampai makkeda pada billa takkajue, padahal iya matoro nola tau leangnge iya matoro yola idi. Makkiro. Karena jalurnya engka lorong nola alena, padahal di dunia ini. Iya ko tabukka iyaro tissengngi taruntu, iyatu napake to panrita. Iyanatu nangka makkeda wedding siruntu walaupun jarak jauh. Aja na je to mabela, iya ko to mannipi to matinro to katulu-tuluki. To pole Juppandang malao lisu. Na 5 mi menne matinro. Ire. Padahal ita lewe lokkoro. Itu ada waktu. Tapi aja no bahas ladda iyaro, memang papahangiki, makkeda engka tu aga-aga tennia iyaro yola nola tauwe. Tapi bagi yang mengamalkan terus zikir amalan, pasti taruntu matu itu. Iya, ya ko tapannennungammui taruntu, iya mi ko leppangi, de taruntu itu. Nah, makitu. Makanya Bapak Ibu sekalian yang punya wirid, lakukan terus. Tapatterui. Iyaro tuli massikkiri baca la ilaha illallah kasiratu, tapatennennungangi. Cedde mi tu wettu tapake nalettu, iya tu baca qul huwallahu. Iya mi tu ko pammulangi na marejji. Baca qul huwallahu kasi sebbu nasabba, tapaga. Sisebbu ibaca Muhammad, namialo sitengnga, lebbi sitengnga jang, nappa lettu. Makkomo tu ta amalkan, ya ko nadapi ni 40 essona titangngi jang, weh, cinampa mani. Selesai ni. Nah, itu. Pada-pada mopi ko lino he. Engka laleng tola tu de naolai tauwe. Iya. Iyanatu nabiasa waccara maneng ka ko komentari ko Facebook e. Engka tau panrita ko Jawa, laowi Mekkah, mancaji guru pangaji ko Mekkah. Walli namanya Syekh Mahfud Termas. Napatemma korangnge 30 geso, pallawangennami mangaribi isa. Jadi pas pura massempajang sunna isa, massempajang sunna mangaribi, monrinna mangaribi, natutu ulunna sarubeng sibawa imanna Masjidil Haram, nabacai Fatihah lettu Qul a'udzu birabbin nas, nalegga sarubenna pas bangngi issa tauwe. Iya ko akkalami pakeangngi to makkeda de na mungkin itu. Engka ga tau iya tu nasijammi ati. Na 30 geso e. Itu namanya atwalul waqti. Engka ipolaiyangngi wettu, tennia ro tola. Iya. Itu jadi, tapahangi, papahangi ki. Makanya amalan itu perlu ditelatenkan. Iya, iya di mangkai sikiri, tasikiri. Engka tu biasa Pak Guru makkeda baca salawat Jibril ke sisebbu. Iya ko bunga ibaca iya tu Pak Bu. Me 15 menne iya tu nappa genne tu sisebbu. Kato tu dapi 20 menne nappa dapi sisebbu. Iya ko tabaca, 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 makko matu nara 10 meni siddi menne. Makko mo tabaca, tabaca 7 meni menne. Na selesai tu sisebbu. Iya ko mane makkeda mana ke 7 mi menne ubaca. Karena memang ada jalur yang kita dikasih. Iya. De nulle rasakannya tu te Pak ko tania ahli zikir. Nah, ini jadi utamanya tomatoa-tomatoakku yang kayak hadir ya, kue. Nana toi ni ceramah. Tuh. Iya, oh macenne ni ko Pangkajene pengajian ini luar biasa. Jadi makanya upasang. Kemudian saya kembali, makkedaka onna, iyaronna makkeda de nawedding makkaroba ko masigi, iyaro lahan masjid itu memang hanya wakaf untuk masjid, tidak boleh ditempati berkurban, tidak sah. Itu pendapatnya Imam Syafi'i. Ulama lain membolehkan, bisa dimanfaatkan. Jadi nengka kama matu paccarama makkeda namotu mabbalu-balu ko pekaranganna masigi de to nawedding. Kada ho pendapat Imam Syafi'i. Iya. Namoje ti ya masigi tapa ko pendapatnya Imam Syafi'i mutlak melo ipake bahaya toe. Apa iyaro ka batu cella, batu apa sih, batu bata ya? Iyaro ka batu bata pole ko tanae. Na iyaro tanae ka sicampuru najisi e. Na iya ko engka tana sicampuru najisi, mutanajisi asenna. Na iya mutanajisi de nawedding dionri massempajang. Magani. Na masigi tana batu cella na ipake we. Jaji de na nawedding dionri massempajang. Nalai deceng nengka pendapatna Abu Hanifah, makkeda iya ko engka najisi na pura itunu paje maci najisi. Nalai deceng na itunu batu cella e nappa ipadekke. Itu kare. Iya, itu kare. Jadi itulah fikih. Magi lao bahas iye, supaya maloang masakkai pahatta makkeda, oh, iyaro pe okko agamae engka dua tellu pendapat dan ini alasannya. Yang membolehkan ini, yang tidak membolehkan ini, magi nengka palabai. Jaji, iya ko engka pendapat, tangkalinga jamo tappa makkeda, wah, Nabitta naro makkeda, makkeda, jolo, jolo, pakanjaki moi. Gitu. Aja na teppa marajaewa, maega tu makko apa, makko koe. Apalagi tu tau baru magguru e. Makkeda metti je guru ta Kali Sidenreng almarhum, ko engka tau cede minessa tu magala mappasala. Apa iyana de napada nisseng tata napasala. Iya, itu. Makkiro. Jadi usahakan ya, onna iya karobae we, iya ko iya ka, yale rippana, makkoe. Iya ko manessaki me makkaroba. Ianjurkangngi tu tauwe aja nattoba. Iya. Aja to nakkellu. Fungsinna aga? Supaya sininna iyaro watakkalewe nasaksikangngi karobana. Iya nagagae, Pak, kui tafsirkan iya haddesa e ni gettang lao saliweng bettuanganna de nako makkaroba itaro. Ina makaha. Maka lo, istilahnya pemaknaanna, makkeda, berarti iyaro watakkalewe ko to memang makkasiwiang mancaji sabbi. Itero makkeda Nabitta, orang yang mau berkurban itu jangan memotong, dianjurkan untuk tidak bercukur. Aja muakkellu. Manrasapo ni atu idi ko malampe ceppi na magele. Ko mai janggo e, ko mai tau de na mabiasa. Wah, kalelle apa tu stase. Kanuku loro cia paja. Bekoni. Makanya tu nakada dianjurkan, berarti sunnah. Iya ko de ni pigau, berarti makruh. Kakkabalikanna sunnah itu, Pak, makruh. Pada ko tamaki masigi na je atau tetap pala yolo sunnah. Tapi ko je biota, makruh. De tamadosa. Demi na tollolongang appalang untuk persoalan ibadah itu. Iya na mega makkokkoe ko tania sunnah bid'ah. Magani. Iya ko makkedai makruh, de natama neraka, de namadosa. Demi nalolongeng appalang koro perbuatangnge. Tapi iya ko makkedai bid'ah, tama neraka. Nah, iya natu na mega ladde tau makkokko tama neraka. Iya, oh, makaega. Baca tahlilangi tama ranaka, mayasinangi tama ranaka. Karena yang dia tidak pakai makruh, bukan hukum dia pakai, tapi kaidah, makna bami. Sunnah bid'ah. Ah, iya na mega. Iko engka gaga aja tapodang, aja takkada. Aga poda bali, aga hukumna. Iya ko makkeda de wissengngi, selesai na tu pale. Pada tu missengngi. Iya ko makkeda bid'ah, bukan hukum. Bid'ah itu bukan hukum. Tania hukum, yasengnge bid'ah, yasengnge hukum, wajib, haram, makruh, mubah, sunnah. Lima mi. Jadi engka tau mamparang ni, ko engka gaga tajama, tatanai bani, aga hukumna. Iya ko makkeda bid'ah, kada, ah, guru ko jolo, tania hukum ya tu bid'ah itu. Nah, itu yang perlu dikasih tahu. Iya ko makkedai sunnah, alhamdulillah. Iya ko makkedai makruh, de to tu pe umadosa. De mulolongeng appala. Selesai kan? Ya makkiro. Pada ko pura ki matu massempajang issa na de tassempajang sunnah. Makruh itu apa sunnahnya itu sholat empat rakaat sesudah isya. Kan sunnah. Neko sunnah de dipigau berarti makruh. Manreki, lima biota tapake. De tamadosa, demi talolongeng appala sunnah menggunakan tangan kanan. De tamadosa. Jadi, ya tu na mega tau naruntu te manre lima biota napake tappa makkeda masuk neraka. Wah, tappa neraka samanna alena mappunnai. Degere. Ini yang saya harus luruskan ini. Sebab magampang ladde tauwe makkokkoe mabbicara neraka, bicara surga, bicara hukum masuk neraka, berdosa. Padahal dia tidak melihat hukum. Iya. Nah, sisale, Pak. Jadi, itu pasengnge. Engka to pendapat makkeda de, tania je tau meloe makkaroba yatte mattoba makkellu, iyaro sapi melo yakkaroba yattengi kellu. Nangka ga tau makkellu sapi. Ya, ya, gitu. Iya, re. Itu. Nangka pendapat makkoro to, iya, dia ditoba. Tapi iya ko domba ka cocok ni kan kebulu-bulunna to. Ah, makkiro. Jadi itu anunya. Jadi dua rupa tu. Iyana tu na. Kemudian, penting tu sampaikan iye. Makkeda iya ko makkarobaki. Iyaro iya maderri patakkajenna ka makkeda, idi paggere makanja ladde je tu ko idi gere sapitta yang masuk bagian di situ. Agguruiwi maggere sapingnge napada motu. Toh? Cuma memang kan igabung idi, tamani saya. Itambah-tambahi mai cedde. Idi tu makkeda. Tadi saya sampaikan, untuk sholat Isya sitongenna, dena marigaga tu igetteng lao monri wettunna cedde. Engka nengka Nabitta, ini hadis sahih, Bapak. Engka nengka Nabitta, Tania awal waktu isa naonroi massempajang. Tette-tette 9 liwe nappa massempajang issa. Nappa giling Nabitta purana mabbere selleng, napodangi sahabat, niga ko monrinna? Abu Bakar, Umar, sibawa Sayyidina Ali bin Abbas. Eppa. Makkeda Nabitta, "Sahabatku, bikine de wakkitaurengngi ko memberatkan lokko ummakku, iya sempajang issae makanjai ko makkoi naijama." Nabitta ro rampe. Jadi, iya ko engka kegiatan, Pak, de tu namarigaga issai getteng lao monri cedde. Iyami ko mangaribi meta getteng lao monri tu labarangi, de, issaemi. Iya. Iya. Jadi, masaro lebbi itu. Ko ipasoroi, ko engka kegiatan. Magai. Namatanre-tanre appalanna. Nasaba matanre ti tantanganna. Iya namalala wenni sempajang issa, mammulani melo tabbawa tu. Pa megani melo manre, melo matinro, matakkoni magani, mengkalalo nasa matinro-tinro na jolo, mepi subuh matu untuk mata, wa, massempajang tahajud to, na sitongenna wedding sa, wedding. De na sala iya tu, Pak. Parellumi matika ala barakkai. Nah, makkiro wedding sa. Dega iya tu makkeda purani labani sa. Iya wettunna sa lettu cappa'na waktu, aga senna? Nadapi wettu pajaru kasif. Apa de tu pajarangnge dua. Engka pajaru kasif, engka pajaru sadik. Yasengnge sadik, titi makkoe. Lappa, iya ko kasif, tettong. Engka tu mallaure makkoe, biasa tellu. Iya tu pajaru kasif asenna. Gangkami iya tu issae tu. Iya naliweng iya tu, tamani subuh e. Itu. Iya mala iya ko engka tau moto massempajang issa tette 2 wenni. De na marigaga. De. Assa issane tu. Pada meko massempajang loroki sitengana 3. Assa. Tanniami pammula wettu yonroi. Tapi assa engka lalo haddese'na Nabitta makkeda, iya ko sempa mopo roko nappa battauwe wettu sempajangnge. Iya mo nasempa moko malai sirakang, pada ko massempajang mopo itu ko wettunna. Apa magai engka mopi ulunna ko wettue, wano mo ikko nattamani ko assara. Ka makkiro, tapi tetap dihukumi sholat pada waktunya. Engka lalo ko fikih ubaca, Pak. Kitab fikih, penjelasan tau panrita. Iya ko meki mabbere jama siba beneta. Majjenne ki idi, selesaini majjenne, namatengnga makkunrai majjenne. Makkeda iya ko utajeng iyaro makkunrai majjenne, lebareng wettu. Mestinna tu makkunrai napodang memanni lakkainna, mabbere jamaki matu sempajang. Suroni massempajang laiyolo. Massabbopi benena, itu dihukumi istrinya tetap ikut karena sudah dia minta tadi untuk ikut. Oke. Tapi aja tosi tamacapa toli malai makkoaro. De, upapahangimi hukumna fikkie. Iya. Apa mega tu tau tappattama wettu, "He, he, he, pajani, pajani, bani teh, papisani." Begitu. Padahal itu hukum fikih. Jadi ini penting ya. Kemudian, engka tu karobae makkeda tadi nawedding pabbenni. Bisa engka memang to haddese'na Nabitta. De na wedding naliweng tellumpenni tu kumonro ko bolae. Tapi imonri mani tu napalaba si Nabitta. Iya wettunna cedde tau makkaroba de napalabai Nabitta ipabbenni daging karoba. Megani tau makkaroba, megani selleng, megani madeceng, megani karoba, nabolehkan Nabitta. Yang penting bagiatta wedding monro, namo monro sitaung. Iya miko makurangi tau makkaroba ko tu kampong na cedde daging, aja tapabbenniwi, tabbagian. Karena itu fungsinya kurban. Apa iya tu karoba ya, Pak, makurang-kurang itu tu tau wedding jamai. Iya na tania tau makanja to ngeteppa na magai. Dita yelliangeng. Idi melli sapi, purai gere, ya berengi. Nama-namai gere. Iyo, poko tau mappabotting, alena melli, nappa nagere, alena mato manre. Iya karobae, idi melli. Nappa pura igere, iya bere. Jadi metto tau de namalappa atinna. Iya, makana engka tau cia makkaroba tau sekke iya tu. Iya. Iya. Jadi takkangkuleangengngi pa idi tau anu, tau mampu-mampu e makkaroba. Iya. Apalagi ko nappelo ni dua buku siesso, kennani laleng itu. Iya. No? Tapi engka to tu maladde, pada engka sapi de nakkaroba, gimpe to iya tu. No. Iya. Iya. Iya, nangka pada engka sapi de nakkaroba, pada engka gimpe iya tu. Iya, manang kemana makko. Iya. Iya, ta? Iya. Ta usahakan ya, usahakan ya. Iya. Itu kuncinya, Bapak sekalian. Penutup terakhir, aja idi pagere, Pu Imang pasangi, aja tappitangi kasi sapinge tagere ko sibawanna. Nattella datu Nabitta. Itu akhlak penyembelihan. Maka ega tau napatatto-tatto sapinge nappa naripung okoro nappa najeje ku olona sibanna lala matana sapinge mita sibanna makko. Aja. Iyanatu naseng Nabitta, jangan engkau membunuh dua kali binatang. De metto tu namettenna sapinge ko purani nita sibanna igere. De namelo. Dari situlah para ulama makkeda, iya ko de mulle siserrippungi, alengngi karoro murenringeng. Telliki appe terpala, tagetta bawanni iyaro, tatutukengngi narekko meki magere, tapammulo polokki misalna. Upomi ko ke pesantrengnge, de waggere ko de napura rippu maneng. Poda metto kada peliureng maneng asapinge. De ugere ko de napura rippu maneng. Supaya de gaga sibanna mita iyaro, sibanna igere. Sebenarnya lebih utama. Iya, nappa ni de tu nawedding, yale tawa paggere, diharamkan penyembelih itu mendapatkan upah sembelihan. De nawedding. Iya. Mapeddi ulu di Pu Imang. Tapahang ya? Lettu bicaranna, lettu bicaranna hukum. Lettu bicaranna makkeda itu diharamkan mengambil upah dari penyembelihan kurban. Tapahang ya? Jaji de nawedding mala saro okko gerena. Artinya, yako makkedaki talengngi tawana paggere'e, berarti itu upah. Jadi carana ko ciaki mancaji upah, akkeda bani, talengngi daging passidekka Pu Imang. Selesai. Boleh, namo apa na talengngi, majenang katululu na mialengngi mange. Atau je tu tau mabbere maka kunru. Iya. Na de gaga ise'na tu kulunna. Itette pole yolo buku, itette pole ase tanru, pole banre banginna, pole yawa isi. Na de gaga bu ise'na iya tu. Jadi iya tu te tuli malengi Pu Imang ulunna tau sekke ben iya tu. Aja na juku khasna talengi Pu Imang. Iya, tapi aja takkada saro gerena, akkadaki sedekah atau hadiah. Ah, de nawedding ko makkedaki upah, nasaba iya ko upah gajinna, itu ndak boleh. Tapahang ya? Seko niro kapa di? Iya, pamagi-magi na pabarak. Lam yaqrabanna musallana. Suroni aja na macawe pole masigi. Iya. Jadi parelluki matika. Makkeda ustaz, kega naji yaseng tau mampu. Saba maddupa-dupa toje. Makkie. Iyaro yasengnge mampu, tania ukurang pakkita mata bawang nawedding yaseng mampu tau. Mewakili segenap panitia mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada gurutta. Semoga apa yang nantinya disampaikan oleh beliau itu dapat berberkah dan dapat kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Amin ya rabbal alamin. Hadirin dan hadirat jamaah yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk mengefisienkan waktu, marilah kita mendengarkan ceramah agama yang akan disampaikan oleh Gurutta Muhammad Yusuf, S.Sos.I., Ketua Tanfiziyah Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang. Kepadanya dengan hormat kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat maghrib yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ri lalenna iya wettu cinampae, pallawangenna mangaribi issae, ipakkegunai untuk ta'lim. Mudah-mudahan iya wettu cinampae, kedua tellu paddissengeng weddingngi lolongeng, yang bisa weddingngi pake. Utamanya kan iya ko to mabbicara amalia, nasaba bulan ini adalah bulan Zulqa'dah, untuk iyattamai bulan Zulhijjah. Iyami masaworo lai rampe sitongenna adalah masalah kurban, masalah karoba. Naiyakia sitongenna ko to mabbicara karoba, iya masalaewe tau-tau sitongenna ijama. Jadi iyaro karobae amalan, iyare'ga siddi pakkasiwiang nassuro Puang Allah Ta'ala. Satu. Satu. Jadi, iya karobaewe pakkasiwiang tau-taung ijama. Cuma memang sitongenna ko pahala, degaga tau panrita mulle tetapkangngi secara mutlak makkeda iyaro pahalana karobae sekoe. Naiyakia engka haddese rampei, walaupun matu na de nasamaturu maneng tau panrita makkeda haddese sah, engka haddese rampei makkeda iyaro pahalana karobae itu sejumlah bulu binatang yang kita kurbankan. Iya ku yale akkalebarakeng iyaro berarti iya masalah de kaka degaga tau mulle bilang iya tu bulu-bulunna olokolo nakkarobangi, tidak mungkin. Jadi bettuangenna engka tau panrita makkeda, sitongenna pahalanya kurban itu tidak bisa dihitung. Nah, iyaro. Tapi iyana haddesa e nala to dasar tauwe makkeda iya idi tau mampue. Makanja ko mega saping igere. Ko makkarobaki, ya ko bembe, makanja ko mega bembe. Jadi nasaba iya tu karobae standar minimalna mi ipau, degaga standar maksimalna. Jadi ero ko agamata makkedami iya ko saping pitu tau wedding tama, tujuh kepala keluarga yang bisa masuk. Iya ko bembe siddimi, tapi de nakkeda ciddi tau, makkeda tujuh nama. Jadi itu standar minimal. Iya ko tulle tanggungngi siddi saping, siddi keluarga, siddi tau, bisa. Makanya alena pangulutta Nabi Ibrahim itu makkaroba 1000 bembe, 100 unta. Sisami nagere ro, sisami wettu. Iya, kan de to paga tokko Pangkajene makkaroba sisebbu bembe di. Iya, de to. De to pagaga. Iya, iyanaro ampai alena pangulutta Nabi Ibrahim yasengngi tau malabo, tau mabessa. Iya, salah satu alasannya itu. Jadi, iyatu ya ampai biasa urampe makkeda, iya ko engka tau namelo melli saping, iya liwa e solina, engka tu saping makkokkoe makkeda ta 300 juta, nasiddi mi yelli. Makkedaka iya ko iya rogiki, mestinna iya ko sapi balika kaminang masoli 25 juta. Iya ko iyanaro na 100 juta ellinna saping anggolo e misalna siddi, iya ko sapi bali tellikang eppani na tuju. Weddinni tabage, makkeda ko desa ko ciddi tasuro gere, ko ciddi tagere. Kega mega bulu-bulunna eppae sapi ne ciddi. Kan pasti mega eppae to. Dena mungkin. Nah, iyanaro makkeda, iya ko to maddeke pahala, makkuiro. Jadi namotu beribadah sitongenna, engka to tau panrita ko menghitung-hitung. Kemudian yang kedua, perlu kusampaikan makkeda, sitongenna itu karobae engka kedudukanna nancaji wajib. Tapi dasar hukum mutlakna, dasar hukum awalnya itu adalah sunnah. Makanya makkeda sunnah udiyah, yasengnge sunnah udiyah, sunnah yang dilaksanakan di waktu duha. Itu ampai penyembelihan kurban itu di waktu duha. Ampai makkeda sunnah udiyah. Tapi iya karobaewe dasar hukum awalna sunnah mi. Tapi wedding berubah mancaji wajib. Kega? Narekko mancaji nasar i. Tinja. Na engka tau panrita, iyana penting usampaikan. Nasaba ini yang masaworo. Engka tau panrita makkeda, iya ko engka tau makkeda, siselleki makkaroba, iya taungnge iya asekku tama, tau pemeng asenna lakkainna, tau pemenna siasenna benena, engka patamai iyaro nasar. Termasuk kurban, aga jero asenna, arisang, arisang kurban di uleng-uleng. Engka patamai nasar iya tu. Ada ulama yang menganggap itu nasar. Engka baca ko kitta, napatamai nasar iya tu narekko bulanan. Makkedami di mangarisa karoba. Nah, kemudian, iyaro na karobae, Abu Hanifah mitu makkeda wajib. Nasaba ka iyaro Nabitta engka haddesa na makkeda nanigi-nigi tau mampu makkaroba, nadapi wettu akkaroba na de nakkaroba, poda banni aja na naddepperi bolana Puang Allah Ta'ala. Lam yakrabanna musallana, suroni aja na macawe pole masigi. Pada ko engka tau makkeda, iya ko bahasa kassara nero, aka bahasa halusu nero. Iya ko bahasa kassara na tau makkeda, nengka tau mampu makkaroba na de nakkaroba, poda banni aja na nalo masigi. Iyanaro bahasa kassarana ro. Iya. Jadi parelluki matika. Cuma makkeda Ustaz, kega naji yaseng tau mampu? Saba maddupa-dupa toje. Makkie. Iyaro yasengnge mampu, tania ukurang pakkita mata bawang nawedding yaseng mampu tauwe. Engka tau pattellu tingka bola batunna, engka otona, tapi degaga duina. Engka. Jaji aja takkeda tau pagaiyaro mabbola batu engka otona de nakkaroba, de, degaga di nasitujuangngi, degaga di nakatenni. Iye. Nasaba dena napada biasa te mappiara sapi maneng. Iyo, moto-moto tariolo passapi maneng, sapina nagere. Iyo, makkokkoe ka de. Iya, engka tu tau ko itai bolana biasa-biasa. De to gagana tapi mega dina ko bangnge. Pekkoni. Iya. Jadi sebenarnya engka nanala tau panrita kaidah sederhana. Iyana riakkatenni makkeda iya nengka modi mugenna muakkarobang. Na de' to namakkinrakko untuk melli anre makanan pokok untuk keluarga dan dirimu, maka itu dimaksudkan orang yang mampu. Iya. Jadi engka di genna tapake makkaroba, na iyaro di e ko takkarobangi de' to natinreng nganre untuk tapanreangengngi anakta sibawa keluargata. Jadi iyatu PNS marejji-rejji tu sitongenna, Pak. Na de' je nasogi iyatu PNS, tasakkamai tau sogi. De', ya, de', iyatu PNS, Pak, namanessa je tu gajinna. Na ko engka anana tellu massikola. Apalagi ko pura toni mala kredit ko bangnge. Meloi waja uleng-uleng. De' tu tasakkamai makkeda PNS-nya tu ampa ya. Biasa upa-upa makkeda, iya tu sakka pittara, iya tu sakka e. Wedding iya tu PNS malolongeng sakka. Narekko keadaannya miskin, walaupun dia PNS. Aja na to mabela. Ada petugas, Pak, podanga. Mabbicara langsung sibawa iya. Makkeda iyaro tabung 3 kilogram ya, Pak Ustaz, di PNS itu tidak boleh. De' nawedding nalli sitongenna iyatu. Nako melo rekeng, tapi iyatu penjual batagor e wedding. Wedding nalli iyatu tabung 3 kilogram e. Na iyaro penjual batagor e, narekko nabalu iya anunna na 300 sebbu, tarala siesso, berarti kali 30, 9 juta. Namo nama kere, na siami gajinna? 2 juta lebih, ko PNS. Itu kere. Namo nama kere. Ini yang orang kadang tidak pahami, Pak, Bu. Sehingga toli nanggai makkeda, PNS itu mako-mako, onro tona PNS itu lima peddi ulu. Pak, toli yasengngi tau sogi. De'na namelo te bantu nasa PNS mo. Engka pa maladde bali bolana toli lao to pemminreng okkoro. Itu kere. Nama-nama kere. Jadi keadaan ekonomi ini harus memang ditahu, Pak. Iyo, Bu, di Pak bisnis ya kan magampang. Iyaro dalle teka mappole-pole ammo. Iya PNS de' ga yaseng. Ya, manessa gajinna. Makkiro. Kecuali yang memang tinggi kan. Iya, ko engka PNS aja mau tersinggung. Iya. Ini yang harus saya sampaikan. Jadi aja takkeda masa PNS de' nakkaroba. Iya, ko de' metto gaga. Aja. Iya, aja. Ko de' metto, Pak, mega to tu tau teppettiti nasa idi mi paggalung-galungnge namake, na poleangnge tu paggalungnge aja na. Aja na. Ko malongi galunna. Iya, deh. Jadi aja takkeda masa akko de', tidak boleh. Jadi iyaro yasengnge mampu, engka di wedding genne tapake makkaroba, na iyaro anrena keluargata makanan pokokna, bahkan pakkamaja sikolana anakta de' to tinrangengngi kongka, na iyana tiasa tau mampu. Tapi iyako de', namo mattingka bolana, na de' ni anre bola. Ya, makkiro. Ini yang harus saya sampaikan. Iya, nasaba mega tau kasi masyarakat itu de' napahang. Iya. Kemudian, Abu Hanifah natu makkada, waji iya tu karoba. Nasaba iya narona dasar makkada wena iya tu le mabbere jama ko masigi na waji iya tu. Na iya ko yatteni te maddeppiri masigi ko de' ko mampui makkaroba na de' nakkaroba berarti anu waji iya karoba he. Apalagi inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Ayat tu rampi, iyana menurut alena Pangulutta Abu Hanifah. Iyanna mua ulama leangnge de' sapaka Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hanbal. Ina makkeda manengngi ha sunnah. Iya. Iyaniro nabitta ko makkarobai, dua bembe nagere. Jadi ko makkedaki sapi ke nagere, nabitta ko makkarobai tania bembe mi. Bembe nagere, tapi tak dua. Ciddi nagere untuk alena sibawa makkedai, "Kambing ini saya kurbankan untuk diriku, haza min Muhammad wa ali Muhammad." Toh, jadi ini saya kurbankan untuk diriku, istri, dan juga anak. Siaga ni tau tama ko makkiro? Siaga bainena Nabitta? Tambah anakna siaga? Jadi iyanatu nakkeda iya ko to makkaroba, weddingngi paccio keluarga. Carana deni teppo senna. Makkedami, "Iya karobaku e, uniakangngi ampalanna untuk aleku, istri dan anak-anakku." Jadi iyaro idi tamai asatta lolongengngi sunnah kifayah, sunnah ainiyah asenna. Iyaro beneta sibawa anakta ipaccio e namanya sunnah kifayah. Jadi idi nalolongeng sunnah ainiyah. Jadi namotu sunnah e dua to, engka yaseng sunnah ainiyah, sunnah kifayah. Wajib e makoto, engka fardu kifayah, ada fardu ain. Nah, jadi makkiro, jadi tapaccioni beneta. Tapi iya ko mampuki genna dua aseng, tapatamai dua aseng. Iyami ko ciddi lakkaita na tapatama. Apa engka pendapat, tapi pendapat lao tungke. Makkeda iya ko makkarobai makkunrai na alena tama, tania senna lakkainna tapatama, karobane tu untuk alenami. Iya ko lakkainna, weddinna paccio benena sibawa anakna. Iya. Iya ko makkedaki na iyami massapadi, Ustaz, namo idi massapadi tette toki baine de tabaruba mancaji lakkai. Iya. Kita paham ya. Jadi, apa mega to tu maega alasanna. Jadi itu anunya, kuncinya. Jadi usahakan. Kecuali nasar, tinja, nattengi pangulutta Imam Syafi'i, iya tu tau makkarobai mengambil bagian. Termasuk Ahmad bin Hambal wita. De napalambai. Jadi, iya natengka tau makkaroba natinja, tabbagian maneng, tassidekka maneng ni daginna untuk bagiatta iyaro. Iyanna moko iyaro pitu e tau makkaroba engka malengngi daging okoro, apa tabbagian maneng idi dagitta, de namarigaga nasaba kita mendapatkan sedekah daging. Tapi de napole okoro bagiatta. Paja ko to makkaroba, Pak, ibagi pitu jolo sapingnge. Nappa iyaro siddi bagiangngi bagi tellu si. Iyako nasar de, bagi pitu bammi, iyaro nasar, iyaro nasi de ro tau ko manas, nasedekah maneng. Makkiro. Tapi tausahakan inang katala cedde ko tania nasar. Untuk berkahnya kata Rasulullah. Jadi, tale cedde, iyako makkeda ade tau poji dagingnge, namo sitengnga kilo mitala anakta tona taleng. Supaya nalai barakka'na karobana. Ya, oke. Jadi, itu untuk kurbannya. Iya. Apa mega mo jamaahna masjid aga jasane Uju Macinna ya. Nurul Ittihad Uju Macinna. Okko gi masigi e makkaroba. Okko pakaranganna masigi e. Di luar, Pak, di? Oh, iya. Oh, palempureng ya. Engka tu pendapat makkeda iya nengka tanah wakaf masjid ditempati berkurban itu tidak sah. Cicapi upakkoli, engka tu pendapat, polokko pangulutta Imam Syafi'i, makkeda iya nengka tanah wakaf masjid, naionroi makkaroba, de nassa karobana. Iyampai wakkutanang. Iya. Jadi, makkeda iya ko iyaro tanae nawakkafakami te khusus untuk masjid, monroi makkaroba, maka kurbannya tidak sah. Itu bahaya itu, Pak. Nah, itu. Nappa nakapa tangkalinga? Iya tona tu susah na ko tuli to mala paccarama. Olo de na masussa, masussa si tau. Iye. Alasanna magai, iya tona tu nengka makkada namutu ko pakaranganna masigi, de tona wedding mabbalu-balu tauwe. Karena tanah itu adalah tanah wakaf yang memang peruntukannya untuk masjid. Iya, pendapat Imam Syafi'i itu termasuk bongkaranna, jendelana, aganna ko mai engka AC-na de na dipake, kipas anginna, ambalana, de maneng nawakkafa untuk masjid, tidak boleh diambil. Iya ko de muanu lemma bawani ko tu. Aja mupake. Karena kenapa? Karena orang yang sudah mewakafkan itu ketika engkau mengalihkan tanpa minta persetujuan kepada orang yang mewakafkan itu muwakifnya, maka kau akan bertanggung jawab. Ah, iyanatu, tapi itu engka, iyanatu gunana fikih, Pak. Tapi engka tau panrita makkeda de je nakkoro katana. Iya ko purani nawakkafa kate kan nabbereng. Kan gitu. Anu pura namabbereng dimanfaatkan untuk masjid. Iya ko dena nipake masigi daripada masola bawang. Palette loko masigi laingnge. Dipindahkan ke yang menggunakan. Menurut pendapat sebagian ulama, makanya iya ko makkero kan manfaatna ni daripada masola bawang. Iya tona tu dasar makkeda namo iya tu bulu-bulunna, aga nasanna balulanna, balula sapingnge. Ipake makkaroba, de nawedding balu iya tu, diharamkan itu. Lai balu maneng idi to? Nakenna maneng ni laleng. Makie. Iya tu ampai, Pak, karoba sibawa akika. Iyatu balulanna, termasuk akika, itu akika, iyatu balulanna sapingnge, iyatu ipake bukkurengngi bukunna. Kalau akika. Jadi iyatu bembe ipake mahakeka, akika bicara, tenna jo karoba. Iyatu bembe ipake mahakeka, daginna miala. Iyaro bukunna aja nipolo, laipaccure bawammi okoro tujunna padduppanna maneng. Pertemuan tulang, ipaccurengngi, nappa iala daginna, bukunna itaroi, naibukku, yabbukkurenni iyaro balulanna, nappa ilemme, itu yang sunnah. Megani, megani mapeddi ulu. Engka penjelasan uruntu makkeda narekko engka anana ihakekai, na de to gaga polo bukunna iyatu anana, bukunna iyatu olokolo ipake mahakeka, de gaga polo bukunna tu anakmu matu nalisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Kemudian magi iyaro balulangnge, balulanna ipake ya hakekangnge ro olokolo ipake mahakeka nibukkureng supaya anakmu itu tidak kena penyakit kulit. De nakennai lasa oli. De. Tapi makkeda pekkoni di Ustaz, naikonro apoha? Iye, de namarigaga. Demi onna talai hikmana iya he. Jadi kan engka yaseng ilmu ada hasil manfaat dari perintah. Iyako hasil manfaat dari perintah, makkeda tauwe hikmah. Makanya ko makkeda ilmu hikmah, Berarti paddissengeng iya engkae mubba polokko parentana agamae. Pada bawie, laiharamkangngi. Itu hukum haram daging babi. Tapi ketika ditemukan, maka ternyata daging babi itu mengandung cacing pita, itulah yang disebut dengan hikmah. Makkada, "Oh, magi niattea bawie nasaba ternyata engka bahayana." Makkiro. Jadi tapaham ya? Jadi yang hasil manfaat dari larangan dan perintah itulah yang disebut dengan ilmu hikmah. Makanya ilmu hikmah itu susah. Nasaba anu de napita melo lai bicara. Paham ya? Anu tidak kasat. Nasaba ise'nami parenta, pada dottoro'e to, mana tuli nasuro massika gigi supaya aja nakenna ko peddisi. Misalkan begitu. Jadi, itu manfaat. Berapa upo itu? Kenapa wanita dilarang kalau makan itu membuka bibirnya? Supaya suaminya pengantin baru setiap malam. Makkiro ko makkeme tu makkunrai iya te buka timunna, suruh pasirapakangi. Jadi makkomi tu. Iya. Supaya, ya, Pak, iya tu makkunrai narapa mo timunna, iya se ko manre, namo tu timu riawa narapa to. Makkitu maknana. Itu hikmah. Ya riasa hikmah. Ilmu itu tidak akan didapat kecuali para ulama-ulama yang telah menggeluti ilmu begitu lama dan mengamalkan. Iyanatu ampai maka tu ega, Pak, okko kitta e biasa iruntu, makkeda, "Siapa yang membaca ini sekian kali, maka dia akan mendapatkan ini." Itu hikmah itu. Iyaro parenta isuromi massikkiri. Tidak ada penjelasan dalam hadis siapa yang membaca 100 kali, maka ada, degaga. Tapi kenapa ada yang menyampaikan itu? Karena dia sudah amalkan dan mendapatkan hasilnya. Sehingga itu yang diajarkan ke murid-muridnya. Iya namega napasala tauwe nasaba haddesa mi nasappa. Ini yang harus saya luruskan dulu. Iyatu namega tau makkokkoe nasaba mappasilleppomi, tumpu kulumi nasengnge guru Kali Sidenreng. Mabbaca haddesa'mi, nappa napasilleppo. Nasa de je ga haddesa'na, de metto ga haddesa'na makkeda ko mubaca kasiratu makkoe, iya parentana haddesa'e makkeda, ini zikir diamalkan. Nasuromi bacai. Naka ulama baca 100 kali, makkua nalolongangnge. Iya bacangngi 1000, makkua nalolongangnge. Itulah yang diceritakan ke murid-muridnya. Jadi, iya ko engka tau pasala tu makkeda kibaca laqad ja'akum misalnya kasiratu, makkua ilolongeng napasalai makkeda de gaga haddesa'na. Cocok ni. De'ga haddesa'na, tapi membaca laqad ja'akum itu ada hadisnya. De'miga passuroanna kada baca kasiratu, de'gaga. Tapi engka tau baca kasiratu, nalolongeng. Kan begitu. Jadi ulama kita dari dulu begitu caranya. Jaji itu tau panrita riolo makkeda baca kaseko, nasaba alena makkeda, engka tau makkutana, "Makkoka iya, nakenna ka lasako de, iya salawa mubaca kasiratu." De'gaga haddesa'na itu. Tidak ada hadisnya. Namo maccenneki sappai makkeda ko mubaca salawat tibbil qulub, de'gaga makkeda siapa yang membaca salawat tibbil qulub 100 kali akan disembuhkan penyakitnya, de'gaga. Namo pekko bateta sappa haddesa'na. Tapi kenapa ulama menyampaikan? Karena pernah dia mengamalkan, kemudian dia dapat hasilnya. Dan dari penelitian banyak ulama, itu kejadian, sehingga dia mengambil kesimpulan. Pada ro podangnge makkeda nigi-nigi baca Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, ko massempajang sunna subuh. Paja mapeddi uttu tu, paja mapeddi lekka. Iya ko haddesa'na tasappa mappangewangi matteru. Tapi karena ulama kita mengamalkan itu turun-temurun dan mengajarkan kepada murid-muridnya, dan itu terbukti. Jadi, makanya ulama itu mengatakan hanya induknya yang dilihat. Iya. Pada mui je passeri didi e. Iya ko ciddi mi passeri, ciddi mi didi. Aga gunana? Paling apa lagate doccili mi. Tapi iya ko genna i 100, yalai passeri. Iya ko genna i 1000, weddingngi dangka passeri. Ini kan begitu. Ini kan begitu. Jadi semua itu begitu. Amalan-amalan dalam agama begitu. Jadi, aja ne tappai pasileppo iya gagae be. Makana kegi hadesana. Iya. Karena amalan-amalan itu dilakukan para ulama. Iya nona ko keke makoro, iya na tunang ke hadis tapaula. Makkeda nigi-nigi tau mahakeka na mapasse na sunna ko na nasu akikana anakna, makkedai toli makere-kere tu temmitai. Iyanatu nakkeda iya ko engka tau mahakeka suroi tambaiwi pabbumbunna tu golla, na macenni-cenni pabbumbunna, supaya tuli manyameng kininnawa tauwe mita wija-wijanna. Itu tapaul itu. Iya. Aja tatarima passolo supaya jama-jamangnge tajeng wija-wijatta. Ko to mahakeka. Idi sidakkai tauwe supaya anakta depa nasalasai nengka jama-jamang tajeng. Iya to ko mahakeka kita tarima passolo namui waja ko tu desa karakinri mettama. Itu semua adalah hikmah. Iya. Itu hasil penelitian ulama. Iya. Ajana kan di dalam agama itu ada tingkatan, Pak. Masing-masing tingkatan itu punya jalur. Tapi bagi yang belum sampai ke situ kan pasti tidak bisa. Upaseng. Dan ini saya harus wasiat pesankan. Karena nanti yang punya wirid, karena saya tahu jamaah-jamaah kita di sini, ada yang dari masjid ke masjid dan ada yang punya wirid-wirid khusus. Upasengi, orang yang baru pertama kali baca Suratul Waqiah antara Maghrib Isya atau Suratul Mulk, itu bisa waktu yang dia butuhkan sekitar 25 menit untuk membaca Suratul Mulk. Bagi yang pertama membaca. Tapi ketika orang mewiridkan ini surah, dia baca setiap hari, iya nagenna 40 essona tabaca, dena tu nagenna 25 menit tabaca. Nulle 10 menit, 5 menit na selesai. Kan biasa begitu. Pada mitu tuli mangaji. Iya ko idi mangaji bia, mangajiki, malessi matoro ya sa batewe, makko mani bate, balai, mangajiki, sitengnga jang atau sijang, nappa selesai siddi geso, asera lampa. Tapi iya to toli mangajie, mangaji, mangaji matteru, sampai 1 bulan, 2 bulan, dena nagenna sitengnga jang nalettu siddi geso. Padahal pada-pada mati batena mangaji. Iya matoro wettu napake, tapi kenapa bisa cepat sampai? Itu keistimewaan yang diberikan oleh Allah. Makanya engka tu naseng pattarekae makkeda atwalul waqti. Engka wettu iko mola tennia nolai tauwe. Okko mopi linoi. Iya idi pawirid e pasti isseng. Ko biasaki engka wirid, engka sikiri, take baca la ilaha illallah. Biya ko tauwe biasa bacai. Lettu ni aji di 100. Ledding de payya na lettu nangka mopi jero leme te de pa na lettu. Kenapa? Tannia lalengnge to laenola tauwe. Engka laleng natarongi Puang Allah Ta'ala. Dimensi-dimensi waktu itulah yang ada di dunia dan itulah ulama kita masuk ke situ. Jaji de nawedding to herang tu makkeda engka tau nulle patemma korangnge katellu siesso. Makkedaki idi, ai dega tau kapau-pau mi tu ko katellu napatemma korangnge siesso, siganrusuki lagi bacai jiceng. Iya cocok ni tenne iya mole pakkapala korangnge tanai ni gare. Kasiaga temma korang. Ngere. Memang beda, Pak. Termasuk sikiri. Iya ko tillaumu iya tu sikiri, lettu iya tu. Kemudian yang kedua, aja na to mabela, iya ko engka PNS pegawai, mappaguru ko Pangkajene rara lai mutasi lo pitu riase. Iya ko bunga mammotoro itu mapeddi ulu. Naganna sitengnga uleng ko tu mammulani macawe nasedding. Makkomotu gaganna sitaung narasakan, ah, macawe mi aje. Kenapa? Karena dikasih khususia. Tania wettue irubah. Perasaangnge engka memettui polaiang ileang. Inilah yang nanti di hari kemudian juga dipakai. Engka tau lokko suri monri lo tama suruga, macawe mi lalengnge nola. Iyatu ampai makkeda pada billa takkajue, padahal iya matoro nola, tau leangnge iya matoro yola idi. Makkiro. Karena jalurnya engka lorong nola alena, padahal di dunia ini. Iya ko tabukka iyaro tissengngi taruntu, iyatu napake to panrita itu. Iyanatu nangka makkeda wedding siruntu walaupun jarak jauh. Aja na je to mabela, iya ko to mannipi to matinro to katulu-tuluki. To pole jupang da malao lisu, na 5 mi menne matinro. Ire. Padahal ita lewe lokkoro. Itu ada waktu. Tapi aja no bahas ladda iyaro, memang papahangiki, makkeda engka tu aga-aga tennia iyaro yola nola tauwe. Tapi bagi yang mengamalkan terus zikir amalan, pasti taruntu matu itu. Iya, ya ko tapannennungammui taruntu, iya mi ko leppangi, de taruntu itu. Nah, makitu. Makanya Bapak Ibu sekalian yang punya wirid, lakukan terus. Tapatterui. Iyaro tuli massikkiri baca la ilaha illallah ke 100, tapatennennungengi. Cedde mi tu wettu tapake nalettu, iya tu baca qul huwallahu. Iya mi tu ko pammulangi na marejji. Baca qul huwallahu ke 1000, nasabba, tapaga. 1000 ibaca Muhammad, namia lo sitengnga, lebbi sitengnga jang, nappa lettu. Makkomotu ta amalkan, ya ko nadapini 40 essona titangngi jang, weh, cinampa mani. Selesai ni. Nah, itu. Pada-pada mopi ko lino he. Engka laleng tola tu de naolai tauwe. Iya. Iyanatu nabiasa waccara maneng ka ko komentari ko Facebook e. Engka tau panrita ko Jawa, laowi Mekkah, manci guru pengaji ko Mekkah. Walli namanya Syekh Mahfud Termas. Napatemma korangnge 30 geso, pallawangennami mangaribi issa. Jadi pas pura massempajang sunna issa, massempajang sunna mangaribi, monrinna mangaribi, natutu ulunna sarubeng sibawa imanna Masjidil Haram, nabacai Fatihah lettu Qul a'udzu birabbin nas, nalegga sarubenna pas bangissa tauwe. Iya ko akkalami pakeangngi to makkeda de na mungkin itu. Engka ga tau iya tu nasijammi ati. Na 30 geso. Ah, itu namanya atwalul waqti. Engka ipolaiyangngi wettu, tennia ro tola. Iya. Itu jadi, tapahangi, papahangi ki. Makanya amalan itu perlu ditelatenkan. Iya, di mangkai sikiri, tasikiri. Engka tu biasa paggurung makkeda baca salawat Jibril ke 1000. Iya ko bunga ibaca iya tu, Pak Bu. Mi 15 menne iya tu nappa genna tu 1000. Kato tu dapi 20 menne nappa dapi 1000. Iya ko tabaca, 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 makko matu nara 10 meni 1 menne. Makko mo tabaca, tabaca, 7 meni menne. Na selesai tu 1000. Iya ko mane makkeda mana ke 7 mi menne ubaca. Karena memang ada jalur yang kita dikasih. Iya. De nulle rasakannya tu tepa ko tania ahli zikir. Nah, ini jadi utamanya tomatoa-tomatoakku yang kayak hadir, kue. Nana toi ini ceramah. Tuh. Iya, oh, macenne ini aku Pangkajene pengajian ini luar biasa. Jadi makanya upasang. Kemudian saya kembali, makkedaka onna, iyaronna makkeda de nawedding makkaroba ko masigi, iyaro lahan masjid itu memang hanya wakaf untuk masjid, tidak boleh ditempati berkurban, tidak sah. Itu pendapatnya Imam Syafi'i. Ulama lain membolehkan, bisa dimanfaatkan. Jadi nengka kama matu paccarama makkeda namotu mabbalu-balu ko pekaranganna masigi de to nawedding. Ah, kada ho pendapat Imam Syafi'i. Iya. Namoje ti ya masigi tapa ko pendapatnya Imam Syafi'i mutlak melo ipake bahaya toe. Apa iyaro ka batu cella, batu apa sih, batu bata ya? Iyaro ka batu bata pole ko tanae. Na iyaro tanae ka sicampuru najisi e. Na iya ko engka tana sicampuru najisi, mutanajisi asenna. Na iya mutanajisi de nawedding dionroi massempajang. Magani. Na masigi tana batu cella na ipake we. Jaji de na nawedding dionroi massempajang. Nalai deceng nengka pendapatna Abu Hanifah, makkeda iya ko engka najisi na pura itunu paje mancaji najisi. Nalai deceng na itunu batu cella e nappa ipaddekke. Itu kare. Iya, itu kare. Jadi itulah fikih. Magi lao bahas iye, supaya maloang masakkai pahatta makkeda, oh, iyaro pe okko agamae engka dua tellu pendapat dan ini alasannya. Yang membolehkan ini, yang tidak membolehkan ini, magi nengka palabai. Jaji, iya ko engka pendapat, tangkalinga jamo tappa makkeda, wah, Nabitta naro makkeda, makkeda, jolo, jolo, pakanjaki moi. Gitu. Aja na teppa marajaewa, maega tu makko apa, makkokkoe. Apalagi tu tau baru magguru e. Makkeda metti je guru Kali Sidenreng almarhum, ko engka tau cede minessa tu magala mappasala. Apa iyana de napada nisseng, tattana pasala. Gitu. Makkiro. Jadi usahakan ya, onna iya karobae we, iya ko iya ka, yale rippana, makkoe. Iya ko manessaki memang karoba, ianjurkangngi tu tauwe aja nattoba. Iya. Aja to nakkellu. Fungsinna aga? Supaya sininna iyaro watakkalewe nasaksikangngi karobana. Iya nagagae, Pak, kui tafsirkangngi haddesa ini, nigettang lao saliweng bettuanganna de nako makkaroba itaro. Ina makaha. Maka lo, istilahnya pemaknaanna, makkeda, berarti iyaro watakkalewe ko to memang kasiwiang mancaji sabbi. Itu ero makkeda Nabitta, orang yang mau berkurban itu jangan memotong, dianjurkan untuk tidak bercukur. Aja muakkellu. Namada manrasapo ni atu idi, ko malampe ceppi na magele. Ko mai janggo e, ko mai tau de na mabiasa. Wah, kalelle apa tu stase. Kanuku loro ciapa aja. Bekoni. Makanya tu nakada dianjurkan, berarti sunnah. Iya ko de ni pigau, berarti makruh. Kakkabalikanna sunnah itu, Pak, makruh. Pada ko tamaki masigi na je atau tetap pala yolo sunnah. Tapi ko je biota, makruh. De tamadosa. Demi natollolongeng appalang untuk persoalan ibadah itu. Iya na mega makkokkoe ko tania sunnah bid'ah. Magani. Iya ko makkedai makruh, de natama neraka, de namadosa. Demi nalolongeng appalang koro perbuatangnge. Tapi iya ko makkedai bid'ah, tama neraka. Nah, iya natu na mega ladde tau makkokko tama neraka. Iya, oh, makaega. Baca tahlilangi tama ranaka, mayasinangi tama ranaka. Karena yang dia tidak pakai makruh, bukan hukum dia pakai, tapi kaidah, makkeda bami sunnah bid'ah. Ah, iya na mega. Iko engka gaga aja tepodang, aja tekkada. Aga poda bali, aga hukumna. Iya ko makkeda de wissengngi, selesai na tu pale. Ko de to missengngi. Iya ko makkeda bid'ah, bukan hukum. Bid'ah itu bukan hukum. Kan dia hukum, biasanya bid'ah, biasanya hukum wajib, haram, makruh, mubah, sunnah. Lima mi. Jadi engka tau mamparang ni, ko engka gaga tajama tatanai bani, aga hukumna? Iya ko makkeda bid'ah kada, ah, guru ko jolo, tania hukum ya tu bid'ah itu. Nah, itu yang perlu dikasih tahu. Iya ko makkedai sunnah, ya alhamdulillah. Iya ko makkedai makruh, de to tu pe umadosa. De mulolongeng appala. Selesai kan? Ya makkiro. Pada ko puraki matu massempajang issa na de tassempajang sunnah. Makruh itu apa sunnahnya itu sholat empat rakaat sesudah isya. Kan sunnah. Neko sunnah de dipigau berarti makruh. Manreki, lima abiota tapake. De tamadosa, demi talolongeng appala sunnah menggunakan tangan kanan. De tamadosa. Jadi, iya tu na mega tau naruntu te manre lima biona napake tappa makkeda masuk neraka. Wah, tappa neraka samanna alena mappunnai. Ini yang saya harus luruskan ini. Sebab magampang ladde tauwe makkokkoe mabbicara neraka, bicara surga, bicara hukum masuk neraka, berdosa. Padahal dia tidak melihat hukum. Iya. Nah, sisale, Pak. Jadi, itu pasangi. Engka to pendapat makkeda de, tania je tau meloe makkaroba yatte mattoba makkellu, iyaro sapi melo yakkaroba yattengi kellu. Nangka ga tau makkellu sapi. Ya, ga gitu. Iya, deh. Itu. Nangka pendapat makkoro to, iya, dia ditoba. Tapi iya ko domba ka cocok ni kan ke bulu-bulunna to. Ah, makkiro. Jadi itu anunya. Jadi dua rupa tu. Iyana tu na. Kemudian, penting tu sampaikangi. Makkeda iya ko makkarobaki. Iyaro iya maderri patakkajenna ka makkeda, idi paggere makanja ladde je tu ko idi gere sapitta yang masuk bagian di situ. Agguruiwi maggere sapingnge napada motu. Toh? Cuma memang kan igabung idi, tamanissa ya. Itambah-tambahi mi cedde. Idi tu makkeda. Tapi saya sampaikan, untuk sholat Isya sitongenna, dena marigaga tu igetteng lao monri wettunna cedde. Engka nengka Nabitta, ini hadis sahih, Bapak. Engka nengka Nabitta, tennia awal waktu Isya naonroi massempajang. Tette-tette asera liwe nappa massempajang Isya. Nappa giling Nabitta purana mabbere selleng, napodangi sahabat, niga ko monrinna? Abu Bakar, Umar, sibawa Sayyidina Ali bin Abbas. Eppa. Makkeda Nabitta, sahabatku, bikine de wakkitaurengngi ko memberatkan lokko ummakku, iya sempajang Isya makanja iko makkoi naijama. Nabitta ro rampe. Jadi iya ko engka kegiatan, Pak, de tu namarigaga Isya igetteng lao monri cedde. Iyami ko mangaribi meta getteng lao monri tu labarangi. De, Isya mi. Iya. Iya. Jadi masero lebbi itu. Ko ipasoroi, ko engka kegiatan. Magai. Na matanre-tanre appalanna. Nasaba matanre tu tantanganna. Iya na malala wenni sempajang Isya, mammulani melo tabbawa tu. Pak, megani melo manre, melo matinro, matakkoni magani, mengkalalo nasa matinro-tinro na jolo, mepi subuh matu untuk mata, wa, massempajang tahajud to, na sitongenna wedding sa, wedding. De na salah iya tu, Pak. Parellumi matika ala barakkai. Nah, makkiro wedding sa. Dega iya tu makkeda purani labani Isya. Iya wettunna Isya lettu cappa'na waktu, aga senna? Nadapi wettu pajaru kasif. Apa dia tu pajarangnge dua, engka pajaru kasif, engka pajaru sadik. Yasengnge sadik, titi makkoe. Lappa, iya ko kasif, tettong, engka tu mallaure makkoe, biasa tellu. Iya tu pajaru kasif asenna. Gangkami iya tu Isya itu. Iya naliweng iya tu, tamani subuh e. Itu. Iya mala iya ko engka tau moto massempajang Isya tette 2 wenni. De na marigaga. De, assa Isyana tu. Pada meko massempajang loroki sitengana 3. Assa. Tanniami pammula wettu yonroi. Tapi assa engka lalo haddese'na Nabitta makkeda, iya ko sempa mopo roko nappa battauwe wettu sempajangnge, Iya mo nasempamo ko malai sirakang, pada ko massempajang mopi tu ko wettunna. Apa magai, engka mopi ulunna ko wettue, wano mo ikko nattamani ko asara. Kan makkiro, tapi tetap dihukumi sholat pada waktunya. Engka lalo ko fikih ubaca, Pak. Kitab fikih, penjelasan tau panrita. Iya ko meki mabbere jama siba beneta. Majjenne ki idi, selesaini majjenne, namatangnga makkunrai majjenne. Makkeda iya ko utajeng iyaro makkunrai majjenne, lebareng wettu. Mestinna tu makkunraie napodang memanni lakkainna, mabbere jamaki matu sempajang. Suroni massempajang lai yolo. Massabbopi benena, itu dihukumi istrinya tetap ikut karena sudah dia minta tadi untuk ikut. Oke. Tapi aja tosi tamacapa toli malai makkoaro. De, upapahangimi hukumna fikkie. Iya. Apa mega tu tau tappattama wettu, "He, he, he, pejeni, pejeni, bani teh, papisani." Begitu. Padahal itu hukum fikih. Jadi ini penting ya. Kemudian, engka tu karobae makkeda tadi nawedding pabbenni. Biasa engka memang to hadis Nabitta. De nanre wedding naliweng tellumpenni tu kumonro ko bolae. Tapi imonri mani tu napalaba si Nabitta. Iya wettunna cedde tau makkaroba de napalabai Nabitta ipabbenni daging karoba. Megani tau makkaroba, megani selleng, megani madeceng, megani karoba, nabolehkan Nabitta. Yang penting bagiatta wedding monro, namo monro sitaung. Iya miko makurangi tau makkaroba ko tu kampong na cedde daging, aja tapabbenni tabbagian. Karena itu fungsinya kurban. Apa iya tu karoba ya, Pak, makurang-kurang itu tu tau wedding jamai. Iya natania tau makanja to ngeteppa namagai. Dita yelliangeng. Idi melli sapi. Purai gere ya berengi. Nama-namai gere. Iyo poko tau mappabbotting alena melli, nappa nagere, alena mato manre. Iya karobae, idi melli. Nappa purai gere, ya berengi. Jadi metto tau de namalappa atinna. Iya, makana engka tau cia makkaroba tau sekke iya tu. Iya. Iya. Jadi taggangkuleangengngi pae di tau anu, tau mampu-mampu e makkaroba. Iya. Apalagi ko nappelo ni dua buku siesso, kennani laleng itu. Iya. No? Tapi engka to tu maladde, pada engka sapi de nakkaroba, gimpe to iya tu. No. Iya. Iya. Iya, nangka pada engka sapi de nakkaroba, pada engka gimpe iya tu. Iya, manang kemana makko. Iya. Iya, ta? Iya. Ta usahakan ya, usahakan ya. Iya. Itu kuncinya, Bapak sekalian. Penutup terakhir, aja idi pagere, Pu Imang pasangi, aja tappitangi kasi sapinge tagere ko sibawanna. Nattella datu Nabitta. Itu akhlak penyembelihan. Maka ega tau napatatto-tatto sapinge nappa naripung okoro nappa najeje ku elona sibanna lala matana sapinge mita sibanna makko. Aja. Iyanatu naseng Nabitta, jangan engkau membunuh dua kali binatang. De metto tu namettenna sapinge ko purani nita sibanna gere. De namelo. Dari situlah para ulama makkeda, iya ko de mulle siserrippungi, alengngi karoro murenringeng. Telliki appe terpala, tagetta bawanni iyaro, tatutukengngi narekko meki magere, tapammulo pulukki misalna. Upomi ko ke pesantrengnge, de waggere ko de napura rippu maneng. Poda metto kada pala peliureng maneng asapinge. De ugere ko de napura rippu maneng. Supaya de gaga sibanna mita iyaro, sibanna gere. Sebenarnya lebih utama. Iya, nappa ni de tu nawedding, iya le tawa paggere, diharamkan penyembelih itu mendapatkan upah sembelihan. De nawedding. Iya. Mapeddi ulu di Pu Imang. Tapahang ya? Lettu bicaranna, lettu bicaranna hukum. Lettu bicaranna makkeda itu diharamkan mengambil upah dari penyembelihan kurban. Tapahang ya? Jaji de nawedding mala saro okko gerena. Artinya, yako makkedaki talengngi tawana paggere'e, berarti itu upah. Jadi carana ko ciaki mancaji upah, akkeda bani, talengngi daging passidekka Pu Imang. Selesai. Boleh, namo apa natalengngi majenang katululunna mi alengngi mange. Atau je tu tau mabbere maka kunru. Iya. Na degaga ise'na tu kulunna. Itette pole yolo buku, itette pole ase tanru, pole banre banginna, pole yawa isi. Na degaga bu ise'na iya tu. Jadi iya tu te tuli malengi Pu Imang ulunna tau sekke ben iya tu. Aja na juku khasna talengi Pu Imang. Iya, tapi aja takkada saro gerena, akkadaki sedekah atau hadiah. Ah, de nawedding ko makkedaki upah, nasaba iya ko upah gajinna, itu ndak boleh. Tapahang ya? Seko niro kapa di? Iya, pamagi-magi na pabarak. Lam yaqrabanna musallana. Suroni aja na macawe pole masigi. Iya. Jadi parelluki matika. Makkeda ustaz, kega naji yaseng tau mampu? Saba maddupa-dupa toje. Makkie. Iyaro yasengnge mampu, tania ukurang pakkita mata bawang nawedding yaseng mampu tau. Mewakili segenap panitia mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada gurutta. Semoga apa yang nantinya disampaikan oleh beliau itu dapat berberkah dan dapat kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Amin ya rabbal alamin. Hadirin dan hadirat jamaah yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk mengefisienkan waktu, marilah kita mendengarkan ceramah agama yang akan disampaikan oleh Gurutta Muhammad Yusuf, S.Sos.I, Ketua Tanfiziyah Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang. Kepadanya dengan hormat kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat maghrib yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ri lalenna iya wettu cinampae, pallawangenna mangaribi issae, ipakkegunai untuk ta'lim. Mudah-mudahan iya wettu cinampae, kedua tellu paddisseng wedding ilolongeng, yang bisa wedding ipake. Utamanya kan iya ko to mabbicara amalia, nasaba bulan ini adalah bulan Zulqa'dah, untuk iyattamai bulan Zulhijjah. Iyami masaworo lai rampe sitongenna adalah masalah kurban, masalah karoba. Naiyakia sitongenna ko to mabbicara karoba, iya masalaewe tau-tau sitongenna ijama. Jadi iyaro karobae amalan yaregga siddi pakkasiwiang nassuro Puang Allah Ta'ala. Satu. Satu. Jadi, iya karobaewe pakkasiwiang tau-taung ijama. Cuma memang sitongenna ko pahala, degaga tau panrita mulle tetapkangngi secara mutlak makkeda iyaro pahalana karobae sekoe. Naiyakia engka haddese rampei, walaupun matu na de nasamaturu maneng tau panrita makkeda haddese essa, engka haddese rampei makkeda iyaro pahalana karobae itu sejumlah bulu binatang yang kita kurbankan. Iya ku yale akkalebarakeng iyaro berarti iya masalah de kaka degaga tau mulle bilang iya tu bulu-bulunna olokolo nakkarobangi, tidak mungkin. Jadi bettuangenna engka tau panrita makkeda, sitongenna pahalanya kurban itu tidak bisa dihitung. Nah, iyaro. Tapi iyana haddesa e nala to dasar tauwe makkeda iya idi tau mampue. Makanja ko megai saping igere. Ko makkarobaki, ya ko bembe, makanja ko megai bembe. Jadi nasaba iya tu karobae standar minimalna mi ipau, degaga standar maksimalna. Jadi ero ko agamata makkedami iya ko saping pitu tau wedding tama, tujuh kepala keluarga yang bisa masuk. Iya ko bembe siddimi, tapi de nakkeda ciddi tau, makkeda tujuh nama. Jadi itu standar minimal. Iya ko tulle tanggungngi siddi saping, siddi keluarga, siddi tau, bisa. Makanya alena pangulutta Nabi Ibrahim itu makkaroba 1000 bembe, 100 unta. Sisengmi nagere ro, sisengmi wettu. Iya, kan de to paga tokko Pangkajene makkaroba 1000 bembe di. Iya, de to. De to pagaga. Iya, iyanaro ampai alena pangulutta Nabi Ibrahim yasengngi tau malabo, tau mabessa. Iya, salah satu alasannya itu. Jadi, iya tu ya ampai biasa urampe makkeda iya ko engka tau namelo melli saping, iya liwa e solina, engka tu saping makkokkoe makkeda ta 300 juta, na siddi mi yelli. Makkedaka iya ko iya rogiki, mestinna iya ko sapi balika kaminang masoli 25 juta. Iya ko iyanaro na 100 juta ellinna sapi nganggolo e misalna siddi, iya ko sapi bali tellikang eppani na tuju. Weddinni tabage, makkeda ko desa ko ciddi tasuro gere, ko ciddi tagere. Kega mega bulu-bulunna eppa e sapi ne ciddi. Ka pasti mega eppa e to. Dena mungkin. Nah, iyanaro makkeda, iya ko to maddeke pahala, makkuiro. Jadi namotu beribadah sitongenna, engka to tau panrita ko menghitung-hitung. Kemudian yang kedua, perlu kusampaikan makkeda, sitongenna itu karobae engka kedudukanna nancaji wajib. Tapi dasar hukum mutlakna, dasar hukum awalnya itu adalah sunnah. Makanya makkeda sunnah udiyah, yasengnge sunnah udiyah, sunnah yang dilaksanakan di waktu duha. Itu ampai penyembelihan kurban itu di waktu duha. Ampai makkeda sunnah udiyah. Tapi iya karobaewe dasar hukum awalna sunnah mi. Tapi wedding berubah mancaji wajib. Kega? Narekko mancaji nasar i. Tinja. Na engka tau panrita, iyana penting usampaikan. Nasaba ini yang masaworo. Engka tau panrita makkeda, iya ko engka tau makkeda, siselleki makkaroba, iya taungnge iya asekku tama, tau pemeng asenna lakkainna, tau pemenna si asenna benena, engka patamai iyaro nasar. Termasuk kurban, aga jero asenna, arisang, arisang kurban di uleng-uleng. Engka patamai nasar iya tu. Ada ulama yang menganggap itu nazar. Engka baca ko kitta, napatamai nazar iya tu narekko bulanan. Makkedami di mangeri sakkaroba. Nah, kemudian, iyaro nakkarobae, Abu Hanifah mitu makkeda wajib. Nasaba ka iyaro Nabitta engka haddesa na makkeda nanigi-nigi tau mampu makkaroba, nadapi wettu akkarobanna de nakkaroba, poda banni ajana naddepperi bolana Puang Allah Ta'ala. Lam yakrabanna musallana, suroni ajana namacawe pole masigi. Pada ko engka tau makkeda, iya ko bahasa kassara'na ero, aka bahasa halusu'na ero. Iya ko bahasa kassara'na tau makkeda, nengka tau mampu makkaroba na de nakkaroba, poda banni ajana nalo masigi. Iyanaro bahasa kassara'na ro. Iya. Jadi, parelluki matika. Cuma makkeda Ustaz, kega naje yaseng tau mampu? Saba maddupa-dupa toje. Makkie. Iyaro yasengnge mampu, tannia ukurang pakkita mata bawang nawedding yaseng mampu tauwe. Engka tau pattellu tingka bola batunna, engka otona, tapi degaga duina. Engka. Jaji aja takkeda tau pagaiyaro mabbola batu engka otona de nakkaroba, degaga di nasitujuangngi, degaga di nakatenni. Iye. Nasaba dena napada biasa te mappiara sapi maneng. Iyo, moto-moto tariolo passapi maneng, sapina nagere, yopo makkokkoe ka de. Iya engka tu tau ko itai bolana biasa-biasa. De to gagana tapi mega dina ko bangnge. Pekkoni. Ah, iya. Jadi sebenarnya engka nanala tau panrita kaidah sederhana. Iya nariakkatenni makkeda iya nengka modi mugenna muakkarobang. Na de'to namakkinrekko untuk melli anre makanan pokok untuk keluarga dan dirimu, maka itu dimaksudkan orang yang mampu. Iya. Jadi engka digenna tapake makkaroba, na iyaro die ko takkarobangi, de'to natinreng anre untuk tapanreangengngi anakta sibawa keluargata. Jadi iyatu PNS, marejji-rejji tu sitongenna, Pak. Na deje nasogi iyatu PNS, tasekkamai tau sogi. De, ya, de, iyatu PNS, Pak. Na manessa je tu gajinna. Na kongkanana tellu massikola. Apalagi ko pura toni mala karedi okko bangnge. Meloi waja uleng-uleng. De tu tasakkamai makkeda PNS-nya tu ampa ya. Biasa upa-upa makkeda, iya tu sakka pittara, iya tu sakka e. Wedding iya tu PNS malolong sakka. Narekko keadaannya miskin, walaupun dia PNS. Aja na to mabela. Ada petugas, Pak, podanga. Mabbicara langsung sibawa iya. Makkeda iyaro tabung 3 kilogram ya, Pak Ustaz. Di PNS itu tidak boleh. Dena wedding nalli sitongenna iyatu. Nako melo rekeng, tapi iyatu penjual batagor e wedding. Wedding nalli iyatu tabung 3 kilogram e. Na iyaro penjual batagor e, narekko nabalu iya anunna na 300 sebbu. Tarala siesso, berarti kali 30, 9 juta. Namo nama kere, na siami gajinna. 2 juta lebih, ko PNS. Itu kere. Namo nama kere. Ini yang orang kadang tidak pahami, Pak, Bu. Sehingga tuli nanggai makkeda, PNS itu mako-mako, onro tona PNS itu lima peddi ulu. Pak, tuli yasengngi tau sogi. Dena namelo te bantu nasa PNS mo. Engka pa maladde bali bolana tuli lao to pemminreng okkoro. Itu kere. Nama-nama kere. Jadi keadaan ekonomi ini harus memang ditahu, Pak. Iyo pui di pabbisnis e kan magampang. Iyaro dalle teka mappole-pole ammo. Iya PNS de ga yaseng. Ya, manessa gajinna. Makkiro. Kecuali yang memang tinggi kan. Iya, ko engka PNS aja mau tersinggung. Iya. Ini yang harus saya sampaikan. Jadi aja takkada masa PNS de nakkaroba. Iya, ko de metto gaga. Aja. Iya, aja. Ko de metto, Pak, mega to tu tau teppettiti nasa idi mi paggalung-galungnge na make na poleangnge tu paggalungnge aja na. Aja na. Ko malongi galunna. Iya deh. Jadi aja takkada masa akko de, tidak boleh. Jadi iyaro yasengnge mampu engka di wedding genne tapake makkaroba, na iyaro anrena keluargata makanang pokokna, bahkan pakkamaja sikolana anakta de to tinrangengngi kongka, na iya nanti yaseng tau mampu. Tapi iya ko de, namo mattingka bolana, na de ni anre bola. Ya, makkiro. Ini yang harus saya sampaikan. Iya, nasaba mega tau kasi masyarakat itu de napaham. Iya. Kemudian, Abu Hanifah natu makkada, waji iya tu karoba. Nasaba iya naro na dasar makkada wena iya tu le mabbere jama ko masigi na waji iya tu. Na iya ko yatteni te maddeppe ri masigi ko de ko mampui makkaroba na de nakkaroba berarti anu waji iya karoba he. Apalagi inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Ayat tu rampi ye, iyana menurut alena Pangulutta Abu Hanifah. Iyanna mua ulama leangnge de sapaka Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hanbal. Ina makkeda manengngi ha sunnah. Iya. Iyaniro Nabitta ko makkarobai, dua bembe nagere. Jadi ko makkedaki sapi ke nagere Nabitta ko makkarobai tania bembe mi. Bembe nagere tapi tak dua. Ciddi nagere untuk alena sibawa makkedai, kambing ini saya kurbankan untuk diriku, haza min Muhammad wa ali Muhammad. Itu jadi, ini saya kurbankan untuk diriku, istri, dan juga anak. Siaga ni tau tama ko makkiro? Siaga bainena Nabitta? Tambah anakna siaga? Jadi iyanatu nakkeda iya ko to makkaroba, weddingngi paccio keluargae. Carana deni teppu asenna. Makkedami, iya karobaku e uniakangngi ampalanna untuk aleku, istri dan anak-anakku. Jadi iyaro idi tamai asatta lolongengngi sunnah kifayah, sunnah ainiyah asenna. Iyaro beneta sibawa anakta ipaccio e namanya sunnah kifayah. Jadi idi nalolongeng sunnah ainiyah. Jadi namotu sunnah e dua to, engka yaseng sunnah ainiyah, sunnah kifayah. Wajib makoto, engka fardu kifayah, ada fardu ain. Nah, jadi makkiro, jadi tapaccunni beneta. Tapi iya ko mampuki genna dua asa, tapatamai dua asa. Iyami ko ciddi lakkaita na tapatama. Apa engka pendapat, tapi pendapat lao tungke. Makkeda iya ko makkarobai makkunrai na alena tama, tania senna lakkainna tapatama, karobane tu untuk alena mi. Iya ko lakkainna, wedding napaccio benena sibawa anakna. Iya. Iya ko makkedaki na iya mi massapadi, Ustaz, namo idi massapadi tette toki baine de tabaruba mancaji lakkai. Iya. Kita paham ya. Jadi, apa mega to tu maega alasanna. Jadi itu anunya kuncinya. Jadi usahakan. Kecuali nasar, tinja, nattengngi pangulutta Imam Syafi'i, iya tu tau makkarobai mengambil bagian. Termasuk Ahmad bin Hambal wita. De napalabai. Jadi, iya natengka tau makkaroba natinja, tabbagian maneng, tassidekka maneng ni daginna untuk Bagiatta iyaro. Iyanna moko iyaro pitue tau makkaroba engka malengngi daging okoro, apa tabbagiang manengngi di dagitta, de'na marigaga nasaba kita mendapatkan sedekah daging. Tapi de'na pole okoro bagiatta. Paja ko to makkaroba, Pak, ibagi pitu jolo sapingnge. Nappa iyaro siddi bagiangngi bagi tellu si. Iyako nasar de, bagi pitu bammi, iyaro nasar, iyaro nasiddi, iyaro tau ko mannas, nasedekah maneng. Makkiro. Tapi tausahakan inang katala cedde ko tania nasar. Untuk berkahnya kata Rasulullah. Jadi, tale cedde, iyako makkeda ade tau poji dagingnge, namo sitengnga kilo mitala anakta tona taleng. Supaya nalai barakka'na karobana. Ya, oke. Jadi, itu untuk kurbannya. Iya. Apa mega mo jamaahna masjid, aga je sene, Uju Macinna ya. Nurul Ittihad, Uju Macinna. Okko gi masigi makkaroba. Okko pakaranganna masigi. Di luar, Pak, di? Oh, iya. Oh, upalempureng ya. Engka tu pendapat makkeda iya nengka tanah wakaf masjid ditempati berkurban itu tidak sah. Cicapi upakkoli. Engka tu pendapat, polokko pangulutta Imam Syafi'i, makkeda iya nengka tanah wakaf masjid, naionroi makkaroba, de nassa karobana. Iyampai wakkutanang. Iya. Jadi, makkeda iya ko iyaro tanae, nawakkafakami te khusus untuk masjid, monroi makkaroba, maka kurbannya tidak sah. Itu bahaya itu, Pak. Nah, itu. Nappa nakapa tangkalinga? Iya tona tu susah, nako tuli to mala paccarama. Olo de na masussa, masussa si tau. Iya. Alasanna magai, iya tona tu nengka makkada namutu ko pakaranganna masigi, de tona wedding mabbalu-balu tauwe. Karena tanah itu adalah tanah wakaf yang memang peruntukannya untuk masjid. Iya, pendapat mana Syafi'i itu? Termasuk bongkaranna, jendelana, aganna ko mai engka AC-na de na dipake, kipas anginna, ambala'na, de mana nawakka pa untuk masjid, tidak boleh diambil. Iya ko de muanu lemma bawani ko tu. Aja mupake. Karena kenapa? Karena orang yang sudah mewakafkan itu ketika engkau mengalihkan tanpa minta persetujuan kepada orang yang mewakafkan itu muwakifnya, maka kau akan bertanggung jawab. Nah, iyanatu, tapi iyanatu gunana pikkie, Pak. Tapi engka tau panrita makkeda, "De je nakkoro katana." Iya ko purani nawakkafa, kata kan una bereng. Kan gitu. Anu pura na mabbereng, dimanfaatkan untuk masjid. Iya ko dena nipake masigi, daripada masola bawang. Palette loko masigi laingnge. Dipindahkan ke yang menggunakan. Menurut pendapat sebagian ulama. Makanya, iya ko makkiro kan manfaatna ni daripada masola bawang. Iya tona tu dasar, makkeda namo iya tu bulu-bulunna, aga nasanna, balulanna, balula sapingnge. Ipake makkaroba, de nawa dibalu iya tu, diharamkan itu. Lai balu maneng idi to? Nakenna maneng ni laleng. Makie. Iya tu ampai, Pak, karoba sibawa akika, Iyatu balulanna, termasuk akikah, itu akikah, iyatu balulanna sapingnge, iyatu ipake bukkurengngi bukunna. Kalau akikah. Jadi iyatu bembe ipake mahakeka, akeka bicara, tenna jo karoba. Iyatu bembe ipake mahakeka, daginna miala. Iyaro bukunna aja nipolo, laipaccure bawang koro tujunna padduppanna maneng. Pertemuan tulang, ipeccurengngi. Nappa yala daginna, bukunna itaroi, naibukku, yabbukkurenni iyaro balulanna, nappa ilemme, itu yang sunnah. Megani, megani mapeddi ulu. Engka penjelasan uruntu makkeda narekko engka anana ihakekai, na de'to gaga polo bukunna iyatu anana, bukunna iyatu olokolo ipake mahakeka, de' gaga polo bukunna tu anakmu matu nalisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Kemudian magi iyaro balulangnge, balulanna ipake ya hakekangnge ro olokolo ipake mahakeka nibukkureng supaya anakmu itu tidak kena penyakit kulit. De' nakennai lasa oli. De'. Tapi makkeda pekkoni di Ustaz, naikonro apo ha? Iye, de' namarigaga. Demi onna talai hikmana iya he. Jadi kan engka yaseng ilmu ada hasil manfaat dari perintah. Iyako hasil manfaat dari perintah, makkeda tauwe hikmah. Makanya ko makkeda ilmu hikmah, berarti paddissengeng iya engkae mubba polokko parentana agamae. Pada bawie, laiharamkangngi. Itu hukum haram daging babi. Tapi ketika ditemukan, maka ternyata daging babi itu mengandung cacing pita, itulah yang disebut dengan hikmah. Makkeda, oh, magi niatte bawie nasaba ternyata engka bahayana. Makkiro. Jadi tapaham ya? Jadi yang hasil manfaat dari larangan dan perintah itulah yang disebut dengan ilmu hikmah. Makanya ilmu hikmah itu susah. Nasaba anu de' napita melo lai bicara. Paham ya? Anu tidak kasat. Nasaba isa'nami parenta, pada dottoro'e to, mana tuli nasuro massika gigi supaya nakenna ko peddisi. Misalkan begitu. Jadi, itu manfaat. Berapa upo itu? Kenapa wanita dilarang kalau makan itu membuka bibirnya? Supaya suaminya pengantin baru setiap malam. Makkiro ko makkeme tu makkunrai iya te buka timunna, suruh pasirapakangi. Jadi makkomi tu. Iya. Supaya, ya, pa iya tu makkunrai narapa mo timunna kiase ko manre, namo tu timu riawa narapa to. Makkitu maknana. Itu hikmah. Ya riasa hikmah. Ilmu itu tidak akan didapat kecuali para ulama-ulama yang telah menggeluti ilmu begitu lama dan mengamalkan. Iyanatu ampai maka tu ega pa okko kitta e biasa iruntu makkeda, siapa yang membaca ini sekian kali, maka dia akan mendapatkan ini. Itu hikmah itu. Iyaro parenta isuromi massikkiri. Tidak ada penjelasan dalam hadis siapa yang membaca 100 kali, maka ada, degaga. Tapi kenapa ada yang menyampaikan itu? Karena dia sudah amalkan dan mendapatkan hasilnya. Sehingga itu yang diajarkan ke murid-muridnya. Iya namega napasala tauwe nasaba haddesa mi nasappa. Ini yang harus saya luruskan dulu. Iyana tu namega tau makkokkoe nasaba mappasileppomi, tumpu kulumi nasengnge urut Kali Sidenreng. Mabbaca haddesa'mi, nappa napasileppo. Nasa de' je ga haddesa'na, de' metto ga haddesa'na makkeda ko mubaca kasiratu makkoe, iya parentana haddesa'e makkeda, ini zikir diamalkan. Nasuromi bacai. Naka ulama baca 100 kali, makkoa nalolongengnge. Iya bacangngi 1000, makkoa nalolongengnge. Itulah yang diceritakan ke murid-muridnya. Jadi, iya ko engka tau pasale tu makkeda kibaca laqad ja'akum misalnya kasiratu, makkoa ilolongeng napasalai makkeda de' gaga haddesa'na. Cocok ni, de' gaga haddesa'na. Tapi membaca laqad ja'akum itu ada hadisnya. De' mega passuroanna kada baca kasiratu, de' gaga. Tapi engka tau baca kasiratu, nalolongeng. Kan begitu. Jadi ulama kita dari dulu begitu caranya. Jadi itu tau panrita riolo makkeda baca kasekoe, nasaba alena makkeda, engka tau makkutana, "Makokai anakanna ka lasako de, iya salawa mubaca kasirat." De' gaga haddesa'na tu. Tidak ada hadisnya. Namo maccenneki sappai makkeda ko mubaca salawat tibbil qulub, de' gaga makkeda siapa yang membaca salawat tibbil qulub 100 kali akan disembuhkan penyakitnya, de' gaga. Namo pekko bateta sappa haddesa'na. Tapi kenapa ulama menyampaikan? Karena pernah dia mengamalkan, kemudian dia dapat hasilnya. Dan dari penelitian banyak ulama, itu kejadian, sehingga dia mengambil kesimpulan. Pada ro podangnge makkeda nigi-nigi baca Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, ko massempajang sunna subuh. Paja mapeddi uttu tu, paja mapeddi lekka. Iya ko haddesa'na tasappa mappangewangi matteru. Tapi karena ulama kita mengamalkan itu turun-temurun dan mengajarkan kepada murid-muridnya, dan itu terbukti. Jadi, makanya ulama itu mengatakan hanya induknya yang dilihat. Iya, pada muji passeri didi. Iya ko ciddi mi passeri, ciddi mi didi. Aga gunana, paling apa lagate doccili mi. Tapi iya ko gennai 100, ya alai passeri. Iya ko gennai 1000, weddingngi dangka passeri. Kan makkiro. Ini kan begitu. Jadi semua itu begitu. Amalan-amalan dalam agama begitu. Jadi, aja ne tappai pasileppo iya gagae be. Makkeda kegi haddesa'na. Iya. Karena amalan-amalan itu dilakukan para ulama. Iya no nako keke makoro, iya na tunang ke hadis tapaula. Makkeda nigi-nigi tau mahakeka na mapasse na sunna ko na nasu akikana anakna, makkedai toli makere-kere tu temmitai. Iyanatu nakkeda iya kongka tau mahakeka suroi tambaiwi pabbumbunna tu golla, na macenni-cenni pabbumbunna, supaya tuli manyameng kininnawa tauwe mita wija-wijanna. Itu tapaul itu. Iya. Aja tatarima passolo supaya jama-jamangnge tajeng wija-wijatta. Ko to mahakeka. Idi sidakkai tauwe supaya anakta depa nasalasai nengka jama-jamang tajeng. Iya to ko mahakeka kita tarima passolo namui waja ko tu desa kalakinri mettama. Itu semua adalah hikmah. Iya. Itu hasil penelitian ulama. Iya. Ajana kan di dalam agama itu ada tingkatan, Pak. Masing-masing tingkatan itu punya jalur. Tapi bagi yang belum sampai ke situ kan pasti tidak bisa. Upaseng. Dan ini saya harus wasiat pesankan. Karena nanti yang punya wirid, karena saya tahu jamaah-jamaah kita di sini, ada yang dari masjid ke masjid dan ada yang punya wirid-wirid khusus. Upasengi, orang yang baru pertama kali baca Suratul Waqiah antara Maghrib Isya atau Suratul Mulk, itu bisa waktu yang dia butuhkan sekitar 25 menit untuk membaca Suratul Mulk. Bagi yang pertama membaca. Tapi ketika orang mewiridkan ini surah, dia baca setiap hari, iya nagenna 40 essona tabaca, dena tu nagenna 25 menit tabaca. Nulle 10 menit, 5 menit na selesai. Kan biasa begitu. Pada mitu tuli mangaji e. Iya ko idi mangaji bia, mangaji ki, malessi matoro ya sa bate, makko mani bate, balai, mangaji ki, sitengnga jang atau sijang nappa selesai siddi geso, asera lampa. Tapi iya to tuli mangaji e, mangaji, mangaji matteru, sampai 1 bulan, 2 bulan, dena nagenna sitengnga jang nalettu siddi geso. Padahal pada-pada mati batena mangaji. Iya matoro wettu napake, tapi kenapa bisa cepat sampai? Itu keistimewaan yang diberikan oleh Allah. Makanya engka tu naseng pattareka e makkeda atwalul waqti. Engka wettu iko mola tennia nolai tauwe. Okko mopi linoi. Iya idi pawirid e pasti isseng. Ko biasaki engka wirid, engka sikiri, take baca la ilaha illallah. Biya ko tauwe biasa bacai. Lettu ni aja idi 100. Ledding de payya na lettu nangka mopi jero lebe te de pa na lettu e. Kenapa? Tannia lalengnge to laenola tauwe. Engka laleng natarongi Puang Allah Ta'ala. Dimensi-dimensi waktu itulah yang ada di dunia dan itulah ulama kita masuk ke situ. Jaji de nawedding to herang tu makkeda engka tau nulle patemma korangnge katellu siesso. Makkedaki idi, ai dega tau kapau-pau mi tu ko katellu napatemma korangnge siesso, siganrusuki lagi bacai jijang. Iya cocok ni tenne iya mole pakkapala korangnge tanai ni gare. Kasiaga temma korang. Ngere. Memang beda, Pak. Termasuk sikiri. Iya ko tillaumu iya tu sikiri e, lettu iya tu. Kemudian yang kedua, aja na to mabela, iya ko engka PNS pegawai, mappagguru ko Pangkajene rara lai mutasi lo pitu riase. Iya ko bunga mammotoro itu mapeddi ulu. Naganna sitengnga uleng ko tu mammulani macawe nasedding. Makkomotu gaganna sitaung narasakan, ah, macawe meji. Kenapa? Karena dikasih khususia. Tania wettue irubah. Perasaangnge engka memettui polaiang ileang. Inilah yang nanti di hari kemudian juga dipakai. Engka tau loko suri monri lo tama suruga, macawe mi lalengnge nola. Iyatu ampai makkeda pada billa takkajue, padahal iya matoro nola tau leangnge iya matoro yola idi. Makkiro. Karena jalurnya engka lorong nola alena, padahal di dunia ini. Iya ko tabukka iyaro tissengngi taruntu iyatu napake to panrita itu. Iyanatu nangka makkeda wedding siruntu walaupun jarak jauh. Aja na je to mabela, iya ko to mannipi to matinro to katulu-tuluki. To pole Juppandang malao lisu, na 5 mi menne matinro. Ire. Padahal ita lewe lokkoro. Itu ada waktu. Tapi aja no bahas ladda iyaro, memang papahangiki, makkeda engka tu aga-aga tennia iyaro yola nola tauwe. Tapi bagi yang mengamalkan terus zikir amalan, pasti taruntu matu itu. Iya, ya ko tapannennungemmu taruntu, ya mi ko leppangi, de taruntu itu. Nah, makitu. Makanya Bapak Ibu sekalian yang punya wirid, lakukan terus. Tapatterui. Iyaro tuli massikkiri baca la ilaha illallah ke 100, tapatennennungengi. Cedde'mi tu wettu tapake nalettu, iyatu baca qul huwallahu. Iyami tu ko pammulangi namarejji. Baca qul huwallahu ke 1000 nasabba, tapaga. 1000 ibaca Muhammad, namialo sitengnga, lebbi sitengnga jangnge nappa lettu. Makkomotu ta amalkan, ya ko nadapini 40 essona titangngi jang, weh, cinampa mani. Selesai ini. Nah, itu. Pada-pada mopi ko lino he. Engka laleng tola tu de naolai tauwe. Iya. Iyanatu nabiasa waccara maneng ka ko komentari ko Facebook e. Engka tau panrita ko Jawa, laowi Mekkah, mancaji guru pengaji ko Mekkah. Walli namanya Syekh Mahfud Termas. Napatemma korangnge 30 geso, pallawangennami mangaribi issa. Jadi pas pura massempajang sunna issa, massempajang sunna mangaribi, monrinna mangaribi, natutu yulunna sarubeng sibawa imanna Masjidil Haram, nabacai Fatihah lettu Qul a'udzu birabbin nas, nalegga sarubenna pas bang issa tauwe. Iya ko akkalami pakeangngi to makkeda de na mungkin itu. Engka ga tau iya tu nasijanne tu. Na 30 geso e. Itu namanya atwalul waqti. Engka ipolaiyangngi wettu, tennia ro tola. Iya. Itu jadi, tapahangi, papahangi ki. Makanya amalan itu perlu ditelatenkan. Iya, di mangkai sikiri, tasikiri. Engka tu biasa paggurung makkeda baca salawat Jibril ke 1000. Iya ko bunga ibaca iya tu, Pak Bu. Me 15 menne iya tu nappa genne tu 1000. Kato tu dapi 20 menne nappa dapi 1000. Iya ko tabaca, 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 makko matu nara 10 meni 1 menne. Makko mo tabaca, tabaca, 7 meni menne. Na selesai tu 1000. Iya ko mane makkeda mana ke 7 mi menne ubaca. Karena memang ada jalur yang kita dikasih. Iya. De nulle rasakannya tu tepa ko tania ahli zikir. Nah, ini jadi utamanya tomatoa-tomatoakku yang kayak hadir kue. Nanatoi ni ceramah. Tuh. Iya, oh, maccenni ni ko Pangkajene pengajian luar biasa. Jadi makanya upasang. Kemudian saya kembali, makkedaka onna, iyaronna makkeda de nawedding makkaroba ko masigi, iyaro lahan masjid itu memang hanya wakaf untuk masjid, tidak boleh ditempati berkurban, tidak sah. Itu pendapatnya Imam Syafi'i. Ulama lain membolehkan, bisa dimanfaatkan. Jadi nengka kama matu paccarama makkeda namotu mabbalu-balu ko pekaranganna masigi de tu nawedding. Kada ho pendapat Imam Syafi'i. Iya. Namoje ti ya masigi tapa ko pendapatnya Imam Syafi'i mutlak melo ipake bahaya toe. Apa iyaro ka batu cella, batu apa sih, batu bata ya? Iyaro ka batu bata pole ko tanae. Na iyaro tanae ka sicampuru najisi e. Na iya ko engka tana sicampuru najisi, mutanajisi asenna. Na iya mutanajisi de nawedding dionri massempajang. Magani. Na masigi tana batu cella na ipake we. Jaji de na nawedding dionri massempajang. Nalai deceng nengka pendapatna Abu Hanifah, makkeda iya ko engka najisi na pura itunu paje maci najisi. Nalai deceng na itunu batu cella e nappa ipadekke. Itu kere. Jadi itulah fikih. Magi lao bahas iye, supaya maloang masakkai pahatta makkeda, oh, iyaro pe okko agamae engka dua tellu pendapat dan ini alasannya. Yang membolehkan ini, yang tidak membolehkan ini, magi nengka palabai. Jaji iya ko engka pendapat, tangkalinga jamo tappa makkeda, wah, nabitta naro makkeda, makkeda jolo, jolo, pakanjaki moi. Gitu. Aja na teppa marajaewa, maega tu makko apa, makkokkoe. Apalagi tu tau baru magguru e. Makkeda metti je guru ta Kali Sidenreng almarhum e, ko engka tau cede minessa tu magala mappasala. Apa iyana de napada nisseng tattana pasala. Gitu. Makkiro. Jadi usahakan ya, onna iya karobae we, iya ko iya ka, yalai rippana, makkoe. Iya ko manessaki me makkaroba, ianjurkan itu tauwe aja nattoba. Iya. Aja to nakkellu. Fungsinna aga? Supaya sininna iyaro watakkalewe nasaksikangngi karobana. Iya nagagae, Pak, kui tafsirkangngi haddesa ini, nigettang lao saliweng bettuanganna de nako makkaroba itaro. Ina makaha. Maka lo, istilahnya pemaknaanna. Makkeda, berarti ero watakkalewe ko to memang makkasiwiang mancaji sabbi. Itu ero makkeda Nabitta, orang yang mau berkurban itu jangan memotong, dianjurkan untuk tidak bercukur. Aja muakkellu. Manra sapo ni atu idi ko malampe ceppi na magele. Ko mai janggo e, ko mai tau de na mabiasa. Wah, kalelle apa tu stase. Kanuku loro cia apa aja. Bekoni. Makanya tu nakada dianjurkan berarti sunnah. Iya ko de nipigau berarti makruh. Kakkabalikanna sunnah itu, Pak, makruh. Pada ko tamaki masigi na je atau tetap pala yolo sunnah. Tapi ko je biota, makruh. De tamadosa, demi natollolongang appalang untuk persoalan ibadah itu. Iya na mega makkokkoe ko tania sunnah bid'ah. Magani. Iya ko makkedai makruh, de natama neraka, de namadosa. Demi nalolongeng appalang koro perbuatangnge. Tapi iya ko makkedai bid'ah, tama neraka. Nah, iyanatu namega ladde tau makkokko tama neraka. Iya, oh, makaega. Baca tahlilangi tama neraka, mayasinangi tama neraka. Karena yang dia tidak pakai makruh, bukan hukum dia pakai, tapi kaidah, makna bami. Sunnah bid'ah. Ah, iya namega. Iko engka gaga aja tapodang, aja takkada. Aga poda bali, aga hukumna. Iya ko makkeda de wissengngi, selesai na tu pale. Pada to missengngi. Iya ko makkeda bid'ah, bukan hukum. Bid'ah itu bukan hukum. Tania hukum, yasengnge bid'ah, yasengnge hukum, wajib, haram, makruh, mubah, sunnah. Lima mi. Jadi engka tau mamparang ni, ko engka gaga tajama, tatanai banni, aga hukumna. Iya ko makkeda bid'ah, kada, ah, guru ko jolo, tania hukum ya tu bid'ah itu. Nah, itu yang perlu dikasih tahu. Iya ko makkeda sunnah, ya alhamdulillah. Iya ko makkeda makruh, de to tu pe umadosa. De mulolongeng appala. Selesai kan? Ya makkiro. Pada ko puraki matu massempajang issa na de tassempajang sunnah. Makruh itu apa sunnahnya itu sholat empat rakaat sesudah isya. Kan sunnah. Neko sunnah de dipigau berarti makruh. Manreki lima abiota tapake. De tamadosa, demi talolongeng appala sunnah menggunakan tangan kanan. De tamadosa. Jadi, ya tu na mega tau naruntu te manre lima biura napake tappa makkeda masuk neraka. Wah, tappa neraka samanna alena mappunnai. Degere. Ini yang saya harus luruskan ini. Sebab magampang ladde tauwe makkokkoe mabbicara neraka, bicara surga, bicara hukum masuk neraka, berdosa. Padahal dia tidak melihat hukum. Iya. Nah, sisale, Pak. Jadi, itu pasengnge. Engka to pendapat makkeda, de, tania je tau meloe makkaroba yatte mattoba makkellu, iyaro sapi melo yakkaroba yattengi kellu. Nangka ga tau makkellu sapi. Ya, ya, gitu. Iya, deh. Itu. Nangka pendapat makkoro to, iya, dia ditoba. Tapi iya ko domba ka cocok ni kan ke bulu-bulunna to. Ah, makkiro. Jadi itu anunya. Jadi dua rupa tu. Iyana tu na. Kemudian, penting tu sampaikan ni. Makkeda iya ko makkarobaki. Iyaro iya maderri patakkajenna ka makkeda, idi paggere makanja ladde je tu ko idi gere sapitta yang masuk bagian di situ. Agguruiwi maggere sapingnge napada motu. To? Cuma memang kan igabung idi, tamanissa ya. Itambah-tambahi mai cedde. Idi tu makkeda. Tadi saya sampaikan, untuk sholat Isya sitongenna, dena marigaga tu igetteng lao monri wettunna cedde. Engka nengka Nabitta, ini hadis sahih, Bapak. Engka nengka Nabitta, tennia awal waktu Isya naonroi massempajang. Tette-tette 9 liwe' nappa massempajang Isya. Nappa giling Nabitta purana mabbere selleng, napodangi sahabat e, niga ko monrinna? Abu Bakar, Umar, sibawa Sayyidina Ali bin Abbas. Eppa. Makkeda Nabitta, "Sahabatku, bikine de wakkitaurengngi ko memberatkan lokko ummakku, iya sempajang issae makanjai ko makkui naijama." Nabitta ro rampe. Jadi, iya ko engka kegiatan, Pak, de tu namarigaga issai getteng lao monri cedde. Iyami ko mangaribi meta getteng lao monri tu labarangi, de, issaemi. Iya. Iya. Jadi, masero lebbi itu. Ko ipasoroi, ko engka kegiatan. Magai. Namatanre-tanre appalanna. Nasaba matanre ti tantanganna. Iya namalala wenni sempajang issae, mammulani melo tabbawa tu. Pak, megani melo manre, melo matinro, matakkoni magani, mengkalalo nasa matinro-tinro na jolo, mepi subuh matu onto mata, wa, massempajang tahajud tona, sitongenna wedding sa, wedding. De na sala iya tu, Pak. Parellumi matika ala barakkai. Nah, makkiro wedding sa. Dega iya tu makkeda purani labani sa. Iya wettunna sa lettu cappa'na waktu, aga senna? Nadapi wettu pajaru kasif. Apa de tu pajarangnge dua, engka pajaru kasif, engka pajaru sadik. Yasengnge sadik, titi makkoe. Lappa, iya ko kasif, tettong, engka tu mallaure makkoe, biasa tellu. Iya tu pajaru kasif asenna. Gangkami iya tu issae tu. Iya naliweng iya tu, tamani subuh e. Itu. Iya mala iya ko engka tau moto massapajangi sattette dua wenni. De na marigaga. De, assa issane tu. Pada meko massempajang loroki sitengana tellu. Assa. Tanniami pammula wettu yonroi. Tapi assa engka lalo haddese'na Nabitta makkeda, "Iya ko sempa mopo roko nappa battauwe wettu sempajangnge. Iya mo nasempa moko malai sirakang, pada ko massempajang mopi tu ko wettunna." Apa magai, engka mopi ulunna ko wettue, wono mo ikko nattamani ko assara. Ka makkiro, tapi tetap dihukumi sholat pada waktunya. Engka lalo ko fikih ubaca, Pak. Kitab fikih, penjelasan tau panrita. Iya ko meki mabbere jama siba beneta. Majjenne ki idi, selesaini majjenne, namatangnga makkunrai majjenne. Makkeda iya ko utajeng iyaro makkunrai majjenne, lebareng wettu. Mestinna tu makkunraie napodang memanni lakkainna, mabbere jamaki matu sempajang. Suroni massempajang la yolo. Massabbopi benena, itu dihukumi istrinya tetap ikut karena sudah dia minta tadi untuk ikut. Oke. Tapi aja tosi tamacapa toli malai makkoaro. De, upapahangini hukumna fikkie. Iya. Apa mega tu tau tappattama wettu, "He, he, he, pajeni, pajeni, bani teh, papisani." Begitu. Padahal itu hukum fikih. Jadi ini penting ya. Kemudian, engka tu karobae makkeda tadena wedding pabbenni. Bisa engka memang to haddese'na Nabitta. De'na wedding naliweng tellumpenni tu ku monro ko bolae. Tapi imonri mani tu napalaba si Nabitta. Iya wettunna cedde tau makkaroba de napalabai Nabitta ipabbenni daging karoba. Megani tau makkaroba, megani selleng, megani madeceng, megani karoba, nabolehkan Nabitta. Yang penting bagiatta wedding monro, namo monro sitaung. Iyami ko makurangi tau makkaroba ko tu kampong na cedde daging, aja tapabbenniwi, tabbagiangngi. Karena itu fungsinya kurban. Apa iya tu karoba ya, Pak, makurang-kurang itu tu tau wedding jamai. Iya natania tau makanja to ngateppa namagai. Dita yelliangeng. Idi melli sapi. Purai gere ya berengi. Nama-namai gare. Iyo poko tau mappabbotting alena melli, nappa nagere, alena mato manre. Iya karobae, idi melli. Nappa purai gere, ya berengi. Jadi metto tau de namalappa atinna. Iya, makana engka tau cia makkaroba tau sekke iya tu. Iya. Iya. Jadi takkangkuleangangi pae di tau anu, tau mampu-mampu e makkaroba. Iya. Apalagi ko nappelo ni dua buku siesso, kennani laleng itu. Iya. No? Tapi engka to tu maladde, pada engka sapi de nakkaroba, gimpe to iya tu. No. Iya. Iya. Iya, nangka pada engka sapi de nakkaroba, pada engka gimpe iya tu. Iya, manang kemana makko. Iya. Iya, ta? Iya. Ta usahakan ya, usahakan ya. Itu kuncinya, Bapak sekalian. Penutup terakhir, aja idi pagere, Pu Imang pasangi, aja tappitangi kasi sapinge tagere ko sibawanna. Nattella tu Nabitta. Itu akhlak penyembelihan. Maka ega tau napatatto-tatto sapinge nappa naripung okoro nappa najeje ku elona sibanna lala matana sapinge mita sibanna makko. Aja. Iyanatu naseng Nabitta, jangan engkau membunuh dua kali binatang. De metto tu namettenna sapinge ko purani nita sibanna gere. De namelo. Dari situlah para ulama makkeda, iya ko de mulle siserrippungi, alengngi karoro murenringeng. Telliki appe terpala, tagetta bawanni iyaro, tatutukengngi narekko meki maggere, tapammulo pole okki misalna. Upomi akko ki pesantrengnge, de waggere ko de napura rippu maneng. Poda metto kada peliureng maneng asapinge. De ugere ko de napura rippu maneng. Supaya de gaga sibanna mita iyaro, sibanna igere. Sebenarnya lebih utama. Iya, nappani de tu nawedding, iya le tawa paggere, diharamkan penyembelih itu mendapatkan upah sembelihan. De nawedding. Iya. Mapeddi ulu di Pu Imang. Tapahang ya? Lettu bicaranna, lettu bicaranna hukum, lettu bicaranna makkeda itu diharamkan mengambil upah dari penyembelihan kurban. Tapahang ya? Jaji de nawedding mala saro okko gerena. Artinya, yako makkedaki talengngi tawana paggere'e, berarti itu upah. Jadi carana ko ciaki mancaji upah, akkeda bani, talengngi daging passidekka Pu Imang. Selesai. Boleh, namo apanna talengngi, majenang katululunna mi alengngi mange. Atau je tu tau mabbere maka kunru. Iya. Na de gaga ise'na tu kulunna. Itette pole yolo buku, itette pole ase tanru, pole banre banginna, pole yawa isi. Na de gaga bu ise'na iya tu. Jadi iya tu te tuli malengi Pu Imang ulunna tau sekke beng iya tu. Aja na juku khasna talengi Pu Imang. Iya, tapi aja takkada saro gerena, akkadaki sedekah atau hadiah. Ah, de nawedding ko makkedaki upah, nasaba iya ko upah gajinna, itu ndak boleh. Tapahang ya? Seko ni ro kapa di? Iya, pamagi-magi na pabarak. Lam yaqrabanna musallana. Suroni aja na macawe pole masigi. Iya. Jadi parelluki matika. Makkeda ustaz, kega naji yaseng tau mampu. Saba maddupa-dupa toje. Makkie. Iyaro yasengnge mampu, tania ukurang pakkita mata bawang nawedding yaseng mampu tau. Mewakili segenap panitia mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada gurutta. Semoga apa yang nantinya disampaikan oleh beliau itu dapat berberkah dan dapat kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Amin ya rabbal alamin. Hadirin dan hadirat jamaah yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk mengefisienkan waktu, marilah kita mendengarkan ceramah agama yang akan disampaikan oleh Gurutta Muhammad Yusuf, S.Sos.I. Ketua Tanfiziyah Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang. Kepadanya dengan hormat kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat maghrib yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ri lalenna iya wettu cinampae, pallawangenna mangaribi issae, ipakkegunai untuk ta'lim. Mudah-mudahan iya wettu cinampae, kedua tellu paddisseng weddingngi lolongeng, yang bisa weddingngi pake. Utamanya kan iya ko to mabbicara amalia, nasaba bulan ini adalah bulan Zulqa'dah, untuk iyattamai bulan Zulhijjah. Iyami masaworo lai rampe sitongenna adalah masalah kurban, masalah karoba. Naiyakia sitongenna ko to mabbicara karoba, iya masalaewe tau-tau sitongenna ijama. Jadi iyaro karobae amalan, yaregga siddi pakkasiwiang nassuro Puang Allah Ta'ala. Satu. Satu. Jadi, iya karobaewe pakkasiwiang tau-tau ijama. Cuma memang sitongenna ko pahala, degaga tau panrita mulle tetapkangngi secara mutlak makkeda iyaro parahalana karobae sekoe. Naiyakia engka haddese rampei, walaupun matu na de nasamaturu maneng tau panrita makkeda haddese essa, engka haddese rampei makkeda iyaro pahalana karobae itu sejumlah bulu binatang yang kita kurbankan. Iya ku yale akkalebarakeng iyaro berarti iya masalah de kaka degaga tau mulle bilang iya tu bulu-bulunna olokolo nakkarobangi, tidak mungkin. Jadi bettuangenna engka tau panrita makkeda, sitongenna pahalanya kurban itu tidak bisa dihitung. Nah, iyaro. Tapi iyana haddesa e nala to dasar tauwe makkeda iya idi tau mampue. Makanja ko megai saping igere. Ko makkarobaki, ya ko bembe, makanja ko megai bembe. Jadi nasaba iya tu karobae standar minimalna mi ipau, degaga standar maksimalna. Jadi ero ko agamata makkedami iya ko saping pitu tau wedding tama, tujuh kepala keluarga yang bisa masuk. Iya ko bembe siddimi. Tapi de nakkeda ciddi tau, makkeda tujuh nama. Jadi itu standar minimal. Iya ko tulle tanggungngi siddi saping, siddi keluarga, siddi tau, bisa. Makanya alena pangulutta Nabi Ibrahim itu makkaroba 1000 bembe, 100 unta. Sisengmi nagere ro, sisengmi wettu. Iya, kan de to paga tokko Pangkajene makkaroba 1000 bembe di. Iya, de to. De to pagaga. Iya, iyanaro ampai alena pangulutta Nabi Ibrahim yasengngi tau malabo, tau mabessa. Iya, salah satu alasannya itu. Jadi, iyatu ya ampai biasa urampe makkeda, iya ko engka tau namelo melli saping, iya liwe'e solina, engka tu saping makkokkoe makkeda ta 300 juta, nasiddimi yelli. Makkedaka iya ko iya rogiki, mestinna iya ko sapi balika kaminang masoli 25 juta. Iya ko iyanaro na 100 juta ellinna saping anggolo'e misalna siddi, iya ko sapi bali tellikang eppani na tuju. Weddinni tabage, makkeda ko desa ko ciddi tassuro gere, ko ciddi tagere. Kega mega bulu-bulunna eppae sapi ne ciddi. Ka pasti mega eppae to. Dena mungkin. Nah, iyanaro makkeda, iya ko to maddeke pahala, makkuiro. Jadi namotu beribadah sitongenna, engka to tau panrita ko menghitung-hitung. Kemudian yang kedua, perlu kusampaikan makkeda, sitongenna itu karobae engka kedudukanna nancaji wajib. Tapi dasar hukum mutlakna, dasar hukum awalnya itu adalah sunnah. Makanya makkeda sunnah udiyah, yasengnge sunnah udiyah, sunnah yang dilaksanakan di waktu duha. Itu ampai penyembelihan kurban itu di waktu duha. Ampai makkeda sunnah udiyah. Tapi iya karobaewe dasar hukum awalna sunnah mi. Tapi wedding berubah mancaji wajib. Kega? Narekko mancaji nasar i. Tinja. Na engka tau panrita, iyana penting usampaikan. Nasaba ini yang masaworo. Engka tau panrita makkeda, iya ko engka tau makkeda, siselleki makkaroba, iya taungnge iya asekku tama, tau pemeng asenna lakkainna, tau pemenna si asenna benena, engka patamai iyaro nasar. Termasuk kurban, aga jero asenna, arisang, arisang kurban di uleng-uleng. Engka patamai nasar iya tu. Ada ulama yang menganggap itu nasar. Engka baca ko kita napatamai nasar iya tu narekko bulanan. Makkedami di mangarisa karoba. Nah, kemudian, iyaro na karobae, Abu Hanifah mitu makkeda wajib, nasaba ka iyaro Nabitta engka haddesa na makkeda nanigi-nigi tau mampu makkaroba, nadapi wettu akkaroba na de nakkaroba, poda banni ajana naddepperi bolana Puang Allah Ta'ala. Lam yakrabanna musallana, suroni ajana namacawe pole masigi. Pada ko engka tau makkeda, iya ko bahasa kassara nero, aka bahasa halusu nero. Iya ko bahasa kassara na tau makkeda, nengka tau mampu makkaroba na de nakkaroba, poda banni ajana nalo masigi. Iyanaro bahasa kassarana ro. Iya. Jadi, parelluki matika. Cuma makkeda Ustaz, kega naji yaseng tau mampu? Saba maddupa-dupa toje. Makkie. Iyaro yasengnge mampu, tannia ukurang pakkita mata bawang nawedding yaseng mampu tauwe. Engka tau pattellu tingka bola batunna, engka otona, tapi degaga duina. Engka. Jaji aja takkeda tau pagaiyaro mabbola batu engka otona de nakkaroba, de, degaga di nasitujuangngi, degaga di nakatenni. Iye. Nasaba dena napada biasa te mappiara sapi maneng. Iyo, moto-moto tariolo passapi maneng, sapina nagere, iyo, makkokkoe ka de. Iya engka tu tau ko ite bolana biasa-biasa. De to gagana tapi mega dina ko bangnge. Pekkoni. Ah, iya. Jadi sebenarnya engka nanala tau panrita kaidah sederhana. Iyana riakkatenni makkeda iya nengka modi mugenna muakkarobang. Na de Tona makkinrakko untuk melli anre makanan pokok untuk keluarga dan dirimu, maka itu dimaksudkan orang yang mampu. Iya. Jadi engka di genna tapake makkaroba, na iyaro di ko takkarobangi de tona tinreng anre untuk tapanreangengi anakta sibawa keluargata. Jadi itu PNS, marajji-rajji tu sitongenna, Pak. Na deje nasogi itu PNS, tasakamai tau sogi. De, ya, de, iya tu PNS, Pak. Na manessa je tu gajinna. Na kongkanana tellu massikola. Apalagi ko pura toni mala karedi okko bangnge. Meloi waja uleng-uleng. De tu tasakamai makkeda PNS-nya tu ampa ya. Biasa upa-upa makkeda, iya tu sakka pittara, iya tu sakka e. Wedding iya tu PNS malolong sakka. Narekko keadaannya miskin, walaupun dia PNS. Aja na tu mabela. Ada petugas, Pak, podanga. Mabbicara langsung sibawa iya. Makkeda iyaro tabung 3 kilogram ya, Pak Ustaz. Di PNS itu tidak boleh. De nawedding nalli sitongenna iya tu. Na ko melo rekeng, tapi iya tu penjual batagor e wedding. Wedding nalli iya tu tabung 3 kilogram e. Na iyaro penjual batagor e, narekko nabalu iya anunna na 300 sebbu. Tarala siesso, berarti kali 30, 9 juta. Namo nama kere, nasiami gajinna. 2 juta lebih, ko PNS. Itu kere. Namo nama kere. Ini yang orang kadang tidak pahami, Pak, Bu. Sehingga toli nanggai makkeda, PNS itu mako-mako, onro tona PNS itu lima peddi ulu. Pak, toli yasengngi tau sogi. Dena namelo te bantu nasa PNS mo. Engka pa maladde bali bolana tuli lao to pemminreng okkoro. Itu kere. Nama-nama kere. Jadi keadaan ekonomi ini harus memang ditahu, Pak. Iyo pui di Pak bisnis ya kan magampang. Iyaro dalle teka mappole-pole ammo. Iya PNS dega yaseng. Ya, manessa gajinna. Makkiro. Kecuali yang memang tinggi kan. Iya, ko engka PNS saja mau tersinggung. Iya. Ini yang harus saya sampaikan. Jadi aja takkeda masa PNS de nakkaroba. Iya, ko de metto gaga. Aja. Iya, aja. Ko de metto, Pak, mega to tu tau teppettiti nasa idimi paggalung-galungnge namake, na poleangnge tu paggalungnge aja na. Aja na. Ko malongi galunna. Iya deh. Jadi aja takkeda masa akko de, tidak boleh. Jadi iyaro yasengnge mampu, engka di wedding genne tapake makkaroba, na iyaro anrena keluargata makanan pokokna, bahkan pakkamaja sikolana anakta de to tinrangengngi kongka, na iya nanti asa tau mampu. Tapi iya ko de, namo mattingka bolana, na de ni anre bola. Ya, makkiro. Ini yang harus saya sampaikan. Iya, nasaba mega tau kasi masyarakat itu de napaham. Iya. Kemudian, Abu Hanifah natu makkada, waji iya tu karoba. Nasaba iya naro na dasar makkada wena iya tu le mabbere jama ko masigi na waji iya tu he. Na iya ko yattenni te maddeppiri masigi ko de ko mampui makkaroba na de nakkaroba berarti anu waji iya karoba he. Apalagi inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Ayat tu rampi, iyana menurut alena Pangulutta Abu Hanifah. Iyanna mua ulama leangnge de sapaka Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hanbal. Ina makkeda manengngi ha sunnah. Iya. Iyaniro nabitta ko makkarobai, dua bembe nagere. Jadi ko makkedaki sapi ke nagere nabitta ko makkarobai tania bembe mi. Bembe nagere tapi tak dua. Ciddi nagere untuk alena sibawa makkedai, "Kambing ini saya kurbankan untuk diriku, haza min Muhammad wa ali Muhammad." Itu jadi, "Ini saya kurbankan untuk diriku, istri, dan juga anak." Siaga ni tau tama ko makkiro? Siaga bainena Nabitta? Tambah anakna siaga? Jadi iyanatu nakkeda iya ko to makkaroba, weddingngi paccio keluargae. Carana deni teppu asenna. Makkedami, "Iya karobakue uniakangngi appalanna untuk aleku, istri dan anak-anakku." Jadi iyaro idi tamae asatta lolongengngi sunnah kifayah, sunnah ainiyah asenna. Iyaro beneta sibawa anakta ipaccioe namanya sunnah kifayah. Jadi idi nalolongeng sunnah ainiyah. Jadi namotu sunnah dua to, engka yaseng sunnah ainiyah, sunnah kifayah. Wajib makoto, engka fardu kifayah, ada fardu ain. Nah, jadi makkiro, jadi tapaccuni beneta. Tapi ya ko mampuki genna dua aseng, tapatamai dua aseng. Iyami ko ciddi lakkaita na tapatama. Apa engka pendapat, tapi pendapat lao tungke. Makkeda iya ko makkarobai makkunrai na alena tama, tania senna lakkainna tapatama, karobane tu untuk alena mi. Nah, iya ko lakkainna, weddinna paccio benena sibawa anakna. Iya. Iya ko makkedaki na iya mi massapadi, Ustaz, namo idi massapadi tette toki baine de tabaruba mancaji lakkai. Iya. Kita paham ya. Jadi, apa mega to tu maega alasanna. Jadi itu anunya, kuncinya. Jadi usahakan. Kecuali nasar, tinja, nattengngi pangulutta Imam Syafi'i, iya tu tau makkarobai mengambil bagian. Termasuk Ahmad bin Hambal wita. De napalabai. Jadi, iya natengka tau makkaroba natinja, tabbagian maneng, tassidekka maneng ni daginna untuk bagiatta iyaro. Iyanna moko iyaro pitue tau makkaroba engka malengngi daging okoro, apa tabbagian maneng idi dagitta, de namarigaga nasaba kita mendapatkan sedekah daging. Tapi de napole okoro bagiatta. Paja ko to makkaroba, Pak, ibagi pitu jolo sapingnge. Nappa iyaro siddi bagiangngi bagi tellu si. Iyako nasar de, bagi pitu bammi, iyaro nasar, iyaro nasi de, iyaro tau ko mannas, nasedekah maneng. Makkiro. Tapi tausahakan inang katala cedde ko tania nasar. Untuk berkahnya kata Rasulullah. Jadi, tale cedde, iyako makkeda ade tau poji dagingnge, namo sitengnga kilo mitala anakta tona taleng. Supaya nalai barakka'na karobana. Ya, oke. Jadi, itu untuk kurbannya. Iya. Apa mega mo jamaahna masjid aga je sene Ujung Macinna ya. Nurul Ittihad Ujung Macinna. Okko gi masigi makkaroba. Okko pakaranganna masigi. Di luar, Pak, di? Oh, iya. Oh, pallempureng ya. Engka tu pendapat makkeda iya nengka tanah wakaf masjid ditempati berkurban itu tidak sah. Cicapi upakkoli, engka tu pendapat polokko pangulutta Imam Syafi'i, makkeda iya nengka tanah wakaf masjid naionroi makkaroba, de nassa karobana. Iyampai wakkutanang. Iya. Jadi, makkeda iya ko iyaro tanae nawakkafakami te khusus untuk masjid, monroi makkaroba, maka kurbannya tidak sah. Itu bahaya itu, Bapak. Nah, itu. Nappa nakapa tangkalinga? Iya tona tu susana ko tuli to mala paccarama. Olo de na masussa, masussa si tau. Iye. Alasanna magai, iya tona tu nengka makkada namutu ko pakaranganna masigi, de tona wedding mabbalu-balu tauwe. Karena tanah itu adalah tanah wakaf yang memang peruntukannya untuk masjid. Iya, pendapat mana Syafi'i itu? Termasuk bongkaranna, jendelana, aganna ko mai engka AC-na de na dipake, kipas anginna, ambalana, de mana nawakkafa untuk masjid, tidak boleh diambil. Iya ko de muanu lemma bawang ko tu. Aja mupake. Karena kenapa? Karena orang yang sudah mewakafkan itu ketika engkau mengalihkan tanpa minta persetujuan kepada orang yang mewakafkan itu muwakifnya, maka kau akan bertanggung jawab. Nah, iyanatu, tapi iyanatu gunana pikir, Pak. Tapi engka tau panrita makkeda, "De je nakkoro katana." Iya ko purani nawakkafa, kate kanu nabbereng. Kan gitu. Anu purana mabbereng, dimanfaatkan untuk masjid. Iya ko dena nipake masigi, daripada masola bawang. Palette loko masigi laingnge. Dipindahkan ke yang menggunakan. Menurut pendapat sebagian ulama. Makanya, iya ko makkero kan manfaatna ni daripada masola bawang. Iya tona tu dasar makkeda namo iya tu bulu-bulunna, aga nasenna, balulanna, balula sapingnge. Ipake makkaroba, de nawedding dibalu iya tu, diharamkan itu. Lai balu maneng idi to? Makanna maneng ni laleng. Makie. Iya tu ampai, Pak, karoba sibawa akika, iya tu balulanna, termasuk akika, itu akika, iya tu balulanna sapingnge, iya tu ipake bukkurengngi bukunna. Kalau akika. Jadi iya tu bembe ipake mahakeka, akeka bicara, tenna jo karoba. Iya tu bembe ipake mahakeka, daginna miala. Iyaro bukunna aja nipolo, laipaccure bawang mi okoro tujunna padduppanna maneng. Pertemuan tulang, ipaccurengngi. Nappa iala daginna, bukunna itaroi, naibukku, yabbukkurenni iyaro balulanna, nappa ilemme, itu yang sunnah. Megani, megani mapeddi ulu. Engka penjelasan uruntu makkeda narekko engka anana ihakekai, na de to gaga polo bukunna iyatu anana, bukunna iyatu olokolo ipake mahakeka, de gaga polo bukunna tu anakmu matu nalisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Kemudian magi iyaro balulangnge, balulanna ipake ya hakekangnge ro olokolo ipake mahakeka nibukkureng supaya anakmu itu tidak kena penyakit kulit. De nakennai lasa oli. De. Tapi makkeda pekkoni di Ustaz, naikonro apoha? Iye, de namarigaga. Demi onna talai hikmana iyahe. Jadi kan engka yaseng ilmu ada hasil manfaat dari perintah. Iyako hasil manfaat dari perintah, makkeda tauwe hikmah. Makanya ko makkeda ilmu hikmah, Berarti paddissengeng iya engkae mubba polokko parentana agamae. Pada bawie, laiharamkangngi. Itu hukum haram daging babi. Tapi ketika ditemukan, maka ternyata daging babi itu mengandung cacing pita, itulah yang disebut dengan hikmah. Makkada, "Oh, magi ni attea bawie nasaba ternyata engka bahayana." Makkiro. Jadi, tapaham ya? Jadi, yang hasil manfaat dari larangan dan perintah itulah yang disebut dengan ilmu hikmah. Makanya ilmu hikmah itu susah. Nasaba anu de napita melo lai bicara. Paham ya? Anu tidak kasat. Nasaba isa'nami parenta. Pada dottoro e to, mana tuli nasuro massika gigi supaya iya nakenna ko peddisi. Misalkan begitu. Jadi, itu manfaat. Berapa upo itu? Kenapa wanita dilarang kalau makan itu membuka bibirnya? Supaya suaminya pengantin baru setiap malam. Makkiro ko makkeme tu makkunrai iya te buka timunna, suruh pasirapakangi. Jadi makkomi tu. Iya. Supaya, ya, apa iya tu makkunrai narapa mo timunna iya se ko manre, namo tu timu riawa narapa to. Ya, makkitu maknana. Itu hikmah. Ya, riasa hikmah. Ilmu itu tidak akan didapat kecuali para ulama-ulama yang telah menggeluti ilmu begitu lama dan mengamalkan. Iyanatu ampai maka tu ega pa okko kitta e biasa iruntu makkeda, siapa yang membaca ini sekian kali, maka dia akan mendapatkan ini. Itu hikmah itu. Iyaro parenta isuromi massikkiri. Tidak ada penjelasan dalam hadis siapa yang membaca 100 kali, maka ada, de gaga. Tapi kenapa ada yang menyampaikan itu? Karena dia sudah amalkan dan mendapatkan hasilnya. Sehingga itu yang diajarkan ke murid-muridnya. Iya namega napasala tauwe nasaba haddesa mi nasappa. Ini yang harus saya luruskan dulu. Iyanatu namega tau makkokkoe nasaba mappasileppomi, tumpu kulumi nasengnge urut kali Sidenreng. Mabbaca haddesa mi, nappa napasileppo. Nasa de jaga haddesana, de metto ga haddesana makkeda ko mubaca kasiratu makkoe, iya parentana haddesa makkeda, ini zikir diamalkan. Nasuromi bacai. Naka ulama baca 100 kali, makkuana lolongangnge. Iya bacangngi 1000, makkuana lolongangnge. Itulah yang diceritakan ke murid-muridnya. Jadi, iya ko engka tau pasale tu makkeda kibaca laqad ja'akum misalnya kasiratu, makkua ilolongeng napasalai makkeda de gaga haddesa. Cocok ni. Dega haddesana, tapi membaca laqad ja'akum itu ada hadisnya. Demiga passuroanna kada baca kasiratu, degaga. Tapi engka tau baca kasiratu, nalolongeng. Kan begitu. Jadi ulama kita dari dulu begitu caranya. Jaji itu tau panrita riolo makkeda baca kaseko, nasaba alena makkeda, engka tau makkutana, "Makkoka iya, nakennaka lasako de, iya salawa mubaca kasirat." Degaga haddesana itu. Tidak ada hadisnya. Namo maccenneki sappai makkeda ko mubaca salawat tibbil qulub, degaga makkeda siapa yang membaca salawat tibbil qulub 100 kali akan disembuhkan penyakitnya, degaga. Namo pekko bateta sappa haddesana. Tapi kenapa ulama menyampaikan? Karena pernah dia mengamalkan, kemudian dia dapat hasilnya. Dan dari penelitian banyak ulama, itu kejadian, sehingga dia mengambil kesimpulan. Pada ro podangi makkeda nigi-nigi baca Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, ko massempajang sunna subuh. Paja mapeddi uttu tu, paja mapeddi lekka. Iya ko haddesana tasappa mappangewangi matteru. Tapi karena ulama kita mengamalkan itu turun-temurun dan mengajarkan kepada murid-muridnya, dan itu terbukti. Jadi, makanya ulama itu mengatakan hanya induknya yang dilihat. Pada mui je passeri didi e. Iya ko ciddi mi passeri, ciddi mi didi. Aga gunana, paling apa lagate doccili mi. Tapi iya ko gennai 100, yalai passeri. Iya ko gennai 1000, weddingngi dangka passeri. Kan makkiro. Ini kan begitu. Jadi semua itu begitu. Amalan-amalan dalam agama begitu. Jadi, aja ne tappai pasileppo iya gagae de. Makana kegi hadesana. Iya. Karena amalan-amalan itu dilakukan para ulama. Iya no nako keke makoro, iya na tunang ke hadis tapaula. Makkeda nigi-nigi tau mahakeka na mapasse na sunna ko na nasu akikana anakna, makkedai toli makere-kere tu tennitai. Iyanatu nakkeda iya kongka tau mahakeka suroi tambaiwi pabbumbunna tu golla, na macenni-cenni pabbumbunna, supaya tuli manyameng kininnawa tauwe mita wija-wijanna. Itu tapaul itu. Iya. Aja tatarima passolo supaya jama-jamangnge tajeng wija-wijatta. Ko to mahakeka. Idi sidakkai tauwe supaya anakta depa nasalasai nengka jama-jamang tajeng. Iya to ko mahakeka kita tarima passolo namui waja ko tu desa karakinri mettama. Itu semua adalah hikmah. Iya. Itu hasil penelitian ulama. Iya. Ajana kan di dalam agama itu ada tingkatan, Pak. Masing-masing tingkatan itu punya jalur. Tapi bagi yang belum sampai ke situ kan pasti tidak bisa. Upaseng. Dan ini saya harus wasiat pesankan. Karena nanti yang punya wirid, karena saya tahu jamaah-jamaah kita di sini, ada yang dari masjid ke masjid dan ada yang punya wirid-wirid khusus. Upasengi, orang yang baru pertama kali baca suratul Waqiah antara maghrib isya atau suratul Mulk, itu bisa waktu yang dia butuhkan sekitar 25 menit untuk membaca suratul Mulk. Bagi yang pertama membaca. Tapi ketika orang mewiridkan ini surah, dia baca setiap hari, iya nagenna 40 essona, tabaca, dena tu nagenna 25 menit tabaca. Nulle 10 menit, 5 menit na selesai. Kan biasa begitu. Pada mitu toli mangaji e. Iya ko idi mangaji bia, mangaji ki, malessi matoro ya sa batewe, makko mani bate, balai, mangaji ki, sitengnga jang atau sijang nappa selesai siddi geso, asera lampa. Tapi iya to toli mangaji e, mangaji, mangaji matteru, sampai 1 bulan, 2 bulan, dena nagenna sitengnga jang nalettu siddi geso. Padahal pada-pada mati batena mangaji. Iya matoro wettu napake, tapi kenapa bisa cepat sampai? Itu keistimewaan yang diberikan oleh Allah. Makanya engka tu naseng pattareka e makkeda atwalul waqti. Engka wettu iko mola tennia nolai tauwe. Okko mopi linoi. Iya idi pawirid e pasti. Isseng. Ko biasaki engka wirid, engka sikiri, take baca la ilaha illallah. Biya ko tauwe biasa bacai. Lettu ni aja idi 100. Ledding de pa iya na lettu nangka mopi jero leme te de pa na lettu. Kenapa? Tannia lalengnge to laenola tauwe. Engka laleng natarongi Puang Allah Ta'ala. Dimensi-dimensi waktu itulah yang ada di dunia dan itulah ulama kita masuk ke situ. Jaji de nawedding to herang tu makkeda engka tau nulle patemma korangnge katellu siesso. Makkedaki idi, ai dega tau kapau-pau mi tu ko katellu napatemma korangnge siesso, siganrusuki lagi bacai jijang. Iya cocok ni tenne iya molae pakkapala korangnge tanai ni gare. Kasiaga temma korang. Ngere. Memang beda, Pak. Termasuk sikiri. Iya ko tillaumu iya tu sikiri e, lettu iya tu. Kemudian yang kedua, aja na to mabela, iya ko engka PNS pegawai, mappaguru ko Pangkajene rara lai mutasi lo Pitu riase. Iya ko bunga mammotoro itu mapeddi ulu. Naganna sitengnga uleng ko tu mammulani macawe nasedding. Makkomotu gaganna sitaung narasakan, ah, macawe meji. Kenapa? Karena dikasih khususia. Tania wettue irubah. Perasaangnge engka memettui polaiang ileang. Inilah yang nanti di hari kemudian juga dipakai. Engka tau lokko suri monri lo tama suruga, macawe mi lalengnge nola. Iyatu ampai makkeda pada billa takkajue, padahal iya matoro nola, tau leangnge iya matoro yola idi. Makkiro. Karena jalurnya engka lorong nola alena, padahal di dunia ini. Iya ko tabukka iyaro tissengngi taruntu, iyatu napake to panrita itu. Iyanatu nangka makkeda wedding siruntu walaupun jarak jauh. Aja na je to mabela, iya ko to mannipi to matinro to katulu-tuluki. To pole juppang da malao lisu. Na 5 mi menne matinro. Ire. Padahal ita lewe lokkoro. Itu ada waktu. Tapi aja no bahas ladda iyaro, memang papahangiki, makkeda engka tu aga-aga tennia iyaro yola nola tauwe. Tapi bagi yang mengamalkan terus zikir amalan, pasti taruntu matu itu. Iya, ya ko tapannennungammui taruntu, ya mi ko leppangi, de taruntu itu. Nah, maka itu. Makanya Bapak Ibu sekalian yang punya wirid, lakukan terus. Tapatterui. Iyaro tuli massikkiri baca la ilaha illallah ke 100, tapattennennungengi. Cedde'mi tu wettu tapake nalettu, iya tu baca qul huwallahu. Iya mi tu ko pammulangi na marejji. Baca qul huwallahu ke 1000 nasabba, tapaga. 1000 ibaca Muhammad, namialo sitengnga, lebbi sitengnga jangnge nappa lettu. Makkomotu ta amalkan, ya ko nadapini 40 essona titangngi jang, weh, cinampe mani. Selesai ini. Nah, itu. Pada-pada mopi ko lino he. Engka laleng tola tu de naolai tauwe. Iya. Iyanatu nabiasa waccara maneng ka ko komentari ko Facebook e. Engka tau panrita ko Jawa, laowi Mekkah, manci guru pengaji ko Mekkah. Walli namanya Syekh Mahfud Termas. Napatemma korangnge 30 geso, pallawangennami mangaribi issa. Jadi pas pura massempajang sunna issa, massempajang sunna mangaribi, monrinna mangaribi, natutu ulunna sarubeng sibawa imanna Masjidil Haram, nabacai Fatihah lettu Qul a'udzu birabbin nas, nalegga sarubenna pas bangissa tauwe. Iya ko akkalami pakeangngi to makkeda de na mungkin itu. Engka ga tau iya tu nasijammi ati. Na 30 geso e. Ah, itu namanya atwalul waqti. Engka ipolaiyangngi wettu, tennia ro tola. Iya. Itu jadi, tapahangi, papahangi ki. Makanya amalan itu perlu ditelatenkan. Iya, iya di mangkai sikiri, tasikiri. Engka tu biasa paggurung makkeda baca salawat Jibril ke 1000. Iya ko bunga ibaca iya tu, Pak Bu. Me 15 menne iya tu nappa genna tu 1000. Kato tu dapi 20 menne nappa dapi 1000. Iya ko tabaca, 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 makko matu nara 10 meni 1 menne. Makko mo tabaca, tabaca, 7 meni menne, na selesai tu 1000. Iya ko mane makkeda mana ke 7 mi menne ubaca. Karena memang ada jalur yang kita dikasih. Iya. De nulle rasakannya tu te, Pak, ko tania ahli zikir. Nah, ini jadi utamanya tomatoa-tomatoakku yang kayak hadir, kue. Nanatoi ni ceramah. Tuh. Iya, oh, maccenni ni ko Pangkajene pengajian yang luar biasa. Jadi makanya upasangi. Kemudian saya kembali, makkedaka onna, iyaronna makkeda de nawedding makkaroba ko masigi, iyaro lahan masjid itu memang hanya wakaf untuk masjid, tidak boleh ditempati berkurban, tidak sah. Itu pendapatnya Imam Syafi'i. Ulama lain membolehkan, bisa dimanfaatkan. Jadi nengka kamo matu paccarama makkeda namotu mabbalu-balu ko pekaranganna masigi de to nawedding. Ah, kada ho pendapat Imam Syafi'i. Iya. Namoje ti ya masigi tapa ko pendapatnya Imam Syafi'i mutlak melo ipake bahaya toe. Apa iyaro ka batu cella, batu apa sih, batu bata ya? Iyaro ka batu bata pole ko tanae. Na iyaro tanae ka sicampuru najisi e. Na iya ko engka tana sicampuru najisi, mutanajisi asenna. Na iya mutanajisi de nawedding onri massempajang. Magani. Na masigi tana batu cella na ipake we. Jaji de na nawedding onri massempajang. Nalai deceng nengka pendapatna Abu Hanifah, makkeda iya ko engka najisi na pura itunu paje maci najisi. Nalai deceng na itunu batu cella e nappa ipadekke. Itu kare. Iya, itu kare. Jadi itulah fikih. Magi lao bahas iye, supaya maloang masakkai pahatta makkeda, oh, iyaro pe okko agamae engka dua tellu pendapat dan ini alasannya. Yang membolehkan ini, yang tidak membolehkan ini, magi nengka palabai. Jaji, iya ko engka pendapat, tangkalinga jamo tappa makkeda, wah, nabitta naro makkeda, makkeda, jolo, jolo, pakanjaki moi. Gitu. Aja na teppa marajaewa, maega tu makko apa, makkokkoe. Apalagi tu tau baru magguru e. Makkeda metti je guru ta Kali Sidenreng almarhum, ko engka tau cedde minessa tu magala mappasala. Apa iyana de napada nisseng, tette napasala. Gitu. Makkiro. Jadi usahakan ya, onna iya karobae we, iya ko iya ka, yalai rippana, makkoe. Iya ko manessaki me makkaroba, ianjurkan itu tauwe aja nattoba. Iya. Aja to nakkellu. Fungsinna aga? Supaya sininna iyaro watakkalewe nasaksikangngi karobana. Iya nagagae, Pak, kuitafsirkangngi haddesa ini, nigettang lao saliweng, bettuanganna de nako makkarobai itaro. Ina makaha. Maka lo, istilahnya pemaknaanna, makkeda, berarti ero watakkalewe ko to memang kasiwiang mancaji sabbi. Itu ero makkeda Nabitta, orang yang mau berkurban itu jangan memotong, dianjurkan untuk tidak bercukur. Aja muakkellu. Namada manrasapo ni atu idi, ko malampe ceppi na magele. Ko mai janggo e, ko mai tau de na mabiasa. Wah, kalelle apa tu stase. Kanuku loro cia apa aja. Bekoni. Makanya tu nakada dianjurkan, berarti sunnah. Iya ko de nipigau, berarti makruh. Kakkabalikanna sunnah itu, Pak, makruh. Pada ko tamaki masigi na je atau tetap pala yolo sunnah. Tapi ko je biota, makruh. De tamadosa. Demi natollolongeng appalang untuk persoalan ibadah itu. Iya na mega makkokkoe ko tania sunnah bid'ah. Magani. Iya ko makkedai makruh, de natama neraka, de namadosa. Demi nalolongeng appalang koro perbuatangnge. Tapi iya ko makkedai bid'ah, tama neraka. Nah, iya natu na mega ladde tau makkokko tama neraka. Iya, oh, makaega. Baca tahlilangi tama neraka, mayasinangi tama neraka. Karena yang dia tidak pakai makruh, bukan hukum dia pakai, tapi kaidah, makna bami. Sunnah bid'ah. Ah, iya na mega. Iko engka gaga aja tapodang, aja takkada. Aga poda bali, aga hukumna. Iya ko makkeda de wissengngi, selesai na tu pale. Ko de to missengngi. Iya ko makkeda bid'ah, bukan hukum. Bid'ah itu bukan hukum. Tania hukum, ya sange bid'ah, sange hukum, wajib, haram, makruh, mubah, sunnah. Lima mi. Jadi engka tau mamparang ni, ko engka gaga tajama tatanai banni, aga hukumna? Ya ko makkeda bid'ah kada, ah, guru ko jolo, tania hukum ya tu bid'ah itu. Nah, itu yang perlu dikasih tahu. Ya ko makkeda sunnah, ya alhamdulillah. Ya ko makkeda makruh, de to tu pe umadosa. De mulolongeng appala. Selesai kan? Ya makkiro. Pada ko puraki matu massempajang issa na de tassempajang sunnah. Makruh itu apa sunnahnya itu sholat empat rakaat sesudah isya. Tapi Kan sunnah. Neko sunnah de dipigau berarti makruh. Manreki, lima abiota tapake. De tamadosa, demi talolongeng appala sunnah menggunakan tangan kanan. De tamadosa. Jadi, iya tona mega tau naruntu te manre lima biura napake tappa makkeda masuk neraka. Wah, tappa neraka samanna alena mappunnai. Degere. Ini yang saya harus luruskan ini. Sebab magampang ladde tauwe makkokkoe mabbicara neraka, bicara surga, bicara hukum masuk neraka, berdosa. Padahal dia tidak melihat hukum. Iya. Nah, sisale, Pak. Jadi, itu pasengnge. Engka to pendapat makkeda, de, tania je tau meloe makkaroba yatte mattoba makkellu, iyaro sapi melo yakkaroba yattengi kellu. Nangka ga tau makkellu sapi. Ya, ga gitu. Iya, re. Itu. Nangka pendapat makkoro to, iya, dia ditoba. Tapi iya ko domba ka cocok ni kan ke bulu-bulunna to. Ah, makkiro. Jadi itu anunya. Jadi dua rupa tu. Iyana tu na. Kemudian, penting tu sampaikan iye. Makkeda iya ko makkarobaki. Iyaro iya maderri patakkajenna ka makkeda, idi paggere makanja ladde je tu ko idi gere sapitta yang masuk bagian di situ. Agguruiwi maggere sapingnge napada motu. Toh? Cuma memang kan igabung idi, tamanissa ya. Itambah-tambahi mai cedde. Idi tu makkeda. Tadi saya sampaikan, untuk sholat Isya sitongenna, dena marigaga tu igetteng lao monri wettunna cedde. Engka nengka Nabitta, ini hadis sahih, Bapak. Engka nengka Nabitta, tennia awal waktu Isya naonroi massempajang. Tette-tette asera liwe nappa massempajang Isya. Nappa giling Nabitta purana mabbere selleng, napodangi sahabat, niga ko monrinna? Abu Bakar, Umar, sibawa Sayyidina Ali bin Abbas. Eppa. Makkeda Nabitta, "Sahabatku, bikine de wakkitaurengngi ko memberatkan lokko ummakku, iya sempajang Isyae makanja iko makkui naijama." Nabitta ro rampe. Jadi, iya ko engka kegiatan, Pak, de tu namarigaga Isyae igetteng lao monri cedde. Iyami ko mangaribi meta getteng lao monri tu labarangi. De, Isyae mi. Iya. Iya. Jadi, masero lebbi itu. Ko ipasoroi, ko engka kegiatan. Magai. Namatanre-tanre appalanna. Nasaba matanre tu tantanganna. Iya namalala wenni sempajang Isyae, mammulani melo tabbawa tu. Pak, megani melo manre, melo matinro, matakkoni magani, mengkalalo nasa matinro-tinro na jolo, mepi subuh matu untuk mata, wa, massempajang tahajud tona, sitongenna wedding sa, wedding. De na salah iya tu, Pak. Parellumi matika ala barakkai. Nah, makkiro wedding sa. De ga iya tu makkeda purani labani Isyae. Iya wettunna Isyae lettu cappa'na waktu, aga senna? Nadapi wettu pajaru kasif. Apa de tu pajarangnge dua, engka pajaru kasif, engka pajaru sadik. Yasengnge sadik, titi makkoe. Lappa, iya ko kasif, tettong, engka tu mallaure makkoe, biasa tellu. Iya tu pajaru kasif asenna. Gangkami iya tu Isyae tu. Iya naliweng iya tu, tamani subuh e. Itu. Iya mala iya ko engka tau moto massempajang Isya tette 2 wenni. De na marigaga. De, assa Isyana tu. Pada meko massempajang loroki sitengana tellu. Assa. Tenniami pammula wettu yonroi. Tapi assa engka lalo haddese'na Nabitta makkeda, "Iya ko sempa mopo roko nappa battauwe wettu sempajangnge, Iya mo nasempamo ko malai sirakang, pada ko massempajang mopi to ko wettunna. Apa magai, engka mopi ulunna ko wettue, wono mo ikko natamani ko asara. Kan makkiro, tapi tetap dihukumi sholat pada waktunya. Engka lalo ko fikih ubaca, Pak. Kitab fikih, penjelasan tau panrita. Iya ko meki mabbere jama siba beneta. Majjenne ki idi, selesaini majjenne, namatangnga makkunrai majjenne. Makkeda iya ko utajeng iyaro makkunrai majjenne, lebareng wettu. Mestinna tu makkunrai napodang memanni lakkainna, mabbere jamaki matu sempajang. Suroni massempajang la yolo. Massabbopi benena, itu dihukumi istrinya tetap ikut karena sudah dia minta tadi untuk ikut. Oke. Tapi aja tosi tamacapa toli malai makkuaro. De, upapahangimi hukumna fikkie. Iya. Apa mega tu tau tappattama wettu, he, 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 pajani, pajani, bani teh, papisani. Begitu. Padahal itu hukum fikih. Jadi ini penting ya. Kemudian, engka tu karobae makkeda tadi nawedding pabbenni. Desa engka memang to hadis Nabitta. De nande wedding naliweng tellumpenni tu kumonro ko bolae. Tapi imonri mane tu napalaba si Nabitta. Iya wettunna cedde tau makkaroba de napalabai Nabitta ipabbenni daging karoba. Megani tau makkaroba, megani selleng, megani madeceng, megani karoba, nabolehkan Nabitta. Yang penting bagiatta wedding monro, namo monro sitaung. Iya miko makurangi tau makkaroba ko tu kampong na cedde daging, aja tapabbenniwi, tabbagian. Karena itu fungsinya kurban. Apa iya tu karoba ya, Pak, makurang-kurang itu tu tau wedding jamai. Iya natania tau makanja to ngateppa namagai. Dita yelliangeng. Idi melli sapi, purai gere, yabberengngi. Nama-namai gere. Iyo, buko tau mappabbotting, alena melli, nappa nagere, alena mato manre. Iya karobae, idi melli. Nappa purai gere, yabberengngi. Jadi metto tau de namalappa atinna. Iya, makana engka tau cia makkaroba tau sekke iya tu. Iya. Iya. Jadi tagangkuleangengngi pae di tau anu, tau mampu-mampu e makkaroba. Iya. Apalagi ko nappelo ni dua buku siesso, kenna ni laleng itu. Iya. No? Tapi engka to tu maladde, pada engka sapi de nakkaroba, gimpe to iya tu. No. Iya. Iya. Iya, nangka pada engka sapi de nakkaroba, pada engka gimpe iya tu. Iya, manang kemana makko. Iya. Iya, ta? Iya. Ta usahakan ya, usahakan ya. Itu kuncinya, Bapak sekalian. Penutup terakhir, aja idi pagere, Pu Imang pasangi, aja tappitangi kasi sapinge tagere ko sibawanna. Nattella datu Nabitta. Itu akhlak penyembelihan. Maka ega tau napatatto-tatto sapinge nappa naripung okoro nappa najeje ku elona sibanna lala matana sapinge mita sibanna makko. Aja. Iyanatu naseng Nabitta, jangan engkau membunuh dua kali binatang. De metto tu namettenna sapinge ko purani nita sibanna gere. De namelo. Dari situlah para ulama makkeda, iya ko de mulle siserrippungi, alengngi karoro murenringeng. Telliki appe terpala, tagetta bawanni iyaro, tatutukengngi narekko meki maggere, tapammulo polokki misalna. Upomi akko ke pesantrengnge, de waggere ko de napura rippu maneng. Poda metto kada peliureng maneng asapinge. De ugere ko de napura rippu maneng. Supaya de gaga sibanna mita iyaro, sibanna igere. Sebenarnya lebih utama. Iya, nappa ni de tu nawedding, yale tawa paggere, diharamkan penyembelih itu mendapatkan upah sembelihan. De nawedding. Iya. Mapeddi ulu ni Pu Imang. Tapahang ya? Lettu bicaranna, lettu bicaranna hukum. Lettu bicaranna makkeda itu diharamkan mengambil upah dari penyembelihan kurban. Tapahang ya? Jaji de nawedding mala saro okko gerena. Artinya, yako makkedaki talengngi tawana paggere'e, berarti itu upah. Jadi carana ko ciaki mancaji upah, akkeda bani, talengngi daging passidekka po imang. Selesai. Boleh, namo apanna talengngi, majenang katu dulu nami alengngi mange. Atau je tu tau mabbere maka kunru. Iya. Na degaga ise'na tu kulunna. Itette pole yolo buku, itette pole ase tanru, pole banre banginna, pole yawa isi. Na degaga bu ise'na iya tu. Jadi iya tu te toli malengi pu imang ulunna tau sekke ben iya tu. Aja na juku khasna talengi pu imang. Iya, tapi aja takkada saro gerena, akkadaki sedekah atau hadiah. Ah, de nawedding ko makkedaki upah, nasaba iya ko upah gajinna, itu ndak boleh. Tapahang ya? Seko niro kapa di? Iya, pamagi-magi na pabarak. Lam yakrabanna musallana. Suroni aja na macawe pole masigi. Iya. Jadi parelluki matika. Makkeda ustaz, kega naji yaseng tau mampu. Saba maddupa-dupa toje. Makkie. Iyaro yasengnge mampu, tania ukurang pakkita mata bawang nawedding yaseng mampu tau. Mewakili segenap panitia mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada gurutta. Semoga apa yang nantinya disampaikan oleh beliau itu dapat berberkah dan dapat kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Amin ya rabbal alamin. Hadirin dan hadirat jamaah yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk mengefisienkan waktu, marilah kita mendengarkan ceramah agama yang akan disampaikan oleh Gurutta Muhammad Yusuf, S.Sos.I, Ketua Tanfiziyah Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang. Kepadanya dengan hormat kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat maghrib yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ri lalenna iya wettu cinampae, pallawangenna mangaribi issae, ipakkegunai untuk ta'lim. Mudah-mudahan iya wettu cinampae, kedua tellu paddisseng weddingngi lolongeng, yang bisa weddingngi pake. Utamanya kan iya ko to mabbicara amalia, nasaba bulan ini adalah bulan Zulqa'dah, untuk iyattamai bulan Zulhijjah. Iyami masaworo lai rampe sitongenna adalah masalah kurban, masalah karoba. Naiyakia sitongenna ko to mabbicara karoba, iya masalaewe tau-tau sitongenna ijama. Jadi iyaro karobae amalan iyare'ga siddi pakkasiwiang nassuro Puang Allah Ta'ala. Satu. Satu. Jadi, iya karobaewe pakkasiwiang tau-taung ijama. Cuma memang sitongenna ko pahala, degaga tau panrita mulle tetapkangngi secara mutlak makkeda iyaro parahalana karobae sekoe. Naiyakia engka haddese rampei, walaupun matu na de nasamaturu maneng tau panrita makkeda haddese sah. Engka haddese rampei makkeda iyaro pahalana karobae itu sejumlah bulu binatang yang kita kurbankan. Iya ku yale akkalebarakeng iyaro berarti iya masalah de kaka degaga tau mulle bilang iya tu bulu-bulunna olokolo nakkarobangi, tidak mungkin. Jadi bettuangenna engka tau panrita makkeda, sitongenna pahalanya kurban itu tidak bisa dihitung. Nah, iyaro. Tapi iyana haddesa e nala to dasar tauwe makkeda iya idi tau mampue. Makanja ko megai saping igere. Ko makkarobaki, ya ko bembe, makanja ko megai bembe. Jadi nasaba iya tu karobae standar minimalna mi ipau, degaga standar maksimalna. Jadi ero ko agamata makkedami iya ko saping pitu tau wedding tama, tujuh kepala keluarga yang bisa masuk. Iya ko bembe siddimi, tapi de nakkeda ciddi tau, makkeda tujuh nama. Jadi itu standar minimal. Iya ko tulle tanggungngi siddi saping, siddi keluarga, siddi tau, bisa. Makanya alena pangulutta Nabi Ibrahim itu makkaroba 1000 bembe, 100 unta. Sisemmi nagere ro, sisemmi wettu. Iya, kan de to paga tokko pangkajiannya makkaroba 1000 bembe di. Iya, de to. De to pagaga. Iya, iyanaro ampai alena pangulutta Nabi Ibrahim yasengngi tau malabo, tau mabessa. Iya, salah satu alasannya itu. Jadi, iya tu ya ampai biasa urampe makkeda iya ko engka tau namelo melli saping, iya liwa e solina, engka tu saping makkokkoe makkeda ta 300 juta, nasiddi mi yelli. Makkedaka iya ko iya rogiki, mestinna iya ko sapi balika kaminang masoli 25 juta. Iya ko iyanaro na 100 juta ellinna sapi nganggolo e misalna siddi, iya ko sapi bali tellikang eppani na tuju. Weddinni tabage makkeda ko desa ko ciddi tasuro gere, ko ciddi tagere. Kega mega bulu-bulunna eppae sapi ne ciddi. Ka pasti mega eppae to. Dena mungkin. Nah, iyanaro makkeda, iya ko to maddeke pahala, makkuiro. Jadi namotu beribadah sitongenna, engka to tau panrita ko menghitung-hitung. Kemudian yang kedua, perlu kusampaikan makkeda, sitongenna itu karobae engka kedudukanna nancaji wajib. Tapi dasar hukum mutlakna, dasar hukum awalnya itu adalah sunnah. Makanya makkeda sunnah udiyah, yasengnge sunnah udiyah, sunnah yang dilaksanakan di waktu duha. Itu ampai penyembelihan kurban itu di waktu duha. Ampai makkeda sunnah udiyah. Tapi iya karobaewe dasar hukum awalna sunnah mi. Tapi wedding berubah mancaji wajib. Kega? Narekko mancaji nasar i. Tinja. Na engka tau panrita, iyana penting usampaikan. Nasaba ini yang masaworo. Engka tau panrita makkeda, iya ko engka tau makkeda, siselleki makkaroba, iya taungnge iya asekku tama, tau pemeng asenna lakkainna, tau pemenna si asenna benena, engka patamai iyaro nasar. Termasuk kurban, aga jero asenna, arisang, arisang kurban di uleng-uleng. Engka patamai nasar iya tu. Ada ulama yang menganggap itu nasar. Engka baca ko kitta napatamai nasar iya tu narekko bulanan. Makkedami di mangeri sakkaroba. Nah, kemudian, iyaro nakkarobae, Abu Hanifah mitu makkeda wajib. Nasaba ka iyaro Nabitta engka haddesa na makkeda nanigi-nigi tau mampu makkaroba, nadapi wettu akkaroba na de nakkaroba, poda banni aja na naddepperi bolana Puang Allah Ta'ala. Lam yakrabanna musallana, suroni aja na macawe pole masigi. Pada ko engka tau makkeda, iya ko bahasa kassara nero, aka bahasa halusu nero. Iya ko bahasa kassara na tau makkeda, nengka tau mampu makkaroba na de nakkaroba, poda banni aja na nalo masigi. Iyanaro bahasa kassara naro. Iya. Jadi parelluki matika. Cuma makkeda Ustaz, kega naji yaseng tau mampu? Saba maddupa-dupa toje. Makkie. Iyaro yasengnge mampu, tania ukurang pakkita mata bawang nawedding yaseng mampu tauwe. Engka tau pattellu tingka bola batunna, engka otona, tapi degaga duina. Engka. Jaji aja takkeda tau pagai iyaro mabbola batu engka otona de nakkaroba, de, degaga di nasitujuangi, degaga di nakatenni. Iye. Nasaba dena napada biasa te mappiara sapi maneng. Iyo, moto-moto tariolo passapi maneng, sapina nagere. Iyo, makkokkoe ka de. Iya engka tu tau ko ite bolana biasa-biasa. De to gagana tapi mega dina ko bangnge. Pekkoni. Ah, iya. Jadi sebenarnya engka nanala tau panrita kaidah sederhana. Iya nari akkatenni makkeda iya nengka modi mugenna muakkarobang. Na de'to namakkinrekko untuk melli anre makanan pokok untuk keluarga dan dirimu, maka itu dimaksudkan orang yang mampu. Iya. Jadi engka di genna tapake makkaroba, na iyaro di ko takkarobangi de'to natinreng anre untuk tapanreangengngi anakta sibawa keluargata. Jadi iyatu PNS, marejji-rejji tu sitongenna, Pak. Na deje nasogi iyatu PNS, tasekkamai tau sogi. De, ya, de, iyatu PNS, Pak. Na manessa je tu gajinna. Na kongka anana tellu massikola. Apalagi ko pura toni mala kredit ko bangnge. Meloi waja uleng-uleng. De tu tasakkamai makkeda PNS-nya tu apa ya? Biasa upa-upa makkeda, iya tu sakka pittara, iya tu sakka e. Wedding iya tu PNS malolong sakka. Narekko keadaannya miskin, walaupun dia PNS. Aja na tu mabela. Ada petugas, Pak, podanga. Mabbicara langsung sibawa iya. Makkeda iyaro tabung 3 kilogram ya, Pak Ustaz, di PNS itu tidak boleh. De nawedding nalli sitongenna iya tu. Nako melo rekeng, tapi iya tu penjual batagor e wedding. Wedding nalli iya tu tabung 3 kilogram e. Na iyaro penjual batagor e, narekko nabalu iya anunna na 300 sebbu, tarala siesso, berarti kali 30, 9 juta. Namo nama kere, nasiami gajinna. 2 juta lebih, ko PNS. Itu kere. Namo nama kere. Ini yang orang kadang tidak pahami, Pak, Bu. Sehingga tuli nanggai makkeda, PNS itu mako-mako, onro tona PNS itu lima peddi ulu. Pak, tuli yasengngi tau sogi. Dena namelo te bantu nasa PNS mo. Engka pa maladde bali bolana tuli lao to pemminreng okkoro. Itu kan. Nama-nama kere. Jadi keadaan ekonomi ini harus memang ditahu, Pak. Iyo mui di pabbisnis e kan magampang. Iyaro dalle teka mappole-pole ammo. Iya PNS de ga yaseng. Ya, manessa gajinna. Makkiro. Kecuali yang memang tinggi kan. Iya, ko engka PNS aja mau tersinggung. Iya. Ini yang harus saya sampaikan. Jadi aja takkada masa PNS de nakkaroba. Iya, ko de metto gaga. Aja. Iya, aja. Ko de metto, Pak, mega to tu tau teppetiti nasa idimi paggalung-galungnge namake, na poleangnge tu paggalungnge aja na. Aja na. Ko malongi galunna. Iya deh. Jadi aja takkada masa akko de, tidak boleh. Jadi iyaro yasengnge mampu engka di wedding genne tapake makkaroba, na iyaro anrena keluargata makanang pokokna, bahkan pakkamaja sikolana anakta de to tinrangengngi kongka, na iyana tiasa tau mampu. Tapi iyako de, namo mattingka bolana, na de ni anre bola. Ya, makkiro. Ini yang harus saya sampaikan. Iya, nasaba mega tau kasi masyarakat itu de napaham. Iya. Kemudian, Abu Hanifah natu makkada, waji iya tu karoba. Nasaba iya naro na dasar makkada wena iya tu le mabbere jama ko masigi na waji iya tu he. Na iya ko yatteni te maddeppiri masigi ko de ko mampui makkaroba na de nakkaroba berarti anu waji iya karoba he. Apalagi inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Ayat tu rampi, iyana menurut alena Pangulutta Abu Hanifah. Iyanna mua ulama leangnge de sapaka Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hanbal. Ina makkeda manengngi ha sunnah. Iya. Iyaniro Nabitta ko makkarobai, dua bembe nagere. Iko makkedaki sapi ke nagere Nabitta ko makkarobai, tania bembe mi. Bembe nagere tapi tak dua. Ciddi nagere untuk alena sibawa makkedai, kambing ini saya kurbankan untuk diriku, haza min Muhammad wa ali Muhammad. Itu jadi ini saya kurbankan untuk diriku, istri, dan juga anak. Siaga ni tau tama ko makkiro? Siaga bainena Nabitta? Tambah anakna siaga? Jadi iyanatu nakkeda iya ko to makkaroba, weddingngi paccio keluargae. Carana deni teppo senna. Makkedami, iya karobakue uniakangngi ampalanna untuk aleku, istri dan anak-anakku. Jadi iyaro idi tamai asatta lolongengngi sunnah kifayah, sunnah ainiyah asenna. Iyaro beneta sibawa anakta ipaccioe namanya sunnah kifayah. Jadi idi nalolongeng sunnah ainiyah. Jadi namotu sunnah dua to, engka yaseng sunnah ainiyah, sunnah kifayah. Wajib makoto, engka fardu kifayah, ada fardu ain. Nah, jadi makkiro, jadi tapaccioni beneta. Tapi iya ko mampuki genna dua asa, tapatamai dua asa. Iyami ko ciddi lakkaita na tapatama. Apa engka pendapat, tapi pendapat lao tungke. Makkeda iya ko makkarobai makkunrai na alena tama, tania senna lakkainna tapatama, karobane tu untuk alena mi. Nah, iya ko lakkainna, wedding napaccio benena sibawa anakna. Iya. Iya ko makkedaki na iya mi massapadi, Ustaz, namo idi massapadi tette toki baine de tabaruba mancaji lakkai. Iya. Kita paham ya. Jadi, apa mega to tu maega alasanna. Jadi itu anunya kuncinya. Jadi usahakan. Kecuali nasar tinja, nattengngi pangulutta Imam Syafi'i, iya tu tau makkarobai mengambil bagian. Termasuk Ahmad bin Hambal wita. Dena palabai. Jadi, iya natengka tau makkaroba natinja, tabbagian maneng, tassidekka maneng ni daginna untuk Bagiatta iyaro. Iyanna moko iyaro pitue tau makkaroba engka malengngi daging okoro, apa tabbage manengngi di dagitta, de'na marigaga nasaba kita mendapatkan sedekah daging. Tapi de'na pole okoro bagiatta. Paja ko to makkaroba, Pak, ibagi pitu jolo sapingnge. Nappa iyaro siddi bagiangngi bagi tellu si. Iyako nasar de, bagi pitu bammi, iyaro nasar, iyaro nasi de, iyaro tau ko mannas, nasedekah maneng. Akhir. Tapi tausahakan inang katala cedde ko tania nasar. Untuk berkahnya kata Rasulullah. Jadi, tale cedde, iyako makkeda ade tau poji dagingnge, Namo sitengnga kilo mi tala ana'ta tona taleng, supaya nalai barakka'na karobana. Ya, oke. Jadi, itu untuk kurbannya. Iya. Apa mega mo jamaahna masjid aga je seni Uju Macinna ya. Nurul Ittihad Uju Macinna. Okko gi masigi makkaroba. Okko pakaranganna masigi e. Di luar, Pak, di? Oh, iya. Oh, upallempureng ya. Engka tu pendapat makkeda iya nengka tanah wakaf masjid ditempati berkurban itu tidak sah. Cicapi upakkoli. Engka tu pendapat polokko pangulutta Imam Syafi'i. Makkeda iya nengka tana wakaf masjid, naionroi makkaroba, de nassa karobana. Iyampai wakkutanang. Iya. Jadi, makkeda iya ko iyaro tanae nawakkafakami te khusus untuk masjid, monroi makkaroba, maka kurbannya tidak sah. Itu bahaya itu, Bapak. Nah, itu. Nappa nakapa tangkalinga? Iya tona tu susah, na kutuli to mala paccarama. Olo de na masussa, masussa si tau. Iya. Alasanna magai, iyatona tu nengka makkada namutu ko pakaranganna masigi, de to nawedding mabbalu-balu tauwe. Karena tanah itu adalah tanah wakaf yang memang peruntukannya untuk masjid. Iya, pendapat mana Syafi'i itu? Termasuk bongkaranna, jendelana, aganna, ko mai engka AC-na de nanipake, kipas anginna, ambala'na, de maneng nawakkapa untuk masjid, tidak boleh diambil. Iya ko de muanu, lemma bawani ko tu. Aja mupake. Karena kenapa? Karena orang yang sudah mewakafkan itu ketika engkau mengalihkan tanpa minta persetujuan, kepada orang yang mewakafkan itu muwakifnya, maka kau akan bertanggung jawab. Nah, iyanatu, tapi, iyanatu gunana fikih, Pak. Tapi engka tau panrita makkeda, "De' je nakkoro katana." Iya ko purani nawakapa, kate kanu nabbereng. Kan gitu. Anu pura namabbereng, dimanfaatkan untuk masjid. Iyako de'na nipake masigi, daripada masola bawang. Palette lokko masigi laingnge. Dipindahkan ke yang menggunakan. Menurut pendapat sebagian ulama. Makanya, iyako makkero kan manfaatna ni daripada masola bawang. Iyatona tu dasar makkeda namo iyatu bulu-bulunna, aga nasenna, balulanna, balula sapingnge. Ipake makkaroba, de' nawedding dibalu iyatu, diharamkan itu. Lai balu maneng idi to? Nakenna manenni laleng. Makie. Iyatu ampai, Pak, karoba sibawa akika, Iyatu balulanna, termasuk akikah, itu akikah, iyatu balulanna sapingnge, iyatu ipake bukkurengngi bukunna. Kalau akikah. Jadi iyatu bembe ipake mahakeka, akeka bicara, tenna jo karoba. Iyatu bembe ipake mahakeka, daginna miala. Iyaro bukunna aja nipolo, laipaccure bawammi okoro tujunna padduppanna maneng. Pertemuan tulang, ipaccurengngi, nappa iala daginna, bukunna itaroi, naibukku, yabbukkurenni iyaro balulanna, nappa ilemme, itu yang sunnah. Megani, megani mapeddi ulu. Engka penjelasan uruntu makkada narekko engka anana ihakekai, na de' to gaga polo bukunna iyatu anana, bukunna iyatu olokolo ipake mahakeka, de' gaga polo bukunna tu anakmu matu nalisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Kemudian magi iyaro balulangnge, balulanna ipake ya hakekangnge ro olokolo ipake mahakeka nibukkureng supaya anakmu itu tidak kena penyakit kulit. De' nakennai lasa oli. De'. Tapi makkada pekkoni di Ustaz, naikonro apoha? Iye, de' namarigaga. Demi onna talai hikmana iyahe. Jadi kan engka yaseng ilmu ada hasil manfaat dari perintah. Iyako hasil manfaat dari perintah, makkeda tauwe hikmah. Makanya ko makkeda ilmu hikmah, berarti paddissengeng iya engkae mubba polokko parentana agamae. Pada bawie, laiharamkangngi. Itu hukum haram daging babi. Tapi ketika ditemukan, maka ternyata daging babi itu mengandung cacing pita, itulah yang disebut dengan hikmah. Makkada, oh, magi niatte bawie nasaba ternyata engka bahayana. Makkiro. Jadi, tapaham ya? Jadi, yang hasil manfaat dari larangan dan perintah itulah yang disebut dengan ilmu hikmah. Makanya ilmu hikmah itu susah. Nasaba anu de napita melo lai bicara. Paham ya? Anu tidak kasat. Nasaba isa'nami parentah. Pada dottoro'e to, mana tulle nasuro massika gigi supaya aja nakenna ko peddisi. Misalkan begitu. Jadi, itu manfaat. Berapa upo itu? Kenapa wanita dilarang kalau makan itu membuka bibirnya? Supaya suaminya pengantin baru setiap malam. Makkiro ko makkeme tu makkunrai ya te buka timunna, suruh pasirapakangi. Jadi makkomi tu. Iya. Supaya, ya, Pak, ya tu makkunrai narapa mo timunna kiase ko manre, namo tu timu riawa narapa to. Makkitu maknana. Itu hikmah. Ya riasa hikmah. Ilmu itu tidak akan didapat kecuali para ulama-ulama yang telah menggeluti ilmu begitu lama dan mengamalkan. Iyanatu ampai maka tu ega, Pak, okko kitta e biasa iruntu, makkeda, siapa yang membaca ini sekian kali, maka dia akan mendapatkan ini. Itu hikmah itu. Iyaro parenta isuromi massikkiri. Tidak ada penjelasan dalam hadis siapa yang membaca 100 kali, maka ada, de gaga. Tapi kenapa ada yang menyampaikan itu? Karena dia sudah amalkan dan mendapatkan hasilnya. Sehingga itu yang diajarkan ke murid-muridnya. Iya namega napasala tauwe nasaba haddesa mi nasappa. Ini yang harus saya luruskan dulu. Iyanatu namega tau makkokkoe nasaba mappasileppomi, tumpukulu'mi nasengnge gurutta Kali Sidenreng. Mabbaca haddese'mi, nappa napasileppo. Nasaba de' je ga haddese'na, de' metto ga haddese'na makkeda ko mubaca kasiratu makkoe, iya parentana haddese'e makkeda, Ini zikir diamalkan. Nasuromi bacai. Naka ulama baca 100 kali, makkua nalolongengnge. Iya bacangngi 1000, makkua nalolongengnge. Itulah yang diceritakan ke murid-muridnya. Jadi, iya ko engka tau pasala tu makkeda kibaca laqad ja'akum misalnya kasiratu, makkua ilolongeng napasalai, makkeda de' gaga haddese'na. Cocok ni. De'ga haddese'na, tapi membaca laqad ja'akum itu ada hadisnya. De'miga passuroanna kada baca kasiratu, de'gaga. Tapi engka tau baca kasiratu, nalolongeng. Kan begitu. Jadi ulama kita dari dulu begitu caranya. Jaji, iyatu tau panrita riolo makkeda baca kasekoe, nasaba alena makkeda, engka tau makkutana, "Makoka iya, nakennaka alasakko de, iya salawa mubaca kasirat." De'gaga haddese'na tu. Tidak ada hadisnya. Namo maccenneki sappai makkeda ko mubaca salawat tibbil qulub, de'gaga makkeda siapa yang membaca salawat tibbil qulub 100 kali akan disembuhkan penyakitnya, de'gaga. Namo pekko bateta sappa haddese'na. Tapi kenapa ulama menyampaikan? Karena pernah dia mengamalkan, kemudian dia dapat hasilnya. Dan dari penelitian banyak ulama, itu kejadian, sehingga dia mengambil kesimpulan. Pada ro podangnge makkeda nigi-nigi baca Alam Nasyrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, ko massempajang sunna subuh. Paja mapeddi uttu tu, paja mapeddi lekka. Iya ko haddese'na tasappa mappangewangi matteru. Tapi karena ulama kita mengamalkan itu turun-temurun dan mengajarkan kepada murid-muridnya, dan itu terbukti. Jadi, makanya ulama itu mengatakan hanya induknya yang dilihat. Iya, pada mui passeri didi. Iya ko ciddimi passeri, ciddimi didi. Aga gunana? Paling apa lagate docciri mi. Tapi iya ko gennai 100, yalai passeri. Iya ko gennai 1000, weddingngi dangka passeri. Iya, makkiro. Ini kan begitu. Jadi semua itu begitu. Amalan-amalan dalam agama begitu. Jadi, aja ni teppai pasileppo iya gagae we. Makkeda kegi haddese'na. Iya. Karena amalan-amalan itu dilakukan para ulama. Iya nona ko keke makkoro, iya na tunang ke hadis tapaula. Makkeda nigi-nigi tau mahakeka na mapasse nasunna ko, nasu akikana anakna, makkedai toli makere-kere tu tennitai. Iyanatu nakkeda iya ko engka tau mahakeka suroi tambaiwi pabbumbunna tu golla, na macenni-cenni pabbumbunna, supaya tuli manyameng kininnawai tauwe mita wija-wijanna. Itu tapaul itu. Iya. Aja tatarima passolo supaya jama-jamangnge tajeng wija-wijatta. Ko to mahakeka. Idi sidakkai tauwe supaya anakta depa nasalasai nengka jama-jamang tajeng. Iya toko mahakeka kita tarima passolo namui waja ko tu desa kalakinri mettama. Itu semua adalah hikmah. Iya. Itu hasil penelitian ulama. Iya. Ajana kan di dalam agama itu ada tingkatan, Pak. Masing-masing tingkatan itu punya jalur. Tapi bagi yang belum sampai ke situ kan pasti tidak bisa. Upaseng. Dan ini saya harus wasiat pesankan. Karena nanti yang punya wirid, karena saya tahu jamaah-jamaah kita di sini, ada yang dari masjid ke masjid, dan ada yang punya wirid-wirid khusus. Upasengi, orang yang baru pertama kali baca suratul Waqiah, antara maghrib isya atau suratul Mulk, itu bisa waktu yang dia butuhkan sekitar 25 menit untuk membaca suratul Mulk. Bagi yang pertama membaca. Tapi ketika orang mewiridkan ini surah, dia baca setiap hari, iya nagenna 40 essona tabaca, dena tu nagenna 25 menit tabaca. Nulle 10 menit, 5 menit na selesai. Kan biasa begitu. Pada mitu tuli mangaji e. Iya ko idi mangaji bia, mangaji ki, malessi matoro ya sa batewe, makko mani bate, balai, mangaji ki, sitengnga jang atau sijang nappa selesai siddi geso, asera lampa. Tapi iya to tuli mangaji e, mangaji, mangaji matteru, sampai 1 bulan, 2 bulan, dena nagenna sitengnga jang nalettu siddi geso. Padahal pada-pada mati batena mangaji. Iya matoro wettu napake, tapi kenapa bisa cepat sampai? Itu keistimewaan yang diberikan oleh Allah. Makanya engka tu naseng pattareka e makkeda atwalul waqti. Engka wettu iko mola tennia nolai tauwe. Okko mopi linoi. Iya idi pawirid e pasti isseng. Ko biasaki engka wirid, engka sikiri, take baca la ilaha illallah. Biya ko tauwe biasa bacai. Lettu ni aji di siratu. Ledding de pa iya na lettu nangka mopi jero leme te de pa na lettu. Kenapa? Tania lalengnge to laeno la tauwe. Engka laleng natarongi Puang Allah Ta'ala. Dimensi-dimensi waktu itulah yang ada di dunia dan itulah ulama kita masuk ke situ. Jaji de nawedding to herangnge tu makkeda engka tau nulle patemma korangnge katellu siesso. Makkedaki idi, ai dega tau kapau-pau mi tu ko katellu napatemma korangnge siesso, siganrusuki lagi bacai jijang. Iya cocok ni tenne iya molae pakkapala korangnge tanai ni gare. Kasiaga temma korang. Ngere. Memang beda, Pak. Termasuk sikiri. Iya ko tillaumu iya tu sikiri e, lettu iya tu. Kemudian yang kedua, aja na to mabela, iya ko engka PNS pegawai, mappaguru ko Pangkajene rara lai mutasi lo pitu riase. Iya ko bunga mammotoro itu mapeddi ulu. Nagenna sitengnga uleng ko tu mammulani macawe nasedding. Makkomo tu gagenna sitaung narasakan, ah, macawe meji. Kenapa? Karena dikasih khususia. Tania wettue irubah. Perasaangnge engka memettui polaiang ileang. Inilah yang nanti di hari kemudian juga dipakai. Engka tau loko suri monri lo tama suruga, macawe mi lalengnge nola. Iyatu ampai makkeda pada billa takkajue, padahal iya matoro nola tau leangnge iya matoro yola idi. Makkiro. Karena jalurnya engka lorong nola alena, padahal di dunia ini. Iya ko tabukka iyaro tissengngi taruntu, iyatu napake to panrita itu. Iyanatu nangka makkeda wedding siruntu walaupun jarak jauh. Aja na je to mabela, iya ko to mannipi to matinro to katulu-tuluki. To pole Juppandang malao lisu, na 5 mi menne matinro. Ire. Padahal ita lewe lokkoro. Itu ada waktu. Tapi aja no bahas ladda iyaro, memang papahangiki, makkeda engka tu aga-aga tennia iyaro yola nola tauwe. Tapi bagi yang mengamalkan terus zikir amalan, pasti taruntu matu itu. Iya, ya ko tapannennungammui taruntu, iya mi ko leppangi, de taruntu itu. Nah, makitu. Makanya Bapak Ibu sekalian yang punya wirid, lakukan terus. Tapatterui. Iyaro tuli massikkiri baca la ilaha illallah kasiratu, tapattennennungengi. Cedde mi tu wettu tapake nalettu. Iya tu baca qul huwallahu. Iya mi tu ko pammulangi na marejji. Baca qul huwallahu kasi sebbu nasabbu, tapaga. Sisebbu ibaca Muhammad e. Namialo sitengnga, lebbi sitengnga jang e, nappa lettu. Makkomo tu ta amalkan. Ya ko nadapi ni 40 essona titangi jang, weh, cinampa mani. Selesai ni. Nah, itu. Pada-pada mopi ko lino he. Engka laleng tola tu de naolai tauwe. Iya. Iyanatu nabiasa waccara maneng ka ko komentari ko Facebook e. Engka tau panrita ko Jawa, laowi Mekkah, mancaji guru pengaji ko Mekkah. Walli namanya Syekh Mahfud Termas. Napatemma korangnge 30 geso, pallawangennami mangaribi issa. Jadi pas pura massempajang sunna issa, massempajang sunna mangaribi, bonrinna mangaribi, natutu ulunna sarubeng sibawa imanna Masjidil Haram, nabacai Fatihah lettu Qul a'udzu birabbin nas, nalegga sarubenna pas bangngi issa tauwe. Iya ko akkalami pakeangngi to makkeda de na mungkin itu. Engka ga tau iya tu nasijammi ati. Na 30 geso e. Itu namanya atwalul waqti. Engka ipolaiyangngi wettu, tennia ro tola. Iya. Itu jadi, tapahangi, papahangi ki. Makanya amalan itu perlu ditelatenkan. Iya, iya di mangkai sikiri, tasikiri. Engka tu biasa Pak Guru makkeda baca salawat Jibril kasi sebbu. Iya ko bunga ibaca iya tu Pak Bu. Me 15 menne iya tu nappa genna tu sisebbu. Kato tu dapi 20 menne nappa dapi sisebbu. Iya ko tabaca, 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 makko matu nara 10 meni siddi menne. Makko mo tabaca, tabaca 7 meni menne. Na selesai tu sisebbu. Iya ko mane makkeda mana ke 7 mi menne ubaca. Karena memang ada jalur yang kita dikasih. Iya. De nulle rasakannya tu tepa ko tania ahli zikir. Nah, ini jadi temannya tomoto-tomotokku yang kayak hadir kue. Nana toi ni ceramah. Tuh. Iya, oh macam ini aku Pangkajene pengajian ini luar biasa. Jadi makanya upasang. Kemudian saya kembali, makkedaka onna, iyaronna makkeda de nawedding makkaroba ko masigi, iyaro lahan masjid itu memang hanya wakaf untuk masjid, tidak boleh ditempati berkurban, tidak sah. Itu pendapatnya Imam Syafi'i. Ulama lain membolehkan, bisa dimanfaatkan. Jadi nengka kama matu paccarama makkeda namotu mabbalu-balu ko pekaranganna masigi de to nawedding. Kada ho pendapat Imam Syafi'i. Iya. Namoje ti ya masigi tapa ko pendapatnya Imam Syafi'i mutlak melo ipake bahaya toe. Apa iyaro ka batu cella, batu apa sih, batu bata ya? Iyaro ka batu bata polo ko tanae. Na iyaro tanae kasi campur najisi. Na iya ko engka tana sicampuru najisi, mutanajjisi asenna. Na iya mutanajjisi de nawedding dionri massempajang. Magani. Na masigi tana batu cella na ipake we. Jaji de na nawedding dionri massempajang. Nalai deceng nengka pendapatna Abu Hanifah, makkeda iya ko engka najisi na pura itunu paje maci najisi. Nalai deceng na itunu batu cella e nappa ipadekke. Itu kare. Iya, itu kare. Jadi itulah fikih. Magi lao bahas iye, supaya maloang masakka ipahatta makkeda, oh, iyaro pe okko agamae engka dua tellu pendapat dan ini alasannya. Yang membolehkan ini, yang tidak membolehkan ini, magi nengka palabai. Jaji, iya ko engka pendapat, tangkalinga jamo tappa makkeda, wah, Nabitta naro makkeda, makkeda, jolo, jolo, pakanjaki moi. Gitu. Aja na teppa marajaewa, maega tu makko apa, makko koe. Apalagi tu tau baru magguru e. Makkeda metti je guru ta Kali Sidenreng almarhum, ko engka tau cede minessa tu magala mappasala. Apa iyana de napada nisseng tata napasala. Iya, itu. Makkiro. Jadi usahakan ya, onna iya karobae we, iya ko iya ka, yale rippana, makkoe. Iya ko manessaki me makkaroba. Ianjurkangngi tu tauwe aja nattoba. Iya. Aja to nakkellu. Fungsinna aga? Supaya sininna iyaro watakkalewe nasaksikangngi karobana. Iya nagagae, Pak, kui tafsirkangngi haddesa ini, nigettang lao saliweng bettuanganna de nako bakkaroba itaro. Ina makaha. Maka lo, istilahnya pemaknaanna, Makkeda, berarti ero watakkalewe ko to me makkasiwiang mancaji sabbi. Itu ero makkeda Nabitta, orang yang mau berkurban itu jangan memotong, dianjurkan untuk tidak bercukur. Aja muakkellu. Manrasapo ni atu idi ku malampe ceppi na magele. Ko mai janggo e, ko mai tau de na mabiasa. Wah, kalelle apa tu stase. Kanuku loro cia apa aja. Bekoni. Makanya tu nakada dianjurkan berarti sunnah. Iya ko de ni pigau berarti makruh. Kakkabalikanna sunnah itu, Pak, makruh. Pada ko tamaki masigi na je atau tetap pala yolo sunnah. Tapi ko je biota, makruh. De tamadosa. Demi natollolongeng appalang untuk persoalan ibadah itu. Iya na mega makkokkoe ko tania sunnah bid'ah. Magani. Iya ko makkedai makruh, de natama neraka, de namadosa. Demi nalolongeng appalang koro perbuatangnge. Tapi iya ko makkedai bid'ah, tama neraka. Nah, iya natu na mega ladde tau makkokko tama neraka. Iya, oh, makaega. Baca tahlilangi tama neraka, mayasinangi tama neraka. Karena yang dia tidak pakai makruh, bukan hukum dia pakai, tapi kaidah, makna bami. Sunnah bid'ah. Ah, iya na mega. Iko engka gaga aja tapodang, aja takkada. Aga poda bali, aga hukumna. Iya ko makkeda de wissengngi, selesai na tu pale. Ko de to missengngi. Iya ko makkeda bid'ah, bukan hukum. Bid'ah itu bukan hukum. Tania hukum, yasengnge bid'ah, yasengnge hukum, wajib, haram, makruh, mubah, sunnah. Lima mi. Jadi engka tau mamparang ni ko engka gaga tajama tatanai bani, aga hukumna? Iya ko makkeda bid'ah kada, ah, guru ko jolo, tania hukum ya tu bid'ah itu. Nah, itu yang perlu dikasih tahu. Iya ko makkeda sunnah, ya alhamdulillah. Iya ko makkeda makruh, de to tu pe umadosa. De mulolongeng appala. Selesai kan? Ya makkiro. Pada ko puraki matu massempajang issa na de tassempajang sunnah. Makruh itu apa sunnahnya itu sholat empat rakaat sesudah isya. Kan sunnah. Neko sunnah de dipigau berarti makruh. Manreki lima biota tapake. De tamadosa, demi talolongeng appala sunnah menggunakan tangan kanan. De tamadosa. Jadi, ya tu na mega tau naruntu te manre lima biota napake tappa makkeda masuk neraka. Wah, tappa neraka samanna alena mappunnai. Degere. Ini yang saya harus luruskan ini. Sebab magampang ladde tauwe makkokkoe mabbicara neraka, bicara surga, bicara hukum masuk neraka, berdosa. Padahal dia tidak melihat hukum. Iya. Nah, sisale, Pak. Jadi, itu pasangi. Engka to pendapat makkeda de, tania je tau meloe makkaroba yatte mattoba makkellu, iyaro sapi melo yakkaroba yattengi kellu. Nangka ga tau makkellu sapi. Ya, ya, gitu. Iya, re. Itu. Nangka pendapat makkoro to, iya, dia ditoba. Tapi iya ko domba ka cocok ni kan kebulu-bulunna to. Ah, makkiro. Jadi itu anunya. Jadi dua rupa tu. Iyana tu na. Kemudian, penting to sampaikan iye. Makkeda iya ko makkarobaki. Iyaro iya maderri patakkajenna ka makkeda, idi paggere makanja ladde je tu ko idi gere sapitta yang masuk bagian di situ. Agguruiwi maggere sapingnge napada motu. To? Cuma memang kan igabung idi, tamani saya. Itambah-tambahi mai cedde. Idi tu makkeda. Tadi saya kesampaikan, untuk sholat Isya sitongenna, dena marigaga tu igetteng lao monri wettunna cedde. Engka nengka Nabitta, ini hadis sahih, Bapak. Engka nengka Nabitta, tennia awal waktu Isya naonroi massempajang. Tette-tette 9 liwe' nappa massempajang Isya. Nappa giling Nabitta purana mabbere selleng, napodangi sahabat, niga ko monrinna? Abu Bakar, Umar, sibawa Sayyidina Ali bin Abbas. Eppa. Makkeda Nabitta, "Sahabatku, bikine de wakkitaurengngi ko memberatkan lokko ummakku, iya sempajang issae makanjai ko makkoi naijama." Nabitta ro rampe. Jadi, iya ko engka kegiatan, Pak, de tu namarigaga issai getteng lao monri cedde. Iyami ko mangaribi meta getteng lao monri tu labarangi, de, issaemi. Iya. Iya. Jadi, masero lebbi itu. Ko ipasoroi, ko engka kegiatan. Magai. Namatanre-tanre appalanna. Nasaba matanre ti tantanganna. Iya namalala wenni sempajang issae, mammulani melo tabbawa tu. Pa megani melo manre, melo matinro, matakkoni magani, mengkalalo nasa matinro-tinro na jolo, mepi subuh matu untuk mata, massempajang tahajud to, na sitongenna wedding sa, wedding. De na sala iya tu, Pak. Parellumi matika ala barakkai. Nah, makkiro wedding sa. Dega iya tu makkeda purani labani sa. Iya wettunna sa lettu cappa'na waktu, aga senna? Nadapi wettu pajaru kasif. Apa de tu pajarangnge dua, engka pajaru kasif, engka pajaru sadik. Yasengnge sadik, titi makkoe. Lappa, iya ko kasif, tettong, engka tu mallaure makkoe, biasa tellu. Iya tu pajaru kasif asenna. Gangkami iya tu issae tu. Iya naliweng iya tu, tamani subuh e. Itu. Iya mala iya ko engka tau moto massempajang issa tette 2 wenni. De namarigaga. De, assa issane tu. Pada meko massempajang loroki sitengana 3. Assa. Tanniami pammula wettu yonroi. Tapi assa engka lalo haddese'na Nabitta makkeda, iya ko sempa mopo roko nappa battauwe wettu sempajangnge. Iya mo nasempa moko malai sirakang, pada ko massempajang mopo itu ko wettunna. Apa magai, engka mopi ulunna ko wettue, wano mo ikko nattamani ko assara. Ka makkiro, tapi tetap dihukumi sholat pada waktunya. Engka lalo ko fikih ubaca, Pak. Kitab fikih, penjelasan tau panrita. Iya ko meki mabbere jama siba beneta. Majjenne ki idi, selesaini majjenne, namatangnga makkunrai majjenne. Makkeda iya ko utajeng iyaro makkunrai majjenne, lebareng wettu. Mestinna tu makkunrai napodang memanni lakkainna, mabbere jamaki matu sempajang. Suroni massempajang laiyolo. Massabbopi benena, itu dihukumi istrinya tetap ikut karena sudah dia minta tadi untuk ikut. Oke. Tapi aja tosi tamacapa toli malai makkoaro. De, upapahangimi hukumna fikkie. Iya. Apa mega tu tau tappattama wettu, "He, he, he, pajani, pajani, bani teh, papisani." Kayak begitu. Padahal itu hukum fikih. Jadi ini penting ya. Kemudian, engka tu karobae makkeda tadi nawedding pabbenni. Bisa engka memang to haddese'na Nabitta. De nawedding naliweng tellumpenni tu kumonro ko bolae. Tapi imonri mani tu napalaba si Nabitta. Iya wettunna cedde tau makkaroba de napalabai Nabitta ipabbenni daging karoba. Megani tau makkaroba, megani selleng, megani madeceng, megani karoba, nabolehkan Nabitta. Yang penting bagiatta wedding monro, namo monro sitaung. Iya miko makurangi tau makkaroba ko tu kampong na cedde daging, aja tapabbenniwi, tabbagiangngi. Karena itu fungsinya kurban. Apa iya tu karoba ya, Pak, makurang-kurang itu tu tau wedding jamai. Iya na tania tau makanja to ngeteppa na magai. Dita yelliangeng. Idi melli sapi, purai gere, yabberengngi. Nama-namai gere. Iyo, poko tau mappabbotting, alena melli, nappa nagere, alena mato manre. Iya karobae, idi melli, nappa purai gere, yabberengngi. Jadi metto tau de namalappa atinna. Iya, makana engka tau cia makkaroba tau sekke iya tu. Iya. Iya. Jadi takkangkuleangengngi pae di tau anu, tau mampu-mampu e makkaroba. Iya. Apalagi ko nappelo ni dua buku siesso, kennani laleng itu. Iya. No? Tapi engka to tu maladde, pada engka sapi de nakkaroba, gimpe to iya tu. No. Iya. Iya. Iya, nangka pada engka sapi de nakkaroba, pada engka gimpe iya tu. Iya, manang kemana makko. Iya. Iya, ta? Iya. Ta usahakan ya, usahakan ya. Iya. Itu kuncinya, Bapak sekalian. Penutup terakhir, aja idi pagere, Pu Imang pasangi, aja tappitangi kasi sapinge tagere ko sibawanna. Nattella tu Nabitta. Itu akhlak penyembelihan. Maka ega tau napatatto-tatto sapinge nappa naripung okoro nappa najeje ku olona sibanna, lala matana sapinge mita sibanna makko. Aja. Iyanatu naseng Nabitta, jangan engkau membunuh dua kali binatang. De metto tu namettenna sapinge ko purani nita sibanna igere. De namelo. Dari situlah para ulama makkeda, iya ko de mulle siserrippungi, alengngi karoro murenringeng. Telliki appe terpala, tagetta bawanni iyaro, tatutukengngi narekko meki magere, tapammulo pole misalna. Upomi ko ke pesantrengnge, de waggere ko de napura rippu maneng. Poda metto kada pala peliureng maneng asapinge. De ugere ko de napura rippu maneng. Supaya de gaga sibanna mita iyaro, sibanna igere. Sebenarnya lebih utama. Iya, nappa ni de tu nawedding, yale tawa paggere, diharamkan penyembelih itu mendapatkan upah sembelihan. De nawedding. Iya. Mapeddi ulu ni Pu Imang. Tapahang ya? Lettu bicaranna hukum. Lettu bicaranna makkeda itu diharamkan mengambil upah dari penyembelihan kurban. Tapahang ya? Jaji de nawedding mala saro okko gerena. Artinya, yako makkedaki talengngi tawana paggere'e, berarti itu upah. Jadi carana ko ciaki mancaji upah, akkeda bani, talengngi daging passidekka Pu Imang. Selesai. Boleh, namo apanna talengngi, majenang katululunna mi alengngi mange. Atau je tu tau mabbere maka kunru. Iya. Na de gaga ise'na tu kulunna. Itette pole yolo buku, itette pole ase tanru, pole banre banginna, pole yawa isi. Na de gaga bu ise'na iya tu. Jadi iya tu te tuli malengi Pu Imang ulunna tau sekke ben iya tu. Aja na juku khasna talengi Pu Imang. Iya, tapi aja takkada saro gerena, akkadaki sedekah atau hadiah. Ah, de nawedding ko makkedaki upah, nasaba iya ko upah gajinna, itu ndak boleh. Tapahang ya? Seko niro kapa di? Iya, pamagi-magi na pabarak. Lam yaqrabanna musallana. Suroni aja na macawe pole masigi. Iya. Jadi parelluki matika. Makkeda ustaz, kega naje yaseng tau mampu? Saba maddupa-dupa toje. Makkie. Iyaro yasengnge mampu, tania ukurang pakkita mata bawang nawedding yaseng mampu tau. Mewakili segenap panitia mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada gurutta. Semoga apa yang nantinya disampaikan oleh beliau itu dapat berberkah dan dapat kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Amin ya rabbal alamin. Hadirin dan hadirat jamaah yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk mengefisienkan waktu, marilah kita mendengarkan ceramah agama yang akan disampaikan oleh Gurutta Muhammad Yusuf, S.Sos.I. Ketua Tanfidziyah Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang. Kepadanya dengan hormat kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa syifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat maghrib yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ri lalenna iya wettu cinampae, pallawangenna mangaribi issae, ipakkegunai untuk ta'lim. Mudah-mudahan iya wettu cinampae, kedua tellu paddissengeng weddingngi lolongeng, yang bisa weddingngi pake. Utamanya kan iya ko to mabbicara amalia, nasaba bulan ini adalah bulan Zulqa'dah, untuk iyattamai bulan Zulhijjah. Iyami masaworo lai rampe sitongenna adalah masalah kurban, masalah karoba. Naiyakia sitongenna ko to mabbicara karoba, iya masalaewe tau-tau sitongenna ijama. Jadi iyaro karobae amalan iyare'ga siddi pakkasiwiang nassuro Puang Allah Ta'ala. Satu. Satu. Jadi, iya karobaewe pakkasiwiang tau-taung ijama. Cuma memang sitongenna ko pahala, degaga tau panrita mulle tetapkangngi secara mutlak makkeda iyaro parahalana karobae sekoe. Naiyakia engka haddese rampei, walaupun matu na de nasamaturu maneng tau panrita makkeda haddese essa, engka haddese rampei makkeda iyaro pahalana karobae itu sejumlah bulu binatang yang kita kurbankan. Iya ku yale akkalebarakeng iyaro berarti iya masalah de kaka degaga tau mulle bilang iya tu bulu-bulunna olokolo nakkarobangi, tidak mungkin. Jadi bettuangenna engka tau panrita makkeda, sitongenna pahalanya kurban itu tidak bisa dihitung. Nah, iyaro. Tapi iyana haddesa e nala to dasar tauwe makkeda iya idi tau mampue. Makanja ko mega saping igere. Ko makkarobaki, ya ko bembe, makanja ko mega bembe. Jadi nasaba iya tu karobae standar minimalna mi ipau, degaga standar maksimalna. Jadi iyaro ko agamata makkedami iya ko saping pitu tau wedding tama, tujuh kepala keluarga yang bisa masuk. Iya ko bembe siddimi, tapi de nakkeda ciddi tau, makkeda tujuh nama. Jadi itu standar minimal. Iya ko tulle tanggungngi siddi saping, siddi keluarga, siddi tau, bisa. Makanya alena pangulutta Nabi Ibrahim itu makkaroba 1000 bembe, 100 unta. Siseng mi nagere ro, siseng mi wettu. Iya, kan de to paga tokko Pangkajene makkaroba 1000 bembe di. Iya, de to. De to pagaga. Iya, iyanaro ampai alena pangulutta Nabi Ibrahim yasengngi tau malabo, tau mabessa. Iya, salah satu alasannya itu. Jadi, iyatu ya ampai biasa urampe makkeda, iya ko engka tau namelo melli saping, iya liwa e solina, engka tu saping makkokkoe makkeda ta 300 juta, nasiddi mi yelli. Makkedaka iya ko iya rogiki, mestinna iya ko sapi balika kaminang masoli 25 juta. Iya ko iyanaro na 100 juta ellinna saping anggolo e misalna siddi, iya ko sapi bali tellikang eppani na tuju. Weddinni tabage, makkeda ko desa ko ciddi tasuro gere, ko ciddi tagere. Kega mega bulu-bulunna eppae sapi ne ciddi. Kan pasti mega eppae to. Dena mungkin. Nah, iyanaro makkeda, iya ko to maddeke pahala, makkuiro. Jadi namotu beribadah sitongenna, engka to tau panrita ko menghitung-hitung. Kemudian yang kedua, perlu kusampaikan makkeda, sitongenna itu karobae engka kedudukanna nancaji wajib. Tapi dasar hukum mutlakna, dasar hukum awalnya itu adalah sunnah. Makanya makkeda sunnah udiyah, yasengnge sunnah udiyah, sunnah yang dilaksanakan di waktu duha. Itu ampai penyembelihan kurban itu di waktu duha. Ampai makkeda sunnah udiyah. Tapi iya karobaewe dasar hukum awalna sunnah mi. Tapi wedding berubah mancaji wajib. Kega? Narekko mancaji nasar i. Tinja. Na engka tau panrita, iyana penting usampaikan. Nasaba ini yang masaworo. Engka tau panrita makkeda, iya ko engka tau makkeda, siselleki makkaroba, iya taungnge iya asekku tama, tau pemeng asenna lakkainna, tau pemenna si asenna benena, engka patamai iyaro nasar. Termasuk kurban, aga jero asenna, arisang, arisang kurban di uleng-uleng. Engka patamai nasar iya tu. Ada ulama yang menganggap itu nasar. Engka baca ko kitta, napatamai nasar iya tu narekko bulanan. Makkedami di mangarisa karoba. Nah, kemudian, iyaro na karobae, Abu Hanifah mitu makkeda wajib. Nasaba ka iyaro Nabitta engka haddesa na makkeda nanigi-nigi tau mampu makkaroba, nadapi wettu akkaroba na de nakkaroba, poda banni aja na naddepperi bolana Puang Allah Ta'ala. Lam yakrabanna musallana, suroni aja na macawe pole masigi. Pada ko engka tau makkeda, iya ko bahasa kassara nero, aka bahasa halusu nero. Iya ko bahasa kassara na tau makkeda, nengka tau mampu makkaroba na de nakkaroba, poda banni aja na nalo masigi. Iyanaro bahasa kassarana ro. Iya. Jadi, parelluki matika. Cuma makkeda Ustaz, kega naji yaseng tau mampu? Saba maddupa-dupa toje. Makkie. Iyaro yasengnge mampu, tannia ukurang pakkita mata bawang nawedding yaseng mampu tauwe. Engka tau pattellu tingka bola batunna, engka otona, tapi degaga duina. Engka. Jaji aja takkeda tau pagaiyaro mabbola batu engka otona de nakkaroba, de, degaga di nasitujuangngi, degaga di nakatenni. Iye. Nasaba dena napada biasa te mappiara sapi maneng. Iyo, moto-moto tariolo passapi maneng, sapina nagere. Iyo, makkokkoe ka de. Iya, engka tu tau ko ite bolana biasa-biasa. De to gagana tapi mega dina ko bangnge. Pekkoni. Iya. Jadi sebenarnya engka nanala tau panrita kaidah sederhana. Iyana riakkatenni makkeda iya nengka modi mugenna muakkarobang. Na de Tona makkinrakko untuk melli anre makanan pokok untuk keluarga dan dirimu, maka itu dimaksudkan orang yang mampu. Iya. Jadi engka di genna tapake makkaroba, na iyaro di e ko takkarobangi de tona tinreng nganre untuk tapanreangengi anakta sibawa keluargata. Jadi iyatu PNS, marejji-rejji tu sitongenna, Pak. Na de je nasogi iyatu PNS, tasakkamai tau sogi. De, ya, de, iyatu PNS, Pak. Na manessa je tu gajinna. Na ko engka anana tellu massikola. Apalagi ko pura toni mala kredit ko bangnge. Meloi waja uleng-uleng. De tu tasakkamai makkeda PNS-nya tu ampa ya. Biasa upa-upa makkeda, iya tu sakka pittara, iya tu sakka e. Wedding iya tu PNS malolong sakka. Narekko keadaannya miskin, walaupun dia PNS. Aja na tu mabela. Ada petugas, Pak, podanga. Mabbicara langsung sibawa iya. Makkeda iyaro tabung 3 kilogram ya, Pak Ustaz, di PNS itu tidak boleh. De nawedding nalli sitongenna iyatu. Nako melo rekeng, tapi iyatu penjual batagor e wedding. Wedding nalli iyatu tabung 3 kilogram e. Na iyaro penjual batagor e, narekko nabalu iya anunna na 300 sebbu, tarala siesso, berarti kali 30, 9 juta. Namo nama kere, nasiami gajinna. 2 juta lebih, ko PNS. Itu kere. Namo nama kere. Ini yang orang kadang tidak pahami, Pak, Bu. Sehingga tuli nanggai makkeda, PNS itu mako-mako, onro tona PNS itu lima peddi ulu. Pak, tuli yasengngi tau sogi. Dena namelo te bantu nasa PNS mo. Engka pa maladde bali bolana tuli loto peminreng okkoro. Itu kere. Nama-nama kere. Jadi keadaan ekonomi ini harus memang ditahu, Pak. Iyo pui di Pak bisnis ya kan magampang. Iyaro dalle taka mappole-pole ammo. Iya PNS de ga yaseng. Ya, manessa gajinna. Makkiro. Kecuali yang memang tinggi kan. Iya ko engka PNS aja mau tersinggung. Iya. Ini yang harus saya sampaikan. Jadi aja takkeda masa PNS de nakkaroba. Iya ko de metto gaga. Aja. Iya, aja. Ko de metto, Pak, mega to tu tau teppettiti nasa idimi paggalung-galungnge namake, na poleangnge tu paggalungnge aja na. Aja na. Ko malongi galunna. Iya deh. Jadi aja takkeda masa akko de, tidak boleh. Jadi iyaro yasengnge mampu engka di wedding genne tapake makkaroba, na iyaro anrena keluargata makanan pokokna, bahkan pakkamaja sikolana anakta de to tinrangengngi kongka, na iya nanti yaseng tau mampu. Tapi iyako de, namo mattingka bolana, na de ni anre bola. Ya, makkiro. Ini yang harus saya sampaikan. Iya, nasaba mega tau kasi masyarakat itu de napaham. Iya. Kemudian, Abu Hanifah natu makkada, waji iya tu karoba. Nasaba iya naro na dasar makkada wena iya tu le mabbere jama ko masigi na waji iya tu. Na iya ko yattenni te maddeppiri masigi ko de ko mampui makkaroba na de nakkaroba berarti anu waji iya karoba he. Apalagi inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Ayat tu rampi, iyana menurut alena Pangulutta Abu Hanifah. Iyanna mua ulama laingnge de sapaka Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hanbal. Ina makkeda manengngi ha sunnah. Iya. Iyaniro Nabitta ko makkarobai, dua bembe nagere. Jadi ko makkedaki sapi ke nagere Nabitta ko makkarobai tania bembe mi. Bembe nagere tapi tak dua. Ciddi nagere untuk alena sibawa makkedai, "Kambing ini saya kurbankan untuk diriku, haza min Muhammad wa ali Muhammad." Itu jadi, "Ini saya kurbankan untuk diriku, istri, dan juga anak." Siaga ni tau tama ko makkiro? Siaga bainena Nabitta? Tambah anakna siaga? Jadi iyanatu nakkeda iya ko to makkaroba, weddingngi paccio keluarga. Carana deni teppo senna. Makkedami, "Iya karobakue uniakangngi ampalanna untuk aleku, istri dan anak-anakku." Jadi iyaro idi tamai asatta lolongengngi sunnah kifayah, sunnah ainiyah asenna. Iyaro beneta sibawa anakta ipaccioe namanya sunnah kifayah. Jadi idi nalolongeng sunnah ainiyah. Jadi namotu sunnah dua to, engka yaseng sunnah ainiyah, sunnah kifayah. Wajib makoto, engka fardu kifayah, ada fardu ain. Nah, jadi makkiro, jadi benta paccuni beneta. Tapi ya ko mampuki genna dua asa, tapatamai dua asa. Iyami ko ciddi lakkaita na tapatama. Apa engka pendapat, tapi pendapat lao tungke. Makkeda iya ko makkarobai makkunrai na alena tama, tania senna lakkainna tapatama, karobane tu untuk alenami. Nah, iya ko lakkainna, weddinna paccio benena sibawa anakna. Iya. Iya ko makkedaki na iyami massapadi, Ustaz, namo idi massapadi tette toki baine de tabaruba mancaji lakkai. Iya. Kita paham ya. Jadi, apa mega to tu mega alasanna. Jadi itu anunya kuncinya. Jadi usahakan kecuali nasar tinja, nattengngi pangulutta Imam Syafi'i, iya tu tau makkarobai mengambil bagian. Termasuk Ahmad bin Hambal wita. Dena palabai. Jadi, iya natengka tau makkaroba natinja, tabbagian maneng, tassidekka maneng ni daginna untuk bagiatta iyaro. Iyanna moko iyaro pitue tau makkaroba engka malengngi daging okoro, apa tabbagian maneng idi dagitta, dena marigaga nasaba kita mendapatkan sedekah daging. Tapi dena pole okoro bagiatta. Paja ko to makkaroba, Pak, ibagi pitu jolo sapingnge. Nappa iyaro siddi bagiangngi bagi tellu si. Iyako nasar de, bagi pitu bammi, iyaro nasar, iyaro nasi de, iyaro tau ko mannas, nasedekah maneng. Akhir. Tapi tausahakan nengka tala cedde ko tania nasar. Untuk berkahnya kata Rasulullah. Jadi, tale cedde, iyako makkeda ade tau poji dagingnge, namo sitengnga kilo mi tala anakta tona taleng. Supaya nalai barakka'na karobana. Ya, oke. Jadi, itu untuk kurbannya. Ya. Apa mega mo jamaahna masjid aga je sene Ujung Macinna ya. Nurul Ittihad Ujung Macinna. Okko gi masigi makkaroba. Okko pakaranganna masigi. Di luar, Pak, di? Oh, iya. Oh, pallempureng ya. Engka tu pendapat makkeda iya nengka tanah wakaf masjid ditempati berkurban itu tidak sah. Cicapi upakkoli, engka tu pendapat polokko pangulutta Imam Syafi'i, makkeda iya nengka tanah wakaf masjid naionroi makkaroba, de nassa karobana. Iyampai wakkutanang. Iya. Jadi, makkeda iya ko iyaro tanae nawakkafakami te khusus untuk masjid, monroi makkaroba, maka kurbannya tidak sah. Itu bahaya itu, Bapak. Nah, itu. Nappa nakapa tangkalinga? Iya tona tu susana ko tuli to mala paccarama. Olo de na masussa, masussa si tau. Iye. Alasanna magai, iya tona tu nengka makkada namutu ko pakaranganna masigi de to nawedding mabbalu-balu tauwe. Karena tanah itu adalah tanah wakaf yang memang peruntukannya untuk masjid. Iya, pendapat mana Syafi'i itu? Termasuk bongkaranna, jendelana, aganna ko mai engka AC-na de na dipake, kipas anginna, ambalana, de mana na wakaf untuk masjid, tidak boleh diambil. Iya ko de muanu lemma bawani ko tu. Aja mupake. Karena kenapa? Karena orang yang sudah mewakafkan itu ketika engkau mengalihkan tanpa minta persetujuan kepada orang yang mewakafkan itu muwakifnya, maka kau akan bertanggung jawab. Ah, iyanatu, tapi ka, iyanatu gunana pikkie, Pak. Tapi engka tau panrita makkeda, "De je nakkoro katana." Iya ko purani nawakaf, Pak, kata kan nabbereng. Kan gitu. Anu pura namabbereng, dimanfaatkan untuk masjid. Iya ko dena nipake masigi, daripada masola bawang. Palette loko masigi laingnge. Dipindahkan ke yang menggunakan. Menurut pendapat sebagian ulama. Makanya, iya ko makkero kan manfaatna ni daripada masola bawang. Iya tona tu dasar, makkeda namo iya tu bulu-bulunna, aga nasenna, balulanna, balula sapingnge. Ipake makkaroba, de nawedding dibalu iya tu, diharamkan itu. Lai balu maneng idi to? Nakenna maneng ni laleng. Makie. Iya tu ampai, Pak, karoba sibawa akika, iya tu balulanna, termasuk akika, itu akika, iya tu balulanna sapingnge, iya tu ipake bukkurengngi bukunna. Kalau akika. Jadi iya tu bembe ipake mahakeka, akeka bicara, tenna jo karoba. Iya tu bembe ipake mahakeka, daginna miala. Iyaro bukunna aja nipolo, laipaccure bawang mi okoro tujunna padduppanna maneng. Pertemuan tulang, ipaccurengngi. Nappa iala daginna, bukunna itaroi, naibukku, yabbukkurenni iyaro balulanna, nappa ilemme, itu yang sunnah. Megani, megani mapeddi ulu. Engka penjelasan uruntu makkeda narekko engka anana ihakekai, na de to gaga polo bukunna iyatu anana, bukunna iyatu olokolo ipake mahakeka, de gaga polo bukunna tu anakmu matu nalisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Kemudian magi iyaro balulangnge, balulanna ipake ya hakekangnge ro olokolo ipake mahakeka nibukkureng supaya anakmu itu tidak kena penyakit kulit. De nakennai lasa oli. De. Tapi makkeda pekkoni di Ustaz, naikonro apoha? Iye, de namarigaga. Demi onna talai hikmana iyahe. Jadi kan engka yaseng ilmu ada hasil manfaat dari perintah. Iyako hasil manfaat dari perintah, makkeda tauwe hikmah. Makanya ko makkeda ilmu hikmah, Berarti paddissengeng iya engkae mubba polokko parentana agamae. Pada bawie, laiharangkangngi. Itu hukum haram daging babi. Tapi ketika ditemukan, maka ternyata daging babi itu mengandung cacing pita, itulah yang disebut dengan hikmah. Makkada, "Oh, magi niattea bawie nasaba ternyata engka bahayana." Makkiro. Jadi, tapaham ya? Jadi, yang hasil manfaat dari larangan dan perintah itulah yang disebut dengan ilmu hikmah. Makanya ilmu hikmah itu susah. Nasaba anu de napita melo lai bicara. Paham ya? Anu tidak kasat. Nasaba isa'nami parenta. Pada dottoro e to, mana tuli nasuro massika gigi supaya iya nakenna ko peddisi. Misalkan begitu. Jadi, itu manfaat. Berapa upa itu? Kenapa wanita dilarang kalau makan itu membuka bibirnya? Supaya suaminya pengantin baru setiap malam. Makkiro ko makkeme tu makkunrai ya te buka timunna, suruh pasirapakangi. Jadi makkomi tu. Iya. Supaya, ya, pa iya tu makkunrai narapa mo timunna, iya se ko manre, namo tu timu riawa narapa to. Ya, makkitu maknana. Itu hikmah. Ya, riasa hikmah. Ilmu itu tidak akan didapat kecuali para ulama-ulama yang telah menggeluti ilmu begitu lama dan mengamalkan. Iyanatu ampai maka tu ega pa okko kitta e biasa iruntu makkeda, siapa yang membaca ini sekian kali, maka dia akan mendapatkan ini. Itu hikmah itu. Iyaro parenta isuromi massikkiri. Tidak ada penjelasan dalam hadis siapa yang membaca 100 kali, makko ada, de gaga. Tapi kenapa ada yang menyampaikan itu? Karena dia sudah amalkan dan mendapatkan hasilnya. Sehingga itu yang diajarkan ke murid-muridnya. Iya namega napasala tauwe nasaba haddesa mi nasappa. Ini yang harus saya luruskan dulu. Iyanatu namega tau makkokkoe nasaba mappasileppomi, tumpukulumi nasengnge urut kali Sidenreng. Mabbaca haddesa mi, nappa napasileppo. Nasa de jaga haddesana, de metto ga haddesana makkeda ko mubaca kasiratu makkoe, ya parentana haddesa makkeda ini zikir diamalkan. Nasuromi bacai. Naka ulama baca 100 kali, makkuana lolongangnge. Iya bacangngi 1000, makkuana lolongangnge. Itulah yang diceritakan ke murid-muridnya. Jadi, iya ko engka tau pasale tu makkeda kibaca laqad ja'akum misalnya kasiratu, makkua ilolongeng napasalai makkeda de gaga haddesa. Cocok ni. Dega haddesana, tapi membaca laqad ja'akum itu ada hadisnya. Demiga passuroanna kada baca kasiratu, degaga. Tapi engka tau baca kasiratu, nalolongeng. Kan begitu. Jadi ulama kita dari dulu begitu caranya. Jaji itu tau panrita riolo makkeda baca kaseko e, nasaba alena makkeda, engka tau makkutana, "Makoka iya, nakenna ka lasako de, iya salawa mubaca kasiratu." Degaga haddesana itu. Tidak ada hadisnya. Namo maccenneki sappai makkeda ko mubaca salawat tibbil qulub, degaga makkeda siapa yang membaca salawat tibbil qulub 100 kali akan disembuhkan penyakitnya, degaga. Namo pekko bateta sappa haddesana. Tapi kenapa ulama menyampaikan? Karena pernah dia mengamalkan, kemudian dia dapat hasilnya. Dan dari penelitian banyak ulama, itu kejadian, sehingga dia mengambil kesimpulan. Pada ro podangi makkeda nigi-nigi baca Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, ko massempajang sunna subuh. Paja mapeddi uttu tu, paja mapeddi lekka. Iya ko haddesana tasappa mappangewangi matteru. Tapi karena ulama kita mengamalkan itu turun-temurun dan mengajarkan kepada murid-muridnya, dan itu terbukti. Jadi, makanya ulama itu mengatakan hanya induknya yang dilihat. Pada mui je passeri didi e. Iya ko ciddi mi passeri, ciddi mi didi. Aga gunana? Paling apa lagate doccili mi. Tapi iya ko genna i 100, ya alai passeri. Iya ko genna i 1000, weddingi dangka passeri. Jadi kan begitu. Jadi kan begitu. Jadi semua itu begitu. Amalan-amalan dalam agama begitu. Jadi aja ne tappai pasileppu iya gagae be. Makana kegi hadesana. Iya. Karena amalan-amalan itu dilakukan para ulama. Iya no nako keke makoro, iya na tunang ke hadis tapaula. Makkeda nigi-nigi tau mahakeka na mapasse na sunna ko na nasu akikana anakna, makkedai toli makere-kere tu tennitai. Iyanatu nakkeda iya kongka tau mahakeka suroi tambaiwi pabbumbunna tu golla, na macenni-cenni pabbumbunna, supaya tuli manyameng kininnawa tauwe mita wija-wijanna. Itu tapaul itu. Iya. Aja tatarima passolo supaya jama-jamangnge tajeng wija-wijatta. Ko to mahakeka. Idi sidakkai tauwe supaya anakta depa nasalasai nengka jama-jamang tajeng. Iya to ko mahakeka kita tarima passolo namui waja ko tu desa karakinri mettama. Itu semua adalah hikmah. Iya. Itu hasil penelitian ulama. Iya. Ajana kan di dalam agama itu ada tingkatan, Pak. Masing-masing tingkatan itu punya jalur. Tapi bagi yang belum sampai ke situ kan pasti tidak bisa. Upaseng. Dan ini saya harus wasiat pesankan. Karena nanti yang punya wirid, karena saya tahu jamaah-jamaah kita di sini, ada yang dari masjid ke masjid dan ada yang punya wirid-wirid khusus. Upasengi, orang yang baru pertama kali baca suratul Waqiah antara maghrib isya atau suratul Mulk, itu bisa waktu yang dia butuhkan sekitar 25 menit untuk membaca suratul Mulk. Bagi yang pertama membaca. Tapi ketika orang mewiridkan ini surah, dia baca setiap hari, iya nagenna 40 essona, tabaca, dena tu nagenna 25 menit tabaca. Nulle 10 menit, 5 menit na selesai. Kan biasa begitu. Pada mitu tuli mangaji e. Iya ko idi mangaji bia, mangaji ki, malessi matoro ya sa bate, makko mani bate, balai, mangaji ki, sitengnga jang atau sijang nappa selesai siddi geso, asera lampa. Tapi iya to tuli mangaji e, mangaji, mangaji matteru, sampai 1 bulan, 2 bulan, dena nagenna sitengnga jang nalettu siddi geso. Padahal pada-pada mati batena mangaji. Iya matoro wettu napake, tapi kenapa bisa cepat sampai? Itu keistimewaan yang diberikan oleh Allah. Makanya engka tu naseng pattareka e makkeda atwalul waqti. Engka wettu iko mola tennia nolai tauwe. Okko mopi linoi. Iya idi pawirid e pasti. Isseng. Ko biasaki engka wirid, engka sikiri, take baca la ilaha illallah. Biya ko tauwe biasa bacai. Lettu ni aja idi 100. Ledding de pa iya na lettu nangka mopi je ro leme te de pa na lettu e. Kenapa? Tannia lalengnge to laenola tauwe. Engka laleng natarongi Puang Allah Ta'ala. Dimensi-dimensi waktu itulah yang ada di dunia dan itulah ulama kita masuk ke situ. Jaji de nawedding to herang tu makkeda engka tau nulle patemma korangnge katellu siesso. Makkedaki idi, ai dega tau kapau-pau mi tu ko katellu napatemma korangnge siesso, siganrusuki lagi bacai jijang. Iya cocok ni tenne iya molae pakkapala korangnge tanai ni gare. Kasiaga temma korang. Ngere. Memang beda, Pak. Termasuk sikiri. Iya ko tillaumu iya tu sikiri e, lettu iya tu. Kemudian yang kedua, aja na to mabela, iya ko engka PNS pegawai, mappaguru ko Pangkajene rara lai mutasi lo Pitu riase. Iya ko bunga mammotoro itu mapeddi ulu. Naganna sitengnga uleng ko tu mammulani macawe nasedding. Makkomotu gaganna sitaung narasakan, ah, macawe meji. Kenapa? Karena dikasih khususia. Tania wettue irubah. Perasaangnge engka memettui polaiang ileang. Inilah yang nanti di hari kemudian juga dipakai. Engka tau lokko suri monri lo tama suruga, macawe mi lalengnge nola. Iyatu ampai makkeda pada billa takkajue, padahal iya matoro nola, tau leangnge iya matoro yola idi. Makkiro. Karena jalurnya engka lorong nola alena, padahal di dunia ini. Iya ko tabukka iyaro tissengngi taruntu, iyatu napake to panrita itu. Iyanatu nangka makkeda wedding siruntu walaupun jarak jauh. Aja na je to mabela, iya ko to mannipi to matinro to katulu-tuluki. To pole Juppandang malao lisu, na 5 mi menne matinro. Ire. Padahal ita lewe lokkoro. Itu ada waktu. Tapi aja no bahas ladda iyaro, memang papahangiki, makkeda engka tu aga-aga tennia iyaro yola nola tauwe. Tapi bagi yang mengamalkan terus zikir amalan, pasti taruntu matu itu. Iya, ya ko tapannennungemmu taruntu, ya mi ko leppangi, de taruntu itu. Nah, maka itu. Makanya Bapak Ibu sekalian yang punya wirid, lakukan terus. Tapatterui. Iyaro tuli massikkiri baca la ilaha illallah ke 100, tapatennennungengi. Cedde'mi tu wettu tapake nalettu. Iya tu baca qul huwallahu. Iya mi tu ko pammulangi na marejji. Baca qul huwallahu ke 1000 nasabba, tapaga. 1000 ibaca Muhammad, namialo sitengnga, lebbi sitengnga jang, nappa lettu. Makkomotu ta amalkan, ya ko nadapini 40 essona titangngi jang, weh, cinampa mani. Selesai ini. Nah, itu. Pada-pada mopi ko lino he. Engka laleng tola tu de naolai tauwe. Iya. Iyanatu nabiasa waccara maneng ka ko komentari ko Facebook e. Engka tau panrita ko Jawa, laowi Mekkah, manci guru pengaji ko Mekkah. Walli namanya Syekh Mahfud Termas. Napatemma korangnge 30 geso, pallawangennami mangaribi issa. Jadi pas pura massempajang sunna issa, massempajang sunna mangaribi, monrinna mangaribi, natutu ulunna sarubeng sibawa imanna Masjidil Haram, nabacai Fatihah lettu Qul a'udzu birabbin nas, nalegga sarubenna pas bang issa tauwe. Iya ko akkalami pakeangngi to makkeda de na mungkin itu. Engka ga tau iya tu nasijammi ati. Na 30 geso. Ah, itu namanya atwalul waqti. Engka ipolaiyangngi wettu, tennia ro tola. Iya. Itu jadi, tapahangi, papahangi ki. Makanya amalan itu perlu ditelatenkan. Iya, iya di mangkai sikiri, tasikiri. Engka tu biasa paggurung makkeda baca salawat Jibril ke 1000. Iya ko bunga ibaca iya tu, Pak Bu. Me 15 menne iya tu nappa genna tu 1000. Kato tu dapi 20 menne nappa dapi 1000. Iya ko tabaca, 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 makko matu nara 10 meni 1 menne. Makko mo tabaca, tabaca, 7 meni menne. Na selesai tu 1000. Iya ko mane makkeda mana ke 7 mi menne ubaca. Karena memang ada jalur yang kita dikasih. Iya. De nulle rasakannya tu te, Pak, ko tania ahli zikir. Nah, ini jadi utamanya tomatoa-tomatoakku yang kayak hadir, kue. Nana toi ni ceramah. Tuh. Iya, oh, maccenni ni ko Pangkajene pengajian luar biasa. Jadi makanya upasang. Kemudian saya kembali, makkedaka onna, iyaronna makkeda de nawedding makkaroba ko masigi, iyaro lahan masjid itu memang hanya wakaf untuk masjid, tidak boleh ditempati berkurban, tidak sah. Itu pendapatnya Imam Syafi'i. Ulama lain membolehkan, bisa dimanfaatkan, Jadi nengka kamo matu paccarama makkeda namotu mabbalu-balu ko pekaranganna masigi de to nawedding. Ah, kada ho pendapat Imam Syafi'i. Iya. Namoje ti ya masigi tapa ko pendapatnya Imam Syafi'i mutlak melo ipake bahaya toe. Apa iyaro ka batu cella, batu apa sih, batu bata ya? Iyaro ka batu bata pole ko tanae. Na iyaro tanae ka sicampuru najisi e. Na iya ko engka tana sicampuru najisi, mutanajisi asenna. Na iya mutanajisi de nawedding onri massempajang. Magani. Na masigi tana batu cella na ipake we. Jaji de na nawedding onri massempajang. Nalai deceng nengka pendapatna Abu Hanifah, makkeda iya ko engka najisi na pura itunu paje maci najisi. Nalai deceng na itunu batu cella e nappa ipadekke. Itu kare. Iya, itu kare. Jadi itulah fikih. Magi lao bahas iye, supaya maloang masakkai pahatta makkeda, oh, iyaro pe okko agamae engka dua tellu pendapat dan ini alasannya. Yang membolehkan ini, yang tidak membolehkan ini, magi nengka palabai. Jaji, iya ko engka pendapat, tangkalinga jamo tappa makkeda, wah, Nabitta naro makkeda, makkeda, jolo, jolo, pakanjaki moi. Gitu. Aja na teppa marajaewa, maega tu makko apa, makkokkoe. Apalagi tu tau baru magguru e. Makkeda metti je guru ta Kali Sidenreng almarhum, ko engka tau cede minessa tu magala mappasala. Apa iyana de napada nisseng tata napasala. Gitu. Makkiro. Jadi usahakan ya, onna iya karobae we, iya ko iya ka, yalai rippana, makkoe. Iya ko manessaki me makkaroba, ianjurkan itu tauwe aja nattoba. Iya. Aja to nakkellu. Fungsinna aga? Supaya sininna iyaro watakkalewe nasaksikangngi karobana. Iya nagagae, Pak, kui tafsirkangngi haddesa ini, nigettang lao saliweng bettuanganna de nako makkarobai taro. Ina makaha. Maka lo, istilahnya pemaknaanna, makkeda, berarti ero watakkalewe ko to memang kasiwiang mancaji sabbi. Itu ero makkeda Nabitta, orang yang mau berkurban itu jangan memotong, dianjurkan untuk tidak bercukur. Aja muakkellu. Namada manrasapo ni atu idi ku malampe ceppi na magele. Ko mai janggo e, ko mai tau de na mabiasa. Wah, kalelle apa tu stase. Kanuku loro cia paja. Bekoni. Makanya tu nakada dianjurkan berarti sunnah. Iya ko de ni pigau berarti makruh. Kakkabalikanna sunnah itu, Pak, makruh. Pada ko tamaki masigi na je atau tetap pala yolo sunnah. Tapi ko je biota, makruh. De tamadosa. Demi natollolongeng appalang untuk persoalan ibadah itu. Iya na mega makkokkoe ko tania sunnah bid'ah. Magani. Iya ko makkedai makruh, de natama neraka, de namadosa. Demi nalolongeng appalang koro perbuatangnge. Tapi iya ko makkedai bid'ah, tama neraka. Nah, iya natu na mega ladde tau makkokko tama neraka. Iya, oh, makaega. Baca tahlilangi tama neraka, mayasinangi tama neraka. Karena yang dia tidak pakai makruh, bukan hukum dia pakai, tapi kaidah, makna bami. Sunnah bid'ah. Ah, iya na mega. Iko engka gaga aja tapodang, aja takkada. Aga poda bali, aga hukumna. Iya ko makkeda de wissengngi, selesai na tu pale. Pada to missengngi. Iya ko makkeda bid'ah, bukan hukum. Bid'ah itu bukan hukum. Tania hukum, yasengnge bid'ah, yasengnge hukum, wajib, haram, makruh, mubah, sunnah. Lima mi. Jadi engka tau mamparang ni, ko engka gaga tajama, tatanai bani, aga hukumna? Iya ko makkeda bid'ah, kada, ah, guru ko jolo, tania hukum ya tu bid'ah itu. Nah, itu yang perlu dikasih tahu. Iya ko makkeda sunnah, ya alhamdulillah. Iya ko makkeda makruh, de to tu pe umadosa. De mulolongeng appala. Selesai kan? Ya makkiro. Pada ko puraki matu massempajang issa na de tassempajang sunnah. Makruh itu apa sunnahnya itu sholat empat rakaat sesudah isya. Kan sunnah. Neko sunnah de dipigau berarti makruh. Manreki, lima abiota tapake. De tamadosa, demi talolongeng appala sunnah menggunakan tangan kanan. De tamadosa. Jadi, iya tu na mega tau naruntu te manre lima biona napake tappa makkeda masuk neraka. Wah, tappa neraka samanna alena mappunnai. Degere. Ini yang saya harus luruskan ini. Sebab magampang ladde tauwe makkokkoe mabbicara neraka, bicara surga, bicara hukum masuk neraka, berdosa. Padahal dia tidak melihat hukum. Iya. Nah, sisale, Pak. Jadi, itu pasangi. Engka to pendapat makkeda de, tania je tau meloe makkaroba yatte mattoba makkellu, iyaro sapi melo yakkaroba yattengi kellu. Nangka ga tau makkellu sapi. Ya, ga gitu. Iya, re. Itu. Nangka pendapat makkoro to, iya, dia ditoba. Tapi iya ko domba ka cocok ni kan ke bulu-bulunna to. Ah, makkiro. Jadi itu anunya. Jadi dua rupa tu. Iyana tu na, kemudian, penting tu sampaikan iye. Makkeda iya ko makkarobaki. Iyaro iya maderri patakkajenna ka makkeda, idi paggere makanja ladde je tu ko idi gere sapitta yang masuk bagian di situ. Agguruiwi maggere sapingnge napada motu. To? Cuma memang kan igabung idi, tamanissa ya. Itambah-tambahi mi cedde. Idi tu makkeda. Tadi saya sampaikan, untuk sholat Isya sitongenna, dena marigaga tu igetteng lao monri wettunna cedde. Engka nengka Nabitta, ini hadis sahih, Bapak. Engka nengka Nabitta, tennia awal waktu Isya naonroi massempajang. Tette-tette 9 liwe nappa massempajang Isya. Nappa giling Nabitta purana mabbere selleng, napodangi sahabat, niga ko monrinna? Abu Bakar, Umar, sibawa Sayyidina Ali bin Abbas. Eppa. Makkedai Nabitta, "Sahabatku, bikine de wakkitaurengngi ko memberatkan lokko ummakku, iya sempajang Isyae makanja iko makkoi naijama." Nabitta ro rampe. Jadi, iya ko engka kegiatan, Pak, de tu namarigaga Isyae igetteng lao monri cedde. Iyami ko mangaribi meta getteng lao monri tu labarangi. De, Isyae mi. Iya. Iya. Jadi, masero lebbi itu. Ko ipasoroi, ko engka kegiatan. Magai. Namatanre-tanre appalanna. Nasaba matanre ti tantanganna. Iya namalala wenni sempajang Isyae, mammulani melo tabbawa tu. Pa megani melo manre, melo matinro, matakkoni magani, mengkalalo nasa matinro-tinro na jolo, mepi subuh matu untuk mata, wa, massempajang tahajud tona, sitongenna wedding sa, wedding. De na sala iya tu, Pak. Parellumi matika ala barakkai. Nah, makkiro wedding sa. De ga iya tu makkeda purani labani Isyae. Iya wettunna Isyae lettu cappa'na waktu, aga senna? Nadapi wettu pajaru kasif. Apa de tu pajarangnge dua, engka pajaru kasif, engka pajaru sadik. Yasengnge sadik, titi makkoe. Lappa, iya ko kasif, tettong, engka tu mallaure makkoe, biasa tellu. Iya tu pajaru kasif asenna. Igangkami iya tu Isyae tu. Iya naliweng iya tu, tamani subuh e. Itu. Iya mala iya ko engka tau moto massempajang Isya tette 2 wenni. De na marigaga. De, assa Isyana tu. Pada meko massempajang loroki sitengana 3. Assa. Tanniami pammula wettu yonroi. Tapi assa engka lalo haddese'na Nabitta makkeda, "Iya ko sempa mopo roko nappa battauwe wettu sempajangnge, Iya mo nasempamo ko malai sirakang, pada ko massempajang mopi tu ko wettunna. Apa magai, engka mopi ulunna ko wettue, wono mo ikko nattamani ko asara. Kan makkiro, tapi tetap dihukumi sholat pada waktunya. Engka lalo ko fikih ubaca, Pak. Kitab fikih, penjelasan tau panrita. Iya ko meki mabbere jama siba beneta. Majjenne ki idi, selesaini majjenne, namatangnga makkunrai majjenne. Makkeda iya ko utajeng iyaro makkunrai majjenne, lebarengnga wettu. Mestinna tu makkunrai napodang memanni lakkainna, mabbere jamaki matu sempajang. Suroni massempajang lai yolo. Massabbopi benena, itu dihukumi istrinya tetap ikut karena sudah dia minta tadi untuk ikut. Oke. Tapi aja tosi tamacapa toli malai makkuaro. De, upapahangimi hukumna fikkie. Iya. Apa mega tu tau tappattama wettu, "He, he, he, pejeni, pejeni, bani teh, papisoni." Begitu. Padahal itu hukum fikih. Jadi ini penting ya. Kemudian, engka tu karobae makkeda tadi nawedding pabbenni. Biasa engka memang to hadis Nabitta. De nande wedding naliweng tellumpenni tu kumonro ko bolae. Tapi imonri mani tu napalaba si Nabitta. Iya wettunna cedde tau makkaroba de napalabai Nabitta ipabbenni daging karobae. Megani tau makkaroba, megani selleng, megani madeceng, megani karoba, nabolehkan Nabitta. Yang penting bagiatta wedding monro, namo monro sitaung. Iya miko makurangi tau makkaroba ko tu kampong na cedde daging, aja tapabbenniwi, tabbagian. Karena itu fungsinya kurban. Apa iya tu karoba ya, Pak? Makurang-kurang itu tu tau wedding jama. Sebenarnya ada kekeliruan. Iya natania tau makanja to ngateppa namagai. Dita yelliangeng. Idi melli sapi, purai gere, yabberengngi. Nama-namai gere. Iyo, buko tau mappabbotting, alena melli, nappa nagere, alena mato manre. Iya karobae, idi melli. Nappa purai gere, yabberengngi. Jadi metto tau de namalappa atinna. Iya, makana engka tau cia makkaroba tau sekke iya tu. Iya. Iya. Jadi tagangkuleangengngi pae di tau anu ya, tau mampu-mampu e makkaroba. Iya. Apalagi ko nappelo ni dua buku siesso, karena nilaleng itu. Iya. No? Tapi engka to tu maladde, pada engka sapi de nakkaroba, gimpe to iya tu. No. Iya. Iya. Iya, nangka pada engka sapi de nakkaroba, pada engka gimpe iya tu. Iya, manang kemana makko. Iya. Iya, ta? Iya. Ta usahakan ya, usahakan ya. Iya. Itu kuncinya, Bapak sekalian. Penutup terakhir, aja idi pagere, Pu Imang pasangi, aja tappitangi kasi sapinge tagere ko sibawanna. Nattella datu Nabitta. Itu akhlak penyembelihan. Maka ega tau napatatto-tatto sapinge nappa naripung okoro nappa najeje ku lona sibanna lala matana sapinge mite sibanna makko. Aja. Iyanatu naseng Nabitta, jangan engkau membunuh dua kali binatang. De metto tu namettenna sapinge ko purani nita sibanna gere. De namelo. Dari situlah para ulama makkeda, iya ko de mulle siserrippungi, alengngi karoro murenringeng. Telliki appe terpala, tagetta bawanni iyaro, tatutukengngi narekko meki maggere, tapammulo pulukki misalna. Yopo mia ko ke pesantrengnge, dewa gere ko de napura rippu maneng. Poda metto kada paliureng maneng asapinge. De ugere ko de napura rippu. Supaya de gaga sibanna mita iyaro, sibanna gere. Sebenarnya lebih utama. Iya, nappa ni de tu nawedding, yale tawa paggere, diharamkan penyembelih itu mendapatkan upah sembelihan. De nawedding. Iya. Mapeddi ulu di Pu Imang. Tapahang ya? Lettu bicaranna, lettu bicaranna hukum. Lettu bicaranna makkeda itu diharamkan mengambil upah dari penyembelihan kurban. Tapahang ya? Jaji de nawedding mala saro okko gerena. Artinya, yako makkedaki talengngi tawana paggere'e, berarti itu upah. Jadi carana ko ciaki mancaji upah, akkeda bani, talengngi daging passidekka po imang. Selesai. Boleh, namo apanna talengngi, majenang katululunna mi alengngi imangnge. Atau je tu tau mabbere maka kunru. Iya. Na degaga ise'na tu kulunna. Itette pole yolo buku, itette pole ase tanru, pole banre banginna, pole yawa isi. Na degaga bu ise'na iya tu. Jadi iya tu te tuli malengi pu imang ulunna tau sekke ben iya tu. Aja na juku khasna talengi pu imang. Iya, tapi aja takkada saro gerena, akkadaki sedekah atau hadiah. Ah, de nawedding ko makkedaki upah, nasaba iya ko upah gajinna, itu ndak boleh. Tapahang ya? Seko niro kapa di? Iya, pamagi-magi na pabarak. Lam yakrabanna musallana. Suroni aja na macawe pole masigi. Iya. Jadi parelluki matika. Makkeda ustaz, kega naje yaseng tau mampu. Saba maddupa-dupa toje. Makkie. Iyaro yasengnge mampu, tania ukurang pakkita mata bawang nawedding yaseng mampu tau. Mewakili segenap panitia mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada gurutta. Semoga apa yang nantinya disampaikan oleh beliau itu dapat berberkah dan dapat kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Amin ya rabbal alamin. Hadirin dan hadirat jamaah yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk mengefisienkan waktu, marilah kita mendengarkan ceramah agama yang akan disampaikan oleh Gurutta Muhammad Yusuf, S.Sos.I, Ketua Tanfiziyah Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang. Kepadanya dengan hormat kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat maghrib yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ri lalenna iya wettu cinampae, pallawangenna mangaribi issae, ipakkegunai untuk ta'lim. Mudah-mudahan iya wettu cinampae, kedua tellu paddissengeng weddingngi lolongeng, yang bisa weddingngi pake. Utamanya kan iya ko to mabbicara amalia, nasaba bulan ini adalah bulan Zulqa'dah, untuk iyattamai bulan Zulhijjah. Iyami masaworo lai rampe sitongenna adalah masalah kurban, masalah karoba. Naiyakia sitongenna ko to mabbicara karoba, iya masalaewe tau-tau sitongenna ijama. Jadi iyaro karobae amalan iyare'ga siddi pakkasiwiang nassuro Puang Allah Ta'ala. Satu. Satu. Jadi, iya karobaewe pakkasiwiang tau-taung ijama. Cuma memang sitongenna ko pahala, degaga tau panrita mulle tetapkangngi secara mutlak makkeda iyaro parahalana karobae sekoe. Naiyakia engka haddese rampei, walaupun matu na de nasamaturu maneng tau panrita makkeda haddese essa, engka haddese rampei makkeda iyaro pahalana karobae itu sejumlah bulu binatang yang kita kurbankan. Iya ku yale akkalebarakeng iyaro berarti iya masalah de kaka degaga tau mulle bilang iya tu bulu-bulunna olokolo nakkarobangi, tidak mungkin. Jadi bettuangenna engka tau panrita makkeda, sitongenna pahalanya kurban itu tidak bisa dihitung. Nah, iyaro. Tapi iyana haddesa e nala to dasar tauwe makkeda iya idi tau mampue. Makanja ko megai saping igere. Ko makkarobaki, ya ko bembe, makanja ko megai bembe. Jadi nasaba iya tu karobae standar minimalna mi ipau, degaga standar maksimalna. Jadi ero ko agamata makkedami iya ko saping pitu tau wedding tama, tujuh kepala keluarga yang bisa masuk. Iya ko bembe siddimi, tapi de nakkeda ciddi tau, makkeda tujuh nama. Jadi itu standar minimal. Iya ko tulle tanggungngi siddi saping, siddi keluarga, siddi tau, bisa. Makanya alena pangulutta Nabi Ibrahim itu makkaroba 1000 bembe, 100 unta. Sisengmi nagere ro, sisengmi wettu. Iya, kan de to paga tokko Pangkajene makkaroba 1000 bembe di. Iya, de to. De to pagaga. Iya, iyanaro ampai alena pangulutta Nabi Ibrahim yasengngi tau malabo, tau mabessa. Iya, salah satu alasannya itu. Jadi, iya tu ya ampai biasa urampe makkeda iya ko engka tau namelo melli saping, iya liwa e solina, engka tu saping makkokko makkeda ta 300 juta, nasiddi mi yelli. Makkedaka iya ko iya rogiki, mestinna iya ko sapi balika kaminang masoli 25 juta. Iya ko iyanaro na 100 juta ellinna sapi nganggolo e misalna siddi, iya ko sapi bali tellikang eppani na tuju. Weddinni tabage makkeda ko desa ko ciddi tassuro gere, ko ciddi tagere. Kega mega bulu-bulunna eppa e sapi ne ciddi. Kan pasti mega eppa e to. Dena mungkin. Nah, iyanaro makkeda, iya ko to maddeke pahala, makkuiro. Jadi namotu beribadah sitongenna, engka to tau panrita ko menghitung-hitung. Kemudian yang kedua, perlu kusampaikan makkeda, sitongenna itu karobae engka kedudukanna nancaji wajib. Tapi dasar hukum mutlakna, dasar hukum awalnya itu adalah sunnah. Makanya makkeda sunnah udiyah, yasengnge sunnah udiyah, sunnah yang dilaksanakan di waktu duha. Itu ampai penyembelihan kurban itu di waktu duha. Ampai makkeda sunnah udiyah. Tapi iya karobaewe dasar hukum awalna sunnah mi. Tapi wedding berubah mancaji wajib. Kega? Narekko mancaji nasar i. Tinja. Na engka tau panrita, iyana penting usampaikan. Nasaba ini yang masaworo. Engka tau panrita makkeda, iya ko engka tau makkeda, siselleki makkaroba, iya taungnge iya asekku tama, tau pemeng asenna lakkainna, tau pemenna si asenna benena, engka patamai iyaro nasar. Termasuk kurban, aga jero asenna, arisang, arisang kurban di uleng-uleng. Engka patamai nasar iya tu. Ada ulama yang menganggap itu nazar. Engka baca ko kitta napatamai nazar iya tu narekko bulanan. Makkedami di mangeri sakkaroba. Nah, kemudian, iyaro nakkarobae, Abu Hanifah mitu makkeda wajib. Nasaba ka iyaro Nabitta engka haddesa na makkeda nanigi-nigi tau mampu makkaroba, nadapi wettu akkaroba na de nakkaroba, poda banni aja na naddepperi bolana Puang Allah Ta'ala. Lam yakrabanna musallana, suroni aja na macawe pole masigi. Pada ko engka tau makkeda, iya ko bahasa kassara nero, aka bahasa halusu nero. Iya ko bahasa kassara na tau makkeda, nengka tau mampu makkaroba na de nakkaroba, poda banni aja na nalo masigi. Iyanaro bahasa kassara naro. Iya. Jadi parelluki matika. Cuma makkeda Ustaz, kega naji yaseng tau mampu? Saba maddupa-dupa toje. Makkie. Iyaro yasengnge mampu, tannia ukurang pakkita mata bawang na wedding yaseng mampu tauwe. Engka tau pattellu tingka bola batunna, engka otona, tapi degaga duina. Engka. Jaji aja takkeda tau pagaiyaro mabbola batu engka otona de nakkaroba, de, degaga di nasitujuangi, degaga di nakatenni. Iye. Nasaba dena napada biasa te mappiara sapi maneng. Iyo, moto-moto tariolo passapi maneng, sapina nagere, yo makkokkoe kade. Iya engka tu tau ko ite bolana biasa-biasa. De to gagana tapi mega dina ko bangnge. Pekkoni. Ah, iya. Jadi sebenarnya engka nanala tau panrita kaidah sederhana. Iya nari akkatenni makkeda iya nengka modi mugenna muakkarobang. Na de'to namakkinrekko untuk melli anre makanan pokok untuk keluarga dan dirimu, maka itu dimaksudkan orang yang mampu. Iya. Jadi engka di genna tapake makkaroba, na iyaro di ko takkarobangi de'to natinreng anre untuk tapanreangengngi anakta sibawa keluargata. Jadi iyatu PNS, marejji-rejji tu sitongenna, Pak. Na deje nasogi iyatu PNS, tasakkamai tau sogi. De, ya, de, iyatu PNS, Pak. Na manessa je tu gajinna. Na kongkanana tellu massikola. Apalagi ko pura toni mala kredit ko bangnge. Meloi waja uleng-uleng. De tu tasakkamai makkeda PNS-nya tu ampa ya. Biasa upa-upa makkeda, iya tu sakka pittara, iya tu sakka e. Wedding iya tu PNS malolong sakka. Narekko keadaannya miskin, walaupun dia PNS. Aja na tu mabela. Ada petugas, Pak, podanga. Mabbicara langsung sibawa iya. Makkeda iyaro tabung 3 kilogram ya, Pak Ustaz, di PNS itu tidak boleh. Dena wedding nalli sitongenna iya tu. Nako melo rekeng, tapi iya tu penjual batagor e wedding. Wedding nalli iya tu tabung 3 kilogram e. Na iyaro penjual batagor e, narekko nabalu iya anunna na 300 sebbu, tarala siesso, berarti kali 30, 9 juta. Namo nama kere, nasiami gajinna. 2 juta lebih, ko PNS. Itu kere. Namo nama kere. Ini yang orang kadang tidak pahami, Pak, Bu. Sehingga tuli nanggai makkeda, PNS itu mako-mako, onro tona PNS itu lima peddi ulu. Pak, tuli yasengngi tau sogi. Dena namelo te bantu nasa PNS mo. Engka pa maladde bali bolana tuli lao to pemminreng okkoro. Itu kere. Nama-nama kere. Jadi keadaan ekonomi ini harus memang ditahu, Pak. Iyo, bu, di pabisnis e kan magampang. Iyaro dalle'ta kan mappole-pole ammo. Iya PNS de' gaga yaseng. Ya, manessa gajinna. Makkiro. Kecuali yang memang tinggi kan. Iya, ko engka PNS aja' mo tersinggung. Iya. Ini yang harus saya sampaikan. Jadi aja' takkeda masa PNS de' nakkaroba. Iya, ko de' metto gaga. Aja'. Iya, aja'. Ko de' metto, Pak, mega to tu tau. Teppettiti nasa idi'mi paggalung-galungnge namake, na poleangnge tu paggalungnge aja' na. Aja' na. Ko malongi galunna. Iya deh. Jadi aja' takkeda masa akko de', tidak boleh. Jadi iyaro yasengnge mampu engka di wedding genne' tapake makkaroba, na iyaro anrena keluargata makanang pokokna, bahkan pakkamaja sikolana ana'ta de' to tinrangengngi ko engka, na iyana tiasa tau mampu. Tapi iyako de', namo mattingka bolana, na de' ni anre bola. Ya, makkiro. Ini yang harus saya sampaikan. Iya, nasaba mega tau kasi masyarakat itu de' napahang. Iya. Kemudian, Abu Hanifah natu makkada, waji iya tu karoba. Nasaba iya naro na dasar makkada wena iya tu le mabbere jama ko masigi na waji iya tu. Na iya ko yattenni te maddeppiri masigi ko de' ko mampui makkaroba na de' nakkaroba berarti anu waji iya karoba he. Apalagi inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Ayat tu rampi, iyana menurut alena Pangulutta Abu Hanifah. Iyanna mua ulama laingnge de' sapaka Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hanbal. Ina makkeda manengngi ha sunnah. Iya. Iyaniro Nabitta ko makkarobai, dua bembe nagere. Iko makkedaki sapi ke nagere Nabitta ko makkarobai, tania, bembe mi. Bembe nagere tapi tak dua. Ciddi nagere untuk alena sibawa makkedai, kambing ini saya kurbankan untuk diriku, haza min Muhammad wa ali Muhammad. Itu jadi ini saya kurbankan untuk diriku, istri, dan juga anak. Siaga ni tau tama ko makkiro? Siaga bainena Nabitta? Tambah anakna siaga? Jadi iyanatu nakkeda iya ko to makkaroba, weddingngi paccio keluarga. Carana deni teppo senna. Makkedami, iya karobakue uniakangngi ampalanna untuk aleku, istri dan anak-anakku. Jadi iyaro idi tamai asatta lolongengngi sunnah kifayah, sunnah ainiyah asenna. Iyaro beneta sibawa anakta ipaccioe namanya sunnah kifayah. Jadi idi nalolongeng sunnah ainiyah. Jadi namotu sunnah dua to, engka yaseng sunnah ainiyah, sunnah kifayah. Wajib makoto, engka fardu kifayah, ada fardu ain. Nah, jadi makkiro, jadi benta paccioni beneta. Tapi iya ko mampuki genna dua asa, tapatamai dua asa. Iyami ko ciddi lakkaita na tapatama. Apa engka pendapat, tapi pendapat lao tungke. Makkeda iya ko makkarobai makkunrai na alena tama, tania senna lakkainna tapatama, karobane tu untuk alenami. Nah, iya ko lakkainna, weddinna paccio benena sibawa anakna. Iya. Iya ko makkedaki na iyami massapadi, Ustaz, namo idi massapadi tette toki baine de tabaruba mancaji lakkai. Iya. Kita paham ya. Jadi, apa mega to tu maega alasanna. Jadi itu anunya kuncinya. Jadi usahakan. Kecuali nasar tinja, nattengngi pangulutta Imam Syafi'i, iya tu tau makkarobai mengambil bagian. Termasuk Ahmad bin Hambal wita. De napalabai. Jadi, iya natengka tau makkaroba natinja, tabbagian maneng, tassidekka maneng ni daginna untuk Bagiatta iyaro. Iyanna moko iyaro pitue tau makkaroba engka malengngi daging okoro, apa tabbage manengngi di dagingta, de'na marigaga nasaba kita mendapatkan sedekah daging. Tapi de'na pole okoro bagiatta. Paja ko to makkaroba, Pak, ibagi pitu jolo sapingnge. Nappa iyaro siddi bagiangngi bagi tellu si. Iyako nasar de, bagi pitu bammi, iyaro nasar, iyaro nasi de, iyaro tau ko mannas, nasedekah maneng. Akhir. Tapi tausahakan inang katala cedde ko tania nasar. Untuk berkahnya kata Rasulullah. Jadi, tale cedde, iyako makkeda ade tau poji dagingnge, Namo sitengnga kilo mi tala ana'ta tona taleng, supaya nalai barakka'na karobana. Ya, oke. Jadi, itu untuk kurbannya. Ya. Apa mega mo jamaahna masjid aga jasane Uju Macina ya. Nurul Ittihad Uju Macina. Okko gi masigi makkaroba. Okko pakaranganna masigi e. Di luar, Pak, di? Oh, iya. Oh, upallempureng ya. Engka tu pendapat makkeda iya nengka tanah wakaf masjid ditempati berkurban itu tidak sah. Cicapi upakkoli. Engka tu pendapat polokko pangulutta Imam Syafi'i. Makkeda iya nengka tana wakaf masjid, naionroi makkaroba, de nassa karobana. Iyampai wakkutanang. Iya. Jadi, makkeda iya ko iyaro tanae nawakkafakammi te khusus untuk masjid, monroi makkaroba, maka kurbannya tidak sah. Itu bahaya itu, Bapak. Nah, itu. Nappa nakapa tangkalinga? Iya tona tu susah, na kutuli to mala paccarama. Olo de na masussa, masussa si tau. Iya. Alasanna magai, iyatona tu nengka makkada namutu ko pakaranganna masigi, de to nawedding mabbalu-balu tauwe. Karena tanah itu adalah tanah wakaf yang memang peruntukannya untuk masjid. Iya, pendapat mana Syafi'i itu? Termasuk bongkaranna, jendelana, aganna, ko mai engka AC-na de nanipake, kipas anginna, ambala'na, de maneng nawakkapa untuk masjid, tidak boleh diambil. Iya ko de muanu, lemma bawanni ko tu. Aja mupake. Karena kenapa? Karena orang yang sudah mewakafkan itu ketika engkau mengalihkan tanpa minta persetujuan, kepada orang yang mewakafkan itu muwakifnya, maka kau akan bertanggung jawab. Ah, iyanatu, tapi, iyanatu gunana fikih, Pak. Tapi engka tau panrita makkeda, "De' je nakkoro katana." Iya ko purani nawakapa, kate kanu nabbereng. Kan gitu. Anu purana mabbereng, dimanfaatkan untuk masjid. Iyako de'na nipake masigi, daripada masola bawang. Palette lokko masigi laingnge. Dipindahkan ke yang menggunakan. Menurut pendapat sebagian ulama. Makanya, iyako makkero kan manfaatna ni daripada masola bawang. Iyatona tu dasar makkeda namo iya tu bulu-bulunna, aga nasenna, balulanna, balula sapingnge. Ipake makkaroba, de' nawedding dibalu iya tu, diharamkan itu. Lai balu maneng idi to? Nakenna maneng ni laleng. Makie. Iya tu ampai, Pak, karoba sibawa akika, Iyatu balulanna, termasuk akikah, itu akikah, iyatu balulanna sapingnge, iyatu ipake bukkurengngi bukunna. Kalau akikah. Jadi iyatu bembe ipake mahakeka, akikah bicara, tenna jo karoba. Iyatu bembe ipake mahakeka, daginna miala. Iyaro bukunna aja nipolo, laipaccure bawammi okoro tujunna padduppanna maneng. Pertemuan tulang, ipaccurengngi, nappa iala daginna, bukunna itaroi, naibukku, yabbukkurenni iyaro balulanna, nappa ilemme, itu yang sunnah. Megani, megani mapeddi ulu. Engka penjelasan uruntu makkada narekko engka anana ihakekai, na de' to gaga polo bukunna iyatu anana, bukunna iyatu olokolo ipake mahakeka, de' gaga polo bukunna tu anakmu matu nalisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Kemudian magi iyaro balulangnge, balulanna ipake ya hakekangnge ro olokolo ipake mahakeka nibukkureng supaya anakmu itu tidak kena penyakit kulit. De' nakennai lasa oli. De'. Tapi makkada pekkoni di Ustaz, naikonro apoha? Iye, de' namarigaga. Demi onna talai hikmana iyahe. Jadi kan engka yaseng ilmu ada hasil manfaat dari perintah. Iyako hasil manfaat dari perintah, makkeda tauwe hikmah. Makanya ko makkeda ilmu hikmah, berarti paddissengeng iya engkae mubba polokko parentana agamae. Pada bawie, laiharamkangngi. Itu hukum haram daging babi. Tapi ketika ditemukan, makkeda ternyata daging babi itu mengandung cacing pita, itulah yang disebut dengan hikmah. Makkeda, oh, magi niattea bawie nasaba ternyata engka bahayana. Makkiro. Jadi, tapahang ya? Jadi, yang hasil manfaat dari larangan dan perintah itulah yang disebut dengan ilmu hikmah. Makanya ilmu hikmah itu susah. Nasaba anu de napita melo lai bicara. Paham ya? Anu tidak kasat. Nasaba isa'nami parenta, pada dottoro'e to, mana tulle nasuro massika gigi supaya aja nakenna ko peddisi. Misalkan begitu. Jadi, itu manfaat. Berapa upo itu? Kenapa wanita dilarang kalau makan itu membuka bibirnya? Supaya suaminya pengantin baru setiap malam. Makkiro ko makkeme tu makkunrai ya te buka timunna, suruh pasirapakangi. Jadi makkomi tu. Iya. Supaya, ya, pa iya tu makkunrai narapa mo timunna kiase ko manre, namo tu timu riawa narapa to. Ya, makkitu maknana. Itu hikmah. Ya, riasa hikmah. Ilmu itu tidak akan didapat kecuali para ulama-ulama yang telah menggeluti ilmu begitu lama dan mengamalkan. Iyanatu ampai maka tu ega pa okko kitta e biasa iruntu, makkeda, siapa yang membaca ini sekian kali, maka dia akan mendapatkan ini. Itu hikmah itu. Iyaro parenta isuromi massikkiri. Tidak ada penjelasan dalam hadis siapa yang membaca 100 kali, makko ada, de gaga. Tapi kenapa ada yang menyampaikan itu? Karena dia sudah amalkan dan mendapatkan hasilnya. Sehingga itu yang diajarkan ke murid-muridnya. Iya namega napasala tauwe nasaba haddesa mi nasappa. Ini yang harus saya luruskan dulu. Iyanatu namega tau makkokkoe nasaba mappasileppomi, tumpukulu mi nasengnge urut Kali Sidenreng. Mabbaca haddese'mi, nappa napasileppo. Nasaba de' je ga haddese'na, de' metto ga haddese'na makkeda ko mubaca kasiratu makkoe, iya parentana haddese'e makkeda, ini zikir diamalkan. Nasuromi bacai. Naka ulama baca 100 kali, makkoa nalolongengnge. Iya bacangngi 1000, makkoa nalolongengnge. Itulah yang diceritakan ke murid-muridnya. Jadi, iya ko engka tau pasale tu makkeda kibaca laqad ja'akum misalnya kasiratu, makkoa ilolongeng napasalai, makkeda de' gaga haddese'na. Cocok ni. De' ga haddese'na, tapi membaca laqad ja'akum itu ada hadisnya. De' mi ga passuroanna kada baca kasiratu, de' gaga. Tapi engka tau baca kasiratu, nalolongeng. Kan begitu. Jadi ulama kita dari dulu begitu caranya. Jaji itu tau panrita riolo makkeda baca kaseko e, nasaba alena makkeda, engka tau makkutana, "Makkoka iya, nakenna ka lasako de, iya salawa mubaca kasirat." De' gaga haddese'na tu. Tidak ada hadisnya. Namo maccenneki sappai makkeda ko mubaca salawat tibbil qulub, de' gaga makkeda siapa yang membaca salawat tibbil qulub 100 kali akan disembuhkan penyakitnya, de' gaga. Namo pekko bateta sappa haddese'na. Tapi kenapa ulama menyampaikan? Karena pernah dia mengamalkan, kemudian dia dapat hasilnya. Dan dari penelitian banyak ulama, itu kejadian, sehingga dia mengambil kesimpulan. Pada ro podangi makkeda nigi-nigi baca Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, ko massempajang sunna subuh. Paja mapeddi uttu tu, paja mapeddi lekka. Iya ko haddese'na tasappa mappangewangi matteru. Tapi karena ulama kita mengamalkan itu turun-temurun dan mengajarkan kepada murid-muridnya, dan itu terbukti. Jadi, makanya ulama itu mengatakan hanya induknya yang dilihat. Iya, pada muji passeri didi. Iya ko ciddi mi passeri, ciddi mi didi. Aga gunana? Paling apa lagate docciri mi. Tapi iya ko gennai 100, ya alai passeri. Iya ko gennai 1000, weddingngi dangka passeri. Iya, makkiro. Ini kan begitu. Jadi semua itu begitu. Amalan-amalan dalam agama begitu. Jadi, aja ne tappai pasileppo iya gagae we. Makkeda kegi haddese'na. Iya. Karena amalan-amalan itu dilakukan para ulama. Iya no nako keke makkoro, iya na tunang ke hadis tapaula. Makkeda nigi-nigi tau mahakeka na mapasse na sunna ko na nasu akikana anakna, makkedai toli makere-kere tu tennitai. Iyanatu nakkeda iya ko engka tau mahakeka suroi tambaiwi pabbumbunna tu golla, na macenni-cenni pabbumbunna, supaya tuli manyawa kininnawai tauwe mita wija-wijanna. Itu tapaul itu. Iya. Aja tatarima passolo supaya jama-jamangnge tajeng wija-wijatta. Ko to mahakeka. Idi sidakkai tauwe supaya anakta depa nasalasai nengka jama-jamang tajeng. Iya to ko mahakeka kita tarima passolo namui waja ko tu desa kalakinri mettama. Itu semua adalah hikmah. Iya. Itu hasil penelitian ulama. Iya. Ajana kan di dalam agama itu ada tingkatan, Pak. Masing-masing tingkatan itu punya jalur. Tapi bagi yang belum sampai ke situ kan pasti tidak bisa. Upaseng. Dan ini saya harus wasiat pesankan. Karena nanti yang punya wirid, karena saya tahu jamaah-jamaah kita di sini, ada yang dari masjid ke masjid dan ada yang punya wirid-wirid khusus. Upasengi, orang yang baru pertama kali baca suratul Waqiah antara maghrib isya atau suratul Mulk, itu bisa waktu yang dia butuhkan sekitar 25 menit untuk membaca suratul Mulk. Bagi yang pertama membaca. Tapi ketika orang mewiridkan ini surah, dia baca setiap hari, iya nagenna 40 essona tabaca, dena tu nagenna 25 menit tabaca. Nulle 10 menit, 5 menit na selesai. Kan biasa begitu. Pada mitu tuli mangaji e. Iya ko idi mangaji bia, mangaji ki, malessi matoro ya sa batewe, makko mani bate, balai, mangaji ki, sitengnga jang atau sijang nappa selesai siddi geso, asera lampa. Tapi iya to tuli mangaji e, mangaji, mangaji matteru, sampai 1 bulan, 2 bulan, dena nagenna sitengnga jang nalettu siddi geso. Padahal pada-pada mati batena mangaji. Iya matoro wettu napake, tapi kenapa bisa cepat sampai? Itu keistimewaan yang diberikan oleh Allah. Makanya engka tu naseng pattareka e makkeda atwalul waqti. Engka wettu iko mola tennia nolai tauwe. Okko mopi linoi. Iya idi pawirid e pasti tisseng. Ko biasaki engka wirid, engka sikiri, take baca la ilaha illallah. Biya ko tauwe biasa bacai. Lettu ni aji di siratu. Ledding de pa iya na lettu nangka mopi jero lebe te de pa na lettu. Kenapa? Tania lalengnge to laeno la tauwe. Engka laleng natarongi Puang Allah Ta'ala. Dimensi-dimensi waktu itulah yang ada di dunia dan itulah ulama kita masuk ke situ. Jaji de nawedding to herangnge tu makkeda engka tau nulle patemma korangnge katellu siesso. Makkedaki idi, ai dega tau kapau-pau mi tu ko katellu napatemma korangnge siesso, siganrusuki lagi bacai jicang. Iya cocok ni tenne iya molae pakkapala korangnge tanai ni gare. Kasiaga temma korang. Ngere. Memang beda, Pak. Termasuk sikiri. Iya ko tillaumu iya tu sikiri, lettu iya tu. Kemudian yang kedua, aja na tu mabela, iya ko engka PNS pegawai, mappaguru ko Pangkajene rara lai mutasi lo pitu riase. Iya ko bunga mammotoro itu mapeddi ulu. Naganna sitengnga uleng ko tu mammulani macawe nasedding. Makkomo tu gaganna sitau narasakan, ah, macawe mi aji. Kenapa? Karena dikasih khususia. Tania wettue irubah. Perasaangnge engka memettui polaiang ileang. Inilah yang nanti di hari kemudian juga dipakai. Engka tau loko suri monri lo tama suruga, macawe mi lalengnge nola. Iyatu ampai makkeda pada billa takkajue, padahal iya matoro nola tau leangnge iya matoro yola idi. Makkiro. Karena jalurnya engka lorong nola alena, padahal di dunia ini. Iya ko tabukka iyaro tissengngi taruntu, iyatu napake to panrita itu. Iyanatu nangka makkeda wedding siruntu walaupun jarak jauh. Aja na je to mabela, iya ko to mannipi to matinro to katulu-tuluki. To pole Juppandang malao lisu, na 5 mi menne matinro. Ire. Padahal ita lewe lokkoro. Itu ada waktu. Tapi aja no bahas ladda iyaro, memang papahangiki, makkeda engka tu aga-aga tennia iyaro yola nola tauwe. Tapi bagi yang mengamalkan terus zikir amalan, pasti taruntu matu itu. Iya, ya ko tapannennungammui taruntu, ya mi ko leppangi, de taruntu itu. Nah, makitu. Makanya Bapak Ibu sekalian yang punya wirid, lakukan terus. Tapatterui. Iyaro tuli massikkiri baca la ilaha illallah kasiratu, tapatennennungangi. Cedde mi tu wettu tapake nalettu. Iya tu baca qul huwallahu. Iya mi tu ko pammulangi na marejji. Baca qul huwallahu kasi sebbu nasabba, tapaga. Sisebbu ibaca Muhammad, namia lo sitengnga, lebbi sitengnga jang, nappa lettu. Makkomo tu ta amalkan. Ya ko nadapi ni 40 essona titangi jang, weh, cinampa mani. Selesai ni. Nah, itu. Pada-pada mopi ko lino he. Engka laleng tola tu de naolai tauwe. Iya. Iyanatu nabiasa waccara maneng ka ko komentari ko Facebook e. Engka tau panrita ko Jawa, laowi Mekkah, mancaji guru pengaji ko Mekkah. Walli namanya Syekh Mahfud Termas. Napatemma korangnge 30 geso, pallawangennami mangaribi issa. Jadi pas pura massempajang sunna issa, massempajang sunna mangaribi, monrinna mangaribi, natutu ulunna sarubeng sibawa imanna Masjidil Haram, nabacai Fatihah lettu Qul a'udzu birabbin nas, nalegga sarubenna pas bang issa tauwe. Iya ko akkalami pakeangngi to makkeda de na mungkin itu. Engka ga tau iya tu nasijammi ati. Na 30 geso e. Itu namanya atwalul waqti. Engka ipolaiyangngi wettu tennia ro tola. Iya. Itu jadi tapahangi, papahangi ki. Makanya amalan itu perlu ditelatenkan. Iya, iya di mangkai sikiri, tasikiri. Engka tu biasa paggurung makkeda baca salawat Jibril akkasisebbu. Iya ko bunga ibaca iya tu, Pak Bu. Me 15 menne iya tu nappa genna tu 1000. Kato tu dapi 20 menne nappa dapi 1000. Iya ko tabaca, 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 makko matu nara 10 meni siddi menne. Makko mo tabaca, tabaca 7 meni menne, na selesai tu 1000. Iya ko mane makkeda mana ke 7 mi menne ubaca. Karena memang ada jalur yang kita dikasih. Iya. De nulle rasakannya tu te, Pak, ko tania ahli zikir. Nah, ini jadi utamanya tomatoa-tomatoakku yang kayak hadir, kue. Nanatoi ni ceramah. Tuh. Iya, oh, maccenni ni ko Pangkajene pengajian luar biasa. Jadi makanya upasangi. Kemudian saya kembali, makkedaka onna, iyaronna makkeda de nawedding makkaroba ko masigi, iyaro lahan masjid itu memang hanya wakaf untuk masjid, tidak boleh ditempati berkurban, tidak sah. Itu pendapatnya Imam Syafi'i. Ulama lain membolehkan, bisa dimanfaatkan. Jadi nangka kama matu paccarama makkeda namotu mabbalu-balu ko pekaranganna masigi de to nawedding. Kada ho pendapat Imam Syafi'i. Iya. Namoje ti ya masigi tapa ko pendapatnya Imam Syafi'i mutlak melo ipake bahaya toe. Apa iyaro ka batu cella, batu apa sih, batu bata ya? Iyaro ka batu bata pole ko tanae. Na iyaro tanae ka sicampuru najisi e. Na iya ko engka tana sicampuru najisi, mutanajisi asenna. Na iya mutanajisi de nawedding dionri massempajang. Magani. Na masigi tana batu cella na ipake we. Jaji de na nawedding dionri massempajang. Nalai deceng nangka pendapatna Abu Hanifah, makkeda iya ko engka najisi na pura itunu paje mancaji najisi. Nalai deceng na itunu batu cella e nappa ipadekke. Itu kere. Iya, itu kere. Jadi itulah fikih. Magi lao bahas iye, supaya maloang masakkai pahatta makkeda, oh, iyaro pe okko agamae engka dua tellu pendapat dan ini alasannya. Yang membolehkan ini, yang tidak membolehkan ini, magi nangka palabai. Jaji iya ko engka pendapat, tangkalinga jamo tappa makkeda, wah, nabitta naro makkeda, makkeda jolo, jolo, pakanjaki moi. Gitu. Aja na teppa marajaewa, maega tu makko apa, makkokkoe. Apalagi tu tau baru magguru e. Makkeda metti je guru ta Kali Sidenreng almarhum, ko engka tau cede minessa tu magala mappasala. Apa iyana de napada nisseng tata napasala. Iya, itu. Makkiro. Jadi usahakan ya, onna iya karobae we, iya ko iya ka, yalai rippana, makkoe. Iya ko manessaki me makkaroba, ianjurkan itu tauwe aja nattoba. Iya. Aja to nakkellu. Fungsinna aga? Supaya sininna iyaro watakkalewe nasaksikangngi karobana. Iya nagagae, Pak, kuitafsirkangngi haddesa ini, nigettang lao saliweng bettuanganna de nako makkarobai itaro. Ina makaha. Maka lo, istilahnya pemaknaanna, Makkeda, berarti iyaro watakkalewe ko to memang kasiwiang mancaji sabbi. Itu ero makkeda Nabitta, orang yang mau berkurban itu jangan memotong, dianjurkan untuk tidak bercukur. Aja muakkellu. Manra sapo ni atu idi ku malampe ceppi na magele. Ko mai janggo e, ko mai tau de na mabiasa. Wah, kalelle apa tu stase. Kanuku loro cia apa aja. Bekoni. Makanya tu nakada dianjurkan berarti sunnah. Iya ko de nipigau berarti makruh. Kakkabalikanna sunnah itu, Pak, makruh. Pada ko tamaki masigi na je atau tetap pala yolo sunnah. Tapi ko je biota, makruh. De tamadosa. Demi natollolongeng appalang untuk persoalan ibadah itu. Iya na mega makkokkoe ko tania sunnah bid'ah. Magani. Iya ko makkedai makruh, de natama neraka, de namadosa. Demi nalolongeng appalang koro perbuatangnge. Tapi iya ko makkedai bid'ah, tama neraka. Nah, iya natu na mega ladde tau makkokko tama neraka. Iya, oh, makaega. Baca tahlilangi tama neraka, mayasinangi tama neraka. Karena yang dia tidak pakai makruh, bukan hukum dia pakai, tapi kaidah, makna bami. Sunnah bid'ah. Ah, iya na mega. Iko engka gaga aja tapodang, aja takkada. Aga poda bali, aga hukumna. Iya ko makkeda de wissengnge, selesai na tu pale. Ko de to missengngi. Iya ko makkeda bid'ah, bukan hukum. Bid'ah itu bukan hukum. Tania hukum, yasengnge bid'ah, yasengnge hukum, wajib, haram, makruh, mubah, sunnah. Lima mi. Jadi engka tau mamparang ni, engka gaga tajama, tatanai banni, aga hukumna. Iya ko makkeda bid'ah kada, guru ko jolo, tania hukum ya tu bid'ah itu. Nah, itu yang perlu dikasih tahu. Iya ko makkedai sunnah, alhamdulillah. Iya ko makkedai makruh, de to tu pe umadosa. De mulolongeng appala. Selesai kan? Ya makkiro. Pada ko puraki matu massempajang issa na de tassempajang sunnah. Makruh itu apa sunnahnya itu sholat empat rakaat sesudah isya. Kan sunnah. Neko sunnah de nipigau berarti makruh. Manreki lima biota tapake. De tamadosa, demi talolongeng appala sunnah menggunakan tangan kanan. De tamadosa. Jadi, ya tu na mega tau naruntu te manre lima biota napake tappa makkeda masuk neraka. Wah, tappa neraka samanna alena mappunnai. Degere. Ini yang saya harus luruskan ini. Sebab magampang ladde tauwe makkokkoe mabbicara neraka, bicara surga, bicara hukum masuk neraka, berdosa. Padahal dia tidak melihat hukum. Iya. Nah, sisale, Pak. Jadi, itu pasengnge. Engka to pendapat makkeda, de, tania je tau meloe makkaroba yatte mattoba makkellu, iyaro sapi melo yakkaroba yattengi kellu. Nangka ga tau makkellu sapi. Ya, ga gitu. Iya, re. Itu. Nangka pendapat makkoro to, iya, dia ditoba. Tapi iya ko domba ka cocok ni kan ke bulu-bulunna to. Ah, makkiro. Jadi itu anunya. Jadi dua rupa tu. Iyana tu na. Kemudian, penting tu sampaikan iye. Makkeda iya ko makkarobaki. Iyaro iya maderri patakkajenna ka makkeda, idi paggere makanja ladde je tu ko idi gere sapitta yang masuk bagian di situ. Agguruiwi maggere sapingnge napada motu. To? Cuma memang kan igabung idi, tama nissa ya. Itambah-tambahi mai cedde. Idi tu makkeda. Tadi saya sampaikan, untuk sholat Isya sitongenna, dena marigaga tu igetteng lao monri wettunna cedde. Engka nengka Nabitta, ini hadis sahih, Bapak. Engka nengka Nabitta, tennia awal waktu Isya naonroi massempajang. Tette-tette 9 liwe' nappa massempajang Isya. Nappa giling Nabitta purana mabbere selleng, napodangi sahabat, niga ko monrinna? Abu Bakar, Umar, sibawa Sayyidina Ali bin Abbas. Eppa. Makkedai Nabitta, sahabatku, bikine de wakkitaurengngi ko memberatkan lokko ummakku, iya sempajang issae makanjai ko makkoi naijama. Nabitta ro rampe. Jadi, iya ko engka kegiatan, Pak, de tu namarigaga issai getteng lao monri cedde. Iyami ko mangaribi meta getteng lao monri tu labarangi, de issaemi. Iya. Iya. Jadi, masero lebbi itu. Ko ipasoroi, ko engka kegiatan. Magai. Namatanre-tanre appalanna. Nasaba matanre ti tantanganna. Iya namalala wenni sempajang isse, mammulani melo tabbawa tu. Pa megani melo manre, melo matinro, matakkoni magani, mengkalalo nasa matinro-tinro na jolo, mepi subuh matu untuk mata, wa, massempajang tahajud to, na sitongenna wedding sa, wedding. De na sala iya tu, Pak. Parellumi matika ala barakkai. Nah, makkiro wedding sa. Dega iya tu makkeda purani labani se. Iya wettunna se lettu cappa'na waktu, aga senna? Nadapi wettu pajaru kasif. Apa dia tu pajarangnge dua, engka pajaru kasif, engka pajaru sadik. Yasengnge sadik, titi makkoe. Lappa, iya ko kasif, tettong, engka tu mallaure makkoe, biasa tellu. Iya tu pajaru kasif asenna. Gangkami iya tu issae tu. Iya naliweng iya tu, tamani subuh e. Itu. Iya mala iya ko engka tau moto massapajangi satta te dua wenni. De na marigaga. De, assa issane tu. Pada meko massempajang loroki sitengana tellu. Assa. Tanniami pammula wettu yonroi. Tapi assa engka lalo haddese'na Nabitta makkeda, "Iya ko sempa mopo roko nappa battauwe wettu sempajangnge. Iya mo nasempa moko malai sirakang, pada ko massempajang mopo itu ko wettunna." Apa magai, engka mopi ulunna ko wettue, wono mo ikko nattamani ko assara. Kan makkiro, tapi tetap dihukumi sholat pada waktunya. Engka lalo ko fikih ubaca, Pak. Kitab fikih, penjelasan tau panrita. Iya ko meki mabbere jama siba beneta. Majjenne ki idi, selesaini majjenne, namatangnga makkunrai majjenne. Makkeda iya ko utajeng iyaro makkunrai majjenne, labareng wettu. Mestinna tu makkunraie napodang memanni lakkainna, mabbere jamaki matu sempajang. Suroni massempajang lai yolo. Massabbopi benena, itu dihukumi istrinya tetap ikut karena sudah dia minta tadi untuk ikut. Oke. Tapi aja tosi tamacapa toli malai makkoaro. De, upapahangimi hukumna fikkie. Iya. Apa mega tu tau tappattama wettu, "He, he, he, pajani, pajani, bani teh, papisani." Begitu. Padahal itu hukum fikih. Jadi ini penting ya. Kemudian, engka tu karobae makkeda tadi nawedding pabbenni. Bisa engka memang to haddese'na Nabitta. De'na wedding naliweng tellumpenni tu kumonro ko bolae. Tapi imonri mani tu napalaba si Nabitta. Iya wettunna cedde tau makkaroba de napalabai Nabitta ipabbenni daging karobae. Megani tau makkaroba, megani selleng, megani madeceng, megani karoba, nabolehkan Nabitta. Yang penting bagiatta wedding monro, namo monro sitaung. Iyami ko makurangi tau makkaroba ko tu kampong na cedde daging, aja tapabbenniwi, tabbagiangngi. Karena itu fungsinya kurban. Apa iya tu karoba ya, Pak, makurang-kurang itu tu tau wedding jamai. Iya na tania tau makanja to ngeteppa na magai. Dita yelliangeng. Idi melli sapi, purai gere, yabberengngi. Nama-namai gere. Iyo, buko tau mappabbotting, alena melli, nappa nagere, alena mato manre. Iya karobae, idi melli, nappa purai gere, yabberengngi. Jadi metto tau de namalappa atinna. Iya, makana engka tau cia makkaroba tau sekke iya tu. Iya. Iya. Jadi takkangkuleangengngi pa idi tau anu, tau mampu-mampu e makkaroba. Iya. Apalagi ko nappelo ni dua buku siesso, kennani laleng itu. Iya. No? Tapi engka to tu maladde, pada engka sapi de nakkaroba, gimpe to iya tu. No. Iya. Iya. Iya, nangka pada engka sapi de nakkaroba, pada engka gimpe iya tu. Iya, manang kemana makko. Iya. Iya ta? Iya. Ta usahakan ya, usahakan ya. Iya. Itu kuncinya, Bapak sekalian. Penutup terakhir, aja idi pagere, Pu Imang pasangi, aja tappitangi kasi sapinge tagere ko sibawanna. Nattella datu Nabitta. Itu akhlak penyembelihan. Maka ega tau napatatto-tatto sapinge nappa naripung okoro nappa nagegge ko elona sibawanna, lala matana sapinge mita sibawanna makko. Aja. Iyanatu naseng Nabitta, jangan engkau membunuh dua kali binatang. De metto tu namettenna sapinge ko purani nita sibawanna igere. De namelo. Dari situlah para ulama makkeda, iya ko de mulle siserrippungi, alengngi karoro murenringeng. Telliki appe terpala, tagetta bawanni iyaro, tatutukengngi narekko meki magere, tapammula pole okki misalna. Upomi akko ki pesantrengnge, de waggere ko de napura rippu maneng. Poda metto kada paliureng maneng asapinge. De ugere ko de napura rippu maneng. Supaya de gaga sibanna mita iyaro, sibanna igere. Sebenarnya lebih utama. Iya, nappa ni de tu nawedding, iya le tawa paggere, diharamkan penyembelih itu mendapatkan upah sembelihan. De nawedding. Iya. Mapeddi ulu ni Pu Imang. Tapahang ya? Lettu bicaranna, lettu bicaranna hukum. Lettu bicaranna makkeda itu diharamkan mengambil upah dari penyembelihan kurban. Tapahang ya? Jaji de nawedding mala saro okko gerena. Artinya, yako makkedaki talengngi tawana paggere'e, berarti itu upah. Jadi carana ko ciaki mancaji upah, akkeda bani, talengngi daging passidekka Pu Imang. Selesai. Boleh, namo apanna talengngi, maja nengka tu lulunna mi alengngi mange. Atau je tu tau mabbere maka kunru. Iya. Na de gaga ise'na tu kulunna. Itette pole yolo buku, itette pole ase tanru, pole banre banginna, pole yawa isi. Na de gaga bu ise'na iya tu. Jadi iya tu te toli malengi Pu Imang ulunna tau sekke beng iya tu. Aja na juku khasna talengi Pu Imang. Iya, tapi aja takkada saro gerena, akkadaki sedekah atau hadiah. Ah, de nawedding ko makkedaki upah, nasaba iya ko upah gajinna, itu ndak boleh. Tapahang ya? Seko niro kapa di? Iya, pamagi-magi na pabarak. Lam yakarabanna musallana. Suroni aja na macawe pole masigi. Iya. Jadi parelluki matika. Makkeda ustaz, kega naji yaseng tau mampu? Saba maddupa-dupa toje. Makkie. Iyaro yasengnge mampu, tania ukurang pakkita mata bawang nawedding yaseng mampu tau. Mewakili segenap panitia mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada gurutta. Semoga apa yang nantinya disampaikan oleh beliau itu dapat berberkah dan dapat kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Amin ya rabbal alamin. Hadirin dan hadirat jamaah yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk mengefisienkan waktu, marilah kita mendengarkan ceramah agama yang akan disampaikan oleh Gurutta Muhammad Yusuf, S.Sos.I. Ketua Tanfiziyah Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang. Kepadanya dengan hormat kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat maghrib yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ri lalenna iya wettu cinampae, pallawangenna mangaribi issae, ipakkegunai untuk ta'lim. Mudah-mudahan iya wettu cinampae, kedua tellu paddisseng weddingngi lolongeng, yang bisa weddingngi pake. Utamanya kan iya ko to mabbicara amalia, nasaba bulan ini adalah bulan Zulqa'dah, untuk iyattamai bulan Zulhijjah. Iyami masaworo lai rampe sitongenna adalah masalah kurban, masalah karoba. Naiyakia sitongenna ko to mabbicara karoba, iya masalaewe tau-tau sitongenna ijama. Jadi iyaro karobae amalan iyare'ga siddi pakkasiwiang nassuro Puang Allah Ta'ala. Satu. Satu. Jadi, iya karobaewe pakkasiwiang tau-taung ijama. Cuma memang sitongenna ko pahala, degaga tau panrita mulle tetapkangngi secara mutlak makkeda iyaro pahalana karobae sekoe. Naiyakia engka haddese rampei, walaupun matu na de nasamaturu maneng tau panrita makkeda haddese essa, engka haddese rampei makkeda iyaro pahalana karobae itu sejumlah bulu binatang yang kita kurbankan. Iya ku yale akkalebarakeng iyaro berarti iya masalah de kaka degaga tau mulle bilang iya tu bulu-bulunna olokolo nakkarobangi, tidak mungkin. Jadi bettuangenna engka tau panrita makkeda, sitongenna pahalanya kurban itu tidak bisa dihitung. Nah, iyaro. Tapi iyana haddesa e nala to dasar tauwe makkeda iya idi tau mampue. Makanja ko mega saping igere. Ko makkarobaki, ya ko bembe, makanja ko mega bembe. Jadi nasaba iya tu karobae standar minimalna mi ipau, degaga standar maksimalna. Jadi ero ko agamata makkedami iya ko saping pitu tau wedding tama, tujuh kepala keluarga yang bisa masuk. Iya ko bembe siddimi. Tapi de nakkeda ciddi tau, makkeda tujuh nama. Jadi itu standar minimal. Iya ko tulle tanggungngi siddi saping, siddi keluarga, siddi tau, bisa. Makanya alena pangulutta Nabi Ibrahim itu makkaroba 1000 bembe, 100 unta. Sisemmi nagere ro, sisemmi wettu. Iya, kan de to paga tokko Pangkajene makkaroba 1000 bembe di. Iya, de to. De to pagaga. Iya, iyanaro ampai alena pangulutta Nabi Ibrahim yasengngi tau malabo, tau mabessa. Iya, salah satu alasannya itu. Jadi, iyatu ya ampai biasa urampe makkeda, iya ko engka tau namelo melli saping, iya liwe'e solina, engka tu saping makkokkoe makkeda ta 300 juta, nasiddi mi yelli. Makkedaka iya ko iya rogiki, mestinna iya ko sapi balika kaminang masoli 25 juta. Iya ko iyanaro na 100 juta ellinna saping anggolo'e misalna siddi, iya ko sapi bali tellikang eppani na tuju. Weddinni tabage, makkeda ko desa ko ciddi tassuro gere, ko ciddi tagere. Kega mega bulu-bulunna eppae sapi ne ciddi. Ka pasti mega eppae to. Dena mungkin. Nah, iyanaro makkeda, iya ko to maddeke pahala, makkuiro. Jadi namotu beribadah sitongenna, engka to tau panrita ko menghitung-hitung. Kemudian yang kedua, perlu kusampaikan makkeda, sitongenna itu karobae engka kedudukanna nancaji wajib. Tapi dasar hukum mutlakna, dasar hukum awalnya itu adalah sunnah. Makanya makkeda sunnah udiyah, yasengnge sunnah udiyah, sunnah yang dilaksanakan di waktu duha. Itu ampai penyembelihan kurban itu di waktu duha. Ampai makkeda sunnah udiyah. Tapi iya karobaewe dasar hukum awalna sunnah mi. Tapi wedding berubah mancaji wajib. Kega? Narekko mancaji nasar i. Tinja. Na engka tau panrita, iyana penting usampaikan. Nasaba ini yang masaworo. Engka tau panrita makkeda, iya ko engka tau makkeda, siselleki makkaroba, iya taungnge iya asekku tama, tau pemeng asenna lakkainna, tau pemenna si asenna benena, engka patamai iyaro nasar. Termasuk kurban, aga jero asenna, arisang, arisang kurban di uleng-uleng. Engka patamai nasar iya tu. Ada ulama yang menganggap itu nasar. Engka baca ko kita napatamai nasar iya tu narekko bulanan. Makkedami di mangarisa karoba. Nah, kemudian, iyaro na karobae, Abu Hanifah mitu makkeda wajib, nasaba ka iyaro Nabitta engka haddesa na makkeda nanigi-nigi tau mampu makkaroba, nadapi wettu akkaroba, na de nakkaroba, poda banni aja na naddepperi bolana Puang Allah Ta'ala. Lam yakrabanna musallana, suroni aja na macawe pole masigi. Pada ko engka tau makkeda, iya ko bahasa kassara nero, aka bahasa halusu nero. Iya ko bahasa kassara na tau makkeda, nengka tau mampu makkaroba na de nakkaroba, poda banni aja na nalo masigi. Iyanaro bahasa kassara naro. Iya. Jadi parelluki matika. Cuma makkeda Ustaz, kega naje yaseng tau mampu? Saba maddupa-dupa toje. Makkie. Iyaro yasengnge mampu, tannia ukurang pakkita mata bawang na wedding yaseng mampu tauwe. Engka tau pattellu tingka bola batunna, engka otona, tapi degaga duina. Engka. Jaji aja takkeda tau pagaiyero mabbola batu engka otona de nakkaroba, de, degaga di nasitujuangngi, degaga di nakatenni. Iye. Nasaba dena napada biasa te mappiara sapi maneng. Iyo, moto-moto tariolo passapi maneng, sapina nagere, iyo, makkokkoe kade. Iya engka tu tau ko itai bolana biasa-biasa. De to gagana tapi mega dina ko bangnge. Pekkoni. Ah, iya. Jadi sebenarnya engka nanala tau panrita kaidah sederhana. Iyana riakkatenni makkeda iya nengka modi mugenna muakkarobang. Na de tona makkinrakko untuk melli anre makanan pokok untuk keluarga dan dirimu, maka itu dimaksudkan orang yang mampu. Iya. Jadi engka di genna tapake makkaroba, na iyaro die ko takkarobangi de tona tinreng nganre untuk tapanreangengi anakta sibawa keluargata. Jadi iyatu PNS marejji-rejji tu sitongenna, Pak. Na deje nasogi iyatu PNS, tasakamai tau sogi. De, iyatu PNS, Pak, namanessa je tu gajinna. Na kongkanana tellu massikola. Apalagi ko pura toni mala kredit ko bangnge. Meloi waja uleng-uleng. De tu tasakamai makkeda PNS-nya tu apa ya? Biasa upa-upa makkeda, iya tu sakka pittara, iya tu sakka e. Wedding iya tu PNS malolong sakka. Narekko keadaannya miskin, walaupun dia PNS. Aja na tu mabela. Ada petugas, Pak, podanga. Mabbicara langsung sibawa iya. Makkeda iyaro tabung 3 kilogram ya, Pak Ustaz, di PNS itu tidak boleh. Dena wedding nalli sitongenna iyatu. Nako melo rekeng, tapi iyatu penjual batagor e wedding. Wedding nalli iyatu tabung 3 kilogram e. Na iyaro penjual batagor e, narekko nabalu iya anunna na 300 sebbu, tarala siesso, berarti kali 30, 9 juta. Namo nama kere, nasiami gajinna. 2 juta lebih, ko PNS. Itu kere. Namo nama kere. Ini yang orang kadang tidak pahami, Pak, Bu. Sehingga tuli nanggai makkeda, PNS itu mako-mako, onro tona PNS itu lima peddi ulu. Pak, tuli yasengngi tau sogi. Dena namelo te bantu nasa PNS mo. Engka pa maladda bali bolana tuli loto peminreng okkoro. Itu kere. Nama-nama kere. Jadi keadaan ekonomi ini harus memang ditahu, Pak. Iyo pui di Pak bisnis ya kan magampang. Iyaro dalle taka mappole-pole ammo. Iya PNS de ga yaseng. Ya, manessa gajinna. Makkiro. Kecuali yang memang tinggi kan. Iya ko engka PNS saja mau tersinggung. Iya. Ini yang harus saya sampaikan. Jadi aja takkeda masa PNS de nakkaroba. Iya ko de metto gaga. Aja. Iya, aja. Ko de metto, Pak, mega to tu tau teppettiti nasa idimi paggalung-galungnge namake, na poleangnge tu paggalungnge aja na. Aja na. Ko malongi galunna. Iya deh. Jadi aja takkeda masa ako de, tidak boleh. Jadi iyaro yasengnge mampu engka di wedding genne tapake makkaroba, na iyaro anrena keluargata makanang pokokna, bahkan pakkamaja sikolana anakta de to tinrangengngi kongka, na iya nanti asa tau mampu. Tapi iya ko de, namo matingka bolana, na de ni anre bola. Ya, makkiro. Ini yang harus saya sampaikan. Iya, nasaba mega tau kasi masyarakat itu de napaham. Iya. Kemudian, Abu Hanifah natu makkada, waji iya tu karoba. Nasaba iya naro na dasar makkada wena iya tu le mabbere jama ko masigi na waji iya tu. Na iya ko yatteni te maddeppiri masigi ko de ko mampui makkaroba na de nakkaroba berarti anu waji iya karoba he. Apalagi inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Ayat tu rampi, iyana menurut alena Pangulutta Abu Hanifah. Iyanna mua ulama laingnge de sapaka Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hanbal. Ina makkeda manengngi ha sunnah. Iya. Iyaniro Nabitta ko makkarobai, dua bembe nagere. Iko makkedaki sapi ke nagere Nabitta ko makkarobai, tania bembe mi. Bembe nagere tapi tak dua. Ciddi nagere untuk alena sibawa makkedai, "Kambing ini saya kurbankan untuk diriku, haza min Muhammad wa ali Muhammad." Itu jadi, "Ini saya kurbankan untuk diriku, istri, dan juga anak." Siaga ni tau tama ko makkiro? Siaga bainena Nabitta? Tambah anakna siaga? Jadi iyanatu nakkeda iya ko to makkaroba, weddingngi paccio keluarga. Carana deni teppo senna. Makkedami, "Iya karobakue uniakangngi ampalanna untuk aleku, istri dan anak-anakku." Jadi iyaro idi tamai asatta lolongengngi sunnah kifayah, sunnah ainiyah asenna. Iyaro beneta sibawa anakta ipaccioe namanya sunnah kifayah. Jadi idi nalolongeng sunnah ainiyah. Jadi namotu sunnah dua to, engka yaseng sunnah ainiyah, sunnah kifayah. Wajib makoto, engka fardu kifayah, ada fardu ain. Nah, jadi makkiro, jadi benta paccioni beneta. Tapi ya ko mampuki genna dua asa, tapatamai dua asa. Iyami ko ciddi lakkaita na tapatama. Apa engka pendapat, tapi pendapat lao tungke. Makkeda iya ko makkarobai makkunrai na alena tama, tania senna lakkainna tapatama, karobane tu untuk alenami. Nah, iya ko lakkainna, weddinna paccio benena sibawa anakna. Iya. Iya ko makkedaki na iyami massapadi, Ustaz, namo idi massapadi tette toki baine de taberubah mancaji lakkai. Iya. Kita paham ya. Jadi, apa mega to tu maega alasanna. Jadi itu anunya kuncinya. Jadi usahakan kecuali nasar tinja, nattengngi pangulutta Imam Syafi'i, iya tu tau makkarobai mengambil bagian. Termasuk Ahmad bin Hambal wita. Dena palabai. Jadi, iya natengka tau makkaroba natinja, tabbagian maneng, tassidekka maneng ni daginna untuk bagiatta iyaro. Iyanna moko iyaro pitue tau makkaroba engka malengngi daging okoro, apa tabbagian maneng idi dagitta, dena marigaga nasaba kita mendapatkan sedekah daging. Tapi dena pole okoro bagiatta. Paja ko to makkaroba, Pak, ibagi pitu jolo sapingnge. Nappa iyaro siddi bagiangngi bagi tellu si. Iyako nasar de, bagi pitu bammi, iyaro nasar, iyaro nasi de, iyaro tau ko manas, nasedekah maneng. Akhir. Tapi tausahakan inang katala cedde ko tania nasar untuk berkahnya kata Rasulullah. Jadi, tale cedde, iyako makkeda ade tau poji dagingnge, namo sitengnga kilo mitala anakta tona taleng, supaya nalai barakka'na karobana. Ya, oke. Jadi, itu untuk kurbannya. Iya. Apa mega mo jamaahna masjid aga je sani Ujung Macina ya. Nurul Ittihad Ujung Macina. Okko gi masigi makkaroba. Okko pakaranganna masigi. Di luar, Pak, di? Oh, iya. Oh, upallempureng ya. Engka tu pendapat makkeda iya nengka tanah wakaf masjid ditempati berkurban itu tidak sah. Cicapi upakkoli, engka tu pendapat polokko pangulutta Imam Syafi'i, makkeda iya nengka tanah wakaf masjid naionroi makkaroba, de nassa karobana. Iyampai wakkutanang. Iya. Jadi, makkeda iya ko iyaro tanae nawakkafakami te khusus untuk masjid, monroi makkaroba, maka kurbannya tidak sah. Itu bahaya itu, Bapak. Nah, itu. Nappa nakapa tangkalinga? Iya tona tu susana ko tuli to mala paccarama. Olo de na masussa, masussa si tau. Iye. Alasanna magai, iya tona tu nengka makkada namutu ko pakaranganna masigi, de to nawedding mabbalu-balu tauwe. Karena tanah itu adalah tanah wakaf yang memang peruntukannya untuk masjid. Iya, pendapat mana Syafi'i itu? Termasuk bongkaranna, jendelana, aganna, ko mai engka AC-na de na dipake, kipas anginna, ambalana, de mana nawakkapa untuk masjid, tidak boleh diambil. Iya ko de muanu lemma bawang ko tu. Aja mupake. Karena kenapa? Karena orang yang sudah mewakafkan itu ketika engkau mengalihkan tanpa minta persetujuan kepada orang yang mewakafkan itu muwakifnya, maka kau akan bertanggung jawab. Ah, iyanatu, tapi iyanatu gunana pikir, Pak. Tapi engka tau panrita makkeda, "De je nakkoro katana." Iya ko purani nawakapa, kate kan una bereng. Kan gitu. Anu pura na mabbereng, dimanfaatkan untuk masjid. Iya ko dena nipake masigi, daripada masola bawang. Palette loko masigi laingnge. Dipindahkan ke yang menggunakan. Menurut pendapat sebagian ulama. Makanya, iya ko makkero kan manfaatna ni daripada masola bawang. Iya tona tu dasar makkeda namo iya tu bulu-bulunna, aga nasenna, balulanna, balula sapingnge. Ipake makkaroba, de nawedding dibalu iya tu, diharamkan itu. Lai balu maneng idi to? Nakenna maneng ni laleng. Makie. Iya tu ampai, Pak, karoba sibawa akika, iya tu balulanna, termasuk akika, itu akika, iya tu balulanna sapingnge, iya tu ipake bukkurengngi bukunna. Kalau akika. Jadi iya tu bembe ipake mahakeka, akeka bicara, tenna jo karoba. Iya tu bembe ipake mahakeka, daginna miala. Iyaro bukunna aja nipolo, laipaccure bawang mi okoro tujunna padduppanna maneng. Pertemuan tulang, ipaccurengngi, nappa yala daginna, bukunna itaroi, naibukku, yabbukkurenni iyaro balulanna, nappa ilemme, itu yang sunnah. Megani, megani mapeddi ulu. Engka penjelasan uruntu makkeda narekko engka anana ihakekai, na de to gaga polo bukunna iyatu anana, bukunna iyatu olokolo ipake mahakeka, de gaga polo bukunna tu anakmu matu nalisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Kemudian magi iyaro balulangnge, balulanna ipake ya hakekangnge ro olokolo ipake mahakeka nibukkureng supaya anakmu itu tidak kena penyakit kulit. De nakennai lasa oli. De. Tapi makkeda pekkoni di Ustaz, naikonro apoha? Iye, de namarigaga. Demi onna talai hikmana iyahe. Jadi kan engka yaseng ilmu ada hasil manfaat dari perintah. Iyako hasil manfaat dari perintah, makkeda tauwe hikmah. Makanya ko makkeda ilmu hikmah, Berarti paddissengeng iya engkae mubba polokko parentana agamae. Pada bawie, laiharamkangngi. Itu hukum haram daging babi. Tapi ketika ditemukan, makkeda ternyata daging babi itu mengandung cacing pita, itulah yang disebut dengan hikmah. Makkeda, "Oh, magi niattea bawie nasaba ternyata engka bahayana." Makkiro. Jadi tapaham ya? Jadi yang hasil manfaat dari larangan dan perintah itulah yang disebut dengan ilmu hikmah. Makanya ilmu hikmah itu susah. Nasaba anu de napita melo lai bicara. Paham ya? Anu tidak kasat. Nasaba isa'nami parenta, pada dottoro'e to, mana tulle nasuro massika gigi supaya iya nakenna ko peddisi. Misalkan begitu. Jadi, itu manfaat. Berapa upo itu? Kenapa wanita dilarang kalau makan itu membuka bibirnya? Supaya suaminya pengantin baru setiap malam. Makkiro ko makkeme tu makkunrai iya te buka timunna, suruh pasirapakangi. Jadi makkomi tu. Iya. Supaya, ya, pa iya tu makkunrai narapa mo timunna kiase ko manre, namo tu timu riawa narapa to. Ya, makkitu maknana. Itu hikmah. Ya, riasa hikmah. Ilmu itu tidak akan didapat kecuali para ulama-ulama yang telah menggeluti ilmu begitu lama dan mengamalkan. Iyanatu ampai maka tu ega pa okko kitta e biasa iruntu makkeda, siapa yang membaca ini sekian kali, maka dia akan mendapatkan ini. Itu hikmah itu. Iyaro parenta isuromi massikkiri. Tidak ada penjelasan dalam hadis siapa yang membaca 100 kali, maka ada, de gaga. Tapi kenapa ada yang menyampaikan itu? Karena dia sudah amalkan dan mendapatkan hasilnya. Sehingga itu yang diajarkan ke murid-muridnya. Iya namega napasala tauwe nasaba haddesa mi nasappa. Ini yang harus saya luruskan dulu. Iyanatu namega tau makkokkoe nasaba mappasileppumi, tumpu kulumi nasengnge urut kali Sidenreng. Mabbaca haddesa mi, nappa napasileppo. Nasaba de jaga haddesana, de metto ga haddesana makkeda ko mubaca kasiratu makkoe, iya parentana haddesa makkeda, ini zikir diamalkan. Nasuromi bacai. Naka ulama baca 100 kali, makkoa nalolongengnge. Iya bacangngi 1000, makkoa nalolongengnge. Itulah yang diceritakan ke murid-muridnya. Jadi, iya ko engka tau pasala tu makkeda kibaca laqad ja'akum misalnya kasiratu, makkoa ilolongeng napasalai, makkeda de gaga haddesana. Cocok ni. Dega haddesana, tapi membaca laqad ja'akum itu ada hadisnya. Demiga passuroanna kada baca kasiratu, degaga. Tapi engka tau baca kasiratu, nalolongeng. Kan begitu. Jadi ulama kita dari dulu begitu caranya. Jaji itu tau panrita riolo makkeda baca kaseko, nasaba alena makkeda, engka tau makkutana, "Makkokai anakanna ka lasako de, iya salawa mubaca kasirat." Degaga haddesana itu. Tidak ada hadisnya. Namo maccenneki sappai makkeda ko mubaca salawat tibbil qulub, degaga makkeda siapa yang membaca salawat tibbil qulub 100 kali akan disembuhkan penyakitnya, degaga. Namo pekko bateta sappa haddesana. Tapi kenapa ulama menyampaikan? Karena pernah dia mengamalkan, kemudian dia dapat hasilnya. Dan dari penelitian banyak ulama, itu kejadian, sehingga dia mengambil kesimpulan. Pada ro podangi makkeda nigi-nigi baca Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, ko massempajang sunna subuh. Paja mapeddi uttu tu, paja mapeddi lekka. Iya ko haddesana tasappa mappangewangi matteru. Tapi karena ulama kita mengamalkan itu turun temurun dan mengajarkan kepada murid-muridnya, dan itu terbukti. Jadi, makanya ulama itu mengatakan hanya induknya yang dilihat. Iya. Pada muje passeri didi. Iya ko ciddimi passeri, ciddimi didi. Aga gunana? Paling apa lagate docciri mi. Tapi iya ko genna isi ratu, ya le passeri. Iya ko genna isi sebbu, weddingi dangka passeri. Ini kan begitu. Ini kan begitu. Jadi semua itu begitu. Amalan-amalan dalam agama begitu. Jadi, aja ne tappai pasileppo iya gagae de. Makana kegi hadesana. Iya. Karena amalan-amalan itu dilakukan para ulama. Iya no nako keke makoro, iya na tunang ke hadis tapaula. Makkeda nigi-nigi tau mahakeka na mapasse na sunna ko na nasu akikana anakna, makkedai toli makere-kere tu tennitai. Iyanatu nakkeda iya kongka tau mahakeka suroi tambaiwi pabbumbunna tu golla, na macenni-cenni pabbumbunna, supaya tuli manyameng kininnawai tauwe mita wija-wijanna. Itu tapaul itu. Iya. Aja tatarima passolo supaya jama-jamangnge tajeng wija-wijatta. Ko to mahakeka. Idi sidakkai tauwe supaya anakta depa nasalasai nengka jama-jamang tajeng. Iya toko mahakeka kita tarima passolo namui waja ko tu desa kalakinri mettama. Itu semua adalah hikmah. Iya. Itu hasil penelitian ulama. Iya. Ajana kan di dalam agama itu ada tingkatan, Pak. Masing-masing tingkatan itu punya jalur. Tapi bagi yang belum sampai ke situ kan pasti tidak bisa. Upaseng. Dan ini saya harus wasiat pesankan. Karena nanti yang punya wirid, karena saya tahu jamaah-jamaah kita di sini, ada yang dari masjid ke masjid dan ada yang punya wirid-wirid khusus. Upasengi, orang yang baru pertama kali baca suratul Waqiah antara maghrib isya atau suratul Mulk, itu bisa waktu yang dia butuhkan sekitar 25 menit untuk membaca suratul Mulk. Bagi yang pertama membaca. Tapi ketika orang mewiridkan ini surah, dia baca setiap hari, iya nagenna 40 essona, tabaca, dena tu nagenna 25 menit tabaca. Nulle 10 menit, 5 menit na selesai. Kan biasa begitu. Pada mitu tuli mangaji. Iya ko idi mangaji bia, mangajiki, malessi matoro ya sa batewe, makko mani bate, balai, mangajiki, sitengnga jang atau sijang nappa selesai siddi geso, asera lampa. Tapi iya to toli mangajie, mangaji, mangaji matteru, sampai 1 bulan, 2 bulan, dena nagenna sitengnga jang nalettu siddi geso. Padahal pada-pada mati batena mangaji. Iya matoro wettu napake, tapi kenapa bisa cepat sampai? Itu keistimewaan yang diberikan oleh Allah. Makanya engka tu naseng pattarekae makkeda atwalul waqti. Engka wettu iko mola tennia nolai tauwe. Okko mopi linoi. Iya idi pawirid e pasti tisseng. Ko biasaki engka wirid, engka sikkiri, take baca la ilaha illallah. Biya ko tauwe biasa bacai. Lettu ni aji di siratu. Ledding de payya na lettu nangka mopi jero leme te de pa na lettu. Kenapa? Tannia lalengnge to laeno la tauwe. Engka laleng natarongi Puang Allah Ta'ala. Dimensi-dimensi waktu itulah yang ada di dunia dan itulah ulama kita masuk ke situ. Jaji de nawedding to herangnge tu makkeda engka tau nulle patemma korangnge katellu siesso. Makkedaki idi, ai dega tau kapau-pau mi tu ko katellu napatemma korangnge siesso, siganrusuki lagi bacai jijang. Iya cocok ni tenne iya molae pakkapala korangnge tanai ni gare. Kasiaga temma korang. Ngere. Memang beda, Pak. Termasuk sikkiri. Iya ko tillaumu iya tu sikkiri, lettu iya tu. Kemudian yang kedua, aja na tu mabela, iya ko engka PNS pegawai, mappaguru ko Pangkajene rara lai mutasi lo Pitu riase. Iya ko bunga mammotoro itu mapeddi ulu. Naganna sitengnga uleng ko tu mammulani macawe nasedding. Makkomo tu gaganna sitaung narasakan, ah, macawe mi aje. Kenapa? Karena dikasih khususia. Tania wettue irubah. Perasaangnge engka memettui polaiang ileang. Inilah yang nanti di hari kemudian juga dipakai. Engka tau lokko suri monri lo tama suruga, macawe mi lalengnge nola. Iyatu ampai makkeda pada billa takkajue, padahal iya matoro nola, tau leangnge iya matoro yola idi. Makkiro. Karena jalurnya engka lorong nola alena, padahal di dunia ini. Iya ko tabukka iyaro tissengngi taruntu, iyatu napake to panrita itu. Iyanatu nangka makkeda wedding siruntu walaupun jarak jauh. Aja na je to mabela, iya ko to mannipi to matinro to katulu-tuluki. To pole Juppang da malao lisu. Na 5 mi menne matinro. Ire. Padahal ita lewe lokkoro. Itu ada waktu. Tapi aja no bahas ladda iyaro, memang papahangiki, makkeda engka tu aga-aga tennia iyaro yola nola tauwe. Tapi bagi yang mengamalkan terus zikir amalan, pasti taruntu matu itu. Iya, ya ko tapannennungammui taruntu, ya mi ko leppangi, de taruntu itu. Nah, maka itu. Makanya Bapak Ibu sekalian yang punya wirid, lakukan terus. Tapatterui. Iyaro tuli massikkiri baca la ilaha illallah ke 100, tapattennennungengi. Cedde mi tu wettu tapake nalettu, iya tu baca qul huwallahu. Iya mi tu ko pammulangi na marejji. Baca qul huwallahu ke 1000 nasabba, tapaga. 1000 ibaca Muhammad, namia lo sitengnga, lebbi sitengnga jang, nappa lettu. Makkomo tu ta amalkan, ya ko nadapi ni 40 essona titangi jang, weh, cinampa mani. Selesai ni. Nah, itu. Pada-pada mopi ko lino he. Engka laleng tola tu de naolai tauwe. Iya. Iyanatu nabiasa waccara maneng ka ko komentari ko Facebook e. Engka tau panrita ko Jawa, laowi Mekkah, manci guru pengaji ko Mekkah. Walli namanya Syekh Mahfud Termas. Napatemma korangnge 30 geso, pallawangennami mangaribi issa. Jadi pas pura massempajang sunna issa, massempajang sunna mangaribi, monrinna mangaribi, natutu ulunna sarubeng sibawa imanna Masjidil Haram, nabacai Fatihah lettu Qul a'udzu birabbin nas, nalegga sarubenna pas bang issa tauwe. Iya ko akkalami pakeangngi to makkeda de na mungkin itu. Engka ga tau iya tu nasijammi ati. Na 30 geso. Ah, itu namanya atwalul waqti. Engka ipolaiyangngi wettu, tennia ro tola. Iya. Itu jadi, tapahangi, papahangi ki. Makanya amalan itu perlu ditelatenkan. Iya, iya di mangkai sikiri, tasikiri. Engka tu biasa Bapak Guru makkeda baca salawat Jibril ke 1000. Iya ko bunga ibaca iya tu Pak Bu. Me 15 menne iya tu nappa genna tu 1000. Kato tu dapi 20 menne nappa dapi 1000. Iya ko tabaca, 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 makko matu nara 10 meni 1 menne. Makko mo tabaca, tabaca 7 meni menne. Na selesai tu 1000. Iya ko mane makkeda mana ke 7 mi menne ubaca. Karena memang ada jalur yang kita dikasih. Iya. De nulle rasakannya tu tepa ko tania ahli zikir. Nah, ini jadi utamanya tomatoa-tomatoakku yang kayak hadir kue. Nana toi ni ceramah. Tuh. Iya, oh macam ini aku Pangkajene pengajian ini luar biasa. Jadi makanya upasang. Kemudian saya kembali, makkedaka onna, iyaronna makkeda de nawedding makkaroba ko masigi, iyaro lahan masjid itu memang hanya wakaf untuk masjid, tidak boleh ditempati berkurban, tidak sah. Itu pendapatnya Imam Syafi'i. Ulama lain membolehkan, bisa dimanfaatkan. Jadi nengka kama matu paccarama makkeda namotu mabbalu-balu ko pekaranganna masigi de to nawedding. Ah, kada ho pendapat Imam Syafi'i. Iya. Namoje ti ya masigi ta, Pak, ko pendapatnya Imam Syafi'i mutlak melo ipake bahaya toe. Apa iyaro ka batu cella, batu apa sih, batu bata ya? Iyaro ka batu bata pole ko tanae. Na iyaro tanae ka sicampuru najisi e. Na iya ko engka tana sicampuru najisi, mutanajisi asenna. Na iya mutanajisi de nawedding onri massempajang. Magani. Na masigi tana batu cella na ipake we. Jaji de na nawedding onri massempajang. Nalai deceng nengka pendapatna Abu Hanifah, makkeda iya ko engka najisi na pura itunu paje maci najisi. Nalai deceng na itunu batu cella e nappa ipadekke. Itu kare. Iya, itu kare. Jadi itulah fikih. Magi lao bahas iye, supaya maloang masakkai pahatta makkeda, oh, iyaro pe okko agamae engka dua tellu pendapat dan ini alasannya. Yang membolehkan ini, yang tidak membolehkan ini, magi nengka palabai. Jaji, iya ko engka pendapat, tangkalinga jamo tappa makkeda, wah, Nabitta naro makkeda, makkeda, jolo, jolo, pakanjaki moi. Gitu. Aja na teppa marajaewa, maega tu makko apa, makkokkoe. Apalagi tu tau baru magguru e. Makkeda metti je guru ta Kali Sidenreng almarhum, ko engka tau cedde minessa tu magala mappasala. Apa iyana de napada nisseng, tetta napasala. Gitu. Makkiro. Jadi usahakan ya, onna iya karobae we, iya ko iya ka, yale rippana, makkoe. Iya ko manessaki memang karoba, ianjurkan itu tauwe aja nattoba. Iya. Aja to nakkellu. Fungsinna aga? Supaya sininna iyaro watakkalewe nasaksikangngi karobana. Iya nagagae, Pak, kui tafsirkangngi haddesa e nigettang lao saliweng bettuanganna de nako bakkaroba itaro. Ina makaha. Maka lo, istilahnya pemaknaanna, makkeda, berarti iyaro watakkalewe ko to memang kasiwiang mancaji sabbi. Itero makkeda Nabitta, orang yang mau berkurban itu jangan memotong, dianjurkan untuk tidak bercukur. Aja muakkellu. Namada manrasapo ni atu idi ku malampe ceppi na magele. Ko mai janggo e, ko mai tau de na mabiasa. Wah, kalelle apa tu stase. Kanuku loro cia apa aja. Bekoni. Makanya tu nakada dianjurkan berarti sunnah. Iya ko de ni pigau berarti makruh. Kakkabalikanna sunnah itu, Pak, makruh. Pada ko tamaki masigi na je atau tetap pala yolo sunnah. Tapi ko je biota, makruh. De tamadosa. Demi natollolongeng appalang untuk persoalan ibadah itu. Iya na mega makkokkoe ko tania sunnah bid'ah. Magani. Iya ko makkedai makruh, de natama neraka, de namadosa. Demi nalolongeng appalang koro perbuatangnge. Tapi iya ko makkedai bid'ah, tama neraka. Nah, iya natu namega ladde tau makkokko tama neraka. Iya, oh, makaega. Baca tahlilangi tama neraka, mayasinangi tama neraka. Karena yang dia tidak pakai makruh, bukan hukum dia pakai, tapi kaidah, makna bami. Sunnah bid'ah. Ah, iya na mega. Iko engka gaga aja tapodang, aja takkada. Aga poda bali, aga hukumna. Iya ko makkeda de wissengnge, selesai na tu pale. Pada to misseng. Iya ko makkeda bid'ah, bukan hukum. Bid'ah itu bukan hukum. Tania hukum, yasengnge bid'ah, yasengnge hukum, wajib, haram, makruh, mubah, sunnah. Lima mi. Jadi engka tau mamparang ni, ko engka gaga tajama tatanai banni, aga hukumna? Iya ko makkeda bid'ah, kada, ah, guru ko jolo, tania hukum ya tu bid'ah itu. Nah, itu yang perlu dikasih tahu. Iya ko makkeda sunnah, ya alhamdulillah. Iya ko makkeda makruh, de to tu pe umadosa. De mulolongeng appala. Selesai kan? Ya makkiro. Pada ko puraki matu massempajang issa na de tassempajang sunnah. Makruh itu apa sunnahnya itu sholat empat rakaat sesudah isya. Kan Kan sunnah. Neko sunnah de dipigau berarti makruh. Manreki, lima abiota tapake. De tamadosa, demi talolongeng appala sunnah menggunakan tangan kanan. De tamadosa. Jadi, iya tu na mega tau naruntu te manre lima biura napake tappa makkeda masuk neraka. Wah, tappa neraka samanna alena mappunnai. Degere. Ini yang saya harus luruskan ini. Sebab magampang ladde tauwe makkokkoe mabbicara neraka, bicara surga, bicara hukum masuk neraka, berdosa. Padahal dia tidak melihat hukum. Iya. Nah, sisale, Pak. Jadi, itu pasangi. Engka to pendapat makkeda de, tania je tau meloe makkaroba yatte mattoba makkellu, iyaro sapi melo yakkaroba yattengi kellu. Nangka ga tau makkellu sapi. Ya, ya, gitu. Iya, deh. Itu. Nangka pendapat makkoro to, iya, dia ditoba. Tapi iya ko domba ka cocok ni kan kebulu-bulunna to. Ah, makkiro. Jadi itu anunya. Jadi dua rupa tu. Iyana tu na. Kemudian, penting tu sampaikan iye. Makkeda iya ko makkarobaki. Iyaro iya maderri patakkajenna ka makkeda, idi paggere makanja ladde je tu ko idi gere sapitta yang masuk bagian di situ. Agguruiwi maggere sapingnge napada motu. Toh? Cuma memang kan igabung idi, tamanissa ya. Itambah-tambahi mai cedde. Idi tu makkeda. Tadi saya sampaikan, untuk sholat Isya sitongenna, dena marigaga tu igetteng lao monri wettunna cedde. Engka nengka Nabitta, ini hadis sahih, Bapak. Engka nengka Nabitta, tania awal waktu Isya naonroi massempajang. Tette-tette asera liwe nappa massempajang Isya. Nappa giling Nabitta purana mabbere selleng, napodangi sahabat, niga ko monrinna? Abu Bakar, Umar, sibawa Sayyidina Ali bin Abbas. Eppa. Makkeda Nabitta, "Sahabatku, bikine de wakkitaurengngi ko memberatkan lokko ummakku, iya sempajang Isyae makanja iko makkoi naijama." Nabitta ro rampe. Jadi, iya ko engka kegiatan, Pak, de tu namarigaga Isyae igetteng lao monri cedde. Iyami ko mangaribi meta getteng lao monri tu labarangi. De, Isyae mi. Iya. Iya. Jadi, masero lebbi itu. Ko ipasoroi, ko engka kegiatan. Magai. Namatanre-tanre appalanna. Nasaba matanre ti tantanganna. Iya namalala wenni sempajang Isyae, mammulani melo tabbawa tu. Pak, megani melo manre, melo matinro, matakkoni magani, mengkalalo nasa matinro-tinro na jolo, mepi subuh matu untuk mata, massempajang tahajud to, na sitongenna wedding sa, wedding. De na salah iya tu, Pak. Parellumi matika ala barakkai. Nah, makkiro wedding sa. Dega iya tu makkeda purani labani Isyae. Iya wettunna Isyae lettu cappa'na waktu, aga senna? Nadapi wettu pajaru kasif. Apa de tu pajarangnge dua. Engka pajaru kasif, engka pajaru sadik. Yasengnge sadik, titti makkoe. Lappa, iya ko kasif, tettong. Engka tu mallaure makkoe, biasa tellu. Iya tu pajaru kasif asenna. Gangkami iya tu Isyae tu. Iya naliweng iya tu, tamani subuh e. Itu. Iya mala iya ko engka tau moto massempajang Isya tette 2 wenni. De na marigaga. De, assa Isyana tu. Pada meko massempajang loroki sitengana tellu. Assa. Tanniami pammula wettu yonroi. Tapi assa engka lalo haddese'na Nabitta makkeda, iya ko sempa mopo roko nappa battauwe wettu sempajangnge, Iya mo nasempamo ko malai sirakang, pada ko massempajang mopi tu ko wettunna. Apa magai, engka mopi ulunna ko wettue, wano mo ikko nattamani ko assara. Kan makkiro, tapi tetap dihukumi sholat pada waktunya. Engka lalo ko fikih ubaca, Pak. Kitab fikih, penjelasan tau panrita. Iya ko meki mabbere jama siba beneta. Majjenne ki idi, selesaini majjenne, namatangnga makkunrai majjenne. Makkeda iya ko utajeng iyaro makkunrai majjenne, lebareng wettu. Mestinna tu makkunrai napodang memanni lakkainna, mabbere jamaki matu sempajang. Suroni massempajang laiyolo. Massabbopi benena, itu dihukumi istrinya tetap ikut karena sudah dia minta tadi untuk ikut. Oke. Tapi aja tosi tamacapa toli malai makkoaro. De, upapahangimi hukumna fikkie. Iya. Apa mega tu tau tappattama wettu, "He, he, he, pajani, pajani, bani teh, papisani." Kayak begitu. Padahal itu hukum fikih. Jadi ini penting ya. Kemudian, engka tu karobae makkeda tadi nawedding pabbenni. Bisa engka memang to hadis Nabitta. De nawedding naliweng tellumpenni tu kumonro ko bolae. Tapi imonri mani tu napalaba si Nabitta. Iya wettunna cedde tau makkaroba de napalabai Nabitta ipabbenni daging karoba. Megani tau makkaroba, megani selleng, megani madeceng, megani karoba, nabolehkan Nabitta. Yang penting bagiatta wedding monro, namo monro sitaung. Iya miko makurangi tau makkaroba ko tu kampong na cedde daging, aja tapabbenniwi, tabbagian. Karena itu fungsinya kurban. Apa iya tu karoba ya, Pak, makurang-kurang itu tu tau wedding jamai. Iya natania tau makanja to ngeteppa namagai. Dita yelliangeng. Idi melli sapi, purai gere, yabberengngi. Nama-namai gare. Iyo, poko tau mappabbotting, alena melli, nappa nagere, alena mato manre. Iya karobae, idi melli, nappa purai gere, yabberengngi. Jadi metto tau de namalappa atinna. Iya, makana engka tau cia makkaroba tau sekke iya tu. Iya. Iya. Jadi taggangkuleangengngi pae di tau anu tau mampu-mampu e makkaroba. Iya. Apalagi ko nappelo ni dua buku siesso, kennani laleng itu. Iya. No? Tapi engka to tu maladde, pada engka sapi de nakkaroba, gimpe to iya tu. No. Iya. Iya. Iya, nangka pada engka sapi de nakkaroba, pada engka gimpe iya tu. Iya, manang kemana makko. Iya. Iya, ta? Iya. Ta usahakan ya, usahakan ya. Iya. Itu kuncinya, Bapak sekalian. Penutup terakhir, aja idi pagere, Pu Imang pasangi, aja tappitangi kasi sapinge tagere ko sibawanna. Nattella datu Nabitta. Itu akhlak penyembelihan. Maka ega tau napatatto-tatto sapinge nappa naripung okoro nappa najeje ku olona sibanna lala matana sapinge mita sibanna makko. Aja. Iyanatu naseng Nabitta, jangan engkau membunuh dua kali binatang. De metto tu namettenna sapinge ko purani nita sibanna gere. De namelo. Dari situlah para ulama makkeda, iya ko de mulle siserrippungi, alengngi karoro murenringeng. Telliki appe terpala, tagetta bawanni iyaro, tatutukengngi narekko meki magere, tapammulo pole misalna. Upomi ko ke pesantrengnge, de waggere ko de napura rippu maneng. Poda metto kada peliureng maneng asapinge. De ugere ko de napura rippu maneng. Supaya de gaga sibanna mita iyaro, sibanna gere. Sebenarnya lebih utama. Iya, nappa ni de tu nawedding, yale tawa paggere, diharamkan penyembelih itu mendapatkan upah sembelihan. De nawedding. Iya. Mapeddi ulu ni Pu Imang. Tapahang ya? Lettu bicaranna hukum. Lettu bicaranna makkeda itu diharamkan mengambil upah dari penyembelihan kurban. Tapahang ya? Jaji de nawedding mala saro okko gerena. Artinya, yako makkedaki talengngi tawana paggere'e, berarti itu upah. Jadi carana ko ciaki mancaji upah, akkeda bani, talengngi daging passidekka Pu Imang. Selesai. Boleh, namo apa na talengngi majenang katululunna mi alengngi mange. Atau je tu tau mabbere maka kunru. Iya. Na degaga ise'na tu kulunna. Itette pole yolo buku, itette pole ase tanru, pole banre banginna, pole yawa isi. Na degaga bu ise'na iya tu. Jadi iya tu te tuli malengi Pu Imang ulunna tau sekke ben iya tu. Aja na juku khasna talengi Pu Imang. Iya, tapi aja takkada saro gerena, akkadaki sedekah atau hadiah. Ah, de nawedding ko makkedaki upah, nasaba iya ko upah gajinna, itu ndak boleh. Tapahang ya? Seko niro kapa di? Iya, pamagi-magi na pabarak. Lam yakrabanna musallana. Suroni aja na macawe pole masigi. Iya. Jadi parelluki matika. Makkeda ustaz, kega naji yaseng tau mampu. Saba maddupa-dupa toje. Makkie. Iyaro yasengnge mampu, tania ukurang pakkita mata bawang nawedding yaseng mampu tau. Mewakili segenap panitia mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada Gurutta. Semoga apa yang nantinya disampaikan oleh beliau itu dapat berberkah dan dapat kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Amin ya rabbal alamin. Hadirin dan hadirat jamaah yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk mengefisienkan waktu, marilah kita mendengarkan ceramah agama yang akan disampaikan oleh Gurutta Muhammad Yusuf, S.Sos.I, Ketua Tanfiziyah Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang. Kepadanya dengan hormat kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat maghrib yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ri lalenna iya wettu cinampae, pallawangenna mangaribi issae, ipakkegunai untuk ta'lim. Mudah-mudahan iya wettu cinampae, kedua tellu paddissengeng weddingngi lolongeng, yang bisa weddingngi pake. Utamanya kan iya ko to mabbicara amalia, nasaba bulan ini adalah bulan Zulqa'dah, untuk iyattamai bulan Zulhijjah. Iyami masaworo lai rampe sitongenna adalah masalah kurban, masalah karoba. Naiyakia sitongenna ko to mabbicara karoba, iya masalaewe tau-tau sitongenna ijama. Jadi iyaro karobae amalan yaregga siddi pakkasiwiang nassuro Puang Allah Ta'ala. Satu. Satu. Jadi, iya karobaewe pakkasiwiang tau-taung ijama. Cuma memang sitongenna ko pahala, degaga tau panrita mulle tetapkangngi secara mutlak makkeda iyaro pahalana karobae sekoe. Naiyakia engka haddese rampei, walaupun matu na de nasamaturu maneng tau panrita makkeda haddese sah. Engka haddese rampei makkeda iyaro pahalana karobae itu sejumlah bulu binatang yang kita kurbankan. Iya ku yale akkalebarakeng iyaro berarti iya masalah de kaka degaga tau mulle bilang iya tu bulu-bulunna olokolo nakkarobangi, tidak mungkin. Jadi bettuangenna engka tau panrita makkeda, sitongenna pahalanya kurban itu tidak bisa dihitung. Nah, iyaro. Tapi iyana haddesa e nala to dasar tauwe makkeda iya idi tau mampue. Makanja ko mega i saping igere. Ko makkarobaki, ya ko bembe, makanja ko mega i bembe. Jadi nasaba iya tu karobae standar minimalna mi ipau, degaga standar maksimalna. Jadi ero ko agamata makkedami iya ko saping pitu tau wedding tama, tujuh kepala keluarga yang bisa masuk. Iya ko bembe siddimi, tapi de nakkeda ciddi tau, makkeda tujuh nama. Jadi itu standar minimal. Iya ko tulle tanggungngi siddi saping, siddi keluarga, siddi tau, bisa. Makanya alena pangulutta Nabi Ibrahim itu makkaroba 1000 bembe, 100 unta. Sisemmi nagere ro, sisemmi wettu. Iya, kan de to pagatokko Pangkajene makkaroba 1000 bembe di. Iya, de to. De to pagaga. Iya, iyanaro ampai alena pangulutta Nabi Ibrahim yasengngi tau malabo, tau mabessa. Iya, salah satu alasannya itu. Jadi, iya tu ya ampai biasa urampe makkeda iya ko engka tau namelo melli saping, iya liwa e solina, engka tu saping makkokkoe makkeda ta 300 juta, nasiddi mi yelli. Makkedaka iya ko iya rogiki, mestinna iya ko sapi balika kaminang masoli 25 juta. Iya ko iyanaro na 100 juta ellinna sapi nganggolo e misalna siddi, iya ko sapi bali tellikang eppani na tuju. Weddinni tabage, makkeda ko desa ko ciddi tasuro gere, ko ciddi tagere. Kega mega bulu-bulunna eppa e sapi ne ciddi. Kan pasti mega eppa e to. Dena mungkin. Nah, iyanaro makkeda, iya ko to maddeke pahala, makkuiro. Jadi namotu beribadah sitongenna, engka to tau panrita ko menghitung-hitung. Kemudian yang kedua, perlu kusampaikan makkeda, sitongenna itu karobae engka kedudukanna nancaji wajib. Tapi dasar hukum mutlakna, dasar hukum awalnya itu adalah sunnah. Makanya makkeda sunnah udiyah, yasengnge sunnah udiyah, sunnah yang dilaksanakan di waktu duha. Itu ampai penyembelihan kurban itu di waktu duha. Ampai makkeda sunnah udiyah. Tapi iya karobaewe dasar hukum awalna sunnah mi. Tapi wedding berubah mancaji wajib. Kega? Narekko mancaji nasar i. Tinja. Na engka tau panrita, iyana penting usampaikan. Nasaba ini yang masaworo. Engka tau panrita makkeda, iya ko engka tau makkeda, siselleki makkaroba, iya taungnge iya asekku tama, tau pemeng asenna lakkainna, tau pemenna si asenna benena, engka patamai iyaro nasar. Termasuk kurban, aga jero asenna, arisang, arisang kurban di uleng-uleng. Engka patamai nasar iya tu. Ada ulama yang menganggap itu nazar. Engka baca ko kitta, napatamai nazar iya tu narekko bulanan. Makkedami di mangeri sakkaroba. Nah, kemudian, iyaro nakkarobae, Abu Hanifah mitu makkeda wajib. Nasaba ka iyaro Nabitta engka haddesa na makkeda nanigi-nigi tau mampu makkaroba, nadapi wettu akkaroba na de nakkaroba, poda banni aja na naddepperi bolana Puang Allah Ta'ala. Lam yakrabanna musallana, suroni aja na macawe pole masigi. Pada ko engka tau makkeda, iya ko bahasa kassara'na ero, aka bahasa halusu'na ero. Iya ko bahasa kassara'na tau makkeda, nengka tau mampu makkaroba na de nakkaroba, poda banni aja na nalo masigi. Iyanaro bahasa kassara'na ro. Iya. Jadi, parelluki matika. Cuma makkeda Ustaz, kega naji yaseng tau mampu? Saba maddupa-dupa toje. Makkie. Iyaro yasengnge mampu, tannia ukurang pakkita mata bawang nawedding yaseng mampu tauwe. Engka tau pattellu tingka bola batunna, engka otona, tapi degaga duina. Engka. Jaji aja takkeda tau pagaiyaro mabbola batu engka otona de nakkaroba, de, degaga di nasitujuangngi, degaga di nakatenni. Iye. Nasaba dena napada biasa te mappiara sapi maneng. Iyo, moto-moto tariolo passapi maneng, sapina nagere, yopo makkokkoe ka de. Iya engka tu tau ko itai bolana biasa-biasa. De to gagana tapi mega dina ko bangnge. Pekkoni. Ah, iya. Jadi sebenarnya engka nanala tau panrita kaidah sederhana. Iyana riakkatenni makkeda iya nengka modi mugenna muakkarobang. Na de'to namakkinrekko untuk melli anre makanan pokok untuk keluarga dan dirimu, maka itu dimaksudkan orang yang mampu. Iya. Jadi engka di genna tapake makkaroba, na iyaro di e ko takkarobangi, de'to natinreng nganre untuk tapanreangengngi anakta sibawa keluargata. Jadi iyatu PNS, marejji-rejji tu sitongenna, Pak. Na deje nasogi iyatu PNS, tasekkammai tau sogi. De, ya, de, iyatu PNS, Pak. Na manessa je tu gajinna. Na kongka anana tellu massikola. Apalagi ko pura toni mala kredit ko bangnge. Meloi waja uleng-uleng. De tu tasekkammai makkeda PNS-nya tu ampa ya. Biasa upa-upa makkeda, iya tu sekka pittara, iya tu sekka e. Wedding iya tu PNS malolong sekka. Narekko keadaannya miskin, walaupun dia PNS. Aja na to mabela. Ada petugas, Pak, podanga. Mabbicara langsung sibawa iya. Makkeda iyaro tabung 3 kilogram ya, Pak Ustaz. Di PNS itu tidak boleh. De nawedding nalli sitongenna iyatu. Nako melo rekeng, tapi iyatu penjual batagor e wedding. Wedding nalli iyatu tabung 3 kilogram e. Na iyaro penjual batagor e, narekko nabalu iya anunna na 300 sebbu, tarala siesso, berarti kali 30, 9 juta. Namo nama kere, na siami gajinna. 2 juta lebih, ko PNS. Itu kere. Namo nama kere. Ini yang orang kadang tidak pahami, Pak, Bu. Sehingga tuli nanggai makkeda, PNS itu mako-mako, onro tona PNS itu lima peddi ulu. Pak, tuli yasengngi tau sogi. Dena namelo te bantu nasa PNS mo. Engka pa maladde bali bolana tuli lao to pemminreng okkoro. Itu kere. Nama-nama kere. Jadi keadaan ekonomi ini harus memang ditahu, Pak. Iyo pui di pabisnis e kan magampang. Iyaro dalle teka mappole-pole ammo. Iya PNS e dega yaseng. Ya, manessa gajinna. Makkiro. Kecuali yang memang tinggi kan. Iya, ko engka PNS aja mau tersinggung. Iya. Ini yang harus saya sampaikan. Jadi aja takkada masa PNS de nakkaroba. Iya, ko de metto gaga. Aja. Iya, aja. Ko de metto, Pak, mega to tu tau teppettiti nasa idi mi paggalung-galungnge na make na poleangnge tu paggalungnge aja na. Aja na. Ko malongi galunna. Iya deh. Jadi aja takkada masa akko de, tidak boleh. Jadi iyaro yasengnge mampu engka di wedding genne tapake makkaroba, na iyaro anrena keluargata makanang pokokna, bahkan pakkamaja sikolana anakta de to tinrangengngi kongka, na iya nanti yaseng tau mampu. Tapi iya ko de, namo mattingka bolana, na de ni anre bola. Ya, makkiro. Ini yang harus saya sampaikan. Iya, nasaba mega tau kasi masyarakat itu de napaham. Iya. Kemudian, Abu Hanifah natu makkada, waji iya tu karoba. Nasaba iya naro na dasar makkada wena iya tu le mabbere jama ko masigi na waji iya tu he. Na iya ko yatteni te maddeppiri masigi ko de ko mampui makkaroba na de nakkaroba berarti anu waji iya karoba he. Apalagi inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Ayat tu rampi, iyana menurut alena Pangulutta Abu Hanifah. Iyanna mua ulama leangnge de sapaka Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hanbal. Ina makkeda manengngi ha sunnah. Iya. Iyaniro nabitta ko makkarobai, dua bembe nagere. Jadi ko makkedaki sapi ke nagere, nabitta ko makkarobai tania bembe mi. Bembe nagere, tapi tak dua. Ciddi nagere untuk alena sibawa makkedai, kambing ini saya kurbankan untuk diriku, haza min Muhammad wa ali Muhammad. Toh, jadi ini saya kurbankan untuk diriku, istri, dan juga anak. Siaga ni tau tama ko makkiro? Siaga bainena Nabitta? Tambah anakna siaga? Jadi iyanatu nakkeda iya ko to makkaroba, weddingngi paccio keluargae. Carana deni teppo senna. Makkedami, iya karobakue uniakangngi ampalanna untuk aleku, istri dan anak-anakku. Jadi iyaro idi tamai asatta lolongengngi sunnah kifayah, sunnah ainiyah asenna. Iyaro beneta sibawa anakta ipaccioe namanya sunnah kifayah. Jadi idi nalolongeng sunnah ainiyah. Jadi namotu sunnah dua to, engka yaseng sunnah ainiyah, sunnah kifayah. Wajib makoto, engka fardu kifayah, ada fardu ain. Nah, jadi makkiro, jadi tapaccunni beneta. Tapi iya ko mampuki genna dua aseng, tapatamai dua aseng. Iyami ko ciddi lakkaita na tapatama. Apa engka pendapat, tapi pendapat lao tungke. Makkeda iya ko makkarobai makkunrai na alena tama, tania senna lakkainna tapatama, karobane tu untuk alenami. Iya ko lakkainna, weddinna paccio benena sibawa anakna. Iya. Iya ko makkedaki na iyami massapadi, Ustaz, namo idi massapadi tette toki baine de tabarubah mancaji lakkai. Iya. Kita paham ya. Jadi, apa mega to tu maega alasanna. Jadi itu anunya kuncinya. Jadi usahakan. Kecuali nasar, tinja, nattengngi pangulutta Imam Syafi'i, iya tu tau makkarobai mengambil bagian. Termasuk Ahmad bin Hambal wita. Dena palabai. Jadi, iya natengka tau makkaroba natinja, tabbagian maneng, tassidekka maneng ni daginna untuk Bagiatta iyaro. Iyanna moko iyaro pitue tau makkaroba engka malengngi daging okoro, apa tabbage manengngi di dagitta, de'na marigaga nasaba kita mendapatkan sedekah daging. Tapi de'na pole okoro bagiatta. Paja ko to makkaroba, Pak, ibagi pitu jolo sapingnge. Nappa iyaro siddi bagiangngi bagi tellu si. Iyako nasar de, bagi pitu bammi, iyaro nasar, iyaro nasi de, iyaro tau ko manas, nasedekah maneng. Makkiro. Tapi tausahakan inang katala cedde ko tania nasar. Untuk berkahnya kata Rasulullah. Jadi, tale cedde, iyako makkeda ade tau poji dagingnge, namo sitengnga kilo mitala anakta tona taleng, supaya nalai barakka'na karobana. Ya, oke. Jadi, itu untuk kurbannya. Iya. Apa mega mo jamaahna masjid aga je sene Uju Macinna ya. Nurul Ittihad Uju Macinna. Okko gi masigi makkaroba. Okko pakaranganna masigi e. Di luar, Pak, di? Oh, iya. Oh, upalempureng ya. Engka tu pendapat makkeda iya nengka tanah wakaf masjid ditempati berkurban itu tidak sah. Cicapi upakkoli, engka tu pendapat, polokko pangulutta Imam Syafi'i, makkeda iya nengka tanah wakaf masjid, naionroi makkaroba, de nassa karobana. Iyampai wakkutanang. Iya. Jadi, makkeda iya ko iyaro tanae, nawakkafakami te khusus untuk masjid, monroi makkaroba, maka kurbannya tidak sah. Itu bahaya itu, Pak. Nah, itu. Nappa nakapa tangkalinga? Iya tona tu susah, na kutuli to mala paccarama. Olo de na masussa, masussa si tau. Iya. Alasanna magai, iya tona tu nengka makkada namutu ko pakaranganna masigi, de tona wedding mabbalu-balu tauwe. Karena tanah itu adalah tanah wakaf yang memang peruntukannya untuk masjid. Iya, pendapat Imam Syafi'i itu termasuk bongkaranna, jendelana, aganna ko mai engka AC-na de na dipake, kipas anginna, ambala'na, de maneng nawakka pa untuk masjid, tidak boleh diambil. Iya ko de muanu lemma bawani ko tu. Aja mupake. Karena kenapa? Karena orang yang sudah mewakafkan itu ketika engkau mengalihkan tanpa minta persetujuan kepada orang yang mewakafkan itu muwakifnya, maka kau akan bertanggung jawab. Nah, iyanatu, tapi iyanatu gunana pikkie, Pak. Tapi engka tau panrita makkeda, "De je nakkoro katana." Iya ko purani nawakkafa, kate kanu nabbereng. Kan gitu. Anu pura namabbereng, dimanfaatkan untuk masjid. Iya ko dena nipake masigi, daripada masola bawang. Palette loko masigi laingnge. Dipindahkan ke yang menggunakan. Menurut pendapat sebagian ulama. Makanya, iya ko makkiro kan manfaatna ni daripada masola bawang. Iya tona tu dasar, makkeda namo iya tu bulu-bulunna, aga nasanna, balulanna, balula sapingnge. Ipake makkaroba, de nawedding dibalu iya tu, diharamkan itu. Lai balu maneng idi to? Makanna maneng ni laleng. Makie. Iya tu ampai, Pak, karoba sibawa akika, Iyatu balulanna, termasuk akikah, itu akikah, iyatu balulanna sapingnge, iyatu ipake bukkurengngi bukunna. Kalau akikah. Jadi iyatu bembe ipake mahakeka, akikah bicara, tennia jo karoba. Iyatu bembe ipake mahakeka, daginna miala. Iyaro bukunna aja nipolo, laipaccure bawang koro tujunna padduppanna maneng. Pertemuan tulang, ipaccurengngi. Nappa yala daginna, bukunna itaroi, naibukku, yabbukkurenni iyaro balulanna, nappa ilemme, itu yang sunnah. Megani, megani mapeddi ulu. Engka penjelasan uruntu makkeda narekko engka anana ihakekai, na de'to gaga polo bukunna iyatu anana, bukunna iyatu olokolo ipake mahakeka, de gaga polo bukunna tu anakmu matu nalisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Kemudian magi iyaro balulangnge, balulanna ipake ya hakekangnge ro olokolo ipake mahakeka nibukkureng supaya anakmu itu tidak kena penyakit kulit. De nakennai lasa oli. De. Tapi makkeda pekkoni di Ustaz, naikonro apo ha? Iye, de namarigaga. Demi onna talai hikmana iya he. Jadi kan engka yaseng ilmu ada hasil manfaat dari perintah. Iyako hasil manfaat dari perintah, makkeda tauwe hikmah. Makanya ko makkeda ilmu hikmah, berarti paddissengeng iya engkae mubba polokko parentana agamae. Pada bawie, laiharamkangngi. Itu hukum haram daging babi. Tapi ketika ditemukan, maka ternyata daging babi itu mengandung cacing pita, itulah yang disebut dengan hikmah. Makkeda, oh, magi niatte bawie nasaba ternyata engka bahayana. Makkiro. Jadi tapaham ya? Jadi yang hasil manfaat dari larangan dan perintah itulah yang disebut dengan ilmu hikmah. Makanya ilmu hikmah itu susah. Nasaba anu de napita melo lai bicara. Paham ya? Anu tidak kasat. Nasaba isa'nami parenta, pada dottoro'e to, mana tuli nasuro massika gigi supaya aja nakenna ko peddisi. Misalkan begitu. Jadi itu manfaat. Berapa upo itu? Kenapa wanita dilarang kalau makan itu membuka bibirnya? Supaya suaminya pengantin baru setiap malam. Makkiro ko makkeme tu makkunrai ya te buka timunna, suruh pasirapakangi. Jadi makkomi tu. Iya. Supaya, ya, Pak, ya tu makkunrai narapa mo timunna kiase ko manre, namo tu timu riawa narapa to. Makkitu maknana. Itu hikmah. Ya riasa hikmah. Ilmu itu tidak akan didapat kecuali para ulama-ulama yang telah menggeluti ilmu begitu lama dan mengamalkan. Iyanatu ampai maka tu ega, Pak, okko kitta e biasa iruntu, makkeda, siapa yang membaca ini sekian kali, maka dia akan mendapatkan ini. Itu hikmah itu. Iyaro parenta isuromi massikkiri. Tidak ada penjelasan dalam hadis siapa yang membaca 100 kali, maka ada, degaga. Tapi kenapa ada yang menyampaikan itu? Karena dia sudah amalkan dan mendapatkan hasilnya. Sehingga itu yang diajarkan ke murid-muridnya. Iya namega napasala tauwe nasaba haddesa mi nasappa. Ini yang harus saya luruskan dulu. Iyana tu namega tau makkokkoe nasaba mappasileppomi, tumpu kulumi nasengnge gurutta Kali Sidenreng. Mabbaca haddesa'mi, nappa napasileppo. Nasaba de' ga haddesa'na, de' metto ga haddesa'na makkeda ko mubaca kasiratu makkoe, iya parentana haddesa'e makkeda, ini zikir diamalkan. Nasuromi bacai. Naka ulama baca 100 kali, makkua nalolongengnge. Iya bacangngi 1000, makkua nalolongengnge. Itulah yang diceritakan ke murid-muridnya. Jadi, iya ko engka tau pasale tu makkeda kibaca laqad ja'akum misalnya kasiratu, makkua ilolongeng napasalai makkeda de' gaga haddesa'na. Cocok ni, de' gaga haddesa'na. Tapi membaca laqad ja'akum itu ada hadisnya. De' mega passuroanna kada baca kasiratu, de' gaga. Tapi engka tau baca kasiratu, nalolongeng. Kan begitu. Jadi ulama kita dari dulu begitu caranya. Jadi itu tau panrita riolo makkeda baca kaseko, nasaba alena makkeda, engka tau makkutana, makoka iya nakenna ka lasako de, iya salawa mubaca kasirat, de' gaga haddesa'na tu. Tidak ada hadisnya. Namo maccenneki sappai makkeda ko mubaca salawat tibbil qulub, de' gaga makkeda siapa yang membaca salawat tibbil qulub 100 kali akan disembuhkan penyakitnya, de' gaga. Namo pekko bateta sappa haddesa'na. Tapi kenapa ulama menyampaikan? Karena pernah dia mengamalkan, kemudian dia dapat hasilnya. Dan dari penelitian banyak ulama, itu kejadian, sehingga dia mengambil kesimpulan. Pada ro podangnge makkeda nigi-nigi baca Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, ko massempajang sunna subuh. Paja mapeddi uttu tu, paja mapeddi lekka. Iya ko haddesa'na tasappa mappangewangi matteru. Tapi karena ulama kita mengamalkan itu turun-temurun dan mengajarkan kepada murid-muridnya, dan itu terbukti. Jadi, makanya ulama itu mengatakan hanya induknya yang dilihat. Iya, pada muji passeri didi. Iya ko ciddi mi passeri, ciddi mi didi. Aga gunana, paling apa lagate doccili mi. Tapi iya ko genna i 100, ya le passeri. Iya ko genna i 1000, weddingngi dangka passeri. Ini kan begitu. Ini kan begitu. Jadi semua itu begitu. Amalan-amalan dalam agama begitu. Jadi, aja ne tappai pasileppo iya gagae be. Makkeda kegi haddesa'na. Iya. Karena amalan-amalan itu dilakukan para ulama. Iya nona ko keke makoro, iya na tunang ke hadis tapaula. Makkeda nigi-nigi tau mahakeka na mapasse na sunna ko na nasu akikana anakna, makkedai toli makere-kere tu temmitai. Iyanatu nakkeda iya ko engka tau mahakeka suroi tambaiwi pabbumbunna tu golla, na macenni-cenni pabbumbunna, supaya tuli manyameng kininnawa tauwe mita wija-wijanna. Itu tapaul itu. Iya. Aja tatarima passolo supaya jama-jamangnge tajeng wija-wijatta. Ko to mahakeka. Idi sidakkai tauwe supaya anakta depa nasalasai nengka jama-jamang tajeng. Iya to ko mahakeka kita tarima passolo namui waja ko tu desa karakinri mettama. Itu semua adalah hikmah. Iya. Itu hasil penelitian ulama. Iya. Ajana kan di dalam agama itu ada tingkatan, Pak. Masing-masing tingkatan itu punya jalur. Tapi bagi yang belum sampai ke situ kan pasti tidak bisa. Upaseng. Dan ini saya harus wasiat pesankan. Karena nanti yang punya wirid, karena saya tahu jamaah-jamaah kita di sini, ada yang dari masjid ke masjid dan ada yang punya wirid-wirid khusus. Upasengi, orang yang baru pertama kali baca Suratul Waqiah antara Maghrib Isya atau Suratul Mulk, itu bisa waktu yang dia butuhkan sekitar 25 menit untuk membaca Suratul Mulk. Bagi yang pertama membaca. Tapi ketika orang mewiridkan ini surah, dia baca setiap hari, iya nagenna 40 essona tabaca, dena tu nagenna 25 menit tabaca. Nulle 10 menit, 5 menit na selesai. Kan biasa begitu. Pada mitu tuli mangaji e. Iya ko idi mangaji bia, mangajiki, malessi matoro ya sa batewe, makko mani bate balai, mangajiki sitengnga jang atau sijang nappa selesai siddi geso, asera lampa. Tapi iya to tuli mangaji e, mangaji, mangaji matteru, sampai 1 bulan, 2 bulan, dena nagenna sitengnga jang nalettu siddi geso. Padahal pada-pada mati batena mangaji. Iya matoro wettu napake, tapi kenapa bisa cepat sampai? Itu keistimewaan yang diberikan oleh Allah. Makanya engka tu naseng pattareka e makkeda atwalul waqti. Engka wettu iko mola tennia nolai tauwe. Okko mopi linoi. Iya idi pawirid e pasti tisseng. Ko biasaki engka wirid, engka sikiri, taki baca la ilaha illallah. Biya ko tauwe biasa bacai. Lettu ni aja idi 100. Ledding de payya na lettu nangka mopi jero leme te de pa na lettu. Kenapa? Tannia lalengnge to laenola tauwe. Engka laleng natarongi Puang Allah Ta'ala. Dimensi-dimensi waktu itulah yang ada di dunia dan itulah ulama kita masuk ke situ. Jaji de nawedding to herang itu makkeda engka tau nulle patemma korangnge katellu siesso. Makkedaki idi, ai dega tau kapau-pau mi tu ko katellu napatemma korangnge siesso, siganrusuki lagi bacai jiceng. Iya cocok ni tenne iya mulai pakkapala korangnge tanai ni gare. Kasiaga temma korang. Ngere. Memang beda, Pak. Termasuk sikiri. Iya ko tillaumu iya tu sikiri e, lettu iya tu. Kemudian yang kedua, aja na to mabela, iya ko engka PNS pegawai, mappagguru ko Pangkajene rara lai mutasi lo pitu riase. Iya ko bunga mammotoro itu mapeddi ulu. Nagenna sitengnga uleng ko tu mammulani macawe nasedding. Makkomo tu gagenna sitau narasakan, ah, macawe meji. Kenapa? Karena dikasih khususia. Tania wettue irubah. Perasaangnge engka memettui polaiang ileang. Inilah yang nanti di hari kemudian juga dipakai. Engka tau lokko suri monri lo tama suruga, macawe mi lalengnge nola. Iyatu ampai makkeda pada billa takkajue, padahal iya matoro nola tau leangnge iya matoro yola idi. Makkiro. Karena jalurnya engka lorong nola alena, padahal di dunia ini. Iya ko tabukka iyaro tissengngi taruntu, iyatu napake to panrita itu. Iyanatu nangka makkeda wedding siruntu walaupun jarak jauh. Aja na je to mabela, iya ko to mannipi to matinro to katulu-tuluki. To pole Juppandang malao lisu, na 5 mi menne matinro. Ire. Padahal ita lewe lokkoro. Itu ada waktu. Tapi aja no bahas ladda iyaro, memang papahangiki, makkeda engka tu aga-aga tennia iyaro yola nola tauwe. Tapi bagi yang mengamalkan terus zikir amalan, pasti taruntu matu itu. Iya, ya ko tapannennungemmu taruntu, ya mi ko leppangi, de taruntu itu. Nah, makitu. Makanya Bapak Ibu sekalian yang punya wirid, lakukan terus. Tapatterui. Iyaro tuli massikkiri baca la ilaha illallah ke 100, tapatennennungengi. Cedde mi tu wettu tapake nalettu, iya tu baca qul huwallahu. Iya mi tu ko pammulangi na marejji. Baca qul huwallahu ke 1000, nasabba, tapaga. 1000 ibaca Muhammad, namia lo sitengnga, lebbi sitengnga jange nappa lettu. Makkomo tu ta amalkan, ya ko nadapi ni 40 essona titangi jang, weh, cinampa mani. Selesai ni. Nah, itu. Pada-pada mopi ko lino he. Engka laleng tola tu de naolai tauwe. Iya. Iyanatu nabiasa waccara maneng ka ko komentari ko Facebook e. Engka tau panrita ko Jawa, laowi Mekkah, mancaji guru pengaji ko Mekkah. Walli namanya Syekh Mahfud Termas. Napatemma korangnge 30 geso, pallawangennami mangaribi issa. Jadi pas pura massempajang sunna issa, massempajang sunna mangaribi, monrinna mangaribi, natutu ulunna sarubeng sibawa imanna Masjidil Haram, nabacai Fatihah lettu Qul a'udzu birabbin nas, nalegga sarubenna pas bangissa tauwe. Iya ko akkalami pakeangngi to makkeda de na mungkin itu. Engka ga tau iya tu nasijammi tu. Na 30 geso e. Itu namanya atwalul waqti. Engka ipolaiyangngi wettu tennia ro tola. Iya. Itu jadi tapahangi, papahangi ki. Makanya amalan itu perlu ditelatenkan. Iya, di mangkai sikiri, tasikiri. Engka tu biasa paggurung makkeda baca salawat Jibril kasi 1000. Iya ko bunga ibaca iya tu, Pak Bu. Me 15 menne iya tu nappa genna tu 1000. Kato tu dapi 20 menne nappa dapi 1000. Iya ko tabaca, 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 makko matu nara 10 meni siddi menne. Makko mo tabaca, tabaca, 7 meni menne. Na selesai tu 1000. Iya ko mane makkeda mana ka 7 mi menne ubaca. Karena memang ada jalur yang kita dikasih. Iya. De nulle rasakannya tu tepa ko tania ahli zikir. Nah, ini jadi utamanya tomatoa-tomatoakku yang kayak hadir kue. Nana toi ni ceramah. Tuh. Iya, oh maccenni ni aku Pangkajene pengajian yang luar biasa. Jadi makanya upasang. Kemudian saya kembali, makkedaka onna, iyaronna makkeda de nawedding makkaroba ko masigi, iyaro lahan masjid itu memang hanya wakaf untuk masjid, tidak boleh ditempati berkurban, tidak sah. Itu pendapatnya Imam Syafi'i. Ulama lain membolehkan, bisa dimanfaatkan. Jadi nangka kama matu paccarama makkeda namotu mabbalu-balu ko pekaranganna masigi de to nawedding. Kada ho pendapat Imam Syafi'i. Iya. Namoje tia masigi tapa ko pendapatnya Imam Syafi'i mutlak melo ipake bahaya toe. Apa iyaro ka batu cella, batu apa sih, batu bata ya? Iyaro ka batu bata pole ko tanae. Na iyaro tanae ka sicampuru najisi e. Na iya ko engka tana sicampuru najisi, mutanajisi asenna. Na iya mutanajisi de nawedding dionri massempajang. Magani. Na masigi tana batu cella na ipake we. Jaji de na nawedding dionri massempajang. Nalai deceng nangka pendapatna Abu Hanifah, makkeda iya ko engka najisi na pura itunu paje mancaji najisi. Nalai deceng na itunu batu cella e nappa ipadekke. Itu kare. Jadi itulah fikih. Magi lao bahas iye, supaya maloang masakkai pahatta makkeda, oh, iyaro pe okko agamae engka dua tellu pendapat dan ini alasannya. Yang membolehkan ini, yang tidak membolehkan ini, magi nangka palabai. Jaji iya ko engka pendapat, tangkalinga jamo tappa makkeda, wah, Nabitta naro makkeda, makkeda jolo, jolo, pakanjaki moi. Gitu. Aja na teppa marajaewa, maega tu makko apa, makko koe. Apalagi tu tau baru magguru e. Makkeda metije guru ta Kali Sidenreng almarhum, ko engka tau cede minessa tu magala mappasala. Apa iyana de napada nisseng tattana pasala. Gitu. Makkiro. Jadi usahakan ya, onna iya karobae we, iya ko iya ka, yale rippana, makkoe. Iya ko manessaki me makkaroba, ianjurkangngi tu tauwe aja nattoba. Iya. Aja to nakkellu. Fungsinna aga? Supaya sininna iyaro watakkalewe nasaksikangngi karobana. Iya nagagae, Pak, kui tafsirkangngi haddesa ini, nigettang lao saliweng bettuanganna de nako makkaroba itaro. Ina makaha. Maka lo, istilahnya pemaknaanna. Makkeda, berarti iyaro watakkalewe ko to memang kasiwiang mancaji sabbi. Itu ero makkeda Nabitta, orang yang mau berkurban itu jangan memotong, dianjurkan untuk tidak bercukur. Aja muakkellu. Manra sapo ni atu idi ko malampe ceppi na magele. Ko mai janggo e, ko mai tau de na mabiasa. Wah, kalelle apa tu stase. Kanuku loro cia apa aja. Bekoni. Makanya tu nakkeda dianjurkan berarti sunnah. Iya ko de nipigau berarti makruh. Kakkabalikanna sunnah itu, Pak, makruh. Pada ko tamaki masigi na je atau tetap pala yolo sunnah. Tapi ko je biota, makruh. De tamadosa, demi natollolongeng appalang untuk persoalan ibadah itu. Iya na mega makkokkoe ko tania sunnah bid'ah. Magani. Iya ko makkedai makruh, de natama neraka, de namadosa. Demi nalolongeng appalang koro perbuatangnge. Tapi iya ko makkedai bid'ah, tama neraka. Nah, iyanatu namega ladde tau makkokkoe tama neraka. Iya, oh, makaega. Baca tahlilangi tama neraka, mayasinangi tama neraka. Karena yang dia tidak pakai makruh, bukan hukum dia pakai, tapi kaidah, makkeda bami. Sunnah bid'ah. Ah, iya namega. Iko engka gaga aja tapodang, aja takkeda. Aga poda bali, aga hukumna. Iya ko makkeda de wissengngi, selesai na tu pale. Ko de to missengngi. Iya ko makkeda bid'ah, bukan hukum. Bid'ah itu bukan hukum. Tania hukum, yasengnge bid'ah, yasengnge hukum, wajib, haram, makruh, mubah, sunnah. Lima mi. Jadi engka tau mamparang ni, ko engka gaga tajama, tatanai banni, aga hukumna. Iya ko makkeda bid'ah, kada, guru ko jolo, tania hukum iya tu bid'ah itu. Nah, itu yang perlu dikasih tahu. Iya ko makkeda sunnah, ya alhamdulillah. Iya ko makkeda makruh, de to tu pe umadosa. De mulolongeng appala. Selesai kan? Ya makkiro. Pada ko puraki matu massempajang issa na de tassempajang sunnah. Makruh itu apa sunnahnya itu sholat empat rakaat sesudah isya. Ka sunnah. Neko sunnah de dipigau berarti makruh. Manreki lima abio tatapake. De tamadosa, demi talolongeng appala sunnah menggunakan tangan kanan. De tamadosa. Jadi, iya tu na mega tau naruntu te manre lima biura napake tappa makkeda masuk neraka. Wah, tappa neraka samanna alena mappunnai. Degere. Ini yang saya harus luruskan ini. Sebab magampang ladde tauwe makkokkoe mabbicara neraka, bicara surga, bicara hukum masuk neraka, berdosa. Padahal dia tidak melihat hukum. Iya. Nah, sisale, Pak. Jadi, itu pasengnge. Engka to pendapat makkeda, de, tania je tau meloe makkaroba yatte mattoba makkellu, iyaro sapi melo yakkaroba yattengi kellu. Nangka ga tau makkellu sapi. Ya, ya, gitu. Iya, deh. Itu. Nangka pendapat makkoro to, iya, dia ditoba. Tapi iya ko domba ka cocok ni kan kebulu-bulunna to. Ah, makkiro. Jadi itu anunya. Jadi dua rupa tu. Iyana tu na. Kemudian, penting tu sampaikan ni. Makkeda iya ko makkarobaki. Iyaro iya maderri patakkajenna ka makkeda, idi paggere makanja ladde je tu ko idi gere sapitta yang masuk bagian di situ. Agguruiwi maggere sapingnge napada motu. Toh? Cuma memang kan igabung idi, tamanissa ya. Itambah-tambahi mai cedde. Idi tu makkeda. Tadi saya sampaikan, untuk sholat Isya sitongenna, dena marigaga tu igetteng lao monri wettunna cedde. Engka nengka Nabitta, ini hadis sahih, Bapak. Engka nengka Nabitta, tennia awal waktu Isya naonroi massempajang. Tette-tette asera liwe' nappa massempajang Isya. Nappa giling Nabitta purana mabbere selleng, napodangi sahabat e, niga ko monrinna? Abu Bakar, Umar, sibawa Sayyidina Ali bin Abbas. Eppa. Makkeda Nabitta, "Sahabatku, bikine de wakkitaurengngi ko memberatkan lokko ummakku, iya sempajang issae makanjai ko makkoi naijama." Nabitta ro rampe. Jadi, iya ko engka kegiatan, Pak, de tu namarigaga issai getteng lao monri cedde. Iyami ko mangaribi meta getteng lao monri tu labarangi, de, issaemi. Iya. Iya. Jadi, masero lebbi itu. Ko ipasoroi, ko engka kegiatan. Magai. Namatanre-tanre appalanna. Nasaba matanre ti tantanganna. Iya namalala wenni sempajang issae, mammulani melo tabbawa tu. Pak, megani melo manre, melo matinro, matakkoni magani, mengkalalo nasa matinro-tinro na jolo, mepi subuh matu untuk mata, wa, massempajang tahajud to, na sitongenna wedding sa, wedding. De na sala iya tu, Pak. Parellumi matika ala barakkai. Nah, makkiro wedding sa. Dega iya tu makkeda purani labani se. Iya wettunna se lettu cappa'na waktu, aga senna? Nadapi wettu pajaru kasif. Apa de tu pajarangnge dua, engka pajaru kasif, engka pajaru sadik. Yasengnge sadik, titi makkoe. Lappa, iya ko kasif, tettong, engka tu mallaure makkoe, biasa tellu. Iya tu pajaru kasif asenna. Gangkami iya tu issae tu. Iya naliweng iya tu, tamani subuh e. Itu. Iya mala iya ko engka tau moto massapajangi satta te dua wenni. De na marigaga. De, assa issane tu. Pada meko massempajang loroki sitengana tellu. Assa. Tanniami pammula wettu yonroi. Tapi assa engka lalo haddese'na Nabitta makkeda, "Iya ko sempa mopo roko nappa battauwe wettu sempajangnge. Iya mo nasempa moko malai sirakang, pada ko massempajang mopi to ko wettunna." Apa magai, engka mopi ulunna ko wettue, wono mo ikko nattamani ko assara. Ka makkiro, tapi tetap dihukumi sholat pada waktunya. Engka lalo ko fikih ubaca, Pak. Kitab fikih, penjelasan tau panrita. Iya ko meki mabbere jama siba beneta. Majjenne ki idi, selesaini majjenne, namatangnga makkunrai majjenne. Makkeda iya ko utajeng iyaro makkunrai majjenne, lebareng wettu. Mestinna tu makkunraie napodang memanni lakkainna, mabbere jamaki matu sempajang. Suroni massempajang la yolo. Massabbopi benena, itu dihukumi istrinya tetap ikut karena sudah dia minta tadi untuk ikut. Oke. Tapi aja tosi tamacapa toli malai makkoaro. De, upapahangimi hukumna fikkie. Iya. Apa mega tu tau tappattama wettu, "He, he, he, pajani, pajani, bani teh, papisoni." Begitu. Padahal itu hukum fikih. Jadi ini penting ya. Kemudian, engka tu karobae makkeda tadena wedding pabbenni. Bisa engka memang to haddese'na Nabitta. Dena wedding naliweng tellumpenni tu ko monro ko bolae. Tapi imonri mani tu napalaba si Nabitta. Iya wettunna cedde tau makkaroba, de napalabai Nabitta ipabbenni daging karoba. Megani tau makkaroba, megani selleng, megani madeceng, megani karoba, nabolehkan Nabitta. Yang penting bagiatta wedding monro, namo monro sitaung. Iyami ko makurangi tau makkaroba ko tu kampong na cedde daging, aja tapabbenniwi, tabbagiangngi. Karena itu fungsinya kurban. Apa iya tu karobae, Pak, makurang-kurang itu tu tau wedding jamai. Iyana tania tau makanja tongeng teppa namagai. Dita yelliangeng. Idi melli sapi. Purai gere ya berengi. Nama-namai gere. Iyo poko tau mappabotting alena melli, nappa nagere, alena mato manre. Iya karobae, idi melli. Nappa purai gere, ya berengi. Jadi metto tau de namalappa atinna. Iya, makana engka tau cia makkaroba tau sekke iya tu. Iya. Iya. Jadi takkangkuleangngi pae di tau anu, tau mampu-mampu e makkaroba. Iya. Apalagi ko nappelo ni dua buku siesso, kennani laleng itu. Iya. No? Tapi engka to tu maladde, pada engka sapi de nakkaroba, gimpe to iya tu. No. Iya. Iya. Iya, nangka pada engka sapi de nakkaroba, pada engka gimpe iya tu. Iya, manang kemana makko. Iya. Iya, ta? Iya. Ta usahakan ya, usahakan ya. Iya. Itu kuncinya, Bapak sekalian. Penutup terakhir, aja idi pagere, Pu Imang pasangi, aja tappitangi kasi sapingnge tagere ko sibawanna. Natteladda tu Nabitta. Itu akhlak penyembelihan. Maka ega tau napatatto-tatto sapingnge nappa naripung okoro nappa najeje ku elona sibanna lala matana sapingnge mita sibanna makko. Aja. Iyanatu naseng Nabitta, jangan engkau membunuh dua kali binatang. De metto tu namettenna sapingnge ko purani nita sibanna gere. De namelo. Dari situlah para ulama makkeda, iya ko de mulle siserrippungi, alengngi karoro murenringeng. Telliki appe terpala, tagetta bawanni iyaro, tatutukengngi narekko meki maggere, tapammula pole okki misalna. Upomi ko ke pesantrengnge, de waggere ko de napura rippu maneng. Poda metto kada peliureng maneng asapingnge. De ugere ko de napura rippu maneng. Supaya de gaga sibanna mita iyaro, sibanna igere. Sebenarnya lebih utama. Iya, nappa ni de tu nawedding, yale tawa paggere, diharamkan penyembelih itu mendapatkan upah sembelihan. De nawedding. Iya. Mapeddi ulu ni Pu Imang. Tapahang ya? Lettu bicaranna, lettu bicaranna hukum. Lettu bicaranna makkeda itu diharamkan mengambil upah dari penyembelihan kurban. Tapahang ya? Jaji de nawedding mala saro okko gerena. Artinya, yako makkedaki talengngi tawana paggere'e, berarti itu upah. Jadi carana ko ciaki mancaji upah, akkeda bani, talengngi daging passidekka Pu Imang. Selesai. Boleh, namo apanna talengngi, majenang katululunna mi alengngi mange. Atau je tu tau mabbere maka kunru. Iya. Na de gaga ise'na tu kulunna. Itette pole yolo buku, itette pole ase tanru, pole banre banginna, pole yawa isi. Na de gaga bu ise'na iya tu. Jadi iya tu te toli malengi Pu Imang ulunna tau sekke ben iya tu. Aja na juku khasna talengi Pu Imang. Iya, tapi aja takkada saro gerena, akkadaki sedekah atau hadiah. Ah, de nawedding ko makkedaki upah, nasaba iya ko upah gajinna, itu ndak boleh. Tapahang ya? Seko niro kapa di? Iya, pamagi-magi na pabarak. Lam yaqrabanna musallana. Suroni aja na macawe pole masigi. Iya. Jadi parelluki matika. Makkeda ustaz, kega naji yaseng tau mampu. Saba maddupa-dupa toje. Makkie. Iyaro yasengnge mampu, tania ukurang pakkita mata bawang nawedding yaseng mampu tau. Mewakili segenap panitia mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada gurutta. Semoga apa yang nantinya disampaikan oleh beliau itu dapat berberkah dan dapat kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Amin ya rabbal alamin. Hadirin dan hadirat jamaah yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk mengefisienkan waktu, marilah kita mendengarkan ceramah agama yang akan disampaikan oleh Gurutta Muhammad Yusuf, S.Sos.I. Ketua Tanfiziyah Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang. Kepadanya dengan hormat kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat maghrib yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ri lalenna iya wettu cinampae, pallawangenna mangaribi issae, ipakkegunai untuk ta'lim. Mudah-mudahan iya wettu cinampae, kedua tellu paddisseng weddingngi lolongeng, yang bisa weddingngi pake. Utamanya kan iya ko to mabbicara amalia, nasaba bulan ini adalah bulan Zulqa'dah, untuk iyattamai bulan Zulhijjah. Iyami masaworo lai rampe sitongenna adalah masalah kurban, masalah karoba. Naiyakia sitongenna ko to mabbicara karoba, iya masalaewe tau-tau sitongenna ijama. Jadi iyaro karobae amalan yaregga siddi pakkasiwiang nassuro Puang Allah Ta'ala. Satu. Satu. Jadi, iya karobaewe pakkasiwiang tau-tau ijama. Cuma memang sitongenna ko pahala, degaga tau panrita mulle tetapkangngi secara mutlak makkeda iyaro parahalana karobae sekoe. Naiyakia engka haddese rampei, walaupun matu na de nasamaturu maneng tau panrita makkeda haddese essa, engka haddese rampei makkeda iyaro pahalana karobae itu sejumlah bulu binatang yang kita kurbankan. Iya ku yale akkalebarakeng iyaro berarti iya masalah de kaka degaga tau mulle bilang iya tu bulu-bulunna olokolo nakkarobangi, tidak mungkin. Jadi bettuangenna engka tau panrita makkeda, sitongenna pahalanya kurban itu tidak bisa dihitung. Nah, iyaro. Tapi iyana haddesa e nala to dasar tauwe makkeda iya idi tau mampue. Makanja ko megai saping igere. Ko makkarobaki, ya ko bembe, makanja ko megai bembe. Jadi nasaba iya tu karobae standar minimalna mi ipau, degaga standar maksimalna. Jadi ro ko agamata makkedami iya ko saping pitu tau wedding tama, tujuh kepala keluarga yang bisa masuk. Iya ko bembe siddimi, tapi de nakkeda ciddi tau, makkeda tujuh nama. Jadi itu standar minimal. Iya ko tulle tanggungngi siddi saping, siddi keluarga, siddi tau, bisa. Makanya alena pangulutta Nabi Ibrahim itu makkaroba 1000 bembe, 100 unta. Sisemi nagere ro, sisemi wettu. Iya, kan de to paga tokko Pangkajene makkaroba 1000 bembe di. Iya, de to. De to pagaga. Iya, iyanaro ampai alena pangulutta Nabi Ibrahim yasengngi tau malabo, tau mabessa. Iya, salah satu alasannya itu. Jadi, iyatu ya ampai biasa urampe makkeda, iya ko engka tau namelo melli saping, iya liwa e solina, engka tu saping makkokkoe makkeda ta 300 juta, na siddi mi yelli. Makkedaka iya ko iya rogiki, mestinna iya ko sapi balika kaminang masoli 25 juta. Iya ko iyanaro na 100 juta ellinna saping anggolo e misalna siddi, iya ko sapi bali tellikang eppani na tuju. Weddinni tabage, makkeda ko desa ko ciddi tasuro gere, ko ciddi tagere. Kega mega bulu-bulunna eppa e sapi ne ciddi. Ka pasti mega eppa e to. Dena mungkin. Nah, iyanaro makkeda, iya ko to maddeke pahala, makkuiro. Jadi namotu beribadah sitongenna, engka to tau panrita ko menghitung-hitung. Kemudian yang kedua, perlu kusampaikan makkeda, sitongenna itu karobae engka kedudukanna nancaji wajib. Tapi dasar hukum mutlakna, dasar hukum awalnya itu adalah sunnah. Makanya makkeda sunnah udiyah, yasengnge sunnah udiyah, sunnah yang dilaksanakan di waktu duha. Itu ampai penyembelihan kurban itu di waktu duha. Ampai makkeda sunnah udiyah. Tapi iya karobaewe dasar hukum awalna sunnah mi. Tapi wedding berubah mancaji wajib. Kega? Narekko mancaji nasar i. Tinja. Na engka tau panrita, iyana penting usampaikan. Nasaba ini yang masaworo. Engka tau panrita makkeda, iya ko engka tau makkeda, siselleki makkaroba, iya taungnge iya asekku tama, tau pemeng asenna lakkainna, tau pemenna si asenna benena, engka patamai iyaro nasar. Termasuk kurban